Fundur settur á Alþingi. Borist hefur bréf frá formanni þingflokks Framsóknarflokksins að Þórarinn Ingi Pétursson, 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, verði fjarverandi á næstunni. Einnig hefur borist bréf frá formanni þingflokks Pírata að Björn Leví Gunnarsson, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, geti ekki sótt þingfund á næstunni. Þá hafa borist bréf frá 13. þingmanni Suðvesturkjördæmis, Gísla Rafni Ólafssyni, og 8. þingmanni Norðvesturkjördæmis, Bergþóri Ólasyni, að þeir verði fjarverandi á næstunni. Að lokum hefur borist bréf frá formanni þingflokks Miðflokksins að Sigmundur Davíð Gunnlaugsson geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag taka því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Framsóknarflokksins í Norðausturkjördæmi, Helgi Héðinsson, 1. varamaður á lista Pírata í Reykjavíkurkjördæmi suður, Halldór Auðar Svansson, 1. varamaður á lista Pírata í Suðvesturkjördæmi, Eva Sjöfn Helgadóttir, 1. varamaður á lista Miðflokksins í Norðvesturkjördæmi, Sigurður Páll Jónsson, og 2. varamaður á lista Miðflokksins í Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson, en 1. varamaður á lista hefur boðað forföll. Halldór Auðar Svansson, Eva Sjöfn Helgadóttir, Sigurður Páll Jónsson og Þorgrímur Sigmundsson hafa áður tekið sæti á Alþingi og boðin velkomin til starfa að nýju. Kjörbréf Helga Héðinssonar hefur verið rannsakað og samþykkt, en hann hefur ekki áður tekið sæti á Alþingi og ber því að undirskrifa drengskaparheit að stjórnarskránni. Ég vil biðja þingmanninn að undirrita heitstafinn. Helgi Héðinsson hefur undirritað drengskaparheit að stjórnarskránni og boðinn velkomin til starfa á Alþingi. Forseta hafa borist bréf utanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 488 samskipti við hagsmunaverði og skráningu þeirra frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur, fyrirspurn á þingskjali 603 flutning hergagna til Úkraínu frá Rósu Björk Brynjólfsdóttur og fyrirspurn á þingskjali 897 áhrif breytts öryggisumhverfis frá Diljá Mist Einarsdóttur. Einnig hefur borist bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 896 útburður íbúðarhúsnæði frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur. Þá hefur borist bréf frá mennta- og barnamálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 847 námsefnisgerð fyrir framhaldsskóla frá Hildi Jönu Gísladóttur. Að lokum hafa borist bréf frá heilbrigðisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skrifleg svör við eftirfarandi fyrirspurnum: á þingskjali 772 ásættanlegan biðtíma eftir heilbrigðisþjónustu frá Diljá Mist Einarsdóttur, þingskjali 846 meðferðarúrræði fyrir börn frá Hildi Jönu Gísladóttur, þingskjali 858 skort á læknum og öðru heilbrigðisstarfsfólki á landsbyggðinni frá Bjarna Jónssyni og á þingskjölum 882 og 890 fjölda aðgerða vegna ódæmigerðra kyneinkenna og geðheilbrigðisþjónustu við fanga, báðar frá Daníeli Arnarsyni. Þrátt fyrir ákvæði 4. málsgreinar 10. greinar þingskapa lengd þingfunda er tillaga forseta að þingfundir geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á um. Er óskað eftir atkvæðagreiðslu? Það er óskað eftir atkvæðagreiðslu og fer hún fram að loknum óundirbúnum fyrirspurnum. Listi yfir útbýtt skjöl liggur frammi á skrifstofu og er aðgengilegur á vef Alþingis. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komi í stað. Þá er tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru matvælaráðherra, utanríkisráðherra, umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, félags- og vinnumarkaðsráðherra, dómsmálaráðherra og heilbrigðisráðherra. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra. Virðulegur forseti. Ríkissjóður var dæmdur á öllum dómstigum til að borga verst setta fólkinu í landinu búsetuskerðingar á sérstakri uppbót. Hæstv. ráðherra staðfesti hér í óundirbúnum fyrirspurnum að ríkisstjórnin ætlaði bara að borga 4 ár aftur í tímann. Ríkið hefur með lögbrotum rænt sérstakri uppbótinni að þessum hóp í 13 ár, en við ætlum bara að skila ykkur 4 árum, ræna ykkur lögbundin réttindi ykkar í 9 ár. Ef þú brýtur lög og hefur með þeim lögbrotum lífsnauðsynlega framfærslu
að verst setta fólki á Íslandi, fólki sem ekki einu sinni fyrir mat eða að lifa af, fái lagalega rétt sinn. Að lifa ekki af að fá lagalega rétt sinn listan. Ég spyr ráðherra því aftur, á ekki að skila þessu ólöglegu ráðseng? Hefur ríkisstjórnin ekki breytt skoðun og ákveðið að fara að lögum og borga að fullu þessa ólöglega fjárhagslega ofbeldi gagnvart þessu verst setta fólki? Þá hefur þeir lífeyrisþegar sem hafa tekið út séreignarsparnaði sinn lent í skerðingum, keðjuverkandi skerðingum, þannig að viðkomandi hafa lent í mínus. Hugsið sér að lofa einhverjum að hann geti tekið út séreignarsparnað sinn án skerðingar en gera svo flókið að stór hópur var fyrir skerðingum. Það miklu skerðingum að allt var tekið aðeins. Veikt fólk lendir í því að skrá vitlaust hjá skattinum og því reiknað sem tekjur og allt skert að fullu og þá einnig keðjuverkandi á margar stofnanir og fá ekkert leiðrétt eða borga tilbaka. Er einhver heilsa að kvíði, þunglyndi, streita, svefnleysi sé að hrjá þennan hóp í boði ríkisstjórnarinnar? Álagið gerir þá eiginlega gengur nærri heilsu þessa fólks. Ég spyr því hæstv. Ráðherra, eru þetta óvinir þessar ríkisstjórnar? Eru þetta breiðubökin? Verst setta fólk í Íslandi? Og ætlið þið virkilega að halda áfram að koma svona fram við þetta fólk? Tekur til máls hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir fyrirspurnina eða andsvarið. Nei, fyrirspurnina, fyrirgefið þið. Vil segja það bara fyrst að varðandi dóminn þá brást ég strax við honum með reglugerðarbreytingu daginn eftir eða 2 dögum eftir að hann féll til þess að það kæmu til leiðréttingar til núna í framhaldinu og ég hef þær fréttir frá Tryggingamálastofnun í morgun að þeim sé að takast að framkvæma það fyrr heldur en að þau áttu von á, sem er mjög gott. Ég hef líka sagt það í þessum ræðustól við fyrirspurn háttvirts þingmanns Guðmundar Inga Kristinssonar að ég er ánægður með þessa niðurstöðu Hæstaréttar. Hún er skref í réttlætisátt fyrir þau sem að minnst hafa milli handanna í íslensku samfélagi og ég stend við þá yfirlýsingu mína. Varðandi greiðslur aftur í tímann, þá erum við einfaldlega með þau lög í landinu að það er miðað við 4 ár, það er 4 ára fyrningarfrestur og við munum vinna eins hratt og við getum til þess að koma greiðslum til þess fólks núna í framhaldinu. Hv. þingmaður kom líka inn á mál sem hefur verið í fjölmiðlum og er nú reyndar fyrirspurn til skriflegs svars líka í vinnslu í ráðuneytinu hjá mér frá hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannsyni sem fjallar sérreignarsparnað og úttöku á honum en heimild þess efnis var gerð sem eitt af COVID-úrræðunum og átti ekki og á ekki að hafa áhrif á bætur. Það hefur ekki tekist sem skyldi vegna þess að það var ekki skráð rétt á skattframtal hjá öllum fyrirfram frá skattinum, byggt á upplýsingum frá lífeyrissjóðum og vörsluaðilum og er það mjög miður en Tryggingastofnun er búin að gera það sem í hennar valdi stendur og mun halda áfram að ýta á að þetta verði leiðrétt en þarna er það ekki síst skatturinn sem er að ræða að þurfi að skoða þessi mál líka. Máls tekur að nýju hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin. Ég er ekki löglegur maður, en hann sagði með lögum er bara hægt að borga 4 ára til tíma. Með lögum. En lög voru brotin. Lög voru brotin 13 ára aftur í tímann. Má það? Ég bara spyr, ef þú brýtur að þér einhver út í bæ og hann segir, ég má bara, það er bara 4 ár sem má taka skattpeninga eða eitthvað. 4 ár aftur í tímann. Heldur hann komist upp með það? Hann verður að skila öllum framfylgnum. Ríkisstjórn á að skila öllum rannsóknum. Þetta er verst sett af fólki á landinu sem á alla fyrir mat. Það er langlægstu tekjur sem hægt er að hugsa sér. Og það er tekið af mér 13 ár og ég
get ekki séð það að ríkisstjórnin geti varið sig á 4 ára reglum vegna þess að ef er brotið í 13 ár þá á borgið 13 ár. Annað getur ekki staðist og ég spyr á það, ætlar hann að sjá til þess að berjast fyrir því að þetta fólk fái rétt sinn? Tekur til máls að nýju hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil aftur þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Eins og ég hef greint frá hér í þessum ræðustól og annars staðar að þá erum við að horfa til þess að greiða 4 ár aftur í tímann. Ég hef útskýrt hvers vegna það er og hef svo sem ekki miklu við það að bæta. En mér langar að taka aðeins dýpri umræðu það sem að snýra séreignarsparnaðinum sem hv. þingmaður kom inn á líka. Þar skiptir fyrir mér mjög miklu máli að það fólk sem varð fyrir skerðingum út af því vegna þess að þetta var ekki rétt skráð inn á skattframtal, að það verði aðstoða við það að fá tilbaka það sem að það á rétt á að fá tilbaka. Og ég hef þegar haft samband eða minn ráðuneytisstjóri við fjármálaráðuneyti sem eru að vinna í því að kanna hvort að það sé hægt að eða eru óska eftir upplýsingum stöðuna á framkvæmdinni á þessu úrræði þannig að við getum vonandi látið þetta leiðréttast sem allra fyrst fyrir þau sem brotið var á. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. matvælaráðherra. Herra forseti, sjávarútvegur nátengdur sögu og sál íslensku þjóðarinnar. Fiskveiðar og fiskvinnsla hefur gegnum aldirnar verið okkar mikilvægustu atvinnugreinar og haldið landinu í byggð. Margt mjög vel gert í sjávarútvegi nú á dögum en þrátt fyrir það ríkir greinina rótgróið vantraust og ósætti. Og það ekki að ástæðulausu. Kvótakerfið og úthlutun kvóta lokað kerfi, nýliðun það nánast ómöguleg og kvótinn erfist og helst innan fjölskyldna eða safnast á fárra hendur. Stórútgerðir mala gull, ofsagróði þeirra hefur ruðningsáhrif og fáir aðilar verða allt of valdamiklir í samfélaginu og teygja arma sína víða í viðskiptalífinu með fjárfestingum utan greinarinnar. Veiðigjöldin sem þessar útgerðir greiða fyrir afnot af þjóðarauðlindinni allt of lág. Það blasir við að þjóðin fær ekki réttlátan hlut í arðinu. Og nú þegar almenningur þarf að bera kostnaðinn af hærri verðbólgu með hækkandi verði á matvörum, hærra húsnæðisverði, hærri leigu og hærri vöxtum á lánum, eðlilegt að fólk spyrji hvers vegna stjórnvöld sjá ekki til þess að stærri hluti arðsins af auðlindinni renni í ríkissjóð og þaðan til að greiða fyrir mótvægisaðgerðir til að jafna leikinn. 10 stærstu útgerðirnar fara með meira en helming kvótans og 20 stærstu meira en 70% kvótans. Ofan á þetta bætist svo eignarhald þessara útgerða risa í öðrum útgerðum. Lagagreinarnar tengda aðili í lögum stjórn fiskveiða svo óskýrar að Fiskistofu ómögulegt að fara með skilvirkt eftirlit með skaðlegri samþjöppun í greininni. Ég vil því spyrja hæstv. ráðherra hvort hún sé ekki sammála því að óheillaþróun sé að ræða. Mun hæstv. ráðherra leggja fram frumvarp breytingar á lögum sem vinna gegn samþjöppun í greininni? Það tekur til máls hæstv. matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og ég tel raunar að það sem hv. þingmaður bendir á sem þessi mikla samþjöppun aflaheimilda og þar með auðs í landinu sé önnur meginástæðna þess djúpstæða vandamál sem í samfélaginu, vantrausts á þessari lykilatvinnugrein, meðan að hin meginástæðan sennilega sú sem lýtur að tilfinningunni fyrir því að fólk sé ekki að sjá sanngjarnan arð renna í sameiginlega sjóði. Ég held að þetta séu þessar 2 meginástæður. Ég hef horft sérstaklega til þessara atriða sem hv. þingmaður að nefna varðandi samþjöppunin og tengda aðila og ég held að það sé afar mikilvægt
að grafast fyrir þessi mál og fara í þá vinnu sem að þarf að fara í, hvort sem að það endar með frumvarpi eða öðru, því að þetta er meinsemd í þessu kerfi sem að verður að komast fyrir með því að afla fullnægjandi upplýsinga í þessu efni. Svo langar mig líka að nefna, vegna þess að nú að fara af stað og ég veit að hv. þingmaður þekkir það, ég hef óskað eftir tilnefningum í stóra nefnd sem ætlar að fara í saumana á öllum þessum málum, að þá gæti líka komið til þess að við þurfum að huga sérstaklega að því hversu langur tími líður frá því að forsendur veiðigjalds koma fram þangað til að það er reitt af hendi. Ég nefni þá sérstaklega til að mynda uppsjávarflotann eins og núna þegar við erum að sjá mikil loðnuafla en væntanlega bara tekjur af því í ríkissjóði eftir 2 ár. Og það er eitt af því sem við þurfum líka að horfa til. Og tekur til máls að nýju hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég átta mig á því að ríkisstjórnin hæstvirt, hún vill hvorki ýta undir nýliðun með útboðun eða freista þess að fá hærri veiðigjöld. En þau horfa hins vegar á útboðsmarkaði útgerðarinnar þar sem að kíló af þorski er leigt á 300 krónur. Á sama tíma er veiðigjaldi fyrir kíló af þorski rúmar 17 krónur sem renja í ríkissjóð. En ég skil hæstv. Ráðherra þannig að hann telji að það þurfi að safna fleiri gögnum og skrifa fleiri skýrslur og ég vil því spyrja hvort að skýrslurnar og gögnin sem að fyrir liggja sé ekki nægileg. Koma þau ekki að gagni? Kemur skýrsla verkefnisstjórnar bætt eftirlit með fiskveiðiauðlindinni sem skilað var í lok árs 2019 ekki að gagni? Þar er brugðist við ábendingum á stjórnsýsluúttekt Ríkisendurskoðunar eftirlit með samþjöppun aflaheimilda. Er hæstv. ráðherra ekki sammála því að endurskoða þurfi lögin strax í þeim anda sem verkefnisstjórnin lagði til og ekki þurfi að bíða eftir fleiri skýrslum til að vinna gegn skaðlegri samþjöppun í greininni? Til máls tekur að nýju hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, sú vinna sem hv. þingmaður vísar til er sannarlega fyrir hendi og ég tel raunar og tek undir þau orð hv. þingmanns að það er ekki þörf á mikilli skýrslugerð. Það er gríðarlega mikið magn af upplýsingum sem liggja fyrir nú þegar og töluvert af því sem hægt er að byggja á nú þegar og ég er ekki talsmaður þess að við bíðum fram undir lok þessa kjörtímabils með það að koma hér með frumvörp til þess að bæta það sem hægt er að bæta augljóslega án þess að þar fari á undan einhver gríðarlega mikil vinna. Þannig að ég er sammála hv. þingmanni í það, hvað það varðar og tel raunar að því að ég var að nefna hér varðandi hagnað útgerðarfyrirtækja og mér finnst það skipta líka miklu máli í þessari umræðu að það er þannig að 2 útgerðarfyrirtæki hafa gefið upp að hagnaður þeirra hafi verið á 2 milljarða á síðasta ári og samkvæmt þeim er stærsta ástæðan sögulega hátt verð á loðnuafurðum á síðasta ári og gott gengi öðrum tegundum og stór loðnuvertíð. Og eins og veiðigjöldin virka þá mun þessi góða afkoma skila meiru á næsta og þarnæsta ári en að mínu mati þarf að horfa betur til þess að það sé hægt að innheimta þessar tekjur í ríkissjóð með þéttari hætti ef svo má orðið komast. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Forseti. Í nýbirtri skýrslu Ríkisendurskoðunar stöðu geðheilbrigðisþjónustu á Íslandi kemur fram að fólk á örorku eða endurhæfingarlífeyri vegna geðraskana hafi fjölgað 30% árin 2010 til ársins 2020, en á sama tíma var fólksfjölgun einungis 15%. Kostnaður félagstrygginga við lífeyri vegna geðraskana er orðinn 26,6 milljarðar króna árlega og kostnaður við veitta geðheilbrigðisþjónustu er einungis 12,9 milljarðar árlega. Það er auðséð að þetta er vægast sagt uggvænleg þróun. Sérstök stefna og aðgerðaáætlun í geðheilbrigðismálum var mörkuð fyrir tímabilið 2016 til 2020. En þetta var fyrsta geðheilbrigðisstefna Íslandssögunnar. Áherslustefnurnar voru einkum efling grunnþjónustu í nærumhverfi, forvarnir og snemmtæk íhlutun.
Í fyrrnefndri skýrslu kemur þó fram að ekki hafi enn verið lagt formlegt mat á árangur aðgerðaáætlunar og að eftirfylgni hafi verið ómarkviss og í heildina litið hafi áætlunin ekki borið árangur sem skyldi. Í ljósi þess að flest vandamálana sem hann átti að leysa eru enn til staðar. Heilbrigðisráðuneytið vinnur nú að nýrri aðgerðaáætlun í tengslum við framtíðarsýn stjórnvalda í geðheilbrigðismálum. Ríkisendurskoðun segir í skýrslu sinni telja afar mikilvægt að markmið verði vel skilgreint, að það verði raunhæf tímaviðmið verði sett fyrir framkvæmd aðgerða og ábyrgð með umsjón og eftirliti verði skipt á skýran hátt. Skýrsla Ríkisendurskoðunar gefur gömlu aðgerðaáætluninu ótvíræða falleinkunn sem vert að taka alvarlega. Ég vil því spyrja hæstv. Ráðherra, í ljósi þessarar skýlausu skýrslu, hvernig verkinu miði áfram við hönnun nýju áætlunarinnar, hvenær hann gerir ráð fyrir að hún verði tilbúin. Þá vil ég einnig spyrja hvernig hann ætlar að tryggja að áætlunin verði fylgt eftir svo við sitjum ekki uppi með sömu stöðu eftir 6 ár og blasir við núna. Að engar eða litlar sem engar framfarir hafi orðið í málaflokknum þrátt fyrir áætlun. Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson og svara fyrirspurn. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Evu Sjöfn Helgadóttur fyrir þessar yfirgripsmiklu spurningar sem að vísa til skýrslu Ríkisendurskoðunar sem ég ætla að segja hér og nú og þegar býsna góð og mun nýtast okkur. Og það hárrétt sem að hv. þingmaður fór hér yfir. Í fyrsta skipti 2016 og þá var lögð fram hér svona einhvers konar samantekin stefna í málaflokknum 2016. Og þá rifjast nú upp að það voru frjáls félagasamtök eins og gjarnan nú sem að vöktu athygli á því að við varum nú ekkert allt of mikið að sinna þessum mikilvæga málaflokki. Það 1970 eitthvað þar sem að Gífurnesklúbburinn var með þá setningu gleymum ekki geðsjúkum. Síðan gerist ekki nógu mikið allt of lengi og það rétt sem kemur fram í skýrslu Ríkisendurskoðunar og það eitthvað sem við verðum að taka tillit til og það vantar alla samhæfða upplýsingagjöf og af hverju það? Jú, við erum ekki nógu dugleg að safna réttum gögnum og greina hlutina. Við erum hins vegar búin að gera margt mjög vel á skömmum tíma og það rétt, hér liggur fyrir þinginu, ég búin að leggja fram þingsályktunartillögu um framtíðarsýn í geðheilbrigðismálum til 2030, stefnu sem að ég bíð eftir að þingið taki til skoðunar og á sama tíma verið að vinna aðgerðaáætlun og ég legg áherslu á það að hún verði ekki kláruð fyrir að þingið búin að taka utan þessa stefnumótun sem að liggur fyrir. Tekur til máls að nýju hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, ég vil byrja að þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir svar sitt. Ég verð þó að segja að ég ekki mjög sannfærð að breytingar muni eiga sér stað. Staðan nefnilega sú að það eru biðlistar eftir geðheilbrigðisþjónustu hvert sem litið og þegar að fylgja átti eftir fyrri aðgerðaáætlun var greinilegt að fjármagn eða viljinn hjá þáverandi heilbrigðisráðherra var ekki til staðar og hvernig vitum við því að hæstv. Heilbrigðisráðherra muni gera allt í sínu valdi til að tryggja fjármögnun í algjörlega fjársveltum málaflokki. Hæstv. Heilbrigðisráðherra tekur til máls að nýju. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni. Það búið að setja þó nokkuð aukið fjármagn yfir 2 milljarða í málaflokkinn núna og sem var mjög vel gert og forveri minn stóð fyrir og þar voru líka sett í gang geðheilsuteymi allt land og þannig að það var bara meira gert á síðasta kjörtímabili heldur en oftast áður og ég alveg, já, ég get lofað því hér, ég mun fylgja því fast eftir
og þess ber merki að við fylgjum því eftir í fyrirliggjandi fjármálaáætlun. Við getum örugglega alltaf gert betur og sett meira. Það eru góðir hlutir að gerast varðandi biðlistina, en það kemur jafnframt fram í þessari ágætu skýrslu sem hv. þingmaður dregur hér fram í skýrslu ríkisendurskoðanda að við þurfum líka að samhæfa biðlistana eins og í öllum öðrum málaflokkum heilbrigðisþjónustu. Þegar við erum með biðlista þá er of mikið það að það séu margir á biðlistum á mörgum stöðum, og við þurfum til þess að geta unnið þetta skilvirkar, og þetta dregur ríkisendurskoðandi meðal annars fram, að þá þurfum við að greina þetta betur. Það tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Já, virðulegi forseti, það er búið að vera mikið í gangi í samfélaginu síðustu vikur eins og við þekkjum, kosningar, bankasala og annað, og fyrir vikið þá hafa mörg mikilvæg mál ekki fengið þó umræðu sem að þau eiga skilið. Til að mynda þessi skýrsla sem var nefnd hér áðan, skýrsla Ríkisendurskoðunar geðheilbrigðismál. Þetta hefur verið allt of lítið rætt, þetta er vönduð úttekt, en niðurstöðurnar eru því miður sláandi og ekki fagur vitnisburður störf þessarar ríkisstjórnar í þágu þess stóra hóps sem að glímir við geðrænan vanda. Í stuttu máli er niðurstaðan sú að það er ákveðin mismunun innbyggð í geðheilbrigðiskerfið og það sitja ekki allir við sama borð. Aðgengi að þjónustu er misgott, til að mynda vegna búsetu, út af efnahag og vegna tegundar geðvanda. Við erum sem sagt á þeim stað við Íslendingar að veiku fólki er mismunað og þessi mismunun er innbyggð í geðheilbrigðiskerfið, segir í skýrslunni. Kerfið tryggir sem sagt fólkinu okkar mismunun. Það tryggir ekki jafnræði, það tryggir mismunun. Og ég ætla að leyfa mér að segja að þetta sé algjörlega ólíðandi og að skýrslan staðfesti að það er lítil innistæða fyrir þeirri fullyrðingu stjórnarflokkana í aðdraganda síðustu kosninga að geðheilbrigðismálin hafi verið í forgangi. Einnig þarf að nefna, sem er þvert á ítrekkaðar fullyrðingar stjórnarflokkana, að framlög til geðheilbrigðismála eru skammarlega lág. Umfang geðheilbrigðismála innan heilbrigðiskerfisins er 30% af heildinni, en fjárframlögin til geðheilbrigðismálana er bara 5% af heildinni. Það er mikið gert úr auknu fjármagni til geðheilbrigðismála í aðdraganda síðustu kosninga, ekki síst af hálfu VG, en tölurnar í skýrslunni segja réttari og sannari sögu og hún er sú að geðheilbrigðiskerfið okkar er svo undirfjármagnað núna á 5. ári þessarar ríkisstjórnar að fullyrða má að algjör kyrrstaða hafi ríkt í þessum málaflokki. Ég vil því spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra leið og ég hvet landsmenn, alla þingmenn og fjölmiðla til að kynna sér efni þessara svörtu skýrslu, hvort að það sé ekki áfellisdómur yfir þeim flokkum sem hafa farið með völd undanfarin ár að staðan sé svona slæm, svona grafalvarleg eins og skýrslan ber með sér. Tekur til máls hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssoni. Fyrst vil ég segja varðandi fjármögnunina, þegar við fullyrðum að það sé undir fjármögnun, þá er nú það fyrsta að átta sig á því hvað fer mikið fjármagn í þennan málaflokk. Og það hefur bara aldrei legið fyrir. Þess vegna fagna ég þessari skýrslu. Þetta er fyrsta skýrslan sem tekur heildræna nálgun á það hvað er að fara í málaflokki. Það er annað sem að hv. þingmaður dregur meðal annars hérna fram og kemur mjög skýrt fram í skýrslunni. Það er þessi skörun sem er í málaflokknum og við ræðum oft og vísum til sem grá svæði. Af því að það er fjölmargt sem við erum að gera bæði í skólunum, í sveitarfélögunum, á málefnasviðum og málaflokkum félagsmálaráðuneytis og svo heilbrigðisráðuneytis. Og áður en við förum að fullyrða það hvort undirfjármögnun er að ræða eða hvort við séum að gera nóg eða ekki nóg, og líklegast erum við ekki að gera nóg, ég held að það sé eina sem við getum fullyrt, en hvað vantar upp á, þá verðum við að greina hlutina betur. Þetta kemur jafnframt fram í skýrslu Ríkisendurskoðunar. Það sem mér finnst líka gott í skýrslu Ríkisendurskoðunar, hún dregur fram hvar þetta liggur, þessi gráu svæði. Það sem ég tek mest til mín og ráðuneytisins í þessu er að sú stefna sem að við settum fram hér síðast, við vorum ekki nógu dugleg í það, og þá er ég að vísa í aðgerðaáætlunina, þar sem við vorum að ábyrgðarvæða sem okkur ber að gera þegar við vorum að framfylgja stefnu, það var að fylgja hlutunum eftir og að stilla upp mælikvörðum. Hef ég hug á því að gera
meira í þessum málaflokki og fylgja því eftir sem blessunlega hefur verið farið af stað með, af því ég tel að hér hafi verið gert þó nokkuð á undanförnum árum og meira en áður og við þurfum að gera miklu betur. Það er það eina sem ég get fullyrt. En já, ég vil draga eitt fram hér sem mér finnst kannski standa út úr í nýrri stefnu sem núna ég vonandi fæ að mæla fyrir fljótlega, að það er þetta sem lengi hefur verið kallað eftir sem er geðráð á breiðum samráðsvettvangi til að ná utan málaflokkin. Það er, ég held að það sé algjört lykilatriði framvegin. Þá tekur til máls að nýju hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, virðulegur forseti, þetta svar kom svo sem ekki á óvart hjá hæstv. Ráðherranum. Það er hins vegar ekki verið að svara því sem ég er að spyrja um. Það er verið að gera svona skýrslur og úttektir alltaf með reglulegu millibili og niðurstaðan er alltaf sú. Þessi mál er ekki í lagi. Og þetta hljótum við að þurfa að heimfæra þá upp á þá flokka sem hafa farið með völd í landinu, núna til að mynda nánast óslitið frá árinu 2013. Og að því að það var rætt um gráu svæðin, þá er kannski ágætt að nefna þetta sem að kemur þar fram í skýrslunni, að þau eru mörg hver þekkt, en það gengur illa að fækka þeim og það segir orðrétt, með leyfi forseta: ástæða þess má meðal annars rekja til ágreinings ábyrgðar og kostnaðarskiptingu ríkis og sveitarfélaga og óskýr ábyrgðarskipting milli þjónustustiga heilbrigðiskerfisins. Óforsvaranlegt er að þessi mál liggi óleyst árum saman og þurfa stjórnvöld að gera gangskör á því að útrýma gráum svæðum. Og ég velti því bara fyrir mér í bara mjög mikilli einlægni, af hverju hafa þessi mál legið óleyst árum saman þegar að mikið af þessu hefur verið þekkt eins og dregið er fram í skýrslunni? Það fæ ég ekki skilið. Og úr því að það er ekki búið að laga þetta eftir allan þennan tíma og vitna ég þá til langs valdatíma þessara flokka sem að hér sitja við ríkisstjórnarborðið, af hverju ætti fólki í landinu að geta treyst því að þetta verði yfirhöfuð lagað? Hvað þarf mörg ár til? Tekur til máls að nýju hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni og það er kannski rétt sem að hv. þingmaður segir hér að hann hafi ekki fengið einhlítt svar við því að þessi skýrsla sé áfellisdómur yfir þessa ríkisstjórn, yfir því hvað við höfum gert í geðheilbrigðismálum. Ég get svarað því, ég met svo ekki. Mér finnst hún eins og það er mjög góð og gefur tilefni til að ná betur utan fjölmörg mál, meðal annars gráu svæðin í þessu og skipuleggja okkur betur og fylgja betur eftir þeim aðgerðaáætlunum sem við förum í. En mér finnst alveg tilefni hér, virðulegi forseti, til að rifja upp hvað hefur verið gert núna bara á umliðnum árum af þessari ríkisstjórn. Það er búið að setja inn aukið fjármagn, það eru þverfagleg geðheilbrigðisþjónusta í heilsugæslu, það var settar 800 milljónir sérstaklega í það verkefni, það er búið að setja samtals yfir 2 milljarða, meðal annars í þverfagleg geðheilsuteymi fullorðinna, sérstakt geðheilsuteymi fyrir fanga sem við erum nú búin að framlengja. Það er verið að taka á þessum biðlistum og verið að fara yfir í geðheilsumiðstöð barna og sameina þessa málaflokka til að ná betur utan skörunina og ég gæti lengi talið og við munum halda þessu áfram. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Matvælaráðherra. Já, hæstv. forseti. Undanfarin ár hefur verið ófremdar ástand í stjórnun á veiði á grásleppu. Þar hafa verið stundar ólympískar veiðar þó reynt hafi verið að stýra þeim með dagafjölda miðað við ráðgjöf Hafró. Árið 2020 var veiðin það mikil að þegar kom að þeim sem byrja seinna, þá aðallega fyrir Vesturlandi, að veiða var potturinn eða veiði ráðgjöfin upp örinn og útgerðir á þeim svæðum fengu lítið og sumir ekki neitt að komast til veiða. Þessu varaði sá sem hér stendur við fyrir áramótin 2020. Sjávarútvegsráðherra þáverandi mælti fyrir frumvarpi til að auka fyrirsjáanleika í grásleppuveiðum árið eftir. Það frumvarp fékkst ekki rætt í atvinnuveganefnd af óskiljanlegum ástæðum og dagaði þar uppi. Í ár er ráðgjöf 7.000 tonn. En ráðuneytið hefur gefið út 25 daga til veiða þrátt fyrir beiðni frá vinnsluaðilum fjölgun daga vegna batnandi horfa á sölumálum hrogna. Það stefnir í að 1/3 ráðgjöf Hafró veiðist þetta árið
og 2500 tonn verði eftir óveidd. Ég spyr því ráðherra, af hverju var ekki hlustað á beiðni þeirra vinnsluhafa sem fóru fram á fleiri daga þegar ljóst var að söluhorfur fóru batnandi og vinnslunum vantaði hráefni? Er von á einhverjum fyrirsjáanleika í veiðistjórn grásleppu? Má eiga von á að ráðherra bregðist við þeirri stöðu sem núverandi vöntun á hráefni sem stendur yfir núna? Til máls tekur hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir og svarar fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina og það er rétt sem kemur fram í máli þingmannsins að stjórnun veiða á grásleppu er ómarkviss eins og staðan er núna og við höfum rætt þetta áður hér í þingsal. En raunar eru veiðar á grásleppu ekki stærsta áskorunin í þessu efni heldur meðafli og það veiðist bæði mikið af þorski með grásleppu á tilteknum svæðum og tímabilum en einnig meðafli af fugli og sel. Grundvallarvandi liggur í því að greinin er klofin í afstöðu til hlutdeildarsetningar. Tiltekinn hluti talar með hlutdeild og rekur þar mikilvægi fyrirsjáanleika, minnkast brottkast og svo framvegis, hagkvæmni og samþjöppun eins og við þekkjum. En svo er jafnframt hópur sem talar gegn hlutdeild og talar lágar aðgangskröfur, þar að segja að leyfið sé ódýrt miðað við aflamark sem tengist væntingum ákomu og grásleppuveiðar ríki ákveðnar hefðir og með hlutdeildarsetningu fylgir þá ótti við samþjöppun. Þetta er eitthvað sem er partur af þessari umræðu. Þegar ég kem að sjávarútvegsráðuneytinu eða ráðuneyti matvæla þá liggur sannarlega fyrir það frumvarp sem hv. þingmaður vísar til. En ég taldi ástæðu til þess að taka þátt grásleppunnar út úr frumvarpinu í ljósi þess að ekki vannst nægur tími til þess að freista þess að ná betri jafnvægi í umræðuna. En það er hins vegar algjörlega á hreinu að það verður að finna viðhlítandi lausn á þessari stöðu fyrir næsta þing og að því er unnið. En ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja máls á þessu vegna þess að við eigum ekki að láta hjá líða að freista þess að leysa þessi mál með einhverju móti. En það einfaldar ekki málið að greinin er mjög klofin í málinu. Hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis tekur til máls að nýju. Já, hæstv. Forseti, ég þakka ráðherra fyrir svarið en ég hlýt að hafna því að greinin sé klofin í þessu vegna þess að grásleppuveiðihafar komu hér með undirskrift fyrir 1 eða 2 árum til þáverandi ráðherra að þeir vildu breytingar á þessu og þar var mikill meirihluti þeirra sem stunda þessar veiðar. Það er í félagi Landssambands smábátaeigenda þar sem þessi meinti klofningu fer fram og það er þá hjá þeim sem eru ekki að stunda grásleppu sem eru á móti þessu. Það er nú bara staðreynd málsins og það er vandamál í því félagi hvernig þeir vinna úr þeim málum. Svo ég segi það nú bara eins og það er. Meðafli, það er rétt að þorskur er meðafli hjá þeim bátum sem byrja fyrst og það er náttúrulega undir þeim útgerðum komið hvernig þau meðhöndla þann meðafla. Ég er algjörlega sammála því að það þarf að taka á þeim málum. En þessi veiðiaðferð sem er nú stunduð í dag, hún er algjörlega ómöguleg og því spyr ég ráðherrann, fyrsta lagi í stöðuna eins og núna mun ráðherrann grípa til einhver ráðstafana nú til skamms tíma og hvernig sé ráðherrann þetta fyrir sér í framtíðinni? Til máls tekur að nýju hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Jú, virðulegi forseti, vegna þess sem ég nefndi hér í mínu fyrra svari það að það væri ágreiningur innan greinarinnar, þá er það auðvitað bara staðreynd að svo er. Ég hef verið í sambandi við mjög marga aðila á þessu sviði og það eru sannarlega ýmsar skoðanir uppi í hópnum og það er bara staðreynd að það er ekki ein rödd meðal þeirra einstaklinga sem að veiðarnar stunda. En það breytir því ekki, ég hef átt mjög marga fundi og hlusta sannarlega eftir þeim röddum sem að þar koma fram. Ég er sammála þeim sem að leggja á það áherslu að það þarf að ná skipulagi á þessar veiðar og á þetta kerfi.
Hver niðurstaðan nákvæmlega verður í því kemur í ljós á minni þingmálaskrá fyrir næsta þing og ég vænti þess að það gildi þá það frumvarp að þá fái góða og efnislega umfjöllun í atvinnuveganefnd. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Isaksen og beinir fyrirspurn til hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra. Virðulegi forseti. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur það markmið fram að tryggja skuli eldra fólki þjónustu við hæfi, hvort sem ræða stuðningsþjónustu eða heilbrigðisþjónustu, á forsendum þess sjálfs, á réttu þjónustustigi og á viðunandi tíma. Ákveðið var að fara af stað með vinnu við heildarendurskoðun á þjónustu við eldra fólk, svipað og gert var í málefnum barna á síðasta kjörtímabili. Það verkefni tókst afar vel, þó enn sé eitthvað eftir, en það nauðsynlegt og skynsamlegt að nýta þann lærdóm og þá reynslu sem myndaðist í þeirri vinnu. Auðvelda þarf eldra fólki að búa sem lengst heima með öllum þeim stuðningi og allri þeirri þjónustu sem þarf til, þjónustu sem eldra fólki okkar getur treyst. Sporna verður gegn félagslegri einangrun og einmanaleika eldra fólks með áherslu á heilsueflandi aðgerðir. Nauðsyn á fjölbreyttari búsetu og þjónustuleiðum einnig ákallandi. Þar á ég meðal annars við sveigjanlega dagþjálfun, þar sem tækni og nýsköpun bætir þjónustuna. Hér að ræða þverfaglegt samstarf milli félags- og heilbrigðisþjónustu, málefni sem okkur afar brýnt. En mikilvægt að tryggja fullnægjandi þjónustu fyrir þennan sístækkandi þjóðfélagshóp sem liður í því að fjárfesta í fólki. Því langar mig að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig þeirri vinnu miðar og hver sé staðan á vinnunni við heildarendurskoðun á þjónustu við eldra fólk. Til máls tekur hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Hv. þingmaður nefnir hér mjög mikilvægt mál sem í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarflokkanna. Við vitum það að eldra fólki mun hlutfallslega fjölga mjög mikið á næstu árum og sennilega verða 20% af mannfjöldanum árið 2040 og þess vegna mjög mikilvægt að við náum vel utan þessa heildarendurskoðun á þjónustu við eldra fólk. Og ég vil að við notum núna áratug heilbrigðrar öldrunar til þess sem núna í gangi, til þess að ná utan þetta og stígum mikilvæg skref á þessu kjörtímabili í þá átt. Hv. þingmaður fór ágætlega yfir hvaða atriði þarf að taka fyrir í heildarendurskoðuninni og má það nefna það að við séum að tryggja eldra fólki þjónustu við hæfi, hvort sem það stuðningsþjónusta eða heilbrigðisþjónusta, sem þýðir þá samþætting félagsþjónustunnar og meðal annars heimahjúkrunar. Þetta kallar augljóslega á þverfaglegt samstarf milli ráðuneyta félagsmála og heilbrigðismála. Og þess vegna höfum við hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson ákveðið að skipa sameiginlega verkefnisstjórn núna sem vonandi getur tekið til starfa í lok mánaðarins. Við erum að bíða eftir síðustu tilnefningunum. Í henni munu eiga þá sæti fulltrúar okkar ráðuneyta, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, Sambands Íslands sveitarfélaga og Landssambands eldri borgara. Og hlutverk þessara verkefnisstjórna verður þá að leiða þessa mikilvægu vinnu. Við erum að vonast til þess að geta lagt hér fram aðgerðaráætlun einhvern tímann í haust með aðgerðum sem ráðast þarf í þá í framhaldinu. Þá tekur til máls að nýju hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir hans svör og það ánægjulegt að heyra að heilbrigðisráðherra muni vinna með honum að þessu því að þessi málaflokkur tengist báðum þessum ráðuneytum. En aðgerðir í átt að tvöföldun frítekjumarks atvinnutekna eldra fólks voru samþykktar í lok árs 2021 þar sem að frítekjumarkið vegna atvinnutekna fór úr 100.000 í 200.000 á mánuði.
Ég vil spyrja ráðherra hvort hann hafi orðið var við aukningu á atvinnuþátttöku eldra fólks í kjölfarið þó sé nú samt skammt liðið frá þessari ákvörðun og í hvaða starfsgreinum hún hefur orðið og hvort það sé einhver munur á atvinnuþátttöku með tilliti til kynja. Til máls tekur hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti. Þessar upplýsingar sem hv. þingmaður biður eða spyr mig hér hef ég ekki á takteinunum og veit ekki hvort að þær hafi nú verið teknar saman, en ég skal kanna þetta mál og gæti þetta kannski líka verið bara ágætisefni í fyrirspurn til skriflegs svars. En ég held að það sé mjög mikilvægt að þetta skref var tekið þó svo það sé bara eitt af mörgum sem við þurfum að horfa til í málefnum eldra fólks og vonandi að þetta skili aukinni atvinnuþátttöku eldra fólks sem að ég tel að skipti máli. Þá lokið fyrsta dagskrárliðnum á undirbúnum fyrirspurnum og hyggst forseti nú kalla til atkvæðagreiðslu lengd þingfunda. Forseti hyggst nú hefja atkvæðagreiðslu lengd þingfunda og til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir fundarstjórn. Atkvæðagreiðslan að hefjast en ég hleypi hv. þingmanni að í fundarstjórn fyrst. Herra forseti, fyrstu vikum mínum hér á þingi eyti ég hér upp í pontu að röfla yfir því að Útlendingastofnun neitaði að afhenda þinginu gögn sem þinginu ber til þess að afgreiða umsóknir um ríkisborgararétt. Þau gögn sem við fórum fram á í desember, þau voru afhent að lokum eftir mikinn barning og allt of seint. Mig langar til þess að upplýsa af miklum trega, upplýsa forseta það að þessi staða komin upp aftur með nákvæmlega sama hætti. Nú öðru sinni á þessum þingvetri Alþingi að fara að afgreiða umsóknir um ríkisborgararétt og Útlendingastofnun í skjóli hæstv. Dómsmálaráðherra neitar að afhenda þinginu þau gögn sem stofnuninni ber samkvæmt lögum. Ég óska enn og aftur eftir liðsinni virðulegs forseta við það gæta virðingu Alþingis og útskýra það fyrir framkvæmdarvaldinu að það Alþingi sem stýrir sinni vinnu en ekki hæstv. Dómsmálaráðherra og ekki Útlendingastofnun. Þá getur atkvæðagreiðsla hafist og hefst nú atkvæðagreiðsla lengd þingfunda í kvöld.
Atkvæðagreiðslu er að ljúka. Hafa allir greitt atkvæði? Atkvæðagreiðslu er lokið og er samþykkt með 38 atkvæðum gegn 11 að þingfundir geti staðið lengur í kvöld en þingsköp kveða á um. 11 greiða ekki atkvæði. Það eru 38 sem greiða atkvæði með lengingu þingfundar en 11 greiða ekki atkvæði. Er þá atkvæðagreiðslu lokið í dag, hygg ég. Þá er tekið fyrir annað dagskrármálið, fyrirspurn til heilbrigðisráðherra frá Jódísi Skúladóttur. Heildarúttekt heilbrigðisþjónustu við einstaklinga með vímuefnasjúkdóma, mál 304, þingskjal 422. Til máls tekur fyrirspyrjandi, hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jódís Skúladóttir. Herra forseti. Staða sjúklinga með vímuefnavanda hefur löngum verið til umræðu og af einhverjum ástæðum á allt öðrum nótum en staða annarra sjúklinga innan heilbrigðiskerfisins er rædd. Lengi hefur verið kallað eftir stefnumótun í málaflokknum og brýnt að horfa til framtíðar. Hér á landi er áfengis- og vímuefnameðferð að stórum hluta veitt af frjálsum félagasamtökum en þjónustan er fjármögnuð að stærstum hluta af hinu opinbera. Fyrrverandi heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir setti fyrir ári síðan af stað vinnu við heildarúttekt á þjónustuferlum, hugmyndafræði, innihaldi og gæðum heilbrigðisþjónustu við einstaklinga með vímuefnasjúkdóma. Þessi vinna er gríðarlega mikilvæg, ekki síst í ljósi þeirrar viðkvæmu stöðu sem þessi sjúklingahópur er í gagnvart þjónustu veitanda. Þar er sérstaklega mikilvægt að staða kvenna, ungmenna, fólks af erlendum uppruna, hinsegin fólks og annarra viðkvæmra hópa sé greind og sérstök stefnumótun eigi sér stað út frá ólíkum þörfum sjúklingahópanna. Ítrekað hafa komið upp alvarleg mál innan hins íslenska meðferðarkerfis sem snúa að öryggi sjúklinga sem og meðferð opinbers fjár og fleira. Mikilvægt er að öryggi sjúklinga sé tryggt, þjónustan sé ávallt byggð á nýjustu rannsóknum þar til bærra úttekt og að fjármagni hins opinbera sé ráðstafað með þeim hætti að sem best og öruggust þjónusta sé veitt hverju sinni. Því langar mig að beina eftirfarandi spurningum til heilbrigðisráðherra heildarúttekt heilbrigðisþjónustu við einstaklinga með vímuefnasjúkdóma. 1. Hvað líður heildarúttekt heilbrigðisþjónustu við einstaklinga með vímuefnasjúkdóma sem sett var á stað hinn 11. maí 2021? 2. Telur ráðherra að framboð meðferðarúrræða sé nægilega fjölbreytt? 3. Hver er afstaða ráðherra gagnvart því að heilbrigðisþjónusta sé rekin af frjálsum félagasamtökum? Og 4. Hver er stefna ráðherra í málaflokknum? Til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson og svarar fyrirspurn. Já, hæstv. forseti. Hv. þingmaður Jódís Skúladóttir hefur beint hér spurningum til mín þennan mikilvæga málaflokk heilbrigðisþjónustu við einstaklinga með vímuefnasjúkdóma. Og fyrsta spurningin lýtur að mjög, ég ætla að segja að það tími kominn til að fara í heildarúttekt á heilbrigðisþjónustu við einstaklinga með vímuefnasjúkdóma og staðan á því verkefni, þetta var sett á stað 11. maí 2021 og tímabært eins og ég segi, en megin tilgangur þessarar heildarúttektar er að rýna núverandi þjónustuferla í 1., 2. og 3. stigs heilbrigðisþjónustu og undirliggjandi hugmyndafræði sem á innihald, árangur og gæði þjónustu fyrir fólk með vímuefnasjúkdóma og þarna liggur í raun og veru eiginlega grunnurinn að öllu öðru sem eftir fylgdi það hvernig við sinnum þessari þjónustu, þessari heilbrigðisþjónustu.
í landinu. Gagnasöfnun þessarar úttektar mjög umfangsmikil og framkvæmd og úrvinnsla hefur tafist og að miklu leyti vegna álags bæði tengt heimsfaraldri og öðrum aðkallandi verkefnum ráðuneytisins. Það hins vegar áætlað að úrvinnslu og skýrsluskrifum muni ljúka í sumar. Og ég ætla bara hér að taka undir mikilvægi, heilshugar undir með mikilvægi þessa verkefnis með hv. þingmanni. Nú, í öðru lagi spyr hv. þingmaður einnig hvort að ráðherra telji að framboð meðferðarúrræða sé nægilega fjölbreytt. Fyrst vil ég segja að ég held að þessi heildarúttekt hjálpi manni að svara þessu miklu betur og ítreka hér tímabær. Fíkniefni, aðgengi og neyslumynstur taka auðvitað öðrum breytingum eins og við þekkjum og meðferðarúrræði þurfa að taka mið af slíkum breytingum og það nauðsynlegt að þróa og endurskoða meðferðir og þjónustu. Á Íslandi þjónusta fyrir einstaklinga með vímuefnasjúkdóm veitt á heilbrigðisstofnunum eins og heilsugæslu, Landspítala og Sjúkrahúsinu á Akureyri og svo eru það frjáls félagasamtök sem hafa í langan tíma eins og í annarri þjónustu raunverulega þá svona einhvers konar hefð fyrir því að svo frjáls félagasamtök svona fari fyrr af stað oft. Við vorum hér að ræða geðsjúkdóma hér áðan og þjónustu á því sviði og þar eru frjáls félagasamtök á borð við SÁÁ eins og við þekkjum og það Samhjálp. Rauða kross Íslands á vegum Rauða kross Íslands eru starfrækt verkefni á höfuðborgarsvæðinu í Reykjanesbæ og á Akureyri þar sem einstaklingar sem geta ekki eða einhverra hluta vegna þurfa þessa þjónustu að nota vímuefni og þurfa að nálgast sem ég ætla að segja, þurfa að nálgast það sem við köllum skaðaminnkandi þjónustu. Og blessunarlega finnst mér vera mikil framför á því sviði og við erum í tengslu við mál sem ég afturkallaði hér ekki fyrir löngu einmitt að taka svolítið utan það svona skaðaminnkandi úrræðin hvað við erum að gera á því sviði og mun styðja við þessa vinnu. Þannig að það ýmiss konar framboð meðferðarúrræða á Íslandi staðar en vísbendingar eru að þörf sé á heildstæðri og samþættri heilbrigðisþjónustu á öllum stigum og þetta hefur verið því miður og brotakennt og það er svo sannarlega þörf á heildstæðri og samþættri heilbrigðisþjónustu. Þess vegna þessi úttekt ekki bara bráðnauðsynleg heldur algjörlega tímabær. Í júní 2020 þá gaf embætti landlæknis út fyrstu skýrsluna þar sem meðal annars bent á að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin og Sameinuðu þjóðirnar hafa gefið út viðmið meðferð vegna vímuefnaneyslu. Þar segir meðal annars að meðferð þurfi að fela í sér þjónustu sem í boði út í samfélaginu og nær til jaðarsettra hópa, skimun, stutt inngrip, göngudeildar, dagdeildar og innlagnarþjónustu, læknisfræðileg og félagsleg úrræði, langtímabúsetuúrræði, endurhæfingu og stuðningsmeðferð fyrir einstakling í bataferli. Og þarna enn og aftur, af því við vorum að ræða hér geðheilbrigðismál í óundirbúnum fyrirspurnatíma, þá þarf á sama tíma að ná utan þessa skörun af því við erum að þekkjum það. Ég verð að fá að halda áfram hér bara á eftir. Allmargir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita að koma með stuttar athugasemdir eins og þingsköp heimila og hafa til þess 1 mínútu. Nú tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir og gerir stutta athugasemd. Virðulegur forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni fyrir að vekja athygli á þessu máli og hæstv. ráðherra fyrir að svara hér og ég fagna mjög þeirri úttekt sem hann minnist hér á. Þörfin á heildstæðri og samþættri þjónustu þegar kemur að fíknivanda öskrandi og hefur verið öskrandi í töluvert langan tíma. Við höfum tekist hér á við gerð hverra fjárlaga einhver fjármuni til SÁÁ, Hlaðgerðarkots eða annarra þeirra sem að sinna svona starfi og þetta bara gengur ekki lengur.
Ég átti samtal við hæstv. Ráðherra í fjárlaganefnd í morgun einmitt þetta að við erum alltaf að koma bara með tímabundin framlög. Ég er algjörlega sannfærð að þau frjálsu félagasamtök sem starfa í þessum geira séu að gera alveg ofboðslega góða hluti og mjög mikilvæga fyrir samfélagið. En ég er á sama tíma algjörlega sannfærð það að við sem ríkisvaldi sem erum að kaupa þessa þjónustu verðum að hafa skýra stefnu það hvers konar þjónustu við erum að veita og á hvaða forsendum hún er veitt. Þannig að ég vil hvetja hæstv. Ráðherra áfram í því. Við erum með ofboðslega stórt samfélagslegt vandamál sem felst í fíknivandanum og við verðum að finna raunhæfari lausnir til að berjast við hann. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson og gerir stutta athugasemd. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jódísi Skúladóttur fyrir að hreyfa við þessu máli hér og hæstv. Ráðherra fyrir svarið hér áðan. Þetta mér mikið hjartansmál og þetta mjög mikilvægt mál að ræða, ekki síst vegna þess að þetta svo vanmetinn vandi og kostnaðurinn við þennan vanda svo rosalega vanmetinn og falinn víða í samfélaginu. Ég þeirrar skoðunar, svo ég hreyfi nú kannski einu af því sem að var verið að spyrja hér að það sé mjög gott að frjáls félagasamtök og aðrir en ríkið eða sveitarfélög reki meðferðarúrræði svona eftir atvikum. Hins vegar verður samningsgrunnurinn og eftirlitið af hálfu ríkisins og kröfurnar sem gerðar eru að vera algjörlega geirnelt og fylgt mjög vel eftir. Þannig að ég hef líka til stundum nefnt það að þegar að fólk loksins tilbúið til þess að fara í meðferð, þá það kannski bara skammur tími sem það tilbúið til þess að fara í meðferð og það ekkert endilega tilbúið að fara í þetta úrræði út af einhverjum innbyggðum fordómum. Þess vegna kannski getur það verið ráð að fjölga meðferðarúrræðum og hafa þau fjölbreyttari, þá kannski næðum við til fleiri í þeim stutta glugga sem oft þar sem að fólk vil sækja sér hjálpina. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og gerir stutta athugasemd. Já, mjög stutt. Hæstv. forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og þessar spurningar þingmannsins til ráðherra og því sem ráðherra kom með fram og væntanlega skýrslu. Mér langar aðeins til að grípa boltann það sem síðasti ræðumaður kom með og það var þessi fjölbreytileiki, hann mætti vera meiri og ég hef mikið talað fyrir þessu á síðasta þingi og síðasta kjörtímabili og þar hef ég haft áhyggjur af þessu með biðlistana. Það eru 500 til 800 manns á biðlistum í ár eftir ár eftir ár eftir ár. Og þessi gluggi sem að hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson kom með inn á áðan sem að viðkomandi fíkniefnasjúklingur tilbúinn til að fara í meðferð, hann mjög lítill. Þess vegna þurfa meðferðarúrræðin að vera opin og fjölbreytt og út allt. Og það myndi ég leggja ríka áherslu á og hef gert lengi. Hvort þetta eigi að vera frjáls félagasamtök eða ríkisrekið, það finnst mér að vera í bland. Hvort tveggja hefur komið bara mjög vel út og samstarf milli ríkis og félagasamtaka hefur verið bara nokkuð gott í gegnum árin. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason og gerir stutta athugasemd. Virðulegur forseti, ég tek undir þetta mjög mikilvæg umræða sem fer hér fram. Þá held ég einmitt að við þurfum að hafa í huga að úrræðin þurfa að vera sem fjölbreyttust og það eru sitthvor úrræðin sem duga fyrir sitthvora einstaklingana, þannig að þetta snýst að hafa nógu fjölbreytt úrval, það sé ekki bara einu ríkisleið sem við ákveðum að fara, af því að öll erum við nú misjöfn eins og við erum mörg, þannig við þurfum að huga því og þá finnst mér ekki rekstrarformið skipta helst máli, heldur þeir sem að sýna frumkvæðið og líka þeir sem að kunna þá að gera þetta á sem skilvirkastan og hagkvæmastan hátt og þá eiga þær að fá tækifæri til þess þó þeir séu ekki opinberir starfsmenn. Og svo þurfum við að búa þá til eitthvað kerfi og viðurkenna það að allar aðferðirnar geti ekki verið gagnrýndar, af því einhvers staðar þurfa aðferðirnar að byrja áður en vera gagnrýndar, þannig að við þurfum að vera opin fyrir því að hafa fjölbreytt úrræði þó að sé ekki öll orðin gagnrýnd. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, ég kem hér upp til að þakka fyrir þessa
umræðu sem hér fer fram og taka undir með þeim sem að hér hafa sagt að við þurfum stefnumótun, heildræna stefnumótun í þessu málaflokki og það þarf að vera algjörlega skýrt hvert stjórnvöld ætla að stefna í vímuefnavörnum og hvernig vímuefnameðferðin á að vera á Íslandi. Og af því tilefni vil ég nota þetta tækifæri og ítreka nauðsyn þess að tekið sé tillit til ólíkra þarfa, ólíkra hópa. Konur og karlar hafa ekki sömu þarfir í meðferð. Jaðarsettir hópar en aðrar. Og við vitum að það hefur verið bent á þetta núna árum saman, í áratug hefur rótin bent á þarfir kvenna vegna vímuefnavanda og þær eru oft allt aðrar en annarra. Og við verðum að styðjast við nýjustu aðferðir, gagnreyndar upplýsingar og rannsóknir og við verðum líka að horfast í augu við það að fleira dugar en 12 spora kerfið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson og gerir stutta athugasemd. Já, virðulegur forseti, mig langar að þakka málshefjanda og fyrir að taka þetta mál á dagskrá því að þetta er auðvitað mjög mikilvægt en það er ekkert langt síðan að við vorum ekki með nein meðferðarúrræði á Íslandi fyrir fólk sem var að glíma við vímuefnavanda. Heldur gerðist það bara að ákveðnir aðilar fóru til Ameríku og fóru þar í meðferð, komu síðan heim með þessa þekkingu. Eldhugar sem brunnu fyrir málefninu og settu upp þessi meðferðarúrræði sem við höfum í dag og standa hvað best upp úr þessu. Þannig að ég vil bara fá að þakka þeim fyrir þetta brautryðjandastarf en við erum auðvitað bara þannig að það má hægt að þróa allt og við erum auðvitað að horfa og sníða af vankanta. Ég sé til dæmis ekkert því til fyrirstöðu að frjáls félagasamtök sé að reka meðferðarúrræði. Ég vil frekar kalla þetta almannaheillasamtök af því að þau eru það. Ríkið verður auðvitað bara að ákveða hvaða þjónustu á að veita og treysta síðan þessum aðilum fyrir því að veita hana. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, það spila margt inn í það hvernig fólk nær að nýta sér meðferðarúrræðin. Og mig langar að spyrja ráðherrann hvort við þurfum ekki, eða hvort við getum rætt einhverjar úrbætur og heilbrigðisþjónustu við einstaklinga með vímuefnasjúkdóma án þess að gera það í samhengi við afglæpavæðingu neysluskammta vímuefna. Hvort að ráðherra telji yfir höfuð að það sé raunhæft að ætla áfram að refsa fólki en á sama tíma einhvern veginn að ná utan um það að endurskoða og efla þjónustu við það, þjónustu sem snýr að nákvæmlega því sem ríkið er að refsa því fyrir, neyslu vímuefna. Ég hef nefnilega, frú forseti, áhyggjur af því hversu lengi ríkisstjórnin hefur móast við að klára það mál síðan það var fellt hér í þingsal fyrir 2-3 árum. Hvar er afglæpavæðingin sem fólkið sem treystir á meðferðarúrræðin þarf svo sárlega á að halda? Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir og gerir stutta athugasemd. Forseti, skaðaminnkun er eitthvað sem er mjög mikilvægt og við þurfum að beita okkur fyrir. Það að oft hafi fólk ekki verið hleypt inn í meðferðir og annað vegna þess að það sé ekki edrú eða með ekki halda áfram, að það er náttúrulega ekki í samræmi við skaðaminnkun. Og það þarf að leggja áherslu á það að bjóða fólki líka upp á geðheilbrigðisaðstoð þó að einstaklingur sé enn í vímuefnaneyslu. Það er svo skrítið að það er ekki eins og þetta séu 2 mismunandi hlutir. Að vera með geðvanda og vera í vímuefnaneyslu, að það er bara hlutir sem að þú þarft að takast á við samhliða hvort öðru. Þú getur ekki bara hætt einu og farið síðan að vinna í geðvandanum eða öfugt. Og það þarf að vera miklu meira hugað að skaðaminnkun og gagnreynd úrræði eru best og þau eru til ef það er vilji til þess að innleiða þau á Íslandi. Það er fullt af flottum gagnreyndum úrræðum með skaðaminnkun í huga. Auðvitað þarf að mæta einstaklingum þar sem hann er, en gagnreynd úrræði er alltaf að vera fyrsta úrræði.
Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Halldór Auðar Svansson, og gerir stutta athugasemd. Virðulegi forseti, ég ætla bara að fá að taka undir ákall það að þegar hugað að mismunandi meðferðarformum og mismunandi þörfum hópa, að þar verði ekki komist hjá því að horfa til hugmyndafræði hvað varðar það hvort að gerð krafa að fólk fari strax í meðferð og þurrki sig upp eða hvort að það eitthvað milliskref. Hvort að það viðurkennt sem að hefur á undanförnum árum sífellt verið vaxandi sem hugmyndafræði að það eigi að vera millistig og það eigi ekki að refsa fólki til hlýðni í þessum efnum, að það sé mjög vandmeð farið og raun ekki góð aðferð. Og ég vil bara segja í þessu samhengi að ég sakna svolítið heildstæðra stefnumótunar af hálfu ríkisstjórnarinnar í þessum efnum. Hér eru að störfum ágætir hópar sem ætlað að skoða þetta frá mismunandi vinklum sem að ég ber ágætis traust til. En mér finnst einhvern veginn með þessu að það sé aðeins verið að ýta þessum bolta á undan sér út af kannski pólitískri tregðu til að taka þetta svolítið almennilega í fangið. Þá tekur fyrirspyrjandi til máls að nýju hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Já, frú forseti, ég gleðst einlæglega yfir þeirri umræðu sem að hér hefur farið fram. Þetta málaflokkur sem að snertir okkur öll. Þetta heilbrigðisþjónusta og ég hef svo ótal margt að segja og svo ótrúlega fáar sekúndur til að koma því frá mér. Mér langar að taka það fram í upphafi að ekki bara ólst ég upp á drykkjumannahælinu Gunnarsholti fyrstu 6 æviár mín, heldur hef ég bæði verið notandi, aðstandandi, launaður starfsmaður og sjálfboðaliði innan hins íslenska meðferðarkerfis. Hér hefur ýmislegt komið fram. Mig langar að benda á að við megum ekki í þessari umræðu, frekar heldur en við erum að tala aðra heilbrigðisþjónustu, fara bara inn í tilfinningarnar. Við eigum öll ættingja sem hefur fengið yfirburðagóða þjónustu hjá SÁÁ. Það breytir því ekki að klínísk aðkoma verður að vera eftirlit, hvort sem með fjármagni, biðlistum, þjónustu, lyfjagjöf. Þetta þarf að vera undir eftirliti ríkisins. Ég oft vænd það að vera eitthvað sérstaklega á móti SÁÁ sem ég ekki. Þar tel ég gríðarlega reynslu og þekkingu vera, en ég ætla nú ekki að taka undir með hv. þingmanni sem að sagði að þetta væri svo nýtt af nálinni. Þetta eru auðvitað áratugir sem að íslenskt meðferðarkerfi hefur verið í gangi. Mig langar að spyrja Vilhjálm Árnason, hv. þingmann, að því hvort að við eigum að taka þá upp sömu aðferðafræði í barnalækningum, öldrun og krabbameini, að bara leyfa því að slæta og svo þegar reynslan kemur getum við farið að nota gagnrýndar klínískar aðferðir. Mig langar að lokum að hvetja ráðherra til dáða. Þetta má ekki vera pólitískt, þetta má ekki vera byggt á hugmyndafræði gúrúa, 12 spora samtaka eða sveppakakó fólks eins og við höfum séð í umræðunni undanfarið. Þetta verður að vera faglegt, undir eftirliti og við þurfum að gera betur, fleiri úrræði, meiri pening. Takk. Að lokum tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jódísi Skúladóttur og það nú kannski bara verið við hæfi að hennar lokaorð hefðu bara látið duga hér. Við vorum mjög góð, virðulegur forseti, og ég þakka jafnframt þeim sem tóku þátt hér í þessari mikilvægu umræðu. Og ég var búinn að svara fyrstu 2 spurningunum og spurning 3 sneri að því rekstrarforminu og spurning 4 að stefnu í málaflokknum sem kallað er eftir og ég tek heils hugar undir. En það er nauðsynlegt að fá þessa heildarúttekt til að vera í einhverjum færum til að segja hvert skal stefna raunverulega. Og
Varðandi rekstrarformið þá ég sammála öllu því sem sagt hér fjölbreytnina, nýjustu þekkingu, gagnreyndar aðferðir og þær aðferðir sem reynsla á að virki, þverfaglegu nálgunina. Þetta eru algjör lykilatriði í veittri þjónustu og á hvaða sviði sem raunverulega, og við eigum ekki að láta rekstrarformið trufla okkur í því, við höfum bara að gera þessar kröfur. Og við höfum það fyrirkomulag hér á til að tryggja eftirlitið og kröfurnar gæði og skráningur og allt það sem því fylgir, að þá eru það Sjúkratryggingar sem sjá að semja kaupin á heilbrigðisþjónustu og ég fæ ekki annað séð af því sem ég hef kynnt mér að allir séu alltaf að reyna að gera betur og bæta á þessu sviði og svo að sjálfsögðu mikilvægt að embætti landlæknis hefur samkvæmt lögum eftirlit með allri heilbrigðisþjónustu. Hvert skal stefna? Ég býð þessarar heildarúttektar og þá eigum við að fara af krafti í það að móta heildarstefnu í þessum málaflokki þannig að við getum samþætt og veitt betri þjónustu á þessu sviði heldur en áður. Þá er umræðu annað dagskrármálið lokið. Tekið fyrir 3. dagskrármálið fyrirspurn til heilbrigðisráðherra frá Andrési Inga Jónssyni. HPV-bólusetning óháð kyni, mál 329, þingskjal 464. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, magnað hvað vísindin geta og læknavísindin kannski ekki síst. Hvernig hefði grunað að það væri hægt að finna upp bóluefni sem kæmi í veg fyrir krabbamein. En það akkúrat málið með HPV-bólusetningunni sem var tekin upp hér á landi fyrir 11 árum. Sú bólusetning kemur í veg fyrir veiruna sem veldur leghálskrabbameini, sem 4. algengasta krabbamein hjá konum á heimsvísu. Ísland tók upp bólusetningu, það kerfi að bólusetja allar 12 ára stúlkur árið 2011. Frábært, jákvætt og skynsamlegt skref, en því miður vorum við eftirbátar. Svíþjóð byrjaði 2007, Danmörk og Noregur 2009, Ísland 2011. Við hefðum getað gert betur. Og fyrir utan allar þjáningarnar sem fylgja því að greinast með krabbamein, þá meikar þetta bara þjóðhagslegt sens, kostnaður bara þjóðfélagsins við þessi veikindi svo gríðarlegur. Þess vegna kom þetta aldrei óvart þegar ég á 150. þingi fékk svar frá öðrum heilbrigðisráðherra þar sem ég spurði hvort hún sæi ástæðu til að efla HPV-bólusetningu þannig að hún næði til allra kynja. Hún sagði nei. Ég velti fyrir mér hvort það hafi verið vegna þess að ráðuneyti hafi bara litið á bólusetningar hlutfalli hjá stúlkunum, talið það vera nógu hátt til þess að það tryggði hjarðónæmi. En þá það með augun lokuð fyrir því að HPV veldur ekki bara leghálskrabbameini. Það veldur líka krabbameini í skapabörmum, leggöngum, endaþarmi, munnkoki og í getnaðarlim. Þess vegna spyr ég núverandi hæstv. Ráðherra hvort hann telji ástæðu til að efla bólusetninguna þannig að hún nái til einstaklinga af öllum kynjum. Vegna þess að það hafa ekki öll bara mök við fólk af öðru kyni og það para sig ekki öll bara við fólk sem hefur notið bólusetningar áætlunar íslenskra stjórnvalda. Og aftur Ísland eftirbátur Norðurlandanna. Noregur byrjaði að gera þetta 2018, Danmörk 2019, Svíþjóð og Finnland 2020. Svo langar mig að spyrja ráðherrann hvort hann telji ástæðu til að skipta út því bóluefni sem hefur verið notað í dag sem veitir vörn fyrir 2 gerðum HPV-veiru, þeim 2 gerðum sem ná yfir 72% sýkinga og taka upp bóluefni sem nær yfir 9 gerðir sem dekkar þá restina því sem næst. Í dag eru foreldrar farnir að kaupa sig framhjá. Foreldrar leggja í
þá fjárfestingu í þágu heilbrigðis barnanna sinna að borga 26.408 kr. Fyrir skammtinn af betra bóluefni og þurfa 2 til 3 skammta til að ná fullri bólusetningu. Og ég velti fyrir mér, hæstv. Ráðherra, ef að við hefðum verið með bóluefni gegn COVID sem næði yfir alfa og delta afbrigðin en ekki ómikron, hefði okkur nokkuð tímann dottið í hug að bjóða upp á það en ekki bóluefni sem næði yfir allt? Ég held nefnilega ekki. Minna hv. þingmann á að virða ræðutímann. Næstu tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir fyrirspurn hans HPV bólusetningar og þær hafa, eins og hv. þingmaður kom inn á, haft mikil áhrif frá því að byrja var að bjóða stúlkum upp á þær 2010. Enda veit að það er mjög öfluga vörn gegn þekktum meinum sem orsakast af HPV-veiru. Og hv. þingmaður beindi hér sjónum sínum að 2 atriðum. Í fyrsta lagi spyr hv. þingmaður hvort það sé ástæða til að efla HPV bólusetningu svo hún nái til einstaklinga af öllum kynjum. Og nú er það svo að flestir einstaklingar smitast að minnstakosti einni HPV-veiru á ævinni eftir kynþroska. Og meiri hluti sýkinganna gengur yfir en stundum getur sýking orðið viðvarandi og getur valdið sjúkdómi. Algengasta krabbameinið sem orsakast af HPV-veiru er leghálskrabbamein og eru til nokkrar veirutýpur sem orsaka slík krabbamein. Einnig þekkist það að HPV-veiru valdi krabbameinum á öðrum stöðum, til dæmis á höfuð- og hálssvæði, en það er algengara meðal karla. Kynjaskipting heildarfjölda HPV-tengdra krabbameina hérlendis er á þann veg að 2/3 þeirra sem greinast eru kvenkyns og 1/3 eru karlkyns. Hins vegar er það svo að líklegt er að þetta hlutfall muni snúast við þar sem stúlkur eru nú bólusettar gegn veirunni en ekki drengir. Þátttaka í HPV-bólusetningu meðal stúlkna er góð hér á landi og hefur hjarð áhrif. Það er þó svo að ávinningur almennra bólusetninga óháð kyni er ótvírætt meiri en ávinningurinn sem felst í því að bólusetja stúlkur eingöngu. Og það er rétt sem að hv. þingmaður fór hér yfir að síðan bólusetningar hófust hér á landi hafa hin Norðurlöndin Danmörk, Svíþjóð, Noregur og Finnland, sem við erum svo gjörn á að bera okkur saman við, þær hafa tekið upp bólusetningar óháð kyni. Og það er því mitt mat að það sé tilefni til þess að skoða það vel og greina í þeim tilgangi að bjóða öllum kynjum upp á slíka bólusetningu. Og þá að, virðulegur forseti, seinni spurningu hv. þingmanns sem lýtur að því hvort það komi til álita að skipta núverandi bóluefni gegn HPV Cervarix bóluefninu út fyrir bóluefni sem veitir víðtækari vörn. Líkt og áður hefur komið fram eru til nokkrar týpur af HPV-veirum sem valda krabbameinum. Cervarix bóluefni veitir öfluga vörn gegn algengustu týpum og nú er ég hér með númeraðar týpur og númerin ég er ekki mjög færi að greina það en númerin ég hér með á blaði 16 og 18 ef það kveikir einhverjum bjöllum en veitir einnig vörn gegn 3 öðrum týpum á grundvelli krossvirkni sem eru 31, 33 og 45. Það er til annað bóluefni Gardasil 9 sem veitir sambærilega vörn og Cervarix gegn algengustu týpunum, þessum sem eru númeraðar 16 og 18, en trúlega öflugri vörn gegn týpum 31, 33 og 45 og ég hygg að það sé það sem hv. þingmaður var að vísa til hér í sinni ræðu. Auk þess veitir þetta bóluefni vörn gegn fleiri týpum sem þó eru sjaldgæfari og það eins og málum háttað hjá okkur er hlutverk sóttvarnalæknis að fara í útboð og gera samninga bóluefni. Samkvæmt upplýsingum frá sóttvarnalækni er litið til nokkurra atriða við slík útboð, meðal annars til verðs viðkomandi bóluefnis. Gardasil 9 er töluvert dýrara bóluefni en Cervarix og þá lítur sóttvarnalæknir einnig til virkni viðkomandi bóluefnis. Og ég hygg nú að það sé afar skynsamlegt að meta vegna þess að ég gerir ráð fyrir því að þegar við komum í veg fyrir
sýkingar af því tagi sem við höfum verið að ræða hér, að þá séum við tiltölulega fljót að vinna upp allan ávinning sem snýr að verðum. Ég held að það blasi nú bara við. Aftur á móti mætti fara í kostnaðar ábatagreiningu þar sem hægt væri að bera saman kostnað ódýrara bóluefnis í samanburði við dýrara bóluefni og ætlaðan ávinning þess að kaupa frekar dýrara bóluefni, og ég held að það þurfi í raun og veru alltaf að framkalla slíkan útreikning, en ég held að það sé nokkuð einsýnt að það er alltaf hagkvæmara að koma í veg fyrir svona alvarlegar sýkingar af þessu tagi. Eins og þá liggur þó ekki fyrir greining á ávinningi Gardasil 9 umfram Cervarix, en það væri æskilegt að gera slíka greiningu sem myndi verða framkvæmd af sóttvarnalækni. Slík greining gæti svo þjónað því hlutverki að vera grundvöllur næsta útboðs sem sóttvarnalæknir fer í, sem er á haustmánuðum. Ég mun bara segja það bara hér og nú að ég mun taka þetta mál upp bara beint við sóttvarnalækni áður en hann lýkur störfum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir, og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, mér finnst þetta mikilvæg spurning sem var borin hér upp og ég hygg að það sé æskilegt að bólusetja óháð kyni fyrir JPV-veiru, og ég ætla bara að þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans svör. Það sem að mig langaði að nefna hér inn í þessa umræðu og vísa til hæstv. Ráðherra er að bæði meðan að við erum með þessa framkvæmd að bólusetja stúlkur einvörðungu, að þá er mjög mikilvægt að ná til einstaklinga sem hafa breytt kynskráningu sinni og að þeir einstaklingar falla ekki milli laga þegar kemur að boðun í bólusetningu. Og það sama gildir í rauninni aðra þjónustu sem að snýr að kynheilsu, og ég vil sérstaklega nefna leghálsskoðanir sem dæmi, að þar held ég að stjórnvöld þurfa að vera meðvituð það að það er ekki víst að einstaklingur sem hefur breytt kynskráningu sinni fari í það sem er kannski fyrir öðrum rútínubundin athugun. Þannig að ég vil bara beina til hæstv. Ráðherra að koma því inn í kerfið að við náum til þessa hóps. En þakka annars fyrir fyrirspurnina og svör. Þá tekur til máls að nýju fyrirspyrjandi hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra sín svör, sem ég held að sé svona eins nálægt því að ráðherrar komast í að segja já í þessum stól við fyrirspurnum. Hann sér tilefni til að skoða og greina hvort sé skynsamlegt að útvíkka HPV-bólusetningu þannig að hún nái til einstaklinga af öllum kynjum, og afar skynsamlegt að meta ábata af því að skipta út bóluefni fyrir annað sem virkar á fleiri tegundir HPV-sýkinga. Ég ætla að leyfa mér að túlka þetta sem já. Af því að ég held að þegar sóttvarnalæknir leggist yfir tölurnar, leggist yfir þróunina í öðrum löndum, skoði ábendingar Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar, skoði áskorun Félags íslenskra fæðinga- og kvensjúkdómalækna, þá ber alltaf sama brunni. Við erum að fara að stíga þetta skref, við þurfum að gera það. Vegna þess eins og hæstv. Ráðherra kom inn á, þá nær núverandi bóluefni til afbrigða 16 og 18 sem eru ábyrg fyrir 72% af leghálskrabbameini hér á landi. Gardasil 9 nær hins vegar yfir 16, 18, 31, 33, 45, 52 og 58 sem valda hinum 28%. Og þó að mér finnst eiginlega varla að skipta máli einu sinni hversu margir einstaklingar eru á bak við þessi 28%, ég held að sé alltaf hægt að reikna sig upp í heilsuhagfræðilegan ábata af því að koma í veg fyrir þau krabbamein. Svo þyrftum við kannski einhvern tíma við tækifæri að ræða kannski undirliggjandi vanda í þessum málum vegna þess að HPV smitast við kynmök, og þá er nú ákveðin vandi að það er svona eins og þjóðarsport á Íslandi að nota ekki smokk.
hvort við þyrftum kannski að fara að spýta aðeins í lófana varðandi þau mál. Að lokum tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég vil ítreka þakkir hér til hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar fyrir að taka þetta mál hér upp og Steinunn Þóra Árnadóttir, hv. þingmaður, kom hér upp jafnframt og ég svara því nú bara einfalt að ég held að við verðum bara að horfa til þessarar þróunar hjá okkar nágrannaþjóðum að þetta nái til allra kynja og eins og kom fram hér í fyrirspurn fyrr í ræðu hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar. Þátttaka hingað til hefur verið ágæt eins og almennt í bólusetningum á Íslandi. Það eru 92–95% sem heimtur fyrir fyrri skammt síðastliðin 5 ár tölfræði til það og tíðni þess að hún sé formlega afþökkuð svipuð og við aðrar skólabólusetningar hér á landi eða 2–3,6%. Og það þess vegna talið að þetta hafi hér til þessa hóp sem að þetta hefur náð til haft góð áhrif og komið fram hjarðáhrif og dregið úr sýkingum en ég held að það sem að hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson kemur inn á heilsuhagfræðilegan ábata þá sýnist mér svona af þeirri tölfræði sem ég hef þó náð að svona tína fram hjá sérfræðingum í ráðuneytinu að við þurfum að horfa til þeirrar tölfræði sem til hjá þeim löndum sem fóru á stað á undan okkur. Af því að við höfum líka verið hér eins og hefur komið fram að bjóða þetta bara afmörkuðum hópi eftir kyni. Þannig að þetta bara brýnt mál sem við þurfum að taka betur utan. Ég þakka þessa umræðu, hæstv. Forseti. Þá umræðum 3. dagskrármálið lokið og tekið fyrir 4. dagskrármálið, fyrirspurn til heilbrigðisráðherra frá Sigmari Guðmundssyni, aðkoma Alþingis að sóttvarnaráðstöfunum í heimsfaraldri, mál 362, þingskjal 509 og til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti, við ræddum náttúrulega talsvert það á meðan faraldurinn geisaði hversu mikil aðkoma Alþingis ætti að vera að þeim sóttvarnaráðstöfunum sem gripið var til. Það ekkert skrítið að við værum svolítið mikið í þeirri umræðu. Þær aðgerðir sem gripið var til voru verulega íþyngjandi. Það var verið að skerða mannréttindi fólks, það var verið að skerða atvinnufrelsi einstaklinga, fundafrelsi og við þekkjum þetta allt. Allar þessar aðgerðir sem gripið var til. Faraldurinn stóð lengi yfir og við erum kannski ekki alveg búin að bíta úr nálinni með hann ennþá, en fínt að ræða þetta vegna þess að við erum auðvitað að fara að taka einu umræðu hér endurskoðuð sóttvarnalög. Og mín hugleiðing þetta efni svolítið svo að þegar að faraldur geisar svona lengi og það þarf svona oft og mikið og í langan tíma að grípa til takmarkana á mannréttindum, að þá fari betur á því að þingið veiti slíkum ráðstöfunum einhverja blessun, bæði vegna þess að þá sterkara land undir fótum gagnvart almenningi sem þolandi í þeim aðgerðum og svo líka þá það bara spurning virðingu þingsins að það sé með í ráðum þegar að svona stórfelldir atburðir skekja landið og heimsbyggðin alla í raun og veru. Og ég hjó eftir því að í greinargerð með drögum að frumvarpi til laga sóttvarnaaðgerðir sem var kynnt í samráðsgátt, þá var setning sem fór mjög mikið í taugarnar á mér og mér fannst hún draga niður virðingu Alþingis þótt ég sé algjörlega sannfærður það að það hafi ekki verið ætlunin. Þar sagði: ennfremur það mat starfshópsins að með því að færa þessar ákvarðanir til Alþingis yrði algjör eðlisbreyting á forsendum ákvarðana frá því að byggjast í grunninn á faglegum sjónarmiðum yfir á vettvang stjórnmálanna. Og þetta finnst mér auðvitað ekki ganga upp vegna þess að ráðherra og ríkisstjórn auðvitað vettvangur stjórnmálanna. Og þess vegna vil ég spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra: ráðherra sammála því mati starfshópsins sem ráðherra skipaði 18. júní 2010 að þessar ákvarðanir allar séu ekki teknar á vettvangi stjórnmálanna
þ.e. þessar mannréttindaskerðingar sem við þekkjum svo vel. Og númer 2, má samkvæmt þessu ætla, og þá er ég að vísa í þessi ummæli starfshópsins, að óæskilegt sé að pólitískir ráðherrar fjalli um málið á ríkisstjórnarfundum því þá séu ákvarðanir ekki lengur byggðar á faglegum sjónarmiðum. Og númer 3, er ráðherra þeirrar skoðunar að þær ráðherranefndir sem stofnaðar hafa verið til að samræma viðbrögð við heimsfaraldrinum þvert á ráðuneyti séu ekki vettvangur stjórnmálanna. Og telur ráðherra að þeir alþingismenn 51 talsins sem ekki ráðherrar séu síður hæfir til þess að taka tillit til faglegra sjónarmiða við ákvarðanatöku en þeir 12 alþingismenn sem gegna ráðherradómi. Og síðan að lokum, mun ráðherra styðja hugmyndir þess efnis að Alþingi Íslendinga, og þá meina ég allt þingið, ekki bara velferðarnefnd, þurfa að staðfesta sóttvarnaráðstafanir sem gripið er til ef faraldurinn dregst mjög á langinn og þess sé gætt að vald ráðherra til að bregðast skjótt við yfirvofandi ógn sé ekki skert. Á svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmari Guðmundssyni fyrir fyrirspurnina og aðkomu Alþingis að sóttvarnaráðstöfunum í heimsfaraldri. Og þær hanga nú eitthvað saman þessar spurningar en eru hér í 5 þáttum og snúa meðal annars að aðkomu Alþingis að ákvörðunum sóttvarnaráðstafanir og þá augljóslega í tengslum við það frumvarp sem sóttvarnalög sem hafa legið hér fyrir þinginu í einhvern tíma og ég hef reyndar ekki mælt fyrir en þá, en það er rétt sem hv. þingmaður kom inn á hér að það svona kannski hefur liðið einhver tími svona frá því við vorum svona á hæsta punkti í ómikron hér bylgjunni og þá einhvern veginn var þetta svona heitara umræðu efni en við komumst auðvitað alls ekki hjá því að horfa inn í þetta lagafrumvarp og einmitt þessi álitamál sem að hv. þingmaður leggur hér bara ágætlega fram og í þessu spurningaformi. Í fyrsta lagi þessi spurning hvort að ég sé sammála mati starfshóps sem skipaður var til að gera drög að nýjum heildarlögum sóttvarnir þessar hverjir skuli taka ákvarðanir sóttvarnir og á hvaða vettvangi. Þetta álitamál, hvort að þær eigi ekki að vera teknar á vettvangi stjórnmálanna, sem að eins og ráðherra setur með reglugerð eins og hv. þingmaður tók fram. Það er rétt að starfshópurinn lagði það til hér í frumvarpi að notast við ákveðna stigskiptingu sjúkdóma. Ég held að það sé brýnt að við skoðum þetta í einhverju samhengi það hvernig verið að nálgast málið hér í þessu frumvarpi og þar þetta lagt upp þannig að sóttvarnalæknir skili ráðherra tillögum alvarlega sjúkdóma en nýtt, og það er nýtt í þessu lagafrumvarpi að það er miklu nákvæmari skilgreining á því hvaða stigi sjúkdómurinn og alvarleika út frá því hvaða veiruafbrigði og svo framvegis eins og við þekkjum úr þessum faraldri. Þar er lagt til nýtt fjölskipað stjórnvald, farsóttanefnd, þannig að það verður svona breiðari vettvangur í þessum á bak við tillögurnar heldur en verið hefur sem að skilir ráðherra tillögum samfélagslega hættulega sjúkdóma. Það er mitt mat að þessi stigskipting og þessi svona breiðari vettvangur verði til þess að bæta framkvæmdina og stjórnsýsluna við að beita þessum lögum. Ég held að heilt yfir hafi það fyrirkomulag sem við höfum haft hér reynst vel í faraldrinum. Það hefur verið viss styrkur í því að taka ákvarðanir á forsendum fagaðila sem síðan reyndar verði alveg að viðurkenna að hefur kannski borist hér inn í umræðu í þinginu í skýrsluformi að það hefur ekki verið kannski nægilega skilvirkt og mér finnst það til bóta hér í þessu frumvarpi þar sem lagt til að ráðherra kynni án tafar
Rökin þarna á bakvið, það að segja að fara þessa leið, auðvitað að þarna hægt að taka ákvarðanir hraðar og svo nú reyndar dregið fram hér í greinargerð að þetta rími einnig við þá grundvallarreglu íslenskri stjórnskipan að ráðherra hver í sínu málinu ber ábyrgð á stjórnarframkvæmdum öllum og ég hygg nú að það breytist ekki þrátt fyrir það hvernig við förum með málið. Þannig að ég leið og ég horfi til þess að þetta hefur gengið vel og ég hlynntur því að þingið ræði málin og fá þetta til umfjöllunar, að þá ég ennþá hallast að því að við séum að stíga jákvæð skref eins og lagt til í þessu frumvarpi. En svo verður að horfa á hinn þáttinn sem kafli 4 í þessu frumvarpi. Það allt annað þegar við erum að fara í mjög harðar samfélagslegar takmarkanir og aðrir þættir sem að ég hlynntur því að þingið fái að ræða í tengslum við þær ákvarðanir sem verið að taka hverju sinni. En þetta ekki alveg svo slétt og fellt að það sé hægt að ná öllum kostum þess eins og lagt til. Tíminn fer svo hratt þegar maður byrjar. Ég skal reyna að bregðast við hinum 4 hér á eftir. Afsakið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson, og gerir stutta athugasemd. Virðulegi forseti, ég og við í Samfylkingunni höfum margsinnis talað fyrir því hér í þessum stól, bæði meðan faraldurinn stóð sem hæst og eftir að hörðustu sóttvarnatakmörkunum var aflétt, að Alþingi eigi að hafa miklu veigameira hlutverk í allri umræðu og ákvörðunum sóttvarnaráðstafanir og að þá megi til dæmis horfa til þeirra leiða sem farin í nýju dönsku sóttvarnalögunum, farsóttalögunum, að færa þjóðþinginu eða þingkjörinni nefnd endanlegt ákvörðunarvald eða jafnvel nokkurs konar neitunarvald gagnvart mjög íþyngjandi ráðstöfum. Því miður ekki gert ráð fyrir slíku í frumvarpi hæstv. Heilbrigðisráðherra til breytinga á sóttvarnalögum, bara svona kynningu fyrir velferðarnefnd. Og það rökstutt á þann veg að það samræmist illa þrískiptingu ríkisvalds og þeirri grundvallarreglu íslenskrar stjórnskipunar að ráðherra hver á sínu málefnasviði beri ábyrgð á stjórnarframkvæmdum öllum ekki hafi alltaf reynst vel að fela Alþingi aðkomu að ákvörðunum ráðherra. Finnst það pínu kaldhæðnislegt vegna þess að leið eru stjórnarliðar að tala fyrir og boða lagabreytingar stóraukna aðkomu Alþingis að umsýslu og sölu á eignarhlutum ríkisins í fjármálafyrirtækjum, einhverju sem svona algjörlega framkvæmdalegs eðlis og bara eðlilegt að ráðherra og ráðuneyti hafi yfirumsjón með og beri ábyrgð á. Þetta fróðlegt að fá svör frá heilbrigðisráðherra þessa svona mótsagnakenndu afstöðu ríkisstjórnarinnar hvað varðar aðkomu Alþingis að stjórnarframkvæmdum. Af hverju að stórauka þessa aðkomu þegar kemur að bankasölu en ekki þegar kemur að grundvallarákvörðunum líf, heilsu og mannréttindi fólks. Minni hv. þingmann á að virða ræðutímann. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir, og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, ég þakka fyrir mikilvæga umræðu. Ég tel mikilvægt og tek undir það að það verður í svona mikilvægum málum, og ég tala nú ekki þegar mannréttindi og frelsi fólks í húfi, að það sé mjög skýr tenging við lýðræðislega kjörna fulltrúa okkar ágæta samfélags. Ég átta mig á því að við höfum áður rætt hér ákveðna áskoranir varðandi þrígreiningu ríkisvalds og fagna því að geta rætt það svona frekar þegar aðeins drýri tími til. En mér langaði að fá að nefna hér að þrátt fyrir ég tek undir með hæstv. ráðherra að það margt sem gekk ágætlega í viðleitni okkar til þess að ráða að buga þessum faraldri á sínum tíma, að þá var eitt af því sem var kannski ekki alveg nógu heppilegt og það eigi sér útskýringar, að það var svona búin til aftenging að annaðhvort erum við að fylgja vísindunum eða hins vegar erum við að hlusta á pólitíkusana svokallaða eða þeir sem að bera hina lýðræðislegu ábyrgð. Ég held að í þessu sem öllum stjórnarmálefnum að þá þurfa að vinna með bestu gögnum á sínum tíma en að aftengja ekki lýðræðislegu ábyrgðina. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir og gerir stutta athugasemd. Virðulegur forseti, ég fagna jafnframt þessari umræðu og tel mjög mikilvægt að þó að við séum sem betur fer laus við COVID-faraldurinn að þá gleymum við einmitt ekki þeirri mikilvægu umræðu að ræða sóttvarnalögin og gera nauðsynlegar breytingar á þeim.
Ég hef hér sjálf ásamt mörgum þingmönnum og mínu þingflokki lagt fram frumvarp einmitt þess efnis. Sú aðferð gekk út á það að það yrði einmitt rætt, reglugerðarheimildin sem veitt í sóttvarnalögum þyrfti að fá umræðu inn í velferðarnefnd. Og mér langar bara, ég held að sé ágætt að taka þá umræðu núna í ljósi þeirra umræðu sem verið hefur, að þegar ég mælti fyrir þeirri aðferð þá tala ég meðal annars leiðina sem við höfum varðandi gjaldeyrishöft og það sem við höfum sett inn í lögin þá, það er að segja samráð við efnahags- og viðskiptanefnd þingsins og jafnframt heimildina bankasölu. Og mér held að sé bara alveg ágætt að við horfum til þess að ef að það hefði nú verið svo að niðurstaða fjárlaganefndar og efnahags- og viðskiptanefndar hefði verið að segja nei, nú er ekki tímabært að selja banka. Höldum við þá að hæstv. Fjármálaráðherra hefði selt banka? Ég held ekki. Ef að þessar nefndir hefðu sagt nei, það þarf að taka tillit til þess og þess og þess og þessa eða gera þetta með einhverjum öðrum hætti, þá held ég líka að hæstv. ráðherra hefði tekið þau tilmæli til sín. Þess vegna held ég einmitt að sú leið sem ég var að mæla fyrir hefði skipt máli og mér finnst mjög mikilvægt að við tökum þetta samtal lengra til að þróa aðferðir við það að breyta sóttvarnalögunum. Þá tekur fyrirspyrjandi hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Sigmar Guðmundsson til máls að nýju. Virðulegur forseti, það sem ég var svona kannski líka að reyna að fiska eftir og benda á, það er þetta viðhorf sem kom fram hjá starfshópnum. Viðhorfið var ráðherrarnir og ríkisstjórnin, þeir geta byggt sitt mat út frá ráðleggingum vísindamanna en þingið getur það ekki. Það er vettvangur stjórnmálanna þingið. Ríkisstjórnin er það ekki. Nú hvet ég bara alla þingmenn til þess að líta aðeins inn á við og velta vöngum yfir því hvort að þeir treysti sér ekki alveg til þess að taka ákvarðanir þegar verið að skerða mannréttindi fólks vikum og mánuðum saman á öllum hugsanlegum sviðum, að hvort að menn sé ekki alveg tilbúnir til þess að hugsa þá svolítið vel það sem að vísindamenn hafa að segja málið. Vegna þess að það er jú bara þannig að þeir sem að setjast í ráðherrastólana, þeir eru jú líka þingmenn. Ég er bara að tala að það megi ekki vera eitthvað rof þarna á milli, að þeir sem eru að véla þessi mál og skrifa greinargerðir og undirbúa lagafrumvörp, að þeir sé ekki með þetta viðhorf gagnvart Alþingi, að það sé þannig að þingmenn einhvern veginn geti ekki sett sig almennilega og vísindalegin í mál en ráðherrarnir geta það. Það var því miður þannig í greinargerðinni sem að kynnt var í samráðsgáttinni en ég hygg að það sé búið að breyta því og það var það að minnst okkur síðastir í gáði og mér finnst það vera vel. Og ég hef talað fyrir því að það sé ekki nægjanlegt að það sé þingnefnd sem að komið að málum heldur þingið allt og þá er ég bara að tala svo í árétti að það sé gert þegar að mannréttindaskerðingar hafa staðið yfir í mjög langan tíma og það sé algjörlega geirnelt og tryggt að vald ráðherra til þess að bregðast skjótt við sé ekki skert. Þetta er bara þessar langvinnu skerðingar sem að ég er að tala Þetta er í raun og veru það sem ég bara koma á framfæri þegar við erum að fjalla þetta og tala þetta, grundvallar skerðingar á mannréttindum fólks, treystum Alþingi Íslendinga. Við höfum alveg jafn mikið vit í kollinum og ráðherrarnir sem sitja í ríkisstjórninni. Að lokum tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka fyrirspurnina og umræðuna hér og við erum örugglega eftir að ræða betur og þegar ég bæli hér fyrir þessu frumvarpi sem hefur verið lagt fram. Í öðru lagi spyrði hér hv. þingmaður hvort að draga megi þá ályktun af greinargerð starfshópsins að það sé óæskilegt að ráðherrar fjalli málið á ríkisstjórnarfundum því þá séu ákvarðanir ekki lengur byggðar á faglegum sjónarmiðum. Þessar aðgerðir og tillögur hafa verið ræddar á ríkisstjórnarfundum og ég tel það mjög mikilvægt enda snerta þær málefnasvið fleiri ráðherra og ákvörðunarvaldið liggi hjá heilbrigðisráðherra, þannig að því er svona bara til að stytta þetta svar. En þá er rétt líka að halda því til haga að ákvarðanir sóttvarnaráðstafanir hafa byggt á minnisblöðum og ráðleggingum sóttvarnalæknis og hafa almennt tekið litlum breytingum á fundum hæstv. ríkisstjórnar. Í þriðja lagi þá spurði hér hv. þingmaður ráðherranefnd samræmingu mála sem starfar þvert á ráðuneyti og velti því upp hvort að hún sé ekki vettvangur stjórnmálanna. Það sem mín reynsla af þessum fundum
þar sem að sóttvarnalæknir og minnisblöð sóttvarnalæknis voru rædd ásamt fleiri sérfræðingum, þá voru þetta afar gagnlegir og beinlínis nauðsynlegir fundir. Ég veit að ég að skauta svolítið yfir þessar spurningar og bið forláts á því hv. þingmann, en í fjórða lagi varðandi hvort að alþingismenn sem ekki eru ráðherrar séu síður hæfir, þá er bara einfalt að svarið nei. Það eru auðvitað aðrar forsendur sem liggja til grundvallar þeirrar ákvörðunartöku sem lögð er til, og í fimmta lagi þá tel ég það til bóta þó frá því sem verið hefur að leggja málið hér til þingsins fyrr en áður hefur verið, og hvernig það er orðað. Alls ekki, hæstv. forseti. Þá er umræðu 4. dagskrármálið lokið og tekið er fyrir 5. dagskrármálið, fyrirspurn til heilbrigðisráðherra frá Hildi Sverrisdóttur. Biðlistar eftir valaðgerðum, mál 506, þingskjal 723. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir að vilja eiga hér við með orðastað um þetta mikilvæga mál. Landlæknir heldur utan biðlista eftir völdum aðgerðum. Þar eru þúsundir fólks sem hafa þurft að bíða lengur en 90 daga eftir alls konar aðgerðum. Landlæknir hefur sett fram viðmið ásættanlega biðtíma eftir aðgerðum og að hann sé 90 dagar frá greiningu. Samkvæmt nýjustu tölum biðlista eftir völdum aðgerðum frá upphafi árs eru 14 aðgerðir af 18 þar sem yfir 20% fólks þurfa að bíða lengur en 3 mánuði. 78% þeirra sem bíða eftir skurðaðgerðum og augasteinum hafa beðið lengur en 3 mánuði. 71% þeirra sem bíða eftir gerviliðaaðgerð á mjöðm hafa beðið lengur en 3 mánuði og 79% þeirra sem bíða eftir gerviliðaaðgerð á hné hafa beðið lengur en 3 mánuði, svo nokkur dæmi séu tekin. Áður en heimsfaraldur COVID skall á gekk stjórnvöldum illa að vinna á þessum biðlistum þrátt fyrir nokkur átök til að stytta biðlista. Vegna heimsfaraldursins hafa biðlistar lengst enn frekar. Það hefur síðan sýnt sig að aðgerðum á vegum hins opinbera fækkar svo mjög yfir sumartímann og þessar tölur mun að öllum líkindum líta verr út í haust að óbreyttu. Stjórnvöld hafa góða raun af því að nýta krafta einkaframtaksins í augasteinaaðgerðum og gerviliðaaðgerðum. Heimsfaraldur COVID sýndi að það má ekki mikið út að bregða til þess að fresta þurfi framkvæmd svokallaðra valkvæðra aðgerða. Það eitt og sér ætti að vera næg ástæða til þess að útvista aðgerðum sem þessum í auknum mæli svo sjúkrahúsin á landinu geti einbeitt sér betur að sínu kjarnahlutverki. Því langar mig, forseti, að fá að velta upp fyrir ráðherra hér hvort hann hyggist ætla að fela Sjúkratryggingum Íslands að semja við einkaaðila framkvæmd aðgerða eins og augasteinaaðgerðum og gerviliðaaðgerðum til að grynnka á þessum biðlistum og helst koma þeim alfarið öllum undir 90 daga markmið sem allra fyrst eins og stefnt er að. Svarar fyrirspurn hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrirspurnina biðlista eftir valaðgerðum og hv. þingmaður spyr hvort heilbrigðisráðherra hyggist beita sér fyrir því að biðtími vegna aðgerða á augasteini og liðskiptum verði að hámarki 90 dagar eins og mælst er til af hálfu embættis landlæknis. Ég leyfi mér að svara báðum spurningum í einu enda eru þær af sama meiði og já, það er verkefni okkar sem stýrir heilbrigðisþjónustuna að tryggja þegnum landsins aðgengi að henni. Þá áherslu höfum við skýra í lögum heilbrigðisþjónustu og í heilbrigðisstefnu og í stefnu núverandi ríkisstjórnar þar sem fram kemur að heilbrigðisþjónusta skuli veitt innan ásættanlegs biðtíma. Biðlistar eru þekktir víða í heilbrigðiskerfinu enda ríkir ákveðin samstaða að ásættanlegt sé að bíða í einhvern tíma eftir heilbrigðisþjónustu. Heilbrigðisstofnanir þurfa að skipuleggja starfsemi sína fram í tímann bæði til að nýta skurðstofur og mannafla sem best og til að forgangsraða og tryggja að þeir einstaklingar sem eru í brýnustu þörfinni fái fyrstir þjónustu. Einnig þurfa sjúklingar oft tíma til að gera ráðstafanir áður en þeir geta gengist undir skurðaðgerð.
Það er þó einnig ljóst að bið getur orðið óásættanlega löng. Embætti landlæknis hefur því sett þessi viðmiðunarmörk hvað getur talist ásættanleg bið. Þau viðmið byggja á sams konar viðmiðum og hjá okkar nágrannalöndum varðandi aðgengi að þjónustu. Til að mynda er miðað við 80% einstaklinga að þeir komist í aðgerð innan 90 daga frá greiningu. Embætti landlæknis kallar reglulega eftir gögnum varðandi bið eftir völdum skurðaðgerðum og er slíkt eftirlit í samræmi við lögbundna eftirlitsskyldu embættisins við heilbrigðisþjónustu. Og það eru auðvitað ýmsir þættir sem geta haft áhrif á afkastagetu sjúkrahúsa og þessa bið eftir skurðaðgerðum, en nærtækasta skýringin á aukinni bið á síðustu misserum er vegna þess að sjúkrahúsin hafa neyðst til að forgangsraða öðrum verkefnum og því hafa minna aðkallandi aðgerðir þurft að víkja í starfsemi stofnana fyrir öðrum bráðveikum sjúklingum. Því miður þá hefur bið eftir sumum aðgerðaflokkum verið lengri en viðmið embættis landlæknis gera ráð fyrir. Því hefur í gegnum tíðina sérstöku fjármagni verið varið í það verkefni að vinna niður biðlista í þeim aðgerðaflokkum þar sem þörfin hefur verið mest og biðtíminn hvað lengstur. Og hv. þingmaður spyr hvort ráðherra hyggst fela einkaaðilum í auknum mæli framkvæmd þessara aðgerðaflokka sem hér eru til umfjöllunar. Einfalda svarið mitt við þessari spurningu er já, og ég hef lagt í það þó nokkra vinnu og ég skal viðurkenna það hér að ég held að þetta yrði einfaldara mál en ég átti von á. Það sem að það hefur lengst í biðlistunum. Þarna speglast ekki síst mönnunarvandi í heilbrigðisþjónustu. Við höfum falið sjúkrahúsunum þessar aðgerðir þar sem er auðvitað þörf á sérþekkingu og skurðstofum. Við höfum þó hér útvistað verkefnum í Augasteinum og það stendur til, en við þurfum að gera þetta í samvinnu við sjúkrahúsin og klíníkin getur gert hér liðskipta aðgerðir, en það blasir við að þetta þarf að vera í samvinnu þessara aðila til þess að það sé sanngirni í því hvernig við vinnum úr biðlistunum, vegna þess að það er mjög misjafnt. Það er komin út mjög góð skýrsla, gæðaskýrsla það hverjir þurfa bæði sem snýr að styrkingarþætti fyrir aðgerð og svo endurhæfingu eftir aðgerð og svo þau viðmið í biðtíma sem við þurfum að hafa í huga. Og ég er orðinn nokkuð bjartsýnn á að það takist að vinna úr þessum biðlistum og ná samningum þar sem við nýtum allan mannskapinn hvað best. Það sem kannski raunmyndin er bara þessi, ef mig myndi bresta þolinmæðin og hafa samband beint við Sjúkratryggingar og segja ég get ekki beðið lengur, nú skuldu bara semja allan þennan biðlista við til að mynda klíníkina í liðskiptaaðgerðunum, að þá er auðvitað hætta á að það fari mannskapur með. Þannig að við þurfum eiginlega í öllu tilliti alltaf að huga að því að við nýtum mannskapinn rétt. Það er annað, við ætlum líka sjúkrahúsunum eins og Landspítalanum að þjálfa mannskap þegar við erum að mennta sérfræðingan okkar, og þá þarf að vera passa upp á það séu allar aðgerðir til staðar til að vinna með. En ég held að við getum nýtt alla aðila í kerfinu miklu skilvirkar heldur en við erum að gera í dag. Og það er bara nokkuð gott samtal bæði milli ráðuneytis og einkaaðila og spítalana og Sjúkratrygginga það hvernig hvaða leið er best í átt að því marki. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson og gerir stutta athugasemd. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrirspyrjanda og ráðherra fyrir þessa umræðu. Það er auðvitað bara óásættanlegt hvernig biðtíminn hefur farið úr böndum hjá okkur og ég veit að COVID-tíminn hafði auðvitað mjög erfið áhrif á það sem við verðum náttúrulega líka í gegnum. En þar á undan höfðum við lagt milljarða í biðlistana og það gerðist ekki neitt. Og það er náttúrulega algjörlega ófært að þær stofur og sú þjónusta sem til í landinu og getur unnið á biðlistunum með okkur sitji hjá þegar þetta er svona.
og ég treysti ráðherranum til þess að breyta því að hér verði samið við þá aðila sem geta hjálpað okkur virkilega að stytta biðlistana. Þess að það er það sem þarf. Man þekkir það á eigin skinni, þetta er árum saman sem menn og konur bíða eftir því að komast aftur á vinnumarkaðinn og margir komast okkur aldrei aftur út af biðin er löng, hún er kostnaðarsöm fyrir okkur öll. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Guðrún Hafsteinsdóttir og gerir stutta athugasemd. Já, virðulegi forseti, ég þakka fyrirspyrjanda og ráðherra fyrir þessa umræðu sem er mjög góð. Mig langar aðeins að koma inn á það og tek undir orð hv. 6. þingmanns Suðurkjördæmis Ásmundar Friðrikssonar að við getum útvistað þessum aðgerðum, við getum fært mjög mikið aðgerðir frá Landspítala yfir á önnur sjúkrahús og bendi í því sambandi sérstaklega á Kragasjúkrahúsin. Nú á síðasta ári var ákveðið að setja á stofn liðskiptasetur á Akranesi og gert ráð fyrir að það myndi hefja starfsemi í mars á þessu ári og allt að 430 aðgerðum á ári. Ég myndi gjarnan vilja fá svar frá ráðherra hvar það mál sé statt, hvort að það sé byrjað að það liðskiptasetur hafi hafið starfsemi sína, en í dag eru yfir 1000 manns á biðlista eftir liðskiptaaðgerðum. Og eins vil ég ítreka þau orð ráðherra sem hann lét falla hér í febrúarmánuði að hann vill halda þessum aðgerðum á Íslandi. Það viljum við líka og ég vil gjarnan að þessi verkefni fari þá til einkarekinna fyrirtækja eins og til dæmis Klíníkin. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson og gerir stutta athugasemd. Virðulegur forseti, það vakti athygli mína að sjá hvaða nafni þessar aðgerðir eru nefndar, af því að ég get ekki séð að þetta sé einhverjar valaðgerðir fyrir fólk sem að þjáist af ónýtu lið eða með ský á auga sem að endar í gláku og blindu ef ekkert er að gert. Þannig að þetta eru auðvitað aðgerðir sem að þarfnast, það verður að gera ef að fólk á að halda heilsu. En ég tek bara undir það sem að hér hefur verið sagt að það þarf að skoða önnur þjónustuform, það þarf að auka valmöguleika, það þarf að búa til samkeppni og ég er alveg handviss um það að við sjáum það bara hér á heilsugæslunni í Reykjavík þar sem verið að reka opinbera þjónustu og einkaþjónustu, en þetta þrýst bara ágætlega lið við lið og ég hvet bara ráðherra til þess að beita sig fyrir því að þetta verði nýtt í auknum mæli. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og gerir stutta athugasemd. Hæstv. forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og þakka ráðherranum fyrir að gefa það nokkuð skýrt í ljós að hann sé með sammála blönduðu kerfi í þessu sambandi, þannig að fleiri geti komist í aðgerðir. Það hefur sýnt sig í þeim löndum þar sem við berum okkur saman við að blandað heilbrigðiskerfi sem er bæði ríkisrekið og eða rekið á annan hátt er farsælasta aðferð í heilbrigðismálum. Hér á síðasta kjörtímabili þá hlóðust upp biðlistar og fólk var jafnvel sent út í aðgerðir erlendis sem kostaði 3 sinnum meira heldur en hérna heima, bara út af, leyfi ég mér að segja, pólitískum skoðunum ráðherrans þáverandi í heilbrigðismálum. Og vonandi tekst okkur að snúa þessu við, en ráðherrann bar við mönnunarvanda og það er kannski afleiðing af því sem eins og staðan hefur verið undanfarin ár. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir og gerir stutta athugasemd. Forseti, mér fannst jákvætt og gott að heyra orð hæstv. Heilbrigðisráðherra því að það verður að segjast eins og er að í þessu ríkisstjórnarsamstarfi allt síðasta kjörtímabil þá bjuggum við í þá stöðu að stefna ríkisstjórnarinnar var aldrei hluti af lausninni en því miður hluti af vandanum.
Og við höfum ítrekkað, og mér finnst ánægjulegt að heyra það hérna í salnum í dag, að þeir þingmenn sem eru hér að tjá sig ágæta fyrirspurn hv. þingmanns Hildar Sverrisdóttur öll á sama máli, að vilja fara þær leiðir sem þarf að fara til þess að vinna bug á þessum vanda. Það jákvæða að það í sjálfu sér ekkert sérstaklega flókið. Við vitum hverjar lausnirnar eru, að nýta alla þá krafta sem við höfum þá þegar hér á landi og jafnvel annars staðar. Og eins og ég segi, við töluðum þetta hér inn í þessum þingsal, þingflokkur Viðreisnar, og töluðum fyrir daufum eyrum allt síðasta kjörtímabil. Og ég óska þess innilega að ráðherra fylgi eftir þessum góðum orðum sínum og setji aukinn þunga í það að vinna út frá þessum hugmyndum og beita sér fyrir því að þessir listar styttist. Því það má ekki gleyma því að við erum að tala mikið lífsgæðamál. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason, og gerir stutta athugasemd. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu og hér einmitt mönnunarvandinn nefndur sem eitt af vandamálunum. En ég held að nefnilega lausnin við biðlistunum sé líka ákveðin lausn á mönnunarvandanum, af því fjölbreyttari rekstrarform og fjölbreyttari starfsaðstæður sem við höfum upp á að bjóða fyrir heilbrigðisstarfsfólki sem vill með auknum mæli ráða sínum starfsaðstæðum sjálf og fá að geta meira sjálf, að það er miklu frekar til að flytja heim frá útlöndum og fara að vinna hér á landi eða koma aftur inn í heilbrigðisgeirann eða fara meira svigrúm og meira að segja það hvernig sín starfsvettvangur því held ég að það liggi miklu meira á einmitt að hafa þetta í fjölbreyttu rekstrarformi, hvort sem sé setur upp á Akranesi og klínikinn og þeir fleiri aðilar sem vilja bjóða úrræði, þá er meiri líkur og við fjölgum heilbrigðisstarfsfólki sem vill vinna hér á landi, þannig að þetta er lausn á mönnunarvandanum að leysa biðlistana. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og það er alveg ömurlegt að það skuli vera 1000 manns á biðlista. Og sérstaklega ef við tökum bara liðskiptaaðgerðirnar fyrir þá hlýtur að vera skelfilegt að þú ert númer 100 eða 200 á bið og bryðjandi verkefni, kannski í marga mánuði. Og það hlýtur að vera eitthvað að kerfi hjá okkur sem þegar við sjáum auglýsingu í blöðum það að þú getur farið til Danmerkur og farið þar í aðgerð og 1 mánaða bið. En það sem merkilega, þeir taka fram í auglýsingunni að viðkomandi fái, ef hann er búinn að bíða meira en 3 mánuði á Íslandi, að fá hann allt borgað og aðstoðarmann líka. Þetta þýðir á mannamáli að það er að gera þarna aðgerðir 3 fyrir 1 eða 4 fyrir 1. Og hversu heimst getur þetta verið? Af hverju má semja við einhvern í Danmörku en til þess ekki klíningin í Ármúla sem myndi geta tekið 3 eða 4 fleiri fyrir hvern einn? Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og gerir stutta athugasemd. Frú forseti, hvað eru valaðgerðir? Við þurfum kannski að fara aðeins að breyta orðræðinu að það sé einhverjar valaðgerðir eða valkvæðar aðgerðir. Er það val að fá bót meina sinna þegar einstaklingur kemst ekki fram úr rúminu, getur ekki sinnt daglegum þörfum sínum vegna áralangrar biðar á biðlista eftir liðskiptaaðgerð? Er það val þegar kona kemst ekki í vinnuna mánuðum og árum saman af því hún er á biðlista eftir legnámi og á að hættu hreinlega að blæða út á meðan hún bíður? Er það val að komast ekki og geta sinnt sínu nánustu af því að maður er að bíða eftir augnsteinaaðgerð? Þetta er auðvitað ekkert val. Við þurfum einhvern veginn að fara að breyta þessari hugsun að fólk hafi val hvort það fer í þessar aðgerðir eða ekki. Okkur ber að tryggja þegnum landsins aðgengi innan ásættilegs tíma sem sagður er 90 dagar og við erum ekki að standa við það. Og það hefur ekkert með COVID að gera. Við höfum ekki staðið við þetta árum saman, löngu áður en að heimsfaraldur reið yfir. Við þurfum bara að gera okkur í brók. Þá tekur fyrirspyrjandi til máls að nýju hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég vil fá að þakka kærlega fyrir þessa fínu umræðu. Það er nú ekki oft sem maður stendur hér í þessum sal og er sammála svo gott sem
öllu sem hér hefur verið komið fram af hálfu fulltrúa ýmissa flokka, en það er vel. Og það sýnir alvarleika málsins og það finna það allir og vita allir að hér er bara grafalvarlegt mál að ræða og það er bara okkar skylda að finna eitthvað út úr þessari stöðu. Mér langar að nefna sérstaklega að hv. þingmenn Guðbrandur Einarsson og Helga Vala Helgadóttir kom mjög fallega inn á það að þetta heiti valaðgerðir eru þetta ekki réttnefni og það er bara hárrétt að þetta er ekkert spurning eitthvað val hjá langflestum. Þetta er bara brýn nauðsyn og hið opinbera á að nálgast það þannig. Að þessu sögðu langar mig að fagna viðbrögðum hæstv. Ráðherra. Ég heyri ekki betur en að hann hafi fullan vilja til þess að mæta þessari áskorun sem þessi staða er. Mig langar þó að nefna að hann orðaði það þannig að staðan væri sú að sjúkrahúsin hafa neyðst til að forgangsraða öðrum verkefnum. Þarna kannski kemur inn örlítið mismunandi pólitísk sýn á málin, en einhver og kannski til dæmis sú sem hér stendur myndi kannski segja og það er algjörlega eðlilegt. En til þess eru aðrir aðilar í okkar ágæta samfélagi sem að geta gripið svona þau verkefni og þær aðgerðir sem falla kannski ekki undir þessa brýnu kjarnastarfsemi sem að spítalarnir eru. Þannig að ég held að eins og hefur verið komið inn á að það myndi ég held að myndi margt bara svona leysast átómatískt leið og það yrði bara samið við fleiri einkaaðilar sem geta gripið þessa bolta og það er auðvitað komið inn á þennan ótrúlega skrípaleik, þennan kostnaðarsama skrípaleik sem það er að það er hægt að fara til útlanda frekar en upp í Ármúla eða eitthvert annað og það er bara ekki gott og við getum öll gert betur en svo. Og ég vil bara hér að lokum, forseti, þar sem að hæstv. Ráðherra orðaði svo að ef hann myndi bresta þolinmæðin, mig langar nú bara að fá að hvetja hæstv. Ráðherra til þess að bresta þolinmæðin. Að lokum tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka þessa umræðu og meginpunkturinn í þessari umfjöllun er auðvitað sá að rekstrarformið gildir í raun og veru einu, heldur er það sá sem þarf á þjónustunni að halda, sjúklingurinn. Ég vil nefna í sambandi við augnsteinaaðgerðirnar, það voru hér á síðasta ári samið 600 aðgerðir við einkaaðila, var samið við einkaaðila að framkvæma alltaf 600 og nýverið bættu við 100 aðgerðum við. Þannig að það horfir ágætlega þar þegar kemur að biðlistum og varðandi liðskiptin þá voru bundnar vonir við það að skurðstofa á Akranesi yrði tilbúin í mars en það eru einhverjir mánuðir í að hún verði tilbúin. Kannski 2 ef gengur vel. En svo er þetta auðvitað alltaf því að koma hér inn og það er nú bara staðreyndin að flækjust í þessu snýra mannskap. Og það er áhyggjur af því að við erum alltaf að keppa, allar þessar einingar í kerfinu er alltaf að keppa sama mannauðinn, takmarkaða mannauðinn. Það skiptir mjög miklu máli, við höfum lagt mikla vinnu í að meta þörfina, meta getuna til að framkvæma aðgerðir og aðgerðartíðnina og ég bind vonir við það að í kjölfar þessarar gæðaskýrslu sem var mjög góð og hefur nýverið verið skilað þá verði hægt að ná saman og ég vil gera það í samvinnu við alla aðila sem eru að framkvæma þessar aðgerðir og hvort heldur einka eða opinbera á sviði liðskipta að vinna þetta saman og nýta mannauðinn alveg óháð því hvar þeir eru í kerfinu og það stendur til. Þá er umræðu 5. dagskrármálið lokið og tekið fyrir 6. dagskrármálið fyrirspurn til matvælaráðherra frá Líneik Önnu Sævarsdóttur, aukin nýting lífræns úrgangs til áburðar, mál 492, þingskjal 706. Til máls tekur fyrirspyrjandi hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir.
Virðulegi forseti. Ég vil þakka hæstv. Matvælaráðherra Svandísi Svavarsdóttur fyrir að koma hér og svara fyrirspurn minni aukna notkun lífræns efnis til áburðargjafar. Seyra, úrgangur, soð og skólp fangað, mikið svartvatn, moð, molta og sauðatað. Virðulegi forseti, telur ráðherra mögulegt að auka notkun þessa lífræna efnis og annars sem tilfellur sem úrgangur hér innanlands til áburðar á land, svo sem við matvælaframleiðslu, landgræðslu eða skógrækt? Ef svo hvernig hyggst ráðherra beita sér fyrir því? Nú sem aldrei fyrr mikilvægt að nýta alla þá möguleika sem við höfum til að skapa verðmæti úr lífrænum úrgangi. Þetta falinn fjársjóður. Áburðarverð nú í sögulegu hámarki og hækkar enn. Lífrænan úrgang skynsamlegt að nýta í meira mæli til áburðar, ekki bara til að koma til móts við hækkun á áburðarverði, heldur einnig og ekki síður til að auka sjálfbærni. Ná markmiðum hringrásarhagkerfisins og settum loftslagsmarkmiðum. Hæstv. ráðherra hefur í skriflegu svari bent á nýja skýrslu greiningu á magni lífrænna áburðarefna á Íslandi og tækifæri til aukinnar nýtingar. Undirtitill skýrslunnar sjálfbær áburðarframleiðsla, heildstæð nálgun á hringrásarhagkerfið. Skýrslan var unnin af starfsmönnum Matís og Landgræðslunnar og þar margar mikilvægar staðreyndir að finna. Samkvæmt skýrslunni fellur til töluvert magn af lífrænum úrgangi hérlendis á hverju ári eða varlega áætlað 38.000 tonn. Búfjáráburður úr hefðbundnum búskap að mestu nýttur sem áburður á tún bænda og til landgræðslu bænda. Notkun lífrænna efna til landgræðslu hefur aukist hratt undanfarin ár og sexfaldaðist á milli áranna 2015 og 2021 og heildarmagn af lífrænum áburði sem notaður var í landgræðslu 8.000 tonn á árinu 2021. Mest hefur aukningin orðið í nýtingu á hænsnaskít en einnig heyrúllum í ýmis verkefni svo sem til að græða upp rófabörð. Á þurrari hlutum landsins getur það einmitt breytt miklu að nota lífrænt efni sem bindur raka við uppgræðslu. Það sáum við vel á þurru sumri eins og í fyrra á Norður- og Austurlandi, þar sem mjög mikilvægt að halda raka í uppgræðslu. Þá nýting seyru aukist hröðum skrefum, var 870 tonn sem voru nýtt til landgræðslu 2021, en lífrænn úrgangur sem ekki nýtist annaðhvort til landgræðslu eða ræktunar hefur farið til urðunar og varlega áætlað það 30.000 tonn. Aðeins lítill hluti af þeim af úrgangi úr skorpu nýttu en afgangurinn fer fráveitukerfinu og endar í hafinu. Eitthvað hefur þó farið í eldsneytisframleiðslu. Þetta allt áhugavert að rýna betur. Það svarar fyrirspurnum hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti. Varðandi fyrirspurn hv. þingmanns aukna nýtingu lífræns úrgangs til áburðar, þá vil ég fyrst þakka fyrir hv. þingmanni fyrir að setja málið hér á dagskrá, en eins og fram hefur komið þá það stefna íslenskra stjórnvalda að draga úr loftslagsáhrifum og ná kolefnishlutleysi ekki síðar en á árinu 2040. Hluti af lausninni að vinna í anda hringrásarhagkerfisins á öllum sviðum, eins og kemur fram í stefnu umhverfisráðherra í úrgangsmálum fyrir árið 2021–32 sem bar heitið Í átt að hringrásarhagkerfi sem kom út árið 2021. Stýrihópur sem umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra skipaði síðan að störfum og hefur það hlutverk að vinna að framgangi stefnunnar og þýðingarmikill hluti hennar að ná betri árangri við nýtingu á lífrænum úrgangi. Stefnan að hætta urðun lífræns eða brennanlegs úrgangs á næstu árum, ekki síst til að koma í veg fyrir myndun metans þegar úrgangurinn rotnar við urðunina og veldur skaðlegum loftslagsáhrifum í kjölfarið. Til viðbótar eru áburðarkaup, eins og kom fram í fyrirspurn hv. þingmanns, stór hluti af rekstrargjöldum bænda og það skiptir máli að bændur geti dregið sem mest úr notkun tilbúins áburðar bæði af loftslagslegum og efnahagslegum orsökum. Aðstæður á Íslandi eru talsvert frábrugðnar öðrum Evrópuþjóðum hvað varðar möguleika til aukinnar nýtingar á lífrænum áburði
Gróður og jarðvegseyðing hefur leikið okkur grátt en rofið land skortir fyrst og fremst lífræn efni. Með því að minnka sóun og auka nýtingu lífrænna efna til landgræðslu stuðlum við að því líka að styrkja vistkerfi landsins og fáum í kaupbæti jákvæð hagræn áhrif og jákvæð loftslagsáhrif. Flestar þjóðir heims leita lausna í loftslagsmálum og unnið að rannsóknum á þessu sviði mjög víða og mikil þróun að eiga sér stað. Til dæmis eru komnar í notkun aðferðir við að endurheimta fosfór úr skólpi frá heimilum, þó það sé ennþá í smáum stíl, og þá til tækni í Noregi sem minnkar næringarefnatap úr búfjárafurði sem byggir á raforku og leiðir þannig af sér minni þörf fyrir tilbúin áburð. Staðan samt enn sú að efnahagslega hagkvæmast fyrir landbúnaðinn að kaupa tilbúin áburð. Aðrar aðferðir eiga ennþá nokkuð í land við að skala sig upp þannig að það verði hagkvæmara að beita þeim á stórum skala. En öðru máli gegnir varðandi nýtingu lífræns áburðar til landgræðslu. Til skemmri tíma virðist hægt að auka þá nýtingu umtalsvert og notkun lífræns áburðar til landgræðslu hefur raunar sexfaldast á árunum 15 til 21. Nýting á lífrænu hráefni til framleiðslu áburði á stórum skala kallar á auknar rannsóknir, nýsköpun, skipulag og uppbyggingu innviða. Það þarf að huga að söfnun, flutningi og dreifingu, kalla þarf til samstarfs við sveitarfélög, framleiðendur, frumkvöðla, fyrirtæki og þjónustuaðila, svo aðeins fátt eitt sé nefnt, og það þarf að setja fram markmið, mögulega sviðsmyndir og móta beinskeytta og trúverðuga áætlun og leiðir til að raungera hana. Þess ber að geta að ef verð á áburði, jarðefnaeldsneyti og öðrum aðföngum heldur áfram að hækka eins og við höfum núna séð í kjölfar heimsfaraldurs og nú stríðsátaka, þá kann það að breyta þessari mynd sem og sú staðreynd að loftslagsvandinn verður sífellt alvarlegri og meira aðkallandi. Mögulega verða nýjar aðferðir efnahagslega hagkvæmari en þær gömlu innan tíðar, þannig að það mikilvægt að halda samhengi í þeirri umræðu. Til að vinna að framgangi þessa máls og með hliðsjón af stefnu hringrásarhagkerfisins og í samræmi við loftslagsstefnuna, þá hef ég ákveðið að fá ráðgjafa til að vinna að gerð vegvísis nýtingu á lífrænum efnum. Og sú vinna verður unnin í nánu samstarfi við ráðuneyti og stofnanir þess, stýrihóp sem framkvæmd hringrásarhagkerfisins og aðra haghafa. En þessi vegvísir þarf að varða veginn að því hvernig settu markmið verður náð og þar þarf að setja fram áætlun sem inniheldur meðal annars mat á núverandi ástandi, greiningu á tækifærum og forgangsröðun þeirra, framsetningu sviðsmynda, og það mætti skipta þessu verkefni í 2 hluta. Það sem að fyrri fasin þá undirbúningur, markmiðasetning, gagnasöfnun, greiningar, þróun sviðsmynda og svo framvegis, og síðan seinni fasin þar sem skipulagt samstarfi hagaðila hafið útfærslu á vegvísinum, þá við stofnanir, stýrihópum, hringrásarhagkerfið, sveitarfélög, ráðgjafarmiðstöð landbúnaðarins, bændasamtökin, samtök fyrirtækja í sjávarútvegi, Sorpu, hreinsitækni og svo framvegis. Þannig að tækifærin eru ótal mörg, gríðarlega mikið af sprotum í gangi á þessu sviði, en mikilvægt að stilla þessa strengi saman og það hafið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og gerir stutta athugasemd. Hæstv. forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu lífrænan áburð og þau svör sem ráðherrann kemur með, og þetta náttúrulega eitthvað sem hefur verið gert í gegnum aldirnar að nota lífrænan áburð og nú kemur umræðan upp á ný vegna þess líka að tilbúin áburður hefur hækkað upp úr öllu valdi. Og þá vil ég líka minna á það að hér fyrir nokkrum árum mælti þáverandi þingmaður Þorsteinn Sæmundsson fyrir frumvarpi áburðarverksmiðju og þótti sumum það svolítið fyndið og sveitalegt, en nú á það algjörlega við í dag. Og eins að því að ráðherra nefndi að það væri stefnum að hætta með urðun, þá lögðum við í Miðflokknum fram frumvarp á síðasta kjörtímabili sorpbrennslu sem eru orðnar mjög vel gerðar úr garði, þannig að það menga ekki mikið, og það eitthvað sem þyrfti að líta til framtíðar með. Þá tekur fyrirspyrjandi til máls að nýju hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir.
Virðulegi forseti. Ég þakka hæstv. Matvælaráðherra svörin og hv. þingmanni sem blandaði sér hér í umræðuna. Við erum öll sammála mikilvægi þess að nýta lífrænan úrgang betur og meira til áburðar og þess vegna fagna ég mjög upplýsingum sem ráðherra kom hér með vegvísi nýtingu lífræns efnis og vildi gjarnan heyra aðeins meira af því í seinni ræðu. Ég velti fyrir mér dálítið hvort að við höfum hvort að áskoranir hér á landi hafi verið sérstaklega greindar eða leiðir til þess að mæta þeim hér. Svo sem eins og rúmmál lífræns efnis miðað við tilbúinn áburð og þá flutningskostnaðurinn sem af því hlýst og sumt af áburði með mjög miklu vatnsinnihaldi sem að skapar nýjar áskoranir en líka tækifæri einmitt í landgræðslunni eins og hæstv. Ráðherra kom inn á. Þá eru áskoranirnar sem tengjast sýkingarhættu og þar með sjálfsögðum sóttvörnum og ég held að sé mikilvægt að skoða regluverk nýtingu lífræns efnis með það í huga að stuðla að nýtingunni án þess að slá af varúðinni og það er eitt af því sem að verður að fara í samhliða eða getur verið hluti af því að vinna vegvísinn. Það er áhugavert að lesa tilraunir með aukna nýtingu svartvatns, laxamýkju, kjötmjöls og alifuglaskíts við landgræðslu en samhliða innleiðingu hringrásarhagkerfisins og auknum kröfum söfnun úrgangs getur söfnunin vaxið hratt til dæmis frá fiskeldinu. En markmið okkar allra hlýtur að vera að finna leiðir þar sem hagkvæmustu kosturinn fyrir alla sem að framleiða lífrænan úrgang eða lífrænt efni verður að koma aftur inn í hringrás náttúrunnar. Það er hagkvæmast fyrir alla, fyrirtæki, einstaklinga og umhverfið. Að lokum tekur til máls hæstv. Matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti. En þakka ég fyrir bæði frumkvæðið og þá umræðu sem hér hefur verið og mér segir nú svo hugur að þetta umræðuefni verði vaxandi á næstu misserum og árum vegna þess hversu mikil tækifæri eru þarna ónýtt, bæði að því varðar hringrásarhagkerfið almennt sem að leiðir þá einfaldlega til aukinnar sjálfbærni og þar með aukins fæðuöryggis. Við þurfum að horfast í augu við ákveðnar áskoranir í þessu efni sem að kalla á auknar rannsóknir og það er það sem að vegvísirinn raun og veru leggur áherslu á þegar að hann verður kominn í kring að rannsóknirnar þurfi verulega að efla og ekki síst til þess að brúa þetta bil frá því að nota lífrænan áburð í landgræðslu og yfir í það að nýta hann í matvælaframleiðslu því að þá erum við í raun og veru komin með nýjar og aðrar áskoranir. En í þessu eru mikil tækifæri og ég vil segja það að nú er það svo að víða er verið að vinna með sprota og hugmyndir í samfélaginu í þessum efnum og það hefur komið mér ánægjulega á óvart að þetta snýst ekki bara frumkvæði og verkefni sem í gangi hjá landgræðslunni, Matís og fleiri slíkum, heldur eru aðilar til að mynda í landbúnaði, í fiskeldi, í sjávarútvegi, farnir að tileinka sér orðfæri og hugsunarhátt hringrásarhagkerfisins í svo hröðum skrefum að mér hefði ekki órað fyrir því hversu mikilvægur þáttur það er orðið af bæði rekstrarmódeli þessara fyrirtækja, ímyndarsköpun þeirra og svona samfélagslegri ábyrgð. Þannig að ég held að það séu gríðarlega mörg tækifæri framundan og ég hlakka til að takast á við þau með þessum aðilum og þinginu. Umræðu 6. dagskrármálið er lokið. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1006, samþætting og aðkoma stjórnvalda að endurgerð Maríu Júlíu BA36, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þingskjali 1007, endurgerð skipsins Maríu Júlíu BA36, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þingskjali 1008, endurgerð skipsins Maríu Júlíu BA36, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir.
og þingskjali 1009, endurgerð skipsins Maríu Júlíu BA36, fyrirspurn flutningsmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þingskjali 1010, viðtöl við sérfræðilækna, fyrirspurn flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir. Þingskjali 1011, tekjuskattur og fleira, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 1012, virðisaukaskattur, stjórnarfrumvarp. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar strax að loknum þessum fundi. Fundi er slitið. Fundur er settur á Alþingi. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið, starfskjaralög, stjórnarfrumvarp 580, mál númer 589, þingskjal 831, fyrsta umræða, og til máls tekur hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Virðulegi forseti, frú forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til starfskjaralaga, en með frumvarpinu er gert ráð fyrir að sett verði ný heildarlög starfskjör launafólks í stað laga starfskjör launafólks og skyldutryggingu lífeyrisréttinda, númer 55 frá 1980. Frumvarpið er byggt á vinnu starfshóps sem skipaður var af þáverandi félags- og barnamálaráðherra, en megintilgangur frumvarpsins er að koma til framkvæmda þeim aðgerðum stjórnvalda í tengslum við lífskjarasamninga á almennum vinnumarkaði vorið 2019 sem falla undir málefnasvið félags- og vinnumarkaðsráðherra og lúta að vinnumarkaði. Það er jafnframt megintilgangur frumvarpsins að skýra leikreglur á vinnumarkaði, meðal annars í því skyni að sporna gegn félagslegum undirboðum og brotastarfsemi, og er frumvarpinu þannig ætlað að bregðast við auknum vanda hvað það varðar á innlendum vinnumarkaði. Vinnumarkaður hér á landi er vel skipulagður með öflugum samtökum launafólks og atvinnurekenda sem semja sín á milli í kjarasamningum laun og önnur starfskjör starfsmanna sem eru þátttakendur á innlendum vinnumarkaði sem og aðra þættir varða hagsmuni launafólks og atvinnurekenda. Árið 1980 tóku gildi hér á landi lög starfskjör launafólks og skyldutryggingu lífeyrisréttinda. þar sem meðal annars er kveðið á að laun og önnur starfskjör sem samtök aðila vinnumarkaðar semja skuli vera lágmarkskjör á íslenskum vinnumarkaði. Í lögunum er einnig kveðið á að samningar einstakra launamanna og atvinnurekenda lakari kjör en hinir almennu kjarasamningar ákveði skuli ógildir. Lögunum sem enn í gildi er þannig ætlað að tryggja að launafólk á innlendum vinnumarkaði njóti ekki lakari kjara en þeirra sem samið í almennum kjarasamningum. Þannig hafa verið settar reglur og mótuð framkvæmd í samskiptum aðila vinnumarkaðarins sem gefur stéttarfélögum og samtökum atvinnurekenda ríkt umboð til að koma fram fyrir hönd og gæta hagsmuna launafólks, fyrirtækja og stofnana, hvort sem að ræða fyrirtæki eða stofnanir á almennum eða opinberum vinnumarkaði. Virðulegi forseti, almennt hafa aðilar vinnumarkaðarins eftirlit með því að farið sé að ákvæðum kjarasamninga á innlendum vinnumarkaði. Er það jafnframt hlutverk stéttarfélaga að bregðast við kvörtunum launafólks telji þau brotið á kjarasamningsbundnum réttindum sínum í tengslum við þátttöku á vinnumarkaði. Í frumvarpi þessu er ekki gert ráð fyrir breytingu hvað þetta varðar. Hér er hins vegar gert ráð fyrir að Vinnumálastofnun verði falið afmarkað hlutverk í þessu sambandi, en lagt til að launamaður geti í tilteknum tilvikum óskað eftir aðstoð Vinnumálastofnunar við að fá launagreiðslu leiðréttar telji launamaðurinn að atvinnurekandi greiði honum lakari laun en honum ber samkvæmt kjarasamningi. Áður en launamaður getur óskað eftir aðstoð Vinnumálastofnunar við að fá launagreiðslu leiðréttar er gert ráð fyrir að hann sjálfur, standandi utan stéttarfélags eða með milligöngu stéttarfélags, hafi krafist þess með sannanlegum hætti að hlutaðeigandi atvinnurekandi leiðrétti launagreiðslur. Þykir slík framkvæmd í samræmi við þá meginreglu að almennt leysi aðila vinnumarkaðarins úr ágreiningi sem upp kemur í tengslum við túlkun kjarasamninga án aðkomu opinberra aðila. Frumvarpið gerir þó ráð fyrir að greiði atvinnurekandi ekki laun í samræmi við kjarasamninga
hafi Vinnumálastofnun heimild til að leggja á atvinnurekandann dagsektir og að stofnunin geti eftir atvikum látið stöðva starfsemi hans tímabundið þar til úrbætur hafa verið gerðar. Þá lagt til að Vinnumálastofnun hafi jafnframt heimildir til að leggja á atvinnurekanda stjórnvaldssektir hafi hann ítrekað ekki farið að fyrirmælum stofnunarinnar að greiða laun í samræmi við kjarasamninga sem og í þeim tilvikum þegar atvinnurekandi hefur veitt stofnuninni rangar eða ófullnægjandi upplýsingar í þágu eftirlits stofnunarinnar. Þá í frumvarpinu lagt til að atvinnurekandi skuli greiða launamanni févíti í tilteknum tilvikum en með févíti átt við sérstakar greiðslur til launamanns umfram vangreidd laun en ákvæði þessa efnis í frumvarpinu var samið í sérstöku samráði við Alþýðusamband Íslands og Samtök atvinnulífsins. Að 2 árum liðnum frá gildistöku laganna verði frumvarpið samþykkt hér á Alþingi jafnframt gert ráð fyrir að ráðherra skuli í samráði við samtök aðila vinnumarkaðarins meta hvort þörf á að endurskoða þær reglur sem lagt til í frumvarpinu að gilda framangreint févíti. Þá skal nefnt að nýmæli laganna varða upplýsingaskyldu atvinnurekanda en samkvæmt frumvarpinu ber atvinnurekanda ávallt að hafa tiltæk gögn sem sýna fram á hvaða laun hann hefur greitt starfsmönnum á hverjum tíma, upplýsingar vinnutíma starfsmanna og önnur gögn varða kjör starfsmanna, þar með talið launaseðla og staðfestingu á að laun hvers starfsmanns hafi verið greidd í samræmi við launaseðil. Virðulegi forseti, til viðbótar við það sem ég hef áður nefnt hér í framsögu minni lagt til að í frumvarpi þessu verði komið á laggirnar sérstakri samstarfsnefnd stjórnvalda og samtaka aðila vinnumarkaðarins sem hefur það hlutverk að koma með tillögu að stefnu og aðgerðaráætlun stjórnvalda hvað varðar áherslur og aðgerðir gegn brotastarfsemi á innlendum vinnumarkaði. Þannig gert ráð fyrir að nefndin skuli afhenda ráðherra tillögu sína innan árs frá alþingiskosningum hverju sinni en slíkt þykir mikilvægt þannig að hver ríkisstjórn hafi tækifæri til að marka sér stefnu og grípa til nauðsynlegra aðgerða innan hvers kjörtímabils. Í frumvarpi þessu jafnframt lagt til að með sérstökum samningum verði komið á fót samstarfsvettvangi opinberra eftirlitsaðila gegn brotastarfsemi á innlendum vinnumarkaði en tilgangurinn að efla samstarf þessara aðila og efla þar með opinbert eftirlit á vinnumarkaði. Þá tel ég rétt að vekja sérstaklega athygli á því að gert ráð fyrir að gildissvið fyrirhugandi laga nái ekki til sjálfboðaliða en mikilvægt þykir að gera skýran greinarmun á sjálfboðaliðum annars vegar og launafólki hins vegar. Á það ekki síst við þar sem það andstætt kjarasamningum og meginreglum á vinnumarkaði að sjálfboðaliðar gangi almenn störf launafólks í efnahagslegri starfsemi fyrirtækja eða stofnana. Störf sem launafólk sinnir almennt gilda ákvæði kjarasamninga og verður launafólki því ekki skipt út fyrir sjálfboðaliða til að sinna þessum störfum. Því í frumvarpinu gert ráð fyrir að hugtakið sjálfboðaliði verði skýrt þannig að sé að ræða einstakling sem ekki gegnir almennu störfum launamanna sem eru hluti af efnahagslegri starfsemi fyrirtækja eða stofnana. Hefðbundin sjálfboðaliðastörf eiga sér hins vegar langa sögu hér á landi og eru mikilvæg þeim aðilum sem vinna í þágu almannaheilla að góðgerða menningar eða mannúðarmálum. Sem dæmi má nefna störf sjálfboðaliða í verkefnum fyrir ýmis félagasamtök sem tengjast góðgerð eða mannúðarmálum svo sem Rauða krossinn á Íslandi, Hitthúsið, Hjálpræðisherinn, Skátahreyfinguna eða alþjóðleg ungmennaskipti svo eitthvað sé nefnt. Því í frumvarpinu gert ráð fyrir skýrum skilum á milli þess að sé að ræða launafólk annars vegar sem fellur undir gildissvið laganna verði frumvarpið að lögum og sjálfboðaliða hins vegar sem falla utan gildissviðsins. Þá í frumvarpinu kveðið með skýrum hætti á skyldur atvinnurekenda sem skuldbinda sig til að taka starfsnema í starfsnám á vinnustað. Loks í frumvarpi þessu lagðar til tilteknar breytingar á öðrum lögum í því skyni að tryggja eins vel og unnt að þær aðgerðir stjórnvalda í tengslum við lífskjarasamninga á almennum vinnumarkaði vorið 2019 sem ég nefndi hér í upphafi máls míns komist til framkvæmda en helstu breytingarnar sem ræði eru á lögum aðbúnað, hollustuhætti og öryggi á vinnustöðum. Virðulegi forseti, líkt og áður kom fram í máli mínu vinnumarkaðurinn hér á landi vel skipulagður með öflugum samtökum launafólks og atvinnurekenda sem semja sín á milli í kjarasamningum laun og önnur starfskjör starfsmanna sem eru þátttakendur á innlendum vinnumarkaði sem og aðra þættir varða hagsmuni launafólks og atvinnurekenda auk þess að hafa eftirlit með að farið sé að ákvæðum kjarasamninga. Frumvarpinu ekki ætlað að breyta þessu. Það hefur hins vegar þótt mikilvægt að stjórnvöld geti í tilteknum tilvikum gripið inn í þegar að ræða brotastarfsemi á innlendum vinnumarkaði en talið að snarpara eftirlit og varnaðaráhrif fyrirhugaðra laga geti haft jákvæð áhrif hvað þetta varðar til lengri tíma litið.
Ég tel frumvarp þetta því mikilvægt innlegg í þá umgjörð sem nú þegar til staðar á innlendum vinnumarkaði og til þess fallið að sporna gegn brotastarfsemi í tengslum við kjarasamningsbundin rétt starfsfólks sem eru þátttakendur á vinnumarkaði og stuðla þannig að heilbrigðum og öflugum vinnumarkaði þar sem leikreglur eru virtar af öllum, ekki bara sumum. Brot á kjarasamningsbundnum réttindum starfsfólks sem eru þátttakendur á vinnumarkaði eigum við sem samfélag aldrei að sætta okkur við. Við verðum að gera það sem við getum til að sporna gegn slíkum brotum og okkur ber hreinlega skylda til þess. Ég hygg að sum hefðu vilja ganga lengra meðan önnur hefðu vilja ganga styttra með þessu frumvarpi en ég tel okkur vera að stíga mikilvæg skref í rétta átt með lögfestingu frumvarpsins. Að lokum legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. velferðarnefndar að lokinni þessari umræðu. Til máls tekur 1. þingmaður Suðurkjördæmis, hv. Guðrún Hafsteinsdóttir. Nei. Já, virðulegi forseti. Mig langar að rekja hér aðeins að ég tel í stuttu máli þessi lög fela í sér mikið inngrip hins opinbera í samningssambands starfsmanna og atvinnurekenda og ég tel þarna vera atriði sem einfaldlega ganga of langt og ég vil fara yfir það. Þau eru helst 2, það er samráðsnefnd og svo atriði varðar févíti. En ef ég nefni þá samráðsnefnd að þá er nefndinni falið að úrskurða févíti, það er leysa úr lögfræðilegum ágreiningi. Engu að síður er ekki mælt fyrir neina reglur málsmeðferð eða hæfi nefndarmanna. Má færa rök fyrir því að rétt sé að dómstólar sjái að ákvarða og úrskurða atvinnurekendum févíti. Í 9. grein er mælt fyrir eftirlit Vinnumálastofnunar með því hvort atvinnurekendur greiði launamanni laun sem eru lakari en almennir kjarasamningar kveða á Í athugasemdum í frumvarpinu við ákvæðið kemur fram að almennt hafa aðilar vinnumarkaðarins eftirlit með því að farið sé eftir ákvæðum kjarasamninga á innlendu vinnumarkaði og er það jafnframt hlutverk stéttarfélaga að bregðast við kvörtunum launamanna telji þeir brotið á kjarasamningsbundnum réttindum sínum á vinnumarkaði. Jafnframt segir að meginreglan sé sú að aðilar vinnumarkaðarins leysi úr ágreiningi sem kemur upp í tengslu við túlkun kjarasamninga án aðkomu opinberra aðila. Með þessu er því verið að færa hlutverk stéttarfélaga yfir á hið opinbera. Þetta eftirlit er nú þegar í höndum aðila vinnumarkaðarins og eru ætlaðar lagabreytingar því hvorki launamönnum né atvinnurekendum til hagsbóta. Eini munurinn er sá að eftirlitið fer úr höndum stéttarfélaga í hendur Vinnumálastofnunar sem mun fela í sér óþarfa fjölgun ríkisstarfsmanna með tilheyrandi kostnaði sem mun líklega hljóða upp á hátt í 200 milljónir á ári. Nú langar mig að fara aðeins yfir í févíti því svo virðist vera sem að markmið ákvæðisins sé annars vegar að sporna gegn brotastarfsemi á vinnumarkaði og hins vegar að bæta launamönnum ætluð tjón vegna samningsbrota atvinnurekenda. Það er vandséð hvaða tjón launamaður verður fyrir umfram launatap þegar atvinnurekandi greiðir honum of lág laun sem bæta þarf með álagningu févítis. Eina tjóni sem launamaður yrði alla jafna fyrir væru lægri útborgulaun en hann á rétt á. Ég vil benda á að launamaður á fjárkröfu á hendur atvinnurekenda vegna vangoldinna launa auk dráttarvaxta og innheimtukostnaðar eftir atvikum. Með því er tjón launamanns þegar að fullu bætt. Valdi vanefndir atvinnurekenda einhverju frekara tjóni á launamaður rétt á skaðabótum á grundvelli almennum reglum skaðabótaréttar. Því er tæpast unnt að líta á févíti samkvæmt frumvarpinu sem einhvers konar bætur fyrir tjón heldur einungis refsingu fyrir vanefndir. Þá vekur og athygli að í athugasemdum við 14. grein kemur fram að ef ágreiningur er réttmæti eða fjárhæð kröfu launamanns
svo sem vegna fjárvista frá vinnu, lögmæti uppsagnar eða riftunar ráðningarsamnings, þar sem reynir á túlkun reglna vinnuréttarlöggjafar eða samninga, þá komi févíti ekki til skoðunar þar sem sé að ræða kröfuréttarlegan ágreining. Virðist sem svo að ef sé að ræða kröfuréttarlegan ágreining þá eigi févíti ekki við. Það skýtur því skökku við að hafa ákvæði févíti yfir höfuð í lögunum. Í ljósi þess að ágreiningur vanefnd samnings ávallt kröfuréttarlegur ágreiningur í eðli sínu. Hins vegar kemur einnig fram að séu mótbárur atvinnurekandans metnar haldslausar geti févíti átt við. Aftur á móti ágreiningurinn engu að síður kröfuréttarlegs eðlis óháð því hvernig mótbárur atvinnurekanda eru metnar. Í frumvarpinu samráðsnefnd gefið það hlutverk að ákvarða hvort beita eigi atvinnurekanda févíti og heimilt að gera tillögu fjárhæð þess. Í frumvarpinu því haldið fram að samráðsnefndin samkvæmt 6. grein sé best til þess fallin að meta hvort forsendur séu fyrir greiðslu févítis, svo sem hvort sé að ræða túlkunarágreining milli aðila eða gild sjónarmið af hálfu atvinnurekanda að greiða ekki kröfu launamanns laun. Fyrir þessu áliti eru ekki færð nein sérstök rök en vandséð að einhver samráðsnefnd sem litlar sem engar reglur eru til og þess vegna skipuð ólöglærðu fólki sé betur til þess fallin að leysa úr lögfræðilegu álitaefni greiðslu skaðabóta févítis en dómstólar. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Mér finnst athyglisvert að hlusta hér á ræðu hv. þingmanns og formanns efnahags- og viðskiptanefndar. Mér þetta fróðlegt að heyra hvort hv. þingmaður hafi sett fyrirvara við frumvarpið þegar það fór í gegnum þingflokk Sjálfstæðisflokksins. Eins kannski þetta mér athyglisvert að heyra hvað hv. þingmaður sér í stöðunni núna. Það liggur fyrir að þetta ákvæði févíti eitthvað sem aðilar vinnumarkaðarins komu sér saman þessi 14. grein. Þetta virðist vera aðferðafræði eða útfærsla sem bæði samtök atvinnulífsins og Alþýðusamband Íslands hafa svona fallist á. Og það kemur sérstaklega fram í greinargerðinni að þetta ákvæði hafi verið unnið í samráði við aðilar vinnumarkaðarins. Og þetta atriði sem var lofað sérstaklega, launafólki var lofað þessu við undirritun lífskjarasamningsins 2019 að bregðast við brotastarfsemi á vinnumarkaði með því að gera launaþjófnað refsiverðan. Ég svo sem man ekki nákvæmlega hvernig það var orðað í yfirlýsingu sem var gefin út við undirritun lífskjarasamningsins. En mér langar kannski aðeins að heyra frá hv. þingmanni hvaða leið hún sér út úr þessu. Hvort hún telji nauðsynlegt til þess að hún geti stutt þetta frumvarp, að það verði þá gerðar einhverjar róttækar breytingar á ákvæðinu févíti. Hvort hún sér fyrir sér að þetta frumvarp, að það verði meiri hluti þetta frumvarp hér í þinginu ef það á að vera ef efnið þess á að vera svona eins og það hefur verið lagt upp hér. Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannssyni fyrir fyrirspurnina. Það rétt sem hann nefnir hér, að þetta frumvarp það hluti af lífskjarasamningu sem aðilar vinnumarkaðarins gerðu hér. Það sem ég að benda á, hv. þingmaður spyr sömuleiðis hvort að það hafi verið gerðir fyrirvarar í þingflokki Sjálfstæðisflokksins og
Ég tel að ég sé hér að ávarpa ákveðna umræðu sem þar átti sér stað. Ég get sagt það að ég setti ákveðna fyrirvara varðandi það að við séum að færa ágreining sem að hefur verið leystur á hendi aðilum vinnumarkaðarins, að við séum að færa þá til hins opinbera. Færa ágreininga almennu vinnumarkaði yfir til hins opinbera. Og ég tel það gagnrýnivert og við ætlum að fara að búa hér til, færa það til Vinnumálastofnunar. Ég tel að þessan ágreining eigi aðilar að leysa sín á milli og varðandi févíti að eins og ég rakti hér áðan að þá virðist sem að það tjón sem að launamenn verða fyrir að það sé kröfuréttarlegs eðlis og eigi að sækja það fyrir dómstólum þá. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, annað sem ég hjó eftir hér í ræðu hv. þingmanns áðan var, ég man ekki nákvæmlega hvernig það var orðað, en inntakið var það að það væri vandséð hvaða tjóni launafólk verði fyrir þegar umsamin laun ekki greidd á réttum tíma og svo framvegis. Nú er það þannig að það er náttúrulega þannig að það tekur launafólk oft marga mánuði, jafnvel ár, að fá kröfu vegna vangoldinna launa innheimta fyrir dómstólum. Er það ekki algjörlega augljóst í huga okkar hér á Alþingi að það getur verið mjög íþyngjandi fyrir launafólk, sérstaklega segjum aðflutta Íslendinga, fólk sem kemur hingað til að vinna, að þurfa kannski að bíða vikum og mánuðum saman eftir því að fá umsamin laun greidd, að það er ákveðið tjón, það getur falið í sér ákveðið tjón í sjálfu sér. Fólk þarf að greiða á lánunum sínum og greiða húsnæðiskostnað og annað. Er ekki eðlilegt að við einmitt reynum að setja einhvern ramma utan atvinnulífið þannig að hluti af þessu tjóni lendi þá einmitt á atvinnurekandanum sem sveik fólkið umsamin laun, að það sé ekki bara launafólkið sjálft sem ber allan kostnaðinn af þessari bið og að það sé komið til móts við það með einmitt févíti eitthvað í þá áttina sem hér mælt fyrir í þessu frumvarpi. Annars vona ég innilega að hæstv. Félagsmálaráðherra sem hefur legið yfir þessu væntanlega komi og svari þessum gagnrýnisröddum sem hér að koma fram gegn févíti og gegn því sem lagt var upp með í lífskjarasamningnum fullum hálsi. Treysti því að hann geri það hér í sinni seinni ræðu síðar í dag. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég þakka Jóhanni Páli hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina öðru sinni. Hann talar hér að það taki langan tíma að fá úrlausn mála og það er rétt, það getur tekið langan tíma. En við erum hér líka að tala það að búa hér til opinbera nefnd og hér fyrr í dag vorum við nú meðal annars, þó það sé óskylt mál, að þá vorum við að ræða hér biðlista af hendi opinberrar stofnunar, heilbrigðiskerfisins og Landspítalans gagnvart liðskiptaaðgerðum hér og það sem einhverjir vilja kalla valkvæðar aðgerðir og þar er tíminn óheimilangur eða talinn í árum þar sem fólk fær bót meina sinna. Af hverju ætti þá einhver opinber nefnd sem hér er lagt til að verði skipuð að hún vinni eitthvað hraðar? Ég bara spyr og velti því hér fyrir mér. En það má færa bara rök fyrir því að rétt sé að dómstólar ákverði atvinnurekendum févíti en ekki einhver opinber nefnd
og færa það til hins opinbera ágreining á milli aðila á almennum vinnumarkaði. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ég fagna því að hér sé loksins mælt fyrir frumvarpi aðgerðir gegn launaþjófnaði, gegn félagslegum undirboðum og brotastarfsemi á íslenskum vinnumarkaði. Nú er þannig að ríkisstjórnin gaf aðilum vinnumarkaðarins loforð aðgerðir í þessa veru við undirritun lífskjarasamningsins 2019. En það tókst ekki að efna þau loforð á síðasta kjörtímabili. Það var mikil óánægja meðal verkalýðshreyfingarinnar með þau frumvarpsdrög sem þá voru unnin í félagsmálaráðuneytinu. Þessi dráttur þegar kemur að því að samþykkja lög í þessa veru kannski kom að einhverju leyti á óvart, en kannski er hv. þingmaður Guðrún Hafsteinsdóttir að einhverju leyti búin að varpa ljósi á það með sinni gagnrýni hér í dag, hvers vegna þetta tafðist svona mjög á síðasta kjörtímabili. Það virðist kannski bara ekki vera þverpólitísk sátt það innan ríkisstjórnarflokkanna hvernig eigi að gera þetta, hvort og hvernig eigi að standa við þau loforð sem aðilum vinnumarkaðar voru gefin 2019. Ég verð að segja að svona við fyrstu yfirferð þá líst mér talsvert betur á þetta frumvarp heldur en það sem áður var í vinnslu í félagsmálaráðuneytinu, og ég held að það reyndar aldrei verið lagt fram hérna á þingi, þótt mér kunni að skjáttlast. Og ég hlakka til að lesa umsagnir frá stéttarfélögum og fleiri hagsmunaaðilum. Þetta frumvarp virðist ekki hafa farið í gegnum samráðsgáttina. Það hefði verið ágætt að þótt til dæmis févítisákvæðið sé samið í samráði við Alþýðusambandið og Samtök atvinnulífsins, þá hefði verið ágætt að fá þetta í gegnum samráðsgáttina til að fá inn svona fleiri og fjölbreyttari sjónarmið. Samkvæmt rannsókn Alþýðusambands Íslands frá 2019 þá hafa kjarasamningsbrot færst mjög í aukana undanfarin ár. Stéttarfélögin að fá fleiri og alvarlegri mál á borð til sín en áður, og brotin beinast einkum að hópum í viðkvæmri stöðum sem þekkja síður réttindi sín á vinnumarkaði og eiga erfiðara með að sækja rétt sinn, til dæmis erlendu starfsfólki, ungu fólki, tekjulágu fólki. Þetta eru kjarasamningsbrot sem eiga sér ýmsar birtingarmyndir. Launafólk svikið desemberuppbót, jafnaðarkaup greitt langt undir taxta, fólk verður af orlofsgreiðslum og lögbundnum frítökum og svo framvegis. Og þegar atvinnurekendur eru staðnir að slíkum brotum þá tekur það oft launafólk marga mánuði, jafnvel ár, að fá kröfu innheimta. Og þetta í sjálfu sér bara tjón sem fólk verður fyrir. Það þurfa að bíða svona eftir að fá umsamin laun, og í dag það í rauninni þannig að fólkið ber sjálft kostnaðinn af þeirri bið. Efling stéttarfélag greindi frá því í fyrra að kröfum félagsins fyrir hönd félagsmanna hefði fjölgað úr 200 á hverju ári upp í sirka 700 á síðustu 5 árum. Þá hefði heildarupphæð krafnanna líka farið stighækkandi. Nú nemi hún mörg hundruð milljónum króna á ári, og það má kannski gera ráð fyrir að þessar kröfur sem eru innheimtar, þetta sé í rauninni toppurinn á ísjakanum, að því það bara hluti fólks sem hlunnfarið laun sem leitar réttar síns. Í dag leggst hvorki bótafjárhæð né sekt ofan á launakröfu þegar hún innheimtist, og þetta eitthvað sem verkalýðshreyfingin hefur bent á, að það vanti einfaldlega svona almennilegan fælingarmátt gagnvart þessari brotastarfsemi. Og hvort frumvarpið sem hér til umræðu dugi til að skapa þennan fælingarmátt, hvort það þurfi hugsanlega að skerpa enn frekar á þessum ákvæðum, það eitthvað sem við hér á þinginu þurfum að fara rækilega yfir að fengnum umsögnum og svo framvegis. En það allavega alveg á hreinu að kjarasamningsbrot þau bitna ekki bara á launafólkinu sem brotið gegn, heldur
bitna þau á samfélaginu öllu í formi tapaðra skatttekna, bjagaðrar samkeppni og óheilbrigðs vinnumarkaðar. Það er löngu orðið tímabært að bregðast við og efna þau loforð sem voru gefin við undirritun lífskjarasamningsins og setja lög til að skapa mjög afgerandi fælingarmátt gegn launaþjófnaði og öðrum brotum á vinnumarkaði. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Jóhanni Páli Jóhannssyni fyrir ræðu sína hér og ég vil ítreka það, ég held að ég hef ekki tekið það fram áðan, að vitaskuld viljum við ekki sjá brotið á launamönnum í þessu landi, ekki fyrir nokkra muni. Það sem ég var að draga hér fram áðan var það að við erum að færa með þessu frumvarpi ákveðið hlutverk stéttarfélaga frá þeim yfir til hins opinbera. Þetta eftirlit nú þegar í höndum aðila vinnumarkaðarins og mér það til efs að þessar lagabreytingar séu hvorki launamönnum né atvinnurekendum til bóta. Eini munurinn sá að eftirlitið fer nú úr höndum stéttarfélaga eins og ég sagði áðan og í hendur Vinnumálastofnunar sem á mínu mati mun fela í sér óþarfa fjölgun ríkisstarfsmanna með miklum kostnaði. Og það má benda á að samkvæmt frumvarpinu að þá hefur Vinnumálastofnun ekki eftirlit með launamönnum, það hvort að þeir síðan efni sinn hluta samningsins. Því eins og við öll vitum að þá samningur á milli tveggja aðila, hann gengur í báðar áttir. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, já, auðvitað væri hægt að sleppa þessum auknu opinberu umsvifum og mæla bara fyrir svona hlutlæga bótareglu án þess að bæta við þessari nefnd og svo framvegis og mæla þá bara fyrir að atvinnurekandi sem brýtur gegn löglega umsömdum kjörum launamanns skuli greiða launamanni févíti sem nemur hvort sem það væri 80% eða 100% af höfuðstól gjaldfallinnar kröfu og það væri hægt að mæla fyrir undanþágur þegar einhverjar málefnalegar réttlætingar ástæður standi til annars. Það væri ein leið til að efna þessi loforð sem voru gefin. En myndi það ekki í rauninni vera ennþá meira íþyngjandi gagnvart atvinnurekendum? Ekki einmitt þessi leið sem verið að fara í frumvarpinu til þess fallin að skapa ákveðið jafnvægi þarna á milli? Eða myndi Sjálfstæðisflokkurinn fara að styðja það að það yrði sett inn févítisákvæði sem í rauninni án þessara fyrirvara og þeirrar útfærslu sem mælt fyrir í frumvarpinu, sem í rauninni búa til ákveðið ferli utan þetta og svoleiðis. Það auðvitað fróðlegt ef svo en ég hefði haldið einmitt að þessi 14. grein frumvarpsins feli í sér svona ákveðna málamiðlun milli svona þessarar kannski ítrustu leiðar sem fæli í sér bara nánast sem fæli í sér að það myndi þá bara skapast nánast sjálfkrafa réttur til launamanns og svo hins að launamaður þurfi einhvern veginn að fara með þetta í langt ferli og leita rétt. Ég vona að þetta sé skýrt sem ég sagði. Það veitir andsvar öðru sinni. Fellur frá andsvari. Þá
Tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, frú forseti, ég ætla ekki að lengja þessa umræðu mikið en ég er komin hingað til þess að fagna því að það sé eigi að taka á þessu samfélagsmeini sem félagsleg undirboð eða launaþjófnaður er á Íslandi. Og það er mikilvægt að eftirlitið sé skilvirkt og tryggt verði að þeir einstaklingar sem brotið er á og vilja sækja rétt sinn njóti til þess stuðnings og hafi skjól, ekki aðeins verkalýðshreyfingarinnar heldur samfélagsins alls. Og það getur ekki verið samningsatriði á milli aðila vinnumarkaðarins að vinnuveitendur komi fram við launþega virðingu og virði lög og kjarasamninga. Því miður virðist sem svo að ljótum málum sem ég vil kalla nútíma þrælahald sé að fjölga og hafi fjölgað hér á undanförnum árum og tengdist sér í lagi uppgangi sem var í þjóðfélaginu og ekki síst í byggingariðnaði og ferðaþjónustu. Ódýra vinnuaflinu er ætlað að auka gróða fyrirtækjanna og þrælar 21. aldarinnar vinna myrkrana á milli fyrir vasapening. Og þetta er ekkert annað en glæpur og það er glæpur þegar fólki er rænt launum sínum og réttindum. Og þetta er glæpur eins og aðrir glæpir, er þjófnaðurinn myrkraverk og það ætla að reynast erfitt að uppræta hann. En það sem verra er að fórnarlömbin eru hrædd við að tjá sig og eru í raun þau einu sem að taka áhættu með glæpnum sem verið að fremja á þeim. Fyrirtækin geta illu heilli bara borgað og haldið svo áfram og í versta falli skipta þau kennitölu. Fyrir ekki svo löngu síðan þá kynnti ég mér þessi mál ágætlega og ræddi við eftirlitsmenn á vegum stéttarfélaga þessi mál og frásagnir þeirra eru sannarlega sláandi. Og því ég spurði einn þeirra hvernig félagsleg undirboð birtist í hans landsvæði, sagði hann, já það er bara hægt að stela peningum á launamönnum með margvíslegum hætti. Og hann nefndi nokkrar leiðir. Að greiða ekki veikindadaga, fólk fær ekki frídaga eða lögbundinn hvíldartíma eins og þeir ber. Það er hringla með vaktaplan þannig að vaktaálag og yfirvinna er ekki greidd. Fólk er jafnvel í sjálfboðavinnu, fyrirtæki ekki síst í landbúnaði og ferðaþjónustu hafi í auknum mæli auglýst eftir erlendum sjálfboðaliðum til starfa upp á fæði og húsnæði. Þannig eru fyrirtækin að koma sér hjá því að greiða kjarasamningsbundin laun og þar með skatta og aðrar skyldur. Og þessi fyrirtæki sem eru að stunda launaþjófnað með þessum margvíslega hætti, þau halda eftir launum starfsmannanna og styrkja samkeppnisstöðu sína gagnvart öðrum alvöru fyrirtækjum sem fara lögum og eru í samkeppni við fyrirtækin sem sniðganga lög og reglur og undirboðin grafa undan eðlilegum rekstri fyrirtækjanna. Það er dæmi að nemar í óskilgreindu námi fá uppihald og ferðir en engin laun og það samræmist ekki íslenskum lögum. Óharðnaðir unglingar eru ráðnir sem verktakar á veitingahúsum og þeir talin trú að það sé þeim fyrir bestu. Þau gera sér ekki grein fyrir að þeir eru að taka þátt í að brjóta lög og raunar á sjálfum sér og sínum rétti. Og svo eru dæmi að fólk sé sent til Íslands til þess að biðja hæli og vinna síðan svart fyrir engin eða lág laun í skjóli myrkurs. Og frú forseti, það sem vandamáli sem við erum að tala hér og sem þarf að taka á og ég vona að þetta frumvarp sem ég á eftir að lúslesa og fæ að vinna með í velferðarnefnd sé að taka á þessu máli sem nútíma þrælahald
og er samfélagsmein sem við eigum að taka á í sameiningu og þess vegna er eðlilegt að það sé opinber stofnun sem að veitir fólkinu skjól sem verið er að brjóta á. Og ég er hissa á því og það mun koma mér á óvart þegar umsagnir koma ef að samtök atvinnulífsins eru ekki sammála þessu. Því að fyrirtækin sem eru að stunda þessa glæpi og þessi svik við launamenn eru að troða sér fram með svindli, fremst í röðina og bæta sína samkeppnisstöðu með því að brjóta á launamönnum. Þannig að ég vona að þetta frumvarp taki á þessu meini og ef ekki, þá komi og verður samþykktar hér breytingartillögur í þingsal sem að bæta stöðu launamanna hvað þetta varðar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Halldór Auðar Svansson. Háttvirtur. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir framlagningu þessa frumvarps sem er fagnaðarefni. Hér er loksins verið að uppfylla hluta af aðgerðunum sem ríkisstjórnin boðaði fyrir rúmum 3 árum í tengslum við lífskjarasamninga sem að lúta að réttindum á vinnumarkaði og félagsleg undirboð. Og líkt að kemur fram í greinargerð með frumvarpinu þá var þetta er allavega sagt þar að þetta hafi verið unnið í ítarlegu samráði og ákveðnar greinar sem hafa kannski verið mestu steinanir í þessari vinnu unnin í sérstöku samráði tiltekinna aðila. Ég vil líka þakka hv. þingmanni Guðrúnu Hafsteinsdóttur fyrir að draga fram skoðanamun í tilteknum málum hérna. Þessi vettvangur er náttúrulega til þess að hann komi fram og sé ávarpaður og sé ræddur. Og hann virðist fyrst og fremst lúta að févítum og hvernig ber að túlka það og útfæra. En eins og segir í greinargerð, svo ég vissi aftur í hana, þá er þar vísað beint í nákvæmlega þá aðgerðaliði sem eru í þessum aðgerðalista sem boðaður var fyrir 3 árum. Og þar segir þessi svonefndu févíti orðrétt með leyfi forseta, 22. liður, 22. aðgerð. Heimildir til refsinga verði auknar í samráði við aðila vinnumarkaðarins ef atvinnurekandi brýtur gegn lágmarkskjörum launamanns. Á mínu viti þá er nokkuð erfitt að túlka þetta með öðrum hætti en að ríkið eða hið opinbera eða einhver opinber aðili muni taka þetta svolítið í fangið og að það verði refsiheimildir sem að verði svolítið svona heilt yfir. Það verði ekki horft á þetta sem kannski bara eitthvað einkaréttarmál, heldur kerfisbundinn vanda sem að ríkisstjórnin er með þessum aðgerðapakka að boða að verði tekið á með þeim hætti. Og þó að sjálfsögðu megi deila útfærsluatriði nákvæmlega hvar þessar heimildir eigi heima og hvernig þetta er lagt á, þá held ég að þessi útfærsla sem að hér er verið að tala fyrir sé í meginatriðum í fullu samræmi við það. En hins vegar þá hef ég svona tilfinningu fyrir því að sem gæti verið röng að ágreiningurinn sé kannski svolítið hugmyndafræðilegs eðlis varðandi það hvort að hið opinbera eigi að taka þessa ábyrgð í fangið á annan borð eða hvort að það eigi bara að halda sig við að þetta sé bara einkaréttarmál í rauninni og sé bara milli atvinnurekanda og launamanns í hverju tilfelli, sko. Þannig að það væri kannski, ég myndi þykja áhugavert
fá kannski aðeins skýrari svör við því. Til máls tekur hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmönnum kærlega fyrir þeirra innlegg hér í þessa umræðu sem að ég held að sé mjög góð. Þetta er eitt af stórum málunum á vinnumarkaðnum, hvernig við getum nálgast það að koma í veg fyrir að laun séu eða fólk sé snuðað laun sín. Og þá held ég að sé mikilvægt að við hugum sérstaklega að því að við hljótum öll að vera sammála markmiðið, það er að segja að brotastarfsemi á vinnumarkaði, félagsleg undirboð er eitthvað sem að við viljum ekki láta líðast á íslenskum vinnumarkaði. Mig langar bara örstutt að nefna örfá atriði til að bregðast við umræðunni. Mig langar að minna á það í fyrsta lagi varðandi samráðsnefndina sem að hér hefur verið til umræðu, að hún er í lögunum í dag, í lögum 55 frá 1980. Henni er ætlað að, samráðsnefndin er til að tryggja sjálfstæði aðilanna. Það er að segja, hún er aðilanna. Hún er ekki opinber nefnd eins og sjá má á meðal annars 6. grein þessa frumvarps. Ég vil líka nefna það að hér er kannski ekki bein lögfræðileg álitamál að ræða sem að koma til samráðsnefndarinnar, heldur túlkun kjarasamninga, og það er á nokkrum stöðum í frumvarpinu gert ráð fyrir því að það sé hægt að vísa málum til samráðsnefndarinnar einmitt vegna þess að hún er skipuð aðilum vinnumarkaðarins, ekki hinu opinbera. Og þar með er verið að halda í þetta grundvallarstef að það séu einmitt aðilar vinnumarkaðarins sem að leitist til við að leysa ágreiningsefni sín á milli. En á sama hátt að þá er hér verið að gera Vinnumálastofnun kleift að koma inn í málin þegar að ekki er verið að greiða rétt laun. Hennar hlutverk sé þá að sjá til þess eða reyna að koma því til leiða að það verði greidd rétt laun í samræmi við 5. grein laganna. Og ég vil ekki meina að við séum að setja á fót opinbert eftirlit með launakjörum. Við erum að gefa Vinnumálastofnun færi á því, við erum að segja Vinnumálastofnun, opinber stofnun, á að fá auknar heimildir til þess að koma réttum launum á þar sem að þau hafa ekki verið, þar sem að verið er að stela af fólki. Og mig langar að nefna eitt mikilvægt atriði í þessu samhengi líka, og það er 7. greinin sem fjallar upplýsingaskyldu atvinnurekanda. Það er að segja að þetta er nýmæli þar sem að atvinnurekanda ber ávallt að hafa tiltæk gögn sem að sýna fram á hvaða laun hann hefur greitt starfsmönnum sínum á hverjum tíma, upplýsingar vinnutíma starfsmanna og önnur gögn er varða kjör þeirra, þar með talið launaseðla og staðfestingu á því að laun starfsmanns hafi verið greidd í samræmi við það sem að kemur fram á launaseðli. Mig langar rétt aðeins að nefna líka varðandi févíti, það er vegna brotastarfsemi, og ég held að þar séum við að stíga mikilvægt skref. Ég bara efast ekki það og ég veit að það eru skiptar skoðanir á akkúrat þessu. Við höfum heyrt þær skoðanir endurspeglast í umræðunni hér í dag og það er bara vel. En ég tel að það sé mikilvægt að þetta, að þegar að brot eiga sér stað, þegar að launum er stolið af launamanni eða launafólki, að þá eigi að geta komið til greiðslur sem að renna til launamannsins en ekki til hins opinbera.
Og ef við setjum þetta bara í hið víðara og stærra samhengi, hvers vegna erum við að þessu? Jú, við erum auðvitað að þessu til þess að reyna að tryggja að fólk fái borguð kjarasamningsbundin laun, að fólk geti greitt leiguna sína, keypt mat, en ekki að þurfa að taka lán fyrir slíku, og þetta er liður í að tryggja slíkt. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Mig langar að spyrja hæstv. Félagsmálaráðherra hvort hann hefði sjálfur verið hlynntur því að setja lög hér hlutlæga bótareglu í samræmi við það sem verkalýðshreyfingin hafði kallað hvað mest eftir, og hvort honum finnist þetta frumvarp ekkert fela í sér of mikla útvötnun á í rauninni því sem kannski aðilar vinnumarkaðarins og einkum þá verkalýðshreyfingin bjóst við þegar lífskjarasamningurinn var undirritaður, hvort hann sé hlynntur því að farin verði sú leið að lögfesta hlutlæga bótareglu, og hvers vegna hafi verið í rauninni vikið frá því sem var þá væntanlega lagt upp með í lífskjarasamningnum að fara þá leið. Þá svarar andsvari hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég vil svara þessu eiginlega kannski með tvennum hætti. Þetta er það eitthvað sem er eðlilegt að skoða, en það verður þó að vera hægt að skilja á milli brota og mistaka, og það er sú leið sem að farin er í févítisákvæðinu. Hér er auðvitað að ræða niðurstöðu sem að verður til þar sem að verið er að reyna að verða við mörgum óskum, mismunandi skoðunum, og þess vegna held ég að þessi lausn sem að þarna var fundin sé eitthvað sem að sé eðlilegt að leggja fram. Ég er þeirrar skoðunar, ekki síst vegna þess að þetta er nú svona það sem að varð niðurstaðan hjá þeirri nefnd sem að vann frumvarpið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Kannski benda á að það er alveg hægt að lögfesta svona hlutlæga bótareglu, en þó setja inn fyrirvara að það sé hægt að hafna févíti eða bótagreiðslu ef það eru málefnalegar réttlætingar ástæður til staðar. Annars langar mig í seinni umferð að fá að spyrja hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra hvort hann sé sammála því sjónarmiði sem birtist áðan í ræðu hæstv. formanns efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis, að það sé vandséð hvaða tjóni launamaður verði fyrir umfram launatap þegar atvinnurekandi greiðir honum of lág laun sem bæta þarf með álagningu févítis, og hvort hæstv. ráðherra sé sammála því sjónarmiði að eina tjónið sem launamaður yrði alla jafna fyrir væru lægri útborguð laun en hann á rétt á. Þá svarar andsvar öðru sinni hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þetta er nú ekki, bara þannig að það sé sagt, þetta er ekki fyrsta skipti sem að sá sem að hér stendur í eða mælir fyrir frumvarpi þar sem að sá sem að hér stendur og einhverjir þingmenn eru ekki nákvæmlega sammála því sem að fram kemur. Ég hef lagt fram talsvert mörg mál á Alþingi sem hafa farið í gegnum
sem hafa farið í gegnum þingflokka stjórnarmeirihlutans með fyrirvörum. Flest þeirra mála hefur okkur tekist að klára hér á þingi og ég vonast til þess að þetta sé eitt þeirra. Ég er ekki sammála öllu því sem að framkom í máli hv. þingmanns, 1. þingmanns Suðurkjördæmis, svo að það sé sagt. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Ég verð að viðurkenna að mér finnst svona, ég hefði vænst þess af hæstv. Félagsmálaráðherra að taka meira slaginn hérna í þingsal gegn þeim sjónarmiðum gegn þeirri hörðu gagnrýni sem kemur hérna frá samstarfsflokknum þegar kemur að svona grundvallarmáli sem hérna var samið við undirritun lífskjarasamningsins. Það er komið í ljós hér í dag í þingsal að talsmaður Sjálfstæðisflokksins í efnahags- og viðskiptamálum, formaður efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis er bara mjög á móti ákveðnum atriðum í þessu frumvarpi og gagnrýnir þau mjög harðlega. Og hún gerir það út frá ákveðnum sjónarmiðum sem maður hefði kannski vænst þess að einmitt ráðherra málaflokksins hefði skýrari svör við. Ég vil kannski fá að benda á hér í seinni ræðunni minni að það hefði auðvitað verið hægt að lögfesta févíti á miklu svona einfaldari hátt, sko. Það er enginn sem segir að það þurfi að koma á fót einhverjum sérstökum svona áfrýjunarvettvangi umfram bara almenna dómstóla þegar það eru sett lög févíti. En sá vettvangur sem er búinn til með þessu lagafrumvarpi og þau ferli sem er hér verið að lögfesta eru í rauninni, hefði maður kannski haldið einmitt til þess gerð að gera þessi lög svona minna íþyngjandi fyrir atvinnurekendur sem getur þá bitnað á launafólki. Það verður í rauninni erfiðara og meira vesen fyrir launafólk að fá þá greitt að fá þá bætur fyrir það þegar það er brotið á því. Og þrátt fyrir þetta, þrátt fyrir að í rauninni það sé alls ekki orðið við svona þessum kannski kröfum sem hafa heyrst hvað hæst, ekki bara frá Eflingu heldur líka frá forseta Alþýðusambandsins sem hefur verið mjög skýr með að það eigi að setja hlutlæga bótareglu. Hefur talað mjög eindregið fyrir því bara í ræðu og riti. Þrátt fyrir að verkalýðshreyfingunni verði ekki að ósk sinni hér og það sé búið til svona ákveðið kerfi til þess að verja sérstaklega hagsmuni atvinnurekenda, þá vera Sjálfstæðismenn samt vera með mikla fyrirvara við þetta frumvarp. Og kannski skýrir þessi andstaða flokksins að einhverju leyti við að hvað þetta er að koma fram seint. Þetta náttúrulega hefði átt að koma fram á síðasta kjörtímabili. Það var samið þetta 2019, nú voru bráðum að hefjast kjarasamningar að nýju á almenna markaðnum og bæði þetta mál og réttarbætur fyrir leigjendur á ónýtum húsnæðismarkaði, leigumarkaði. Hvorug málin hafa ennþá verið samþykkt. Eins og ég sagði áðan, þá er alveg hægt að útfæra févíti án svona sérstaks áfrýjunarvettvangs og þá er það bara þannig að févíti leggst ofan á upphæð fyrirliggjandi launakröfu, þessara vangreiddu kröfu sem launamaður og stéttarfélag geta þá eftir atvikum neyðst til að sækja fyrir dómi, fáist hún ekki greidd. Og þá eru þær varnir til staðar að sé atvinnurekandi sýknaður fyrir dómi af launakröfunni, þá er hann sjálfkrafa líka sýknaður af févítinu. Hann hefur þá ekki brotið gegn löglega umsömdum kjörum launamanns. En sé krafan dæmd launamann í vil, getur þá dómari líka í leiðinni tekið sjálfstæða afstöðu til þess hvort það hafi verið fyrir hendi einhverja málefnalegar réttlætingar ástæður til þess að fella niður févítið. Þannig eins og ég segi, það eru
ýmsar leiðir til þess að lögfesta hér févíti og í þessu frumvarpi sem var lagt fram sem eins og ég sagði áðan, mér líst bara ekkert illa á svona við fyrsta yfirlestur þótt að megi kannski skerpa á ýmsum atriðum og hægt að ganga lengra en þetta virðist vera það sem stjórnarflokkarnir hafa komið sér saman og það sem bæði ASÍ og Samtök atvinnulífsins virðast hafa komið sér saman Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóð svo umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir annað dagskrármálið greiðslur vegna umönnunar langveikra eða fatlaðra barna. Stjórnarfrumvarp 591. mál á þingskjali 833. 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga greiðslur vegna umönnunar langveikra eða fatlaðra barna. Með frumvarpinu lagt til að sett verði ný heildarlög greiðslur til umönnunaraðila langveikra og fatlaðra barna sem kom í stað gildandi laga nr. 22/2006 greiðslur til foreldra langveikra eða alvarlega fatlaðra barna. Við þá breytingu gert ráð fyrir að gildandi lög falli brott ásamt 4. grein laga nr. 99/2007 félagslega aðstoð sem kveður á umönnunargreiðslur. Frumvarpið var samið í Félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu og byggist að stærstum hluta á skýrslu starfshóps umönnunargreiðslur og greiðslur til foreldra langveikra eða fatlaðra barna frá árinu 2020. Frumvarpinu meðal annars ætlað að mæta þeirri áherslu sem fram kemur í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að bæta lífskjör og lífsgæði langveikra og alvarlega fatlaðra barna og fjölskyldna þeirra með nýju fyrirkomulagi umönnunarstyrks og umönnunargreiðslna. Virðulegi forseti, með frumvarpinu sem ég mæli hér fyrir lagt til að sett verði ný heildarlög greiðslur til umönnunaraðila langveikra og fatlaðra barna sem komi í stað gildandi laga líkt og að framan greinir. Gert ráð fyrir að umönnunar- og foreldragreiðslur í núverandi kerfi verði sameinaðar í eina heildstæða löggjöf þar sem kveðið verði á opinberan fjárhagslegan stuðning vegna umönnunar langveikra og fatlaðra barna á einum stað. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að stuðningur við umönnunaraðila langveikra og fatlaðra barna verði í auknum mæli miðaður við raunverulega umönnunarþörf barnanna umfram það sem við á heilbrigð börn á sama aldurskeiði en í núverandi kerfi nær eingöngu miðað við sjúkdóms- og fötlunargreiningar. Með frumvarpinu lagt til að tekið verði upp nýtt þrepaskipt umönnunarmat sem byggist á heildarmati á umönnunarþörf barns. Við mati verði dregið úr vægi læknisfræðilegra greininga en aukin áhersla lögð á raunverulega umönnunarþörf barns og vægi upplýsinga frá umönnunaraðilum. Þannig verði lagt einstaklingsbundið og heildstætt mat á þörf fyrir umönnun og slíkt mat verði þannig ekki að öllu leyti læknisfræðilegt. Lagt til að umönnunarþrepin verði 5, þar sem umönnunarþörf eykst frá þrepi 1 til 5 eða allt frá því að barnið þarfnast eftirlits, stuðnings eða þjálfunar við margs konar athafnir yfir í að barnið þarfnist samfelldrar umönnunar og gæslu allan sólarhringinn. Fjárhæð greiðslna ræðst síðan af því þrepi sem barn raðast í og fara greiðslur hækkandi með hækkandi þrepi. Með frumvarpinu jafnframt lagt til að greiðslur skiptist í 2 flokka. Annars vegar umönnunargreiðslur sem eru tekjutengdar greiðslur í 6 til 12 vikur og hins vegar umönnunarstyrkur sem ekki tekjutengdur og greiddur til 18 ára aldurs barns. Gert ráð fyrir að umönnunargreiðslur séu tekjutengdar greiðslur og byggist á fyrri atvinnuþátttöku. Lagt til að hvor umönnunaraðili sig eigi sjálfstæðan rétt til umönnunargreiðslna í allt að 6 vikur með möguleika á framlengingu 6 vikur í mjög alvarlegum tilvikum. Mikilvægt þykir að tryggja báðum foreldrum möguleika á að annast barn sitt í þessum aðstæðum og því lagt til að meginreglan verði sjálfstæður réttur hvors foreldris til greiðslna. Í undantekningartilfellum verði foreldrum þó heimilt að framselja rétt sinn að hluta eða öllu leyti sín á milli, enda geta aðstæður verið með þeim hætti að það teljist þjóna best þörfum og hagsmunum barnsins.
Umönnunarstyrkur hins vegar. Umönnunarstyrkur er hins vegar óháður fyrri atvinnuþátttöku foreldra og greiða má styrkinn allt til 18 ára aldurs barns. Lagt er til það nýmæli að báðir umönnunaraðilar geti fengið greiddan umönnunarstyrk á sama tíma en samkvæmt gildandi lögum getur einungis annað foreldri fengið greiðslur á hverjum tíma. Mikilvægt þykir að foreldrar geti skipt greiðslu umönnunarstyrk sín á milli á sama tíma, óski þeir þess, en með því móti munu báðir umönnunaraðilar hafa jöfn tækifæri til atvinnuþátttöku eða náms. Þá er gert ráð fyrir að nám eða atvinnuþátttaka útiloki ekki umönnunaraðila frá því að fá greiddan umönnunarstyrk og þannig verði stuðningskerfið sveigjanlegra og stuðli í auknum mæli að því að draga úr félagslegri einangrun umönnunaraðila. Virðulegi forseti, til viðbótar því sem ég hef nefnt hér á undan er í frumvarpinu lagt til að komið verði á sérstökum kostnaðargreiðslum sem komi til móts við þann umframkostnað sem stafar af fötlun eða veikindum barns og aðrir opinberir aðilar greiða ekki. Er að ræða kostnað sem er til kominn vegna langvarandi veikinda eða fötlunar barns og er umfram það sem við á heilbrigð börn á sama aldurskeiði. Hér er meðal annars átt við beinan kostnað sem kemur til vegna nauðsynlegrar þjónustu, þjálfunar eða hjálpartækja sem aðrir aðilar greiða ekki eða greiða ekki að fullu en einnig óbeinan kostnað svo sem vegna aukins álags og slits á húsnæði og húsbúnaði, til dæmis vegna hjólastólanotkunar og slits á fatnaði. Virðulegi forseti, líkt og áður sagði byggist frumvarp þetta stærstum hluta á skýrslu starfshóps umönnunargreiðslur og greiðslur til foreldra langveikra eða fatlaðra barna frá árinu 2020. Fulltrúar frá Umhyggju, Félagi langveikra barna, Landssamtökunum Þroskahjálp og Öryrkjabandalagi Íslands áttu sæti í þeim starfshóp auk fulltrúar ráðuneytisins og stóðu allir fulltrúar í starfshópnum að skýrslunni og tillögunum. Auk þess voru drög að frumvarpinu birt almenningi í samráðsgátt stjórnvalda og var tekið tillit til þeirra athuga sem fram komu við samráðið eftir því sem unnt var. Almennt voru umsagnir jákvæðar gagnvart þeim breytingum sem lagðar eru til á frumvarpinu og miða að heildstæðri löggjöf fjárhagslegan stuðning ríkisins við fjölskyldur barna með fötlun eða langvinna sjúkdóma til samræmis við þörf og þróun í málaflokknum. Ekki er gert ráð fyrir að lögfesting frumvarpsins hafi áhrif á stjórnsýslu ríkisins en verði frumvarpið samþykkt óbreytt er reiknað með að útgjöld ríkisins vegna umönnunarstyrks og umönnunargreiðslna verði á bilinu 5,7 til 7,3 milljarðar króna og að kostnaðargreiðslur munu verða á bilinu 400 til 700 milljónir króna eða samtals 6,1 til 8 milljarðar króna á ári. Þar sem gert er ráð fyrir að greiðslurnar verði skattlagðar er gert ráð fyrir að á móti þessum útgjöldum komi tekjuskattur í ríkissjóð sem munu nema 2,2 til 2,8 milljörðum króna. Nettógreiðslur verði því á bilinu 3,9 til 5,2 milljarðar á ári. Núverandi fjárheimildir eru 3,5 milljarðar og er því aukin nettóútgjöld að ræða sem nema 0,4 til 1,7 milljarði króna á ári. Virðulegi forseti, ég tel nauðsynlegt að setja nýja löggjöf þennan málaflokk þar sem fjallað er heildstætt fjárhagslegan stuðning ríkisins við fjölskyldur langveikra og fatlaðra barna, enda er núverandi kerfi komið til ára sinna og hefur heildarendurskoðun þess staðið yfir í langan tíma. Ég tel að verði frumvarpið að lögum muni það bæta lífskjör og lífsgæði langveikra og fatlaðra barna og fjölskyldna þeirra þar sem stuðningur við umönnunaraðila verði í auknum mæli miðaður við raunverulega umönnunarþörf langveikra og fatlaðra barna. Auk þess tel ég afar mikilvægt að stuðningskerfið verði sveigjanlegra og stuðli í auknum mæli að því að draga úr félagslegri einangrun umönnunaraðila en hagsmunasamtök hafa lagt ríka áherslu á að umönnunaraðilar geti stundað nám og eftir atvikum atvinnu samhliða umönnun barnanna. Virðulegi forseti, að lokum þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til háttvirtrar velferðarnefndar. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, já, það margt rosa gott í þessu frumvarpi til laga. Mig langar þó að nefna að tekjutengdar greiðslur eru einungis til 3 mánaða í senn, segir. Það þykir mér vera
mjög skammur tími og kannski eitthvað til þess að endurskoða. En svo annað sem mig langar svona helst að tala að það að grunngreiðslur, þær skerðast vegna annarra tekna, tekið fram. Þannig að það finnst mér ekki vera hugað að því að þeir foreldrar sem fara í umönnunarstörf vegna barna sinna, sem þrá oft að fara út á vinnumarkaðinn aftur, að það sé ekki tekið á því að grunngreiðslurnar þeirra skerðist með atvinnuframlagi. Og það þykir mér ekki gott vegna þess að lengi vel hafa heyrst háar raddir foreldra, langveikra og fatlaðra barna vegna þessa, og þó að það sé verið að ræða að draga úr félagslegri einangrun, þá virðist að vera samt þannig að það sé ekki nægilega mikið hlustað á þessar háu raddir sem hafa oft heyrst. Og félagsleg einangrun og skert atvinnuþátttaka forspárþáttur í því að fólk komi sér aftur út af vinnumarkaðinn, og því lengur sem þú ert af vinnumarkaði, því erfiðara að fara aftur inn á hann. Þannig að foreldrar eiga að hafa valið og þá ekki að skerða þessa grunngreiðslu að fara út á vinnumarkaðinn. Og svo talað að báðir foreldrar fá þetta, það ekki allir sem eiga tvenna foreldra. Það bara ekki þannig. Og samkvæmt þessu hafa foreldrar það ekki, þess vegna vil ég spyrja hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra hvort hann ætli að endurskoða þetta og tryggja það að hlusta verði betur á þetta ákall foreldra og passa það að grunngreiðslurnar skerðist ekki vegna annarra tekna. Þá svarar andsvari hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Mig langar að byrja á því að bregðast aðeins við fjölda mánaða. Þessir 3 mánuðir sem að hámarki geta komið til tekjutengdar greiðslur, ef ég man þetta rétt, þá það í rauninni ekki breyting frá núgildandi lagaverki. Ég tel að það sé mikilvægt að það sé þessi möguleiki að foreldrar geti fengið greitt á sama tíma sem það ekki í dag. Ég tel að það auki í rauninni möguleikann á því að fólk geti að báðir foreldrar sem oft á tíðum eru karl og kona, þó það sé nú sem betur fer ekki algilt, að kynjaskiptingin sé þannig, en að þau geti bæði nýtt þessar greiðslur. Ég vil síðan benda á að umönnunarstyrkurinn, sem það sem ekki tekjutengt, hann ekki skertur ef að maður í vinnu eða námi. Og umönnunargreiðslurnar, þær eru eingöngu greiddar til þeirra þar sem að barn lendir í þrepi 4 eða 5, þannig að þetta ekki fyrir allt saman. Og þá augljóslega gert ráð fyrir að viðkomandi fari að vinnumarkaði á meðan. Hv. þingmaður spyr hvort að ég vilji hlusta betur á foreldra. Ég vil alltaf hlusta betur og meira á fólk sem að vill ná fram auknum jöfnuði og réttlæti í samfélaginu, og ég treysti því að þingnefndin muni gera það líka þegar að málið verður komið til hennar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir svar sitt. Já, umönnunarstyrkurinn, hann mishár og það gott, og ég vil bara ítreka það að mér finnst mjög margt gott í þessu frumvarpi, en mér þykir þó bara mikilvægt að standa vörð þá einstaklinga sem vilja vera á vinnumarkaði, vegna þess að þó að þú eigir barn í 4. og 5. þrepi, að þá það ekki sjálfsagt að þú viljir útiloka þig frá atvinnuþátttöku. Og mér finnst að það þurfi að hafa þetta í huga þegar að rætt þetta frumvarp og þetta sé skoðað til hlítar, að allir foreldrar, sama hversu veik börnin þeirra hafi sömu réttindi á að eiga valið
að fara út á vinnumarkaðinn eða ekki. Og þetta er bara mjög mikilvægt. Það er mjög margir foreldrar sem hafa rætt þetta, að þau upplifi ekki að þau geti farið út á vinnumarkaðinn vegna þess að það muni skerða greiðslurnar þeirra. Þannig að ég vill bara spyrja, er einhver vilji fyrir því að endurskoða þetta með 4. og 5. þrepið? Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Hæstv. forseti, ég ætla að taka það skýrt fram aftur að þegar umönnunarstyrkinn er að ræða, sem er í rauninni það sem er greitt með börnum allt til 18 ára aldurs, að þar er ekki skerðingar að ræða. Þetta er þá einvörðungu þegar er að ræða þessar tekjutengdu greiðslur sem er umönnunargreiðslurnar og eru til stutts tíma. Ég vísa því bara síðan til nefndarinnar að taka þetta til skoðunar ef að þarna eru atriði sem hv. þingmaður hefur sérstakar athugasemdir við, en langar að leggja á það ríka áherslu að með þessu frumvarpi erum við að stíga stórt og mikilvægt skref í þá átt að geta veitt foreldrum tækifæri til þess að stunda vinnu eða nám, sem að ég tel að sé mjög mikilvægt. Og aftur, umönnunarstyrkurinn, sem er það sem er allt til 18 ára aldurs barns, er ekki skertur ef þú ert í vinnu eða námi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, framkvæmdaáætlun í málefnum innflytjenda, stjórnartillaga 592. mál, þingskjal 834, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson. Virðulegi forseti. Hér er lögð fram þingsályktunartillaga framkvæmdaáætlun í málefnum innflytjenda fyrir árin 2022 til 2025 samkvæmt 7. grein laga málefni innflytjenda nr. 116/2012. Þessi áætlun, líkt og fyrirrennari hennar, byggir á 5 meginstoðum samfélag, fjölskyldu, menntun, vinnumarkað og flóttafólk. Undir hverri stoð eru lagðar til aðgerðir til að ná fram markmiðum hverrar stoðar. Hér er lagt til að ráðist verði í viðamikla stefnumótun í málaflokknum og að unnið verði að gerð grænbókar og í framhaldinu hvítbókar þar sem mörkuð er langtímasýn í málefnum innflytjenda. Ég tek fram að hér er ég að ræða fyrstu stoðina, þar að segja samfélag. Mikilvægt er að sjónarmið fjölmenningar endurspeglist í allri stefnumótun, stjórnsýslu og þjónustu hins opinbera. Að virk þátttaka innflytjenda á öllum sviðum samfélagsins er talin eðlileg, sjálfsögð og mikilvæg. Samfélagsstoð framkvæmdaáætlunarinnar byggir auk stefnumótunarinnar á fræðslu jafnt fyrir opinbera starfsmenn sem og upplýsingamiðlun til innflytjenda, svo sem með því að byggja ofan á það starf sem unnið hefur verið á ráðgjafarstofu innflytjenda. Þannig verði aðgengi að upplýsingum tryggt fyrir alla og virkri ráðgjöf við innflytjendur á Íslandi framhaldið. Þá er lögð áhersla á aukna gagnaöflun og þekkingamiðlun þannig að stjórnvöld byggi sínar aðgerðir á sterkari grunni. Að þróaður sé vettvangur þar sem unnt er að miðla rannsóknum, þekkingu og tölfræðilegum upplýsingum varða málefni innflytjenda og flóttafólks í íslensku samfélagi. Í samfélagsstoð hafa sveitarfélögin mikilvægu hlutverki að gegna og með stuðningi við gerð móttökuáætlana og í krafti stefnumótunar er lagt til að stuðla verði að því að fjölmenningarsjónarmið og hagsmunir innflytjenda séu samþættir í stefnumótun og þjónustu sveitarfélaga. Fjölskyldustoð byggir á þátttöku innflytjenda á öllum sviðum samfélagsins þar sem sjónum er beint að tómstundariðkun barna, fötluðum börnum og ungmennum sem hvorki eru í skóla né vinnu.
Sérstaklega er horft til húsnæðismarkaðar, félagslegs öryggis og velferðar. Horft til framtíðar og litið til málefna eldra fólks því fjölgun innflytjenda á Íslandi þýðir að eldri innflytjendum mun fjölga. Sem dæmi aðgerðir til að ná þessum markmiðum fram má nefna áherslu á að auka þátttöku barna og ungmenna af erlendum uppruna í skipulögðu íþrótta-, tómstunda- og æskulýðsstarfi og að stuðningur við fötluð börn af erlendum uppruna og aðstandendur þeirra verði efldur. Í menntastoð er lögð áhersla á fjölmenningarlegt lærdómssamfélag á öllum skólastigum þar sem fjöltyngi er styrkt og stutt er við móðurmál nemenda og fjölgun fræðsluaðila af erlendum uppruna. Leita þarf lausna og mati á þekkingu þeirra sem hingað flytja svo að samfélagið fari ekki á mis við þann þekkingarauð sem innflytjendur hafa fram að færa. Á sama tíma þarf öfluga íslenskukennslu fyrir fullorðna til að styrkja virka þátttöku fólks í samfélaginu. Aðgerðir í menntastoð miða því að mati á fyrri þekkingu, mati á menntun og stuðningi bæði við móðurmál innflytjenda sem og virkum stuðningi við íslenskunám. Mikilvægt er að tryggja fjölbreyttar raddir innan menntakerfisins og því áhersla lögð á að fjölga markvisst kennurum og öðru fagfólki úr röðum innflytjenda innan kerfisins. Í vinnumarkaðsstoð er að finna aðgerðir með það að markmiði að jafna tækifæri á vinnumarkaði, fræða fólk réttindi sín og skyldur og draga úr atvinnuleysi á meðal innflytjenda. Áhersla verði lögð á að styrkja stöðu innflytjenda á íslensku vinnumarkaði með aðgerðum sem draga úr atvinnuleysi þeirra á meðal og stuðla því að innflytjendur hafi jafnan aðgang að störfum og fái greidd sömu laun og njóti sömu kjara og aðrir fyrir sömu eða jafn verðmæt störf. Innflytjendur njóti sömu verndar og aðrir á vinnumarkaði og séu vel upplýstir réttindi sín og skyldur. Mikilvægt er fyrir þennan hóp að vita hvert hægt sé að leita verði fólk fórnarlömb brotastarfsemi svo sem félagslegra undirboða á vinnumarkaði. Jöfn tækifæri á vinnumarkaði eru mikilvægur liður í að styrkja stöðu innflytjenda á vinnumarkaði. Þar er mikilvægt að hið opinbera leiði með góðu fordæmi í ráðningum og því snýst ein af aðgerðunum fjölgun innflytjenda í opinberum störfum. Að opinberar ráðningar endurspegli þá staðreynd að innflytjendur eru 15,5% landsmanna. Þá er jafnframt nauðsynlegt að endurskoða löggjöf atvinnuréttindi útlendinga. Snýr svo endurskoðun meðal annars að ákvæði er varða útgáfu dvalarleyfa á grundvelli atvinnuþátttöku verði rýmkuð og skilvirkni aukin. Þá verði tryggt að fólk sem fær dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða eða sérstakra tengsla við landið fái samhliða óbundið atvinnuleyfi. Virðulegi forseti, síðasta stoð áætlunarinnar fjallar flóttafólk. Ástæða er til að hafa sérstaka stoð þann hóp enda kemur flóttafólk ekki til landsins á sömu forsendum og aðrir innflytjendur. Í framkvæmdaáætluninni er því lagt til að sérstaklega verði horft til velferðar flóttafólks. Samræmdri móttöku flóttafólks verði haldið áfram enda gefur hún góða raun. Þá verði hugað sérstaklega andlegri líðan flóttafólks, verklag við móttöku fylgdarlausra barna verði endurskoðað og komið verði á fót sértækum stuðningi fyrir fylgdarlaus börn og ungmenni sem hér hljóta vernd. Við sjáum það einkum nú þegar fjöldi fólks leitar skjóls á Íslandi frá grimmilegri styrjöld sem nú geisar í Úkraínu, hversu mikilvægt er að huga að andlegri líðan. Aðgerð sem miðar að því að greina hagi og líðan flóttafólks og umsækjenda alþjóðlega vernd á Íslandi og þátttöku þeirra í samfélaginu getur lagt grunn að velferð fólks til langrar framtíðar. Við höfum ekki hikað við að takast á við krefjandi verkefni. Ísland hefur þegar mótað sér stefnu að taka á móti flóttafólki í sérstaklega viðkvæmri stöðu í gegnum störf flóttamannanefndar. Í framkvæmdaáætlun er því lögð áhersla á að efla fræðslu réttindi til þess hóps sem og fagfólks sem kemur á móttöku þeirra. Aðgerðir sem miða að því að tryggja fræðslu, ráðgjöf og stuðning við fólk sem tilheyrir sérstaklega viðkvæmum hópum réttindi þess hér á landi og þann stuðning sem stendur því til boða. Jafnframt að tryggja að þeir sem þjónusta flóttafólk sem telst í sérstaklega viðkvæmri stöðu fái fræðslu þann sértæka stuðning sem því nauðsynlegur. Með slíkri fræðslu valdeflum við jafnt flóttafólki sjálft sem og þau sem taka þeim á móti. Virðulegi forseti, framkvæmdaáætlun í málefnum innflytjenda snertir á flestum málefnum samfélagsins. Jöfn tækifæri til þátttöku eru lykill að farsælu samfélagi, með áætluninni er mörkuð leið á þeirri vegferð. Að lokinni umræðu legg ég til að þingsályktunartillögunni verði vísað til háttvirtrar velferðarnefndar. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið.
Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Útlendingar, alþjóðleg vernd, stjórnarfrumvarp, 595. mál, þingskjal 837, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég mæli fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum útlendinga, nr. 80/2016. Sambærilegt frumvarp var lagt fram á síðustu löggjafarþingum en ýmist var ekki mælt fyrir því að það náði ekki fram að ganga. Frumvarpið nú endurflutt að nýju en í töluvert breyttri mynd þar sem það nær eingöngu til breytinga á ákvæðum laga útlendinga varðandi alþjóðlega vernd. Þá eru í frumvarpinu lagðar til breytingar á lögreglulögum verkefni stoðdeildar ríkislögreglustjóra og í samráði við félags- og vinnumarkaðsráðherra eru jafnframt lagðar til breytingar á lögum atvinnuréttindi útlendinga varðandi útgáfu tímabundinna atvinnuleyfa vegna sérstakra aðstæðna. Við framkvæmd gildandi laga útlendinga hefur komið í ljós að þörf er á að lagfæra, endurskoða og breyta allmörgum ákvæðum laganna alþjóðlega vernd svo framkvæmd og meðferð mála sem undir þau falla sé skýr og gagnsæ. Eins og rakið er í greinargerð frumvarpsins hefur sá málaflokkur þróast töluvert hérlendis og alþjóðlega á árunum 2014 til 2016 þegar frumvarp til gildandi laga var samið og samþykkt. Einna helst á þróun fjölda umsókna sem borist hafa íslenskum stjórnvöldum en þær voru 354 árið 2015 en 800 til 1100 á ári á árunum 16 til 21 að undanskildu árinu 2020 þar sem það voru 654 umsóknir sem bárust þrátt fyrir umtalsverðar ferðatakmarkanir það ár sökum COVID-19 heimsfaraldursins. Ef þessi fjöldi er borinn saman við önnur Norðurlönd þá voru umsóknir alþjóðlega vernd hlutfallslega flestar á Íslandi árin 2019, 20 og 21. Sem dæmi má nefna að á síðasta ári bárust íslenskum stjórnvöldum 23 umsóknir á hverja 10.000 íbúa en þær voru einungis 11 í Svíþjóð, 5 í Finnlandi, 4 í Danmörku og 3 í Noregi. Fjöldi umsókna alþjóðlega vernd hefur fjölgað verulega í ár vegna innrásar Rússa í Úkraínu í lok febrúar. Þrátt fyrir það vert að vekja athygli á af þeim 1532 umsóknum sem hafa verið lagðar fram á þessu ári til dagsins í dag, 16. maí, eru 536 frá einstaklingum sem hafa engin tengsl við Úkraínu. Ef sú þróun heldur áfram má ætla að 1500 slíkar umsóknir berist í ár sem yrði langfjölmennasta umsóknarárið til þessa. Þeim fjölda til viðbótar eru umsóknir frá Úkraínumönnum nú þegar 966 sem hafa komið til landsins á 12 vikum og mikil óvissa er hver þróunin í þeim komum verður næstu vikur, mánuði eða ár. Auk þess mikla fjölda umsókna alþjóðlega vernd sem hefur borist á síðastliðnum árum hefur samsetning hópsins einnig tekið töluverðum breytingum. Meirihluti þeirra umsókna sem bárust fyrst eftir gildistöku laga útlendinga árið 2016 voru tilhæfulausar umsóknir frá öruggum upprunaríkjum eða allt að 60% umsókna. Síðustu misserin hefur umsóknum alþjóðlega vernd á Íslandi fjölgað verulega í hópi þeirra sem leita eftir alþjóðlega vernd á nýjan leik, það einstaklingar sem þegar eru búnir að fá vernd í öðru Evrópuríki. Var hlutfall slíkra mála 16% árið 2018, 24% árið 2019 en 52% árið 2020 og 21% á síðasta ári. Sambærilegar tölur sjást hvergi í öðrum Evrópuríkjum og í ríkjum sem hafa greint einhverja fjölgun þessara mála hlutfall þeirra einungis 5%, þar á meðal í Þýskalandi, Belgíu, Sviss og í Noregi. Þá hefur fjölgað töluvert í hópi umsækjenda sem fá hefðbundna efnismeðferð hér á landi, en það eru meðal annars einstaklingar sem koma frá fjarlægari löndum, en margir þeirra eru að flýja ofsóknir í heimalandi sínu og fá hér vernd. Mikilvægt er að löggjöfin sé aðlöguð að þeirri þróun sem á sér stað hérlendis og í alþjóðasamfélaginu og þeim áskorunum sem verndarkerfið stendur frammi fyrir á hverjum tíma.
Stjórnvöld sem fara með þessi málefni þurfa að geta brugðist við breyttum aðstæðum til að tryggja að verndarkerfið ráði við að afgreiða þær umsóknir sem berast á mannúðlegan og skilvirkan hátt, að fullnægjandi þjónusta sé veitt og að þeir fjármunir sem til ráðstöfunar eru séu nýttir sem best. Ég tel mikilvægt að árétta að flóttamannakerfið er neyðarkerfi, ætlað fólki sem óttast líf sitt og frelsi, eiga hættu á dauðarefsingum, pyndingum eða ómannúðlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu. Þá árétta ég enn fremur að frumvarp þetta breytir engu efnislega réttindi þeirra sem hingað til lands leita og þurfa á alþjóðlegri vernd að halda. Enn fremur eru engar breytingar á réttindum þeirra sem hljóta alþjóðlega vernd hér á Íslandi. Nauðsynlegt að tryggja að þeir einstaklingar sem hingað leita og þarfnast verndar gegn ofsóknum fái vandaða og skjóta úrlausn mála sinna og komist þannig fyrr út úr umsóknarferlinu og geti aðlagast samfélaginu. Því sá sem fær vernd fær auk dvalarleyfis hér á landi margháttaða aðstoð í formi framfærslu, húsnæðis, heilbrigðisþjónustu og menntunar. Ég veki þessu sambandi sérstaka athygli á því að samhliða þeirri fjölgun einstaklinga sem sótt hefur alþjóðlega vernd hér á landi síðastliðin ár hefur þeim sem hlotið hefur vernd hér á landi fjölgað töluvert. Að undanskildum kvótaflóttamönnum hlutu árið 2014 50 einstaklinga vernd hér á landi en árið 2021 hlutu 492 einstaklingar vernd. Það er nærri tíföldun á 7 árum. Það er mikilvægt að sú málsmeðferð tefjist ekki vegna mikils álag á stjórnsýslunni við afgreiðslu mála umsækjenda sem hafa til dæmis nú þegar hlotið alþjóðlega vernd í öðru Evrópuríki. Frumvarp þetta er því liður í nauðsynlegri endurskoðun gildandi laga útlendinga og felur í sér efnismeiri breytingar varðandi móttöku og málsmeðferð umsókna alþjóðlega vernd en gerðar hafa verið til þessa. Sérstaklega er tekið mið af reynslu við framkvæmd gildandi laga og þróun málaflokks frá árum 2017 meðal annars eftir að COVID-19 faraldurinn skall á fyrir 2 árum. Þá er með frumvarpinu verið að samræma löggjöf og framkvæmd þessara mála við umgjörð annarra Evrópuríkja, einkum hinna Norðurlandanna. Þetta heildarsamhengi er mikilvægt að hafa í huga þegar fjallað einstök ákvæði frumvarpsins. Virðulegi forseti, ég geri nú nánari grein fyrir helstu efnisatriðum frumvarpsins. Í 2. grein þess er lagt til að ákvarðanir Útlendingastofnunar synjun og efnismeðferð sæti sjálfkrafa kæru til kærunefndar útlendingamála. Mikill meirihluti ákvarðana í málum sem þessum er nú þegar kærður til kærunefndarinnar eða 95–98% síðastliðin ár. Og með því að breyta fyrirkomulaginu þannig að ákvarðanir sæti sjálfkrafa kæru tekst að stytta þann tíma sem ekki er nýttur til málavinnslu án þess að skerða réttarvernd umsækjanda. Í 3. grein frumvarpsins er heilbrigðisyfirvöldum bætt við þær stofnanir sem hafa heimild til vinnslu persónuupplýsinga útlendinga við framkvæmd laganna. Með þessu er verið að tryggja að hlutaðeigandi stjórnvöldum verði kleift að uppfylltum persónuverndarlögum að afla nauðsynlegra upplýsinga og gagna frá heilbrigðisyfirvöldum svo þau geti sinnt skyldum sínum samkvæmt útlendingalögum. Í 5. grein frumvarpsins er lagt til að útlendingur sem fengið hefur endanlega synjun á umsókn sinni alþjóðlega vernd fái þjónustu í að hámarki 30 daga frá birtingu endanlegrar ákvörðunar. Frá þeim tímafresti verður meginreglan sú að öll réttindi hans falla niður. Á því eru gerðar nokkrar undantekningar því ekki verður heimilt að fella niður réttindi barna, foreldra eða umsjónarmanna þeirra og annarra heimilismanna sem teljast til ættingja barna, barnshafandi kvenna og maka þeirra, alvarlegra veikra einstaklinga og fatlaðra einstaklinga með langvarandi stuðningsþarfir. Þá verður heimilt að fresta niðurfellingu þjónustu þegar það telst nauðsynlegt vegna sanngirnissjónarmiða að því gefnu að útlendingur hafi sýnt samstarfsvilja við framkvæmd ákvörðunar að hann skuli yfirgefa landið. Ákvæði 5. greinar frumvarpsins tekur mið af þeirri reglu gildandi laga að útlendingar skuli njóta ákveðinna grundvallarréttinda meðan frestur hans til sjálfviljugrar heimfarar í gildi sem að jafnaði 7–30 dagar. Með hinum 30 daga fresti er útlendingi
sem lögum samkvæmt ber að yfirgefa landið veitt nægilegt svigrúm til að fara af landi brott. Ef það næst ekki af einhverjum ástæðum sem ekki eru á ábyrgð útlendings, gerir frumvarpið ráð fyrir að heimilt verði að fresta tímabundið niðurfellingu réttinda hans. Í tengslum við tillögu 50 greinar frumvarpsins tel ég mikilvægt að vekja athygli á að útlendingur sem fengið hefur endanlega synjun á umsókn alþjóðlega vernd fær að jafnaði aðstoð við brottför af landi, svo sem greiðslu fargjalds eða enduraðlögunarstyrks í heimaríki. Slíkir styrkir geta numið allt að 3.000 evrum til hvers einstaklings og eiga stuðlaðar árangursríkri enduraðlögun í heimaríki og styðja viðkomandi við að koma þar undir sig fótunum á nýjan leik. Til dæmis unnt að nýta styrkinn í húsaleigu, nám, atvinnu eða önnur verkefni. Í 6. grein frumvarpsins mælt fyrir sérstaka málsmeðferð endurtekinna umsókna sem gerir útlendingum sem sótt hafa alþjóðlega vernd kleift að fá ákvarðanir í málum sínum endurskoðaðar á grundvelli nýrra gagna og upplýsinga. Talið að skýrari reglur og samræmt verklag við önnur Evrópuríki varðandi endurskoðun og endurupptöku á þessum málum munu auka skilvirkni innan umsóknarkerfisins en tryggi jafnframt samt sem áður rétt umsækjanda til að fá ákvarðanir í málum sínum skoðaðar á grundvelli nýrra gagna og upplýsinga. Í 7. grein frumvarpsins eru lagðar til nokkrar breytingar á 36. grein laganna sem kveður á hvenær skuli taka umsókn alþjóðlega vernd til efnismeðferðar. Í fyrsta lagi leggur 7. grein til að fyrirvari 2. málsgreinar sérstakar aðstæður og sérstök tengsl eigi ekki við umsækjendur sem þegar eru handhafar alþjóðlega verndar í öðru ríki. Áréttað að eftir sem áður þarf sú vernd sem viðkomandi nýtur í öðru ríki að vera virk auk þess sem ekki má senda fólk þangað þar sem líf eða frelsi kann að vera í hættu. Gerir frumvarpið jafnframt ráð fyrir því að við mat á því hvort virka alþjóðlega vernd sé að ræða ekki nóg að líta til þess hvort alþjóðlega vernd hafi verið veitt heldur þarf henni að vera framfylgt í reynd þegar að viðkomandi njóti annars vegar lágmarki þeirra réttinda sem mælt fyrir í flóttamannasamningi Sameinuðu þjóðanna og hins vegar í reynd þeirra grundvallarréttinda sem lög viðkomandi ríkis mæla fyrir að einstaklingar með alþjóðlega vernd eigi að njóta. Aðstæður og ástand í móttökuríki því alltaf kannað í þessum málum. Í öðru lagi leggur 7. grein til að lokafrestur meðferðar þessara mála miðað við þann tíma þegar málið endanlega lokið á stjórnsýslustigi en ekki flutning úr landi. Það í samræmi við sams konar tímafresti í lögum. Í 3. lagi skerpir 7. grein á reglunni fyrsta griðland, það umsókn alþjóðlega vernd skuli afgreidd í fyrsta ríki sem umsækjandi kemur til og getur veitt honum vernd. Hér einkum átt við þau tilvik þegar umsækjandi hefur slík tengsl við annað ríki að sanngjarnt og eðlilegt geti talist að hann sæki vernd þar. Loks skilgreinir 7. grein frumvarpsins nánar hvenær töf á afgreiðslu umsóknar á ábyrgð umsækjanda sjálfs. Í 8. grein frumvarpsins ákvæði gildandi laga sem fjallar umsóknir barna alþjóðlega vernd breytt á þá leið að það taki betur mið af hagsmunum barna sem sækja alþjóðlega vernd. Þá hefur verið bætt við reglugerðarheimild til að styðja við innleiðingu barnvæns hagsmunamats þegar kemur að umsóknum alþjóðlega vernd. Í 9. og 10. grein frumvarpsins lagðar til breytingar á afgreiðslu umsókna vegna ríkisfangsleysis. Annars vegar kveðið á aðskilnað málsmeðferðar alþjóðlega verndar og ríkisfangsleysis þegar umsækjendur alþjóðlega. Þessi breyting lögð til í kjölfar gildistöku samninga Sameinuðu þjóðanna réttarstöðu ríkisfangslausra einstaklinga frá árinu 1954 og að draga úr ríkisfangsleysi frá árinu 1961 en samningarnir tóku gildi gagnvart Íslandi í apríl 2021. Hins vegar orðalag útilokunarástæðna við ákvörðun að veita vernd vegna ríkisfangsleysis nánar útfært.
Í 12. grein frumvarpsins eru lagðar til breytingar á því hverjir geta fengið svokallaða afleidda vernd, það alþjóðleg vernd vegna fjölskyldutengsla. Ég vek athygli á að umrædd breyting hefur engin áhrif á gildandi rétt þessara einstaklinga til að sækja dvalarleyfi vegna fjölskyldusameiningar en þeim dvalarleyfum fylgir þó ekki alþjóðleg vernd. Í 16. grein frumvarpsins lagt til að reglugerðarbreyting frá árinu 2020 efnismeðferð umsókna barna skuli svarað innan 16 mánaða í stað 18 mánaða verði lögfest. Ákvæði þetta kveður á að heimilt verði að veita barni dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða hafi það ekki fengið niðurstöðu í máli sínu á stjórnsýslustigi innan 16 mánaða. Í 19. grein frumvarpsins lagt til að sett verði bráðabirgðaákvæði til 30. júní 2023 sem kveður á tímabundna skyldu útlendings sem lögum samkvæmt ber að yfirgefa landið að gangast undir viðurkennd próf til að greina hvort hann sé sýktur af COVID-19 ef nauðsyn ber til að tryggja framkvæmd ákvörðunar brottvísun eða frávísun. Neiti útlendingur að undirgangast slíkt próf verður lögreglu heimilt að bera kröfu fyrir dómara heimild lögreglu til að beita valdi svo unnt sé að framkvæma prófið. Á útlendingur í þessari stöðu því rétt á að fá skorið úr því fyrir dómstólum hvort skilyrðin fyrir slíkri skyldu og aðgerð séu til staðar. Ákvæði þetta til að bregðast við þeirri stöðu sem upp hefur verið hér á landi vegna erfiðleika við framkvæmd brottvísana og frávísana vegna kröfu móttökuríkja neikvætt PCR-próf fyrir för yfir landamæri þeirra. Sú krafa ríkja sett með það að markmið að koma í veg fyrir útbreiðslu smits og vernda heilsu almennings. Eins og nánar rakið í skýringum við ákvæðið hefur fjöldi útlendinga sem lögum samkvæmt ber að yfirgefa landið ítrekað neitað að gangast undir slík próf og þannig komist undan brottvísun og dvalist áfram hér á landi í ólögmætri dvöl. Í raun og veru hefur útlendingum verið í sjálfsvald sett hvort þeir hlíta ákvörðun stjórnvalda brottvísun eða frávísun. Af þessum sökum hefur framkvæmd flutninga í fylgd úr landi fækkað umtalsvert. Þá hefur hópur þeirra útlendinga sem hér á landi í ólögmætri dvöl og bíður flutnings úr landi farið ört stækkandi. Í byrjun janúar 2021 biðu 58 einstaklingar flutnings úr landi en í dag, 16. maí 2022, eru þeir orðnir 287. Nauðsynlegt að jafnvægi sé milli þess að hagsmunir og réttindi einstaklinga séu tryggð og þess að stjórnvöld geti framfylgt lögmætum ákvörðunum. Án slíks jafnvægis ná lög útlendinga ekki markmiði sínu og kerfið í heild hættir að skila tilætluðum árangri. Virðulegur forseti, í dag, 16. maí, hef ég fengið þær upplýsingar frá ríkislögreglustjóra að ríki í Evrópu eru í auknum mæli byrjuð að draga úr takmörkunum á landamærum vegna COVID-19. Ég tel því rétt í ljósi þeirra upplýsinga að allsherjar- og menntamálanefnd skoði sérstaklega hvort forsendur séu fyrir því að halda þessu ákvæði inni eða fella það út úr frumvarpinu. Þetta segi ég vegna þess að ákvæðið hugsað bæði sem tímabundið og sérstakt úrræði í ljósi þeirrar stöðu sem uppi hefur verið í Evrópu vegna COVID-19 en jafnframt mikilvægt í ljósi þess að ákvæðið byggir á sjónarmiðum meðalhóf að ekki verði gengið lengra en nauðsynlegt til að ná tilteknum markmiðum. Mun ég kappkosta að dómsmálaráðuneytið og stofnanir þess upplýsi þingið og nefndina hver þróunin að verða á landamærum einstakra ríkja Evrópu í þessu sambandi. Jafnframt vil ég í þessu samhengi nýta tækifærið og nefna það að ég hef lagt til við forseta Alþingis að umboðsmanni Alþingis verði falið eftirlit með framkvæmd lögreglu á brottvísunum og frávísunum. Með því umgjörðin í kringum framkvæmd þessara mála styrkt enn frekar ásamt því að tryggja réttindi útlendinga að þessari stöðu séu virt. Loks í 1. tölulið 21. greinar frumvarpsins í samráði við félags- og vinnumarkaðsráðherra lagt til að útlendingar sem fengið hafa dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða eða vegna sérstakra tengsla við landið samkvæmt lögum útlendinga verði undanteknir kröfu tímabundið atvinnuleyfi hér á landi. Þetta lagt fram í þeim tilgangi að draga úr skilyrðum og einfalda atvinnuþátttöku þeirra einstaklinga sem í þessari stöðu. Virðulegur forseti, ég hef farið hér yfir helstu efnisatriði frumvarpsins en að öðru leyti vísast til greinargerðar þess og athugasemda við einstök ákvæði. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til
hv. allsherjar- og menntamálanefndar og 2. umræðu. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir kynninguna á þessu frumvarpi og vil spyrja hæstv. ráðherra aðeins út í tvennt sem hann fjallaði hér svona á lokamínútum kynningar sinnar. Í fyrsta lagi vil ég spyrja hæstv. ráðherra út í breytingar á lögum atvinnuréttindi útlendinga. Telur hæstv. ráðherra að Útlendingastofnun geti mögulega farið í það að stytta málsmeðferðartímann í það sem áður var þegar að fólk sem bíður hér eftir svari, sem hér í leit að vernd og bíður eftir svari og niðurstöðu mála sinna, að það geti fengið hér bráðabirgðaatvinnuleyfi. Það skortur á vinnandi fólki á Íslandi og áður fyrr var þetta létt verk og lögmannlegt að afgreiða, en núna tekur það 6 til 8 mánuði að fá svar bráðabirgðaatvinnuleyfi sem gerir það verkum að atvinnutilboðið löngu runnið út í sandinn. Þá svarar andsvari hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, má segja einn af megin tilgangur með þessu frumvarpi að stytta málsmeðferðartíma almennt þá sem að sækja hér vernd og þar með auðvitað þess tíma sem þeir geta sótt hér atvinnuleyfi. Samkvæmt þessu frumvarpi þá færðu atvinnuleyfi sjálfkrafa leið og þú hlotið vernd og þetta til dæmis nú þegar farið að reyna á gagnvart fjölda þeirra Úkraínumanna sem hingað hafa komið og þar hefur sem betur fer tekist að vinna vel úr þessum umsóknum hjá Vinnumálastofnun, þannig að það þarf ekki að bíða í marga mánuði eftir því, heldur að hámarki eftir þeim upplýsingum sem ég hef í einhverja daga ef það einu sinni nær þeim tíma. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið sem var við einhver annar spurningu en þeirri sem ég var að spyrja. Ég var að spyrja hæstv. ráðherra út í bráðabirgðaatvinnuleyfi sem veitt þeim sem að bíða eftir niðurstöðu mála, eins og kom fram í máli mínu. Þeir sem komnir hingað að sækja hér vernd, geta fengið vinnu strax, koma með pappírinn að þeir hafi fengið vinnu, getur ráðherra tryggt að viðkomandi geti þá fengið gefið út bráðabirgðaatvinnuleyfi án þess að þurfa að bíða eftir því svari í 6 til 8 mánuði eins og nú Áður fyrr var þetta afgreitt á 2-3 vikum og þeir sem voru með tilboð vinnu gátu farið að vinna og detta þar af leiðandi út af framfærslu ríkisins af því þeir komnir með vinnu. Getur hæstv. ráðherra tryggt það að það verði einhver skilvirkni í þessu svo að við getum bæði létt þeim lífi sem hingað komin og bíða og til þess að við getum auðveldað rekstraraðilum rekstur fyrirtækja sinna því að það vantar hér vinnandi hendur. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, einu sinni var öldin önnur, það alveg rétt hjá hv. þingmanni. Hér voru aðstæður eins og ég fór yfir í framsöguræðu minni allt aðrar fyrir nokkru síðan. Ekki á svo mörgum árum hefur ástandið gjörbreyst og við erum auðvitað með bara miklu lengri málsmeðferðartíma í öllum þessum málaflokki. Það skýrist eflaust af þeirri ástæðu hversu hægt það gengur að veita bráðabirgðaatvinnuleyfi með sama hætti og málsmeðferðartíminn almennt hefur lengst mjög mikið eða frá því að hafa tífaldast á síðustu 7 árum. Þannig að ég held ég geti fullyrt við hv. þingmann að þessi tími mun styttast verulega. Mér finnst alveg koma til skoðunar að allsherjar- og menntamálanefnd skoði þetta alveg sérstaklega, menn þess að vissulega ég í þeim hópi manna sem vil greiða fyrir þessu fólki að geta farið út á vinnumarkaðinn, en fyrst og fremst
vil ég að sá mikli biðtími sem hefur verið, sá langi afgreiðslufrestur sem hefur verið á öllum umsóknum, að hann styttist og það mun breytast verulega verði þetta frumvarp að lögum. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti. Þakka hæstv. dómsmálaráðherra fyrir framsöguna á þessu máli sem held ég að engum dyljist að ég er ákaflega ósammála. Í ljósi þess sem fram kom hér í máli hæstv. dómsmálaráðherra langar mig til þess að beina 2 spurningum til hans, einkum þó að þær séu sannarlega mun fleiri sem brenna á mér. Í fyrsta lagi þá hjó ég eftir því að hæstv. dómsmálaráðherra er tíðrætt skilvirkni og að þessu frumvarpi sé ætlað að auka skilvirkni. Nú hins vegar verið að svo gott sem taka úr sambandi eitt mikilvægasta ákvæði sem kom inn með lögunum árið 2016 sem að snerist nákvæmlega það að auka skilvirkni og það eru ákveðnir tímafrestir varðandi vinnslu mála. Þetta eru frestir sem að gera það að verkum að ef mál hefur verið til vinnslu í 12 mánuði eða meira og ekki tekið til efnismeðferðar, þá er það tekið til efnismeðferðar eftir þann tíma. Nú er verið að breyta þessum lögum þannig að nánast er verið að taka þetta úr sambandi. Mig langar til að spyrja hæstv. dómsmálaráðherra hvernig í ósköpunum þetta á að auka skilvirkni. Þá svarar andsvari hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það blasir auðvitað við öllum sem að þekkja vel til sem að ég efast ekki um að hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir gerir. Ég meina hún hefur unnið í mörg ár í þessum málaflokki og hefur mjög víðtæka þekkingu á honum og það blasir auðvitað við lestur þessa frumvarps hvar það liggur í að hvar liggja þau ákvæði sem að verða einmitt til þess að auka skilvirkni í afgreiðslu þessara mála. Og það er kannski óþarfi að fara að telja þau hér öll upp í stuttri ræðu, ég hef mínútu, en málsmeðferðartíminn verður styttri vegna þess að allt ferlið verður einfaldara og það beinist fyrst og fremst að því að leysa umsóknir þeirra inn í framtíðina sem vissulega eru í brýnni þörf fyrir vernd, þeir sem eru í bráðri hættu, þeir sem eiga hér heima á grundvelli þeirra ákvæða sem vernd fjallar um. Við erum að fá allt of mikið af umsóknum þar sem að umsóknum vernd hreinlega á ekki við af mörgum skilgreindum ástæðum. Þannig mun þessi málsmeðferðartími styttast og málið verða skilvirkara. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hæstv. dómsmálaráðherra fyrir svarið. Þó hann hafi ekki svarað spurningunni beint, þá skil ég það sem svo að þessu ákvæði sé hugsanlega ekki ætlað að auka skilvirkni, sem ég er sammála því, ég tel það muni gera þvert á móti. Hæstv. ráðherra nefnir hér að þessum breytingum sé ætlað að tryggja þeim sem raunverulega þurfa vernd að halda, þá vernd sem að þau þurfa á að halda. Þá langar mig til að spyrja hæstv. dómsmálaráðherra, telur hann fjölskyldu, gefum okkur ungt par með nýfætt barn sem er án húsnæðis, án aðgengis að heilbrigðisþjónustu, án aðgengis að hús og skjóli, nokkurs konar skjóli, það býr á Brotajárnshaug, fær mat í kirkjunni einu sinni á dag ef að það er heppið, fólk sem hefur engan aðgang að vinnumarkaði, enga von, það er ekkert sem gefur til kynna eða gefur þeim von það að þetta ástand muni nokkurn tímann breytast hjá þeim. Telur hæstv. dómsmálaráðherra þetta fólk ekki vera í raunverulegri neyð? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, vissulega var þetta ekki falleg mynd sem að hér var dregin upp af ungu pari með lítið barn. En út á þetta gengur verndarkerfið ekki. Við erum fyrst og fremst að samræma hér löggjöf okkar við það sem gerist og gengur í nágrannalöndum okkar. Við erum hluti af alþjóðlegum samningi hér og miðum aðstæður okkar og efnistök í þessu frumvarpi við þær reglur sem að gilda í Evrópu og alveg sérstaklega á Norðurlöndum. Þar er grundvallaratriði að þessi mannréttindi séu virt, það er að segja í umsóknarlandinu. Það er að segja sé aðgangur að heilbrigðisþjónustu, sé aðgangur að húsnæði og slíkum grundvallar mannréttindum.
hvort að lífskjör eru með því sama og við þekkjum hér á Íslandi, þar sem að lífskjör eru hvað best í heiminum, er ekki hægt að dæma hjá einstaka löndum. En við vitum það að við höfum hér mjög góð lífskjör og þau eru ekki eins góð víða annars staðar, en við erum fyrst og fremst að horfa til Evrópulanda í þessu samhengi, þar sem að lífskjör eru almennt talin vera mjög góð. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguræðuna. Nú er það þannig að þetta frumvarp eða frumvarp mjög skyld þessu hafa verið lögð fram í þrígang á Alþingi án þess að ná fram að ganga. Á 149. löggjafarþingi, aftur á því 150., 151. og þessi frumvörp ná ekki fram að ganga. Ég sé af greinargerðinni að hér eru að verða breytingar og ég vildi, þrátt fyrir framsöguræðu hæstv. ráðherra, biðja hann að svara því hverjar eru í hans huga þýðingarmestu breytingarnar frá þeim frumvörpum sem áður hafa verið hér til meðferðar. Hvað er það þýðingarmesta í huga hæstv. ráðherra í þeim efnum? Þá svarar andsvari hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, með fullri virðingu fyrir spurningu hv. þingmanns, þá verð ég nú eiginlega að segja að ég á erfitt með að fara í gegnum þessar breytingar aftur. Ég fór í gegnum þær hér í mjög ítarlegu máli áðan og bið fólk að virða það að það er ekki hægt að fara að telja það upp aftur. Þetta eru fjölmörg atriði sem að hér er lagt til. Hér er verið að reyna að gæta að hagsmunum þeirra sem hingað koma og eru í raunverulegri þörf fyrir vernd og greiða málsmeðferð þeirra með sem bestum hætti. Og breytingarnar sem hafa verið gerðar á frumvarpinu er að nú snýr málið eiginlega meginefni að þessum hluta, stöðu þessara fólks, og það er verið að gæta alla sanngirnissjónarmiða að mínu mati hérna, en ég held að ég nái ekki að fara í gegnum breytingarnar aftur. Beðið hv. þingmann að virða það. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Forseti, já, hæstv. ráðherra, ég ætlaði honum vitaskuld ekki á 1 mínútu að endurflytja framsöguræðuna, heldur að baða hann að draga fram hverjar væru þýðingarmestu breytingarnar í hans huga. En ég heyri, eða þótti skilja hann sem svo, að það væri þá ekki síst sanngirnissjónarmið sem hann hefur í huga í þeim efnum. En þá langar mig til að spyrja hæstv. ráðherra út í það hversu líklegt hann telur þetta frumvarp verða að lögum. Og þar er ég að vísa í þá sögu að frumvörp af þessum toga hafa verið lögð fram hér í þrígang og ná ekki fram að ganga. Eftir því sem við lesum í fjölmiðlum að þá hefur þingflokkur Vinstri grænna gert svokallaðan almennan fyrirvara við málið. Býst hann við stuðningi þingflokks Vinstri grænna sem hlýtur jú að vera forsenda þess að þetta frumvarp geti orðið að lögum? Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, já, ég veit ekki hvaða atriði ég ætti að telja upp sem eitthvað megin atriði í því hvaða er sem að skiptir máli, meira máli en önnur í þessu til þess að greiða fyrir málsmeðferð og gera hana skilvirkari. En þau eru nokkur sem að ég fór ítarlega yfir í ræðu minni áðan. Tel ég líkur á að þetta frumvarp verða að lögum? Já, ég geri mér góðar vonir um það. Eins og kom fram í ræðu minni hér áðan, þá var ég að nálgast hér svona aðal ágreiningsmálið sem hefur verið uppi, sem að snýra þessu prófum út af COVID-veikindum. Nú hafa aðstæður breyst þannig að ég tel ástæðu til þess að nefndin fjalli ítarlega það og skoði það hvort það megi ekki falla úr gildi. Ég held að það geti orðið ágætis málamiðlun í þessu. Það er allavega það atriði sem að í allir gagnrýni umræðu, bæði á vettvangi stjórnarflokkana sem ég hef tekið þátt í og reyndar í hinni almennu umræðu málið sem að eftir að það kom fram
þá þetta kannski helsta gagnrýnismálið og það þá úr sögunni og það eykur væntingar mínar til þess að málið klárist. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Með þessu frumvarpi hæstv. Dómsmálaráðherra meðal annars að leggja til breytingu á 33. gr. útlendingalaga sem felur í sér niðurfellingu þjónustu til þeirra sem hafa fengið synjun á umsókn sinni um alþjóðlega vernd. En nú það svo að þjónusta við umsækjendur um alþjóðlega vernd heyrir ekki lengur undir málefnasvið dómsmálaráðherra, heldur hefur færst yfir til hæstv. Félagsmálaráðherra, Guðmundar Inga Guðbrandssonar. Það alveg skýrt samkvæmt forsetaúrskurði að það félagsmálaráðherra sem ber ábyrgð á málefnum varða þjónustu við umsækjendur um alþjóðlega vernd samkvæmt 27. og 33. gr. laga um útlendinga og setningu reglugerða samkvæmt þeim ákvæðum. Þess vegna vil ég fá að spyrja hæstv. Dómsmálaráðherra hvers vegna það hann en ekki hæstv. Félagsmálaráðherra sem að leggja til breytingar í þessa veru. Ég spyr sérstaklega vegna þess að leið félagsmálaráðherra að leggja til ákveðnar breytingar á útlendingalögum. Það eru slík frumvörp frá félagsmálaráðherra fyrir Alþingi hér. Svo vil ég fá að spyrja hvort þessar breytingar á 33. gr. séu lagðar til í samráði við hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra. Þá svarar andsvari hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það hefur verið eðlilegt samráð milli mín og hæstv. félagsmálaráðherra meðal annars umfjöllun þetta mál á vettvangi ríkisstjórnar áður en það var sent til þingflokka og málið var þar inni nokkra stund meðan við tókum umræðu það og vorum að svona ná okkur saman ákvæði þess og að því leyti hefur þetta samráð átt sér stað og átti sér stað. Það alveg rétt hjá hv. þingmanni að þjónustan annars vegar félagslega þjónustan og eins vegar talsmannaþjónustan að henni var skipt upp áramót á milli dómsmálaráðuneytis og félagsmálaráðuneytis var áður hjá dómsmálaráðuneytinu að öllu leyti. Þannig að þessar breytingar eiga heima hér alveg eins og þeim tekur til beggja ráðuneytanna svo horft á. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir mjög skýr svör við seinni spurningu minni það hvort haft hafi verið samráð við hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra. Ég skil hæstv. Dómsmálaráðherra þannig að það ríki sátt þessar breytingar á 33. gr. og þessa niðurfellingu á þjónustu og að hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra það hefur verið haft samráð við hann það og það ríki bara sátt þetta í ríkisstjórn. En þá vil ég kannski fá að spyrja aftur fyrir spurningar minnar. Hvers vegna það hæstv. Dómsmálaráðherra en ekki hæstv. félagsmálaráðherra sem að mæla fyrir þessari breytingu? Þegar það liggur fyrir að félagsmálaráðherra leið að mæla fyrir hinum ýmsu breytingum á lögum útlendinga. Hvers vegna kemur þetta sérstaklega í hlut dómsmálaráðherra þegar þetta málefnasvið sem þetta atriði sem algjörlega óumdeilt að heyrir undir málefnasvið félagsmálaráðherra en ekki dómsmálaráðherra? Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég hef í sjálfu sér ekkert nánara svar fyrir hv. þingmann heldur að það sem ég fór yfir hér áðan. Þessi lögmæta þjónusta sem þeir sem sækja hér vernd eiga rétt á að fá byggist annars vegar á félagslegri þjónustu sem gengur út á húsnæði og framfærslu og aðgang að heilbrigðisþjónustu. En síðan talsmannaþjónustan sem dómsmálaráðuneytið þá ábyrgt fyrir í dag sem sem sagt löglærður fulltrúi sem fylgir skjólstæðingi sínum í gegnum allt málaferlið, alla málsmeðferðina. Þegar málið hefur farið þar í gegn á eðlilegum forsendum og fengið sína afgreiðslu bæði hjá Útlendingastofnun og eins hjá úrskurðarnefnd útlendingamála og synjun að ræða, þá á viðkomandi
að hverfa af landi brott innan 30 daga nema sérstakar ástæður séu til grundvallar þess að það þurfi að framlengja þann tíma. Við erum að fjalla hér þessa þjónustu og hún heyrir undir 2 ráðuneyti og það er verið að fella hana niður að þessum tíma loknum. Fundarstjórn. Til máls tekur hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, við ræðum hér breytingar á lögum útlendinga sem lúta að málefnasviðum 2 ráðherra og það mætti jafnvel færa rök fyrir því að frumvarpið lúti að málefnasviðum fleiri ráðherra. En hér er verið að leggja til algjörar grundvallarbreytingar á þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd sem er atriði sem heyrir undir félagsmálaráðherra. Félagsmálaráðherra hæstv. Var hér í salnum áðan og mér finnst viðeigandi að hann taki þátt í umræðu þetta mál og heyri hér hvað þingheimur hefur þetta mál að segja. Þannig að ég vil beina því til hæstv. Forseta, biðja hæstv. Forseta um að kalla eftir því að hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra sé hér viðstaddur umræðuna. Þá tekur til máls fundarstjórn hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég tek heils hugar undir orð hv. þingmanns Jóhanns Páls Jóhannssonar því að umrædd lagagrein er á málefnasviði hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra og sem dæmi það þá er síðar í kvöld verið að ræða hérna frumvarp til laga breytinga á lögum útlendinga þar sem er einmitt verið að fjalla flutning þjónustu milli ráðuneyta. Og þar kemur alveg skýrt fram að tilgangur þess frumvarps sem rætt er hér síðar í dag er til þess að aðlaga útlendingalögin að því að hluti af útlendingalögunum, meðal annars 33. grein, heyrir undir hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra. Þannig að ég held að við hljótum að gera þá kröfu að hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra komi hingað í salinn og hlusti á þá umræðu sem að heyrir undir hann og hans málefnasvið. Annað er auðvitað ótækt, frú forseti, og tekið undir að forseti hlutist til það að hæstv. ráðherra komi hingað. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, bara til að spara þessa umræðu, þá getur verið að ég hef ekki talað alveg nægilega skýrt áðan þetta ábyrgðarhlutverk sem er eftir að málsmeðferð er lokið, hvort sem er fyrir Útlendingastofnun eða kærunefnd. Þá er, og ef hefur verið synjað dvöl á grundvelli verndar, þá er málefnið á málefnasviði dómsmálaráðuneytisins. Það fer af höndum félagsmálaráðuneytisins yfir til dómsmálaráðuneytis og dómsmálaráðuneytið tekur að sér að framfylgja lögum brottvísun. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég ætla að taka undir það sem fram kom hér í máli hv. þingmanns Jóhanns Páls Jóhannssonar. Það eru fleiri ákvæði í þessu frumvarpi sem að heyra ekki undir verkefnasvið hæstv. dómsmálaráðherra. Þar er að ræða meðal annars breytingar á lögum atvinnuréttindi útlendinga. Það er augljóst hvers vegna þessu er klastrað inn í þetta frumvarp. Það er vegna þess að það á að nota þá ágætu breytingu sem snýst það að fólk með dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða hér á landi geta fengið að vinna án þess að sækja sérstakt leyfi. Það er algjört lykilatriði að sá ráðherra sem ber ábyrgð á þeim málaflokkum sem við erum hér að ræða sé hér í húsi. Ég vil bara taka undir þetta en jafnframt benda á það að forgangsröðun á þessu máli er með þeim hætti að það er verið að taka þetta fram fyrir mál þar sem að þetta jákvæða ákvæði er inni. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir.
Virðulegur forseti, já, ég tel mjög mikilvægt að hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra komi hér inn og skýri sína sýn á þennan málaflokk vegna þess að mig rekur minni til þess að þegar hann var spurður út í akkúrat þetta frumvarp og liði úr þessu frumvarpi að hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur í óundirbúnum fyrirspurnatíma fyrir ekki svo löngu, þá hafði hann ekki einu sinni séð frumvarpið. Hann hefði ekki einu sinni lesið það. Hann hefði ekki einu sinni verið látinn vita af breytingum sem átti að gera á málaflokki sem hann ber ábyrgð á. Ég velti fyrir mér hvort að hæstv. ráðherra hafi lesið frumvarpið síðan þá. Það kann síðan að vera þar sem kom fram í máli hæstv. dómsmálaráðherra. Mér finnst það áhugaverð athugasemd að málaflokkurinn færist yfir leið og er búið að hafna umsækjendum alþjóðlega vernd á stjórnsýslusviði. En eins og lögin eru núna, virðulegi forseti, þá er það ekki svo. Þessi löggjöf er kannski að reyna að breyta því. En það breytir því ekki að núna þá er fólk sem er búið að fá endanlega höfnun á stjórnsýslustigi ennþá umsækjendur alþjóðlega vernd. Það er 1. grein þessa frumvarps sem er að reyna að fá því breytt. En þangað til þá er þetta áfram á borði félags- og vinnumarkaðsráðherra. Næst tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, aðdragandinn að framlagningu þessa frumvarps er náttúrulega töluverður. Það hefur verið yfirvofandi frá áramótum og við þekkjum það náttúrulega frá fyrri þingum. En ég man ekki alveg hvenær það var núna í vor sem bæði fjármála- og félagsmálaráðherra vísuðu sérstaklega til þess hvað þeir hlökkuðu til að þetta frumvarp kæmi til þingsins. Að þar væru mikilvægar breytingar sem að þingið þyrfti að ná að takast á við. Félagsmálaráðherra hefur aldrei útskýrt í hverju þær felast. Vegna þess að eftir því sem ég best fæ séð er bara hreinlega ekkert gott í þessu máli. Þó ekki verði nema bara þess vegna. Þá væri eðlilegt að sá ráðherra sem á að heita að gæta réttinda fólks á flótta þegar það er komið til landsins, að sá ráðherra taki þátt í þessari umræðu, alveg eins og hinn ráðherrann sem vill rýra þau réttindi. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, það kann að vera að ég hef eitthvað misskilið orð hæstv. dómsmálaráðherra þegar hann sagði að þjónustan flyttist yfir til hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra eftir að viðkomandi einstaklingur hefur fengið vernd á Íslandi. Það er auðvitað ekki svo samkvæmt forsetaúrskurði, né heldur samkvæmt því frumvarpi sem hæstv. dómsmálaráðherra kynnir og eftir að því að þar er verið að tala umsækjendur vernd, ekki þá sem hafa fengið hér stöðu flóttafólks. Þetta er tvíþætt. Þeir sem hafa fengið hér vernd teljast vera flóttafólk og eru skilgreindir sem flóttafólk í skilningi bæði alþjóðlegra laga og innlendra laga. Aðrir eru skilgreindir sem umsækjendur vernd, umsækjendur alþjóðlega vernd og það er fjallað bæði í því frumvarpi sem verður kynnt hér á eftir sem og í forsetaúrskurði nr. 6/2022. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það má vera hér síðan einhver misskilningur á ferðinni, ég ætla ekki að útiloka það, en hitt er engin misskilningur sem að kannski málshefjendur hér voru nú með svona sem sitt aðalatriði og það er að kalla hér til félagsmálaráðherra til þessari umræðu vegna þeirra ábyrgðar sem hann ber á því sem að rakið var hér að þegar að þjónustunni lýkur að 30 dögum liðnum frá því að niðurstaða er fengin að það væri á hans forræði, eins og haldið var hér fram meðal annars af hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur. Það er ekki svo. Það er við dómsmálaráðuneytið tekur við þeirri þjónustu þegar að niðurstaða er fengin hjá Útlendingastofnun og úrskurðarnefnd útlendingamála og viðkomandi er á ábyrgð dómsmálaráðuneytisins þar til að brottflutningur eða viðkomandi er farin í land eða brottflutningur hefur getað farið fram. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég vil bara kannski árétta það sem ég var að nefna hérna áðan. Ég veit svo sem ekki
hver ástæðan fyrir þessu er að mati hæstv. Ríkisstjórnar. Mér þykir ástæðan augljós fyrir því að í þessu frumvarpi sem er lagt fram af hæstv. Dómsmálaráðherra eru ákvæði sem sannarlega heyra undir verksvið hæstv. Félagsmálaráðherra. Það eru breytingar á lögum um atvinnuréttindi útlendinga. Hæstv. Félagsmálaráðherra hefur þegar lagt fram annað frumvarp fyrir þetta þing breytingar á lögum um atvinnuréttindi útlendinga þar sem að þessu ákvæði var sleppt. Það er algjörlega ótækt að við séum hérna að ræða mál sem heyra undir svið ráðherra sem eru ekki staddir í salnum. Og ég vil líka taka undir það sem kom fram í máli hv. þingmanns Andrésar Inga Jónssonar, að það vekur sérstaka furðu í ljósi þess að aðrir hæstv. Ráðherrar í þessari ríkisstjórn hafa haft orð á því hvað þeir hlakki til að sjá þetta frumvarp hér á dagskrá, þó að mér sé það fullkomlega óskiljanlegt. Þess heldur, það væri mjög ánægjulegt að geta átt þessa umræðu við þessa hæstv. ráðherra. Þá tekur til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég skil ekki alveg hvers vegna hæstv. ráðherra sér einhverja sérstaka þörf til þess að verja hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra frá því að mæta hér í sal og ræða sitt eigið málefnasvið, taka þátt í umræðunni. Ég haldi að það væri bara gott að hafa öflugan liðsmann á ríkisstjórninni sér við hlið að verja þetta ódáðaverk sem að hæstv. ráðherra er að fremja hér með framlagningu og umræðu þetta mál. Það væri þó betra að vera tveir hérna á móti nokkurn veginn bara stjórnarandstöðunni, að nokkrum hv. þingmönnum að sjálfsögðu undanskildum. Það er mikilvægt að heyra rödd þess ráðherra sem ber ábyrgð á þeirri þjónustu sem til stendur að svipta hælisleitendur. Það er bara mikilvægt að heyra rödd þess ráðherra. Og ég skil ekki hvers vegna sá hæstv. ráðherra getur ekki komið hingað og svara fyrir það hvernig honum finnst þetta verjandi. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Það er nú bara þannig að í þessu frumvarpi er verið að mæla fyrir breytingum á ákvæði sem varðar tiltekna þjónustu sem umsækjendur alþjóðlega vernd eiga rétt á. Hér er líka verið að mæla fyrir breytingum þegar kemur að atvinnuréttindum útlendinga. Allt eru þetta málefni sem er algjörlega óumdeilt að heyra undir málefnasvið félags- og vinnumarkaðsráðherra. Það er algjörður svona orðhengilsháttur að láta eins og leið og umsókn hefur verið hafnað að þá hljóti þjónusta við umsækjanda allt í einu að heyra undir eitthvað allt annað ráðuneyti. Þannig hafa lögin ekki verið túlkuð í framkvæmdinni. Þannig að þetta er svona hálfklent einhvern veginn að nota það sem einhvers konar röksemd fyrir því að það sé óþarfi að félags- og vinnumarkaðsráðherra sé hérna á svæðinu með okkur. Þetta er ekki nema sjálfsögð kurteisi og myndi dýpka umræðuna þetta mál að ráðherra sem fer með tiltekin atriði varðar þessa þjónustu sé hérna á svæðinu og taki þátt í umræðinu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta öðru sinni hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, eins og ég nefndi hér áðan þá sagði hæstv. Félagsmálaráðherra að hann hlakkaði til að sjá þetta mál koma fyrir þingið. Á svipuðum tíma og hæstv. Dómsmálaráðherra var að nota stöðuna í Úkraínu sem bensín á þann mótor að keyra þetta mál áfram inn til þingsins. Það var ógeðslegu tími. Það sem átti að nýta neyð fólks í Úkraínu til að auka á neyð fólks á flótta. En nú er þetta mál komið hingað og við höfum ekki ennþá fengið svör frá félagsmálaráðherra hvað það er sem hann sér svona gott við þetta frumvarp. Fyrir utan stóru myndina þá mætti líka ræða við hæstv. ráðherra stöðu fatlaðs fólks á flótta. Það eru ákvæði í frumvarpinu eins og það liggur fyrir þar sem að Útlendingastofnun getur
verið með mildandi ákvarðanir gagnvart fólki með miklar stuðningsþarfir. Reyndin bara sú að Útlendingastofnun trúir ekki fullyrðingum fólks á flótta nauðsyn til stuðnings vegna fötlunar frekar en Útlendingastofnun trúir nokkru öðru sem fólk á flótta segir. Þarf ekki félagsmálaráðherra að svara fyrir þetta? Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs fundarstjórn forseta. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil byrja á því að ítreka kröfu að hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra sem fer með málefni fólks á flótta þegar kemur að þjónustu við fólk á flótta og atvinnuréttindi fólks á flótta verði kallaður í salinn til þess að ræða þetta mál sem verið að gera á breytingum sem heyra undir hann. Ég vil byrja á því. En virðulegur forseti, hér lagt fram frumvarp til breytinga á lögum útlendinga sem að þrívegis áður hefur verið reynt að koma í gegnum þingið án árangurs. Já, frú forseti, þetta í 4. sinn sem við ræðum efni þessa baneitraða frumvarps sem ætlað að veikja réttarstöðu viðkvæmra hópa. Fólks í leit að vernd undan ofsóknum, undan stríðsátökum, hungursneyð, náttúruhamförum og sárafátækt. Já, ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur telur það vera forgangsmál að takmarka réttindi þeirra sem neyðst hafa til að flýja heimili sín og óska eftir vernd á nýjum stað. Bravo. Það ekki eins og ekkert hafi gerst í heiminum í millitíðinni frá því að þessi óskapnaður var lagður fram síðast. Og það ótrúlegt að þingmenn sem að gefa sig út fyrir að vera félagslega þenkjandi, sem að gefa sig út fyrir að vera með mannúðarstefnu í sinni stefnuskrá skuli leyfa þess að gerast enn einu sinni. Já, mér misboðið. Í millitíðinni, frá því að þetta var lagt fram síðast, hefur brotist út stríð í Evrópu, í Úkraínu, sem hefur hrakið ótrúlegan fjölda fólks á öllum aldri á flótta. Og þið leyfið ykkur að láta þetta standa hér í dag. Við vitum ekkert hvernig þessu stríði, hvernig því mun framfara. Það að birtast okkur einhver mesti flóttamannavandi sem að Evrópa hefur staðið frammi fyrir núna í nokkur ár, síðan í lokum seinna stríðs. Og hér bara leyfir fólk sér að tala eins og einhver fyrirvari sem gerður á þingflokksfundum sé fullnægjandi. Ekki veit ég af hverju dómsmálaráðherrum Sjálfstæðisflokksins hefur verið það slíkt hjartans mál að skerða réttindi flóttafólks að þau rembast hér í 4. sinn, 4 þing í röð, við að leggja fram þetta frumvarp sem ekki virðist vera hljómgrunnur fyrir hér í þinginu og ekki einu sinni hljómgrunnur fyrir í sjálfri ríkisstjórninni, eða hvað? Eða hvað? Það stendur ekki á Sjálfstæðisflokknum að stöðva framfaramál sem að Vinstrihreyfingin grænt framboð vill leggja fram. Við þurftum að draga Vinstrihreyfinguna grænt framboð í land nokkrum sinnum á síðasta kjörtímabili með alls konar framfaramál, mannúðarmál, kvenfrelsismál. En þetta rennur í gegnum ríkisstjórnarflokkana. Ekki veit ég af hverju hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs og varaformaður þess flokks umber að hæstv. Dómsmálaráðherra sé ítrekað að leggja fram breytingar á lögum sem fela í sér niðurfellingu og þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd, málaflokk sem að hæstv. Vinnumarkaðsráðherrann ber ábyrgð á. Ekki veit ég heldur af hverju mennta- og barnamálaráðherra Framsóknarflokksins telur það í lagi að hér sé í 4. sinn lagt fram frumvarp sem skerðir réttindi barna á flótta. Eða hvað? Hann kannski ekki ráðherra barna á flótta? Bara íslenskra barna. Íslenskra ófatlaðra barna. Er það þannig? Ætlum við að hafa þetta þannig, virðulegur forseti? Að við ætlum að handvelja þau börn sem að við veitum hér vernd. Hér að ræða börn sem eiga undir högg að sækja
Börn sem hafa jafnvel kynnst hér öðrum börnum, börn sem hafa jafnvel fengið hér þjónustu, fengið að ganga í leikskóla og skóla, börn sem hafa eignast hérna nýja vini, lært tungumálið og börn sem eru send á götuna í Grikklandi af því að við elskum að fara í frí til Grikklands og þess vegna höldum við að það sé öruggt land. Með þessu frumvarpi á að koma endanlega í veg fyrir að þessi börn fái tækifæri til að eiga hér öruggt heimili og viðeigandi uppeldisskilyrði. Og svarið, jú, við getum ekki bjargað öllum. Ekki veit ég heldur af hverju við erum að fjalla skerðingar og réttindi fólks á flótta á þessum tíma, á sama tíma og fjöldi fólks á flótta í Evrópu hefur aldrei verið meiri. Þegar fólki á flótta fjölgar dag frá degi og neyð fólks í næsta nágrenni við okkur eykst. Ég hvorki skil né vil hafa skilning á því hvers vegna ráðamenn í einu ríkasta landi í heimi telja það vera slíkt forgangsmál að vekja réttarstöðu fólks á flótta að þeir eru tilbúnir til að endurvinna í 4. sinn mannfjandsamlegt frumvarp til breytinga á útlendingalögum sem einn samstarfsflokka þeirra hefur ítrekað sagst gera fyrirvara við á þingflokksfundum. Í greinargerð með frumvarpinu kemur fram að við framkvæmd laga útlendinga hafi komið í ljós að þörf sé á að lagfæra, endurskoða og breyta allmörgum ákvæðum þeirra alþjóðlega vernd svo að framkvæmd og meðferð mála sem undir þau falla sé skýr og gagnsæ. Skýr og gagnsæ. Hvað þýðir þetta á mannamáli? Jú, þegar frumvarpið er lesið, þá er ljóst að markmið þess er fyrst og fremst að fækka umsóknum. Fæla fólk frá því að koma hingað. Auðvelda stjórnvöldum að senda fólk úr landi. Skerða réttindi barna. Fella niður rétt þeirra til að fá dvalarleyfi eftir að hafa dvalið hér mánuðum og jafnvel árum saman. Markmið frumvarpsins er líka að koma í veg fyrir að fólk í sérstaklega viðkvæmri stöðu sem hlotið hefur alþjóðlega vernd í öðru ríki fái umsókn sína svo mikið sem skoða það á Íslandi. Undanskilja umsækjendur alþjóðlega vernd þeirri lágmarksvernd sem stjórnsýslulögin okkar tryggja. Umsóknin er ekki einu sinni opnuð. Hún er ekki skoðuð. Stytta skal tíman sem umsækjendur hafa til að afla gagna og undirbúa mál sitt. Ég ítreka að hér er að ræða fólk á flótta sem að þarf loksins þegar það er komið á áfangastað. Það þarf ofboðslegt átak til að komast alla leið hingað og þá þarf að byrja að safna gagna af því að margir hafa engin gögn með sér af því þau eru jú á flótta og hafa ekki örugga internettengingu þar sem þau sofa á götunni einhvers staðar út í heimi. Nei, við ætlum að skerða þann tíma sem þau hafa til þess að afla umræddra gagna. Frumvarpið boðar líka meiri háttar stefnubreytingu þegar kemur að aðgengi fólks sem fengið hefur synjun á umsókn sinni að grunnþjónustu. Markmiðið er að gera það löglegt að svelta fólk til samstarfs. Samstarfs að snúa tilbaka í ómannúðlegar og vanvirðandi aðstæður, jafnvel með börnin sín. Hér er á ferðinni stórhættulegt ákvæði sem mun leiða til aukningar á svartri atvinnustarfsemi og jafnvel nauðungarvinnu og dvöl í hættulegu húsnæði sem ekki er ætlað til búsetu. Þetta, frú forseti, mun auka á neyð fólks og skapa jarðveg fyrir misneytingu, mansal og skipulagða glæpastarfsemi. Það er alveg fyrir séð, frú forseti. Það er það. Það er öllum ljóst sem að hafa einhvern tíma starfað í þessum málaflokki. Þannig er það. Af því þú gerir allt sem þú getur til að bjarga lífið þínu. Jafnvel að láta misnota þig í þágu arðs einhvers annars. Framkvæmd og meðferð mála sem falla undir lögin eru hvorki óskýr né ógagnsæ og hún verður sannarlega ekki skýrari eða gagnsærri með þeim breytingum sem hér er mælt fyrir. Þetta eru bara tískuorð, frú forseti, sem nú er slengt fram til að slá ryki í augu fólks. Þetta hefur með öðrum orðum enga merkingu. Mörg ár hefur mikilvægi þess að meta og skoða mál út frá einstaklingsbundnum aðstæðum umsækjenda verið ítrekað. Það hefur þótt mikilvægt að öll mál fái einstaklingsbundið mat. Þetta er lögbundið og við erum skuldbundin að gera þetta svona samkvæmt alþjóðlegum samningum sem við erum aðilar að skoða hvert mál.
Þetta hefur þótt mikilvægt að öll mál fái þetta mat út frá aðstæðum einstaklingsins, en hér á Íslandi undir ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur virðist hafa orðið viðsnúningur. Nú á framkvæmdin bara að vera skýr og gagnsæ, skýr að því leyti að fólk sem hefur fengið alþjóðlega vernd í öðru ríki á ekkert erindi hingað. Umsóknum þeirra verður tafarlaust hafnað, öfugt við þá óskýru framkvæmd sem nú er kveðið á í lögum að umsóknir skuli skoðaðar á einstaklingsgrundvelli og þau metin málin út frá því hversu viðkvæm staða einstaklinganna er. Allra viðkvæmustu einstaklingarnir fá málin sín ekkert metin af því þau eru ekki skoðuð. Þetta hafa verið örfá mál á hverju ári, en núna verða þau bara ekkert skoðuð. Stjórnvöld telja sig með þessu geta stytt málsmeðferð sem virðist vera æðsta markmið dómsmálaráðherra. Stytting málsmeðferðartíman. Þetta hefur verið einhvers konar leiðarstef Sjálfstæðisflokksins í stefnu hans í málefnum útlendinga, meiri skilvirkni í að reka fólk úr landi en ekki meiri skilvirkni í að veita fólki nauðsynlega vernd. Þá má fólk á öllum aldri, börn og eldra fólk, bíða misserum og árum saman á meðan við vinnum í því að gera kerfið skilvirkara svo að sé hægt að henda þeim fyrr úr landi. Frú forseti, með því að samþykkja þetta frumvarp er ljóst að sú sátt í útlendingamálum sem leitast var við að skapa við vinnslu núgildandi útlendingalaga glatast algjörlega verði þessi óskapnaður samþykktur af stjórnarliðum hér í þinginu. Rétt er að rifja upp að frumvarp til núgildandi útlendingalaga var samið á vegum innanríkisráðuneytisins og þverpólitískrar þingmannanefndar málefni útlendinga og fól sú vinna í sér heildarendurskoðun á eldri lögum útlendinga. En það er engin þverpólitísk þingmannanefnd í málefnum útlendinga að störfum núna. Nei, það stóð bara í stjórnarsáttmála síðustu ríkisstjórnar en það gerðist ekki neitt. Það var bara svona kynningarstund í þáverandi dómsmálaráðherra. Löggjöfinni sem sett var hérna 2016 var ætlað að taka mið af þörfum íslensks samfélags og tryggja leið mannúð, skilvirkni og farsæla móttöku þeirra sem hingað leita. Þingmannanefndin sem þá var leitaði upplýsinga, leitaði til sérfræðinga í málaflokknum, leitaði til háskólasamfélagsins, talaði við notendur kerfisins og þeirra sem hafa verið að vinna í málinu. En hér virðist ekkert samráð vera. Þetta er bara lagt fram aftur og aftur undir því yfirskini að sé að ræða skilvirkni. En við þurfum að forðast þá stefnu Sjálfstæðisflokksins í málefnum fólks á flótta að gera allt sem við getum til þess að skella öllu hér í lás. Að greiða leið þeirra sem eru ofurríkir með ofboðslega menntun sem koma hingað með fyrirtækin sín og skella í lás fyrir fólk, börn, eldra fólk, fjölskyldufólk í leit að vernd. Fólk sem er á flótta undan stríði, hungursneyð, náttúruhamförum og sárafátækt. Allt á þetta búa til skýra og gagnsæja lagasetningu. En það er ekkert tillit tekið til ástandsins í heiminum. Vandi fólks á flótta hverfur ekki þó að ríki eins og Ísland herði löggjöf sína og loki dyrunum. Það er alveg sama þó að við herðum okkar löggjöf, staða flóttafólks í Grikklandi batnar ekkert við það. Staða flóttafólks í Grikklandi batnaði heldur ekki þegar talibanar tóku völdin í Afganistan. Staða flóttafólks á götunni í Grikklandi batnaði heldur ekki þegar neyð Afgana minnkaði. Staða flóttafólks á götunni í Grikklandi minnkaði heldur ekki þegar stríðið í Úkraínu braust út. Frú forseti, það er brýnt og aðkallandi að smíða góða og vandaða og sanngjarna umgjörð málefni fólks á flótta. Það getur skipt sköpum fyrir íslenskt samfélag að vel sé að þessum málum staðið því okkur vantar fólk. Við þurfum að vera fleiri til þess að standa hér undir grunnþjónustunni. Okkur vantar fólk á öllum stigum samfélagsins og fólk á flótta er alls konar fólk með alls konar bakgrunn, alls konar menntun, þekkingu og reynslu. Við þurfum slíkt fólk á Íslandi. Það að byggja hér múra
mun ekki skila okkur neinu, engu. Það mun bara ýta undir fátækt, alls konar fátækt, samfélagslega og andlega. Ég skora á þingmenn Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs að styðja ekki þetta andstyggðarmál. Hæstv. ráðherra og 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Hér að mínu mati hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir sem nú lögfræðimenntuð að rugla algjörlega saman málum og hún komin hér út í tilfinningarök sem að gjarnan eru dregin upp í þessar umræðu sem standast auðvitað enga skoðun. Að ræða það hér að þeir sem eru í lífshættu, þeir sem sæta ofsóknum og þeir sem eru í stríði, að þeir fá ekki hér vernd, þeir sem vísa hér á landi auðvitað bara alrangt eins og við þekkjum og nýjasta dæmið auðvitað það hvernig við stöndum að því að opna hér dyr fyrir fólki frá Úkraínu þar sem var stríð og alvarleg lífshætta vofir yfir fólki. Verndarkerfið gengur út á það að veita, þetta neyðarkerfi á alþjóðavettvangi, gengur út á það að veita fólki raunverulegri neyð ákveðin rétt. Þetta frumvarp veikir ekki rétt umsækjenda. Þetta veikir rétt eða breytir réttindum þeirra sem að hér hafa fengið málsmeðferð með lögmanni sér við hlið allan tíman og í gegnum allt stjórnkerfið og á grundvelli ákveðna ástæðna að þá fá þeir ekki dvöl hér. Ekki af því að það er verið að senda þá til einhverja ríkja þar sem að lífshætta og aðrar ógnir vofa yfir þessu fólki. Langt því frá. Við erum að vísa þessu fólki til landa sem við þekkjum öll og lífsgæði eru með því besta sem að þekkist í heiminum. Minna hæstv. ráðherra á að virða ræðutímann og svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir að fordæma það að maður hafi tilfinningar þegar að ræða málefni fólks á flótta. Af því það opinberar stöðuna svolítið. Lög eru mannanna verk og það er í lagi að hafa tilfinningar þegar að ræða mannréttindi. Annað væri nú. Og það væri kannski betra ef að hæstv. dómsmálaráðherra hefði meiri tilfinningar þegar hann semur svona frumvarp eins og það sem við erum að fjalla hér í dag. Það er það. Af því að við erum að tala fólk. Bara venjulegt fólk. Og að reyna að halda því fram að það sé öruggt fyrir fólk að búa á götunni í Grikklandi, þá er það ekki svo. Þegar fólk hefur fengið status í Grikklandi eða Ítalíu, þá er það ekki eins og þegar að hæstv. dómsmálaráðherra ákveður að fara í sólarlandaferð til Krítar. Það er bara ekki það sama. Það er ekkert skjól, hvorki fyrir veðri, vindum né öðrum. Það er það ekki. Og ég skora á hæstv. ráðherra að kynna sér aðstæður fólks á flótta, til dæmis á götunni í Grikklandi. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, öll lönd Evrópu sem að fylgja þeim sömu reglum og við erum að innleiða í þessu frumvarpi líta á Grikkland sem öruggt land. Öll lönd Evrópu, þar á meðal Norðurlöndin, vísa fólki þangað, hafi það hlotið þar vernd eða sé þar með umsókn vernd í málsmeðferð. Þannig að hv. þingmaður sem að kemur nú úr röðum Samfylkingarinnar og lofar hér gjarnan og biður fyrir aðild að Evrópusambandinu í raun að fordæma það regluverk sem gildir í þessum draumalöndum hennar. Við erum ekkert annað en að gera með þessu frumvarpi en að færa okkur nær þeirri málsmeðferð sem á Norðurlöndum og reyna að halda því fram að hér séum eitthvað ómannúðleg skref að ræða þar sem ekki verið að gæta réttindum fólks, þar sem við erum ekki að uppfylla sáttmála Sameinuðu þjóðanna vernd fólk á flótta, eru þetta hráskinnungur og þegar ég talaði hér tilfinningarök og það var farið að snúa út úr því
eins og vera ber af hv. þingmanni, þá hefur það ekkert með það að gera. Ég ber ekki þær tilfinningar og sterkar tilfinningar þess fólks sem í þeim vanda. Bara alls ekki. Þetta hefur bara með það að gera að við séum hér að styðja við málsmeðferð sem einmitt eykur þjónustuna við þetta fólk. Minnir hæstv. ráðherra aftur á að virða ræðutíma. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, það hefur verið að skerða hér möguleika fólks til þess að færa fram sönnur fyrir máli sínu á aðstæðum sínum í heimalandi og aðstæðum þeim sem þau hafa búið við í því ríki sem þau koma fyrst til á leiðinni til Íslands. Það hefur verið að skerða möguleika þessa fólks til þess að sýna fram á þær aðstæður sem það fólk hefur búið við. Af því að það er nefnilega þannig að stundum lendir fólk líka í sjálfheldu í því ríki sem það kemur fyrst til á flótta sínum. Ýmist vegna aðstæðna á götunni eða vegna persónulegra aðstæðna. Fólk hefur verið selt í þrældóm í kynlífsvinnu og alls konar viðbjóð á flótta. En við ætlum ekki að opna umsóknir þeirra af því að þau voru einhvers staðar annars staðar áður. Við ætlum ekki að skoða mál einstaklinga eins og okkur ber samkvæmt lögum. Okkur ber samkvæmt lögum að passa að endursenda fólk ekki í aðstæður þar sem að líf þeirra og heilsa í hættu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég veit nú ekki alveg hvernig ég á að koma eftir þessum andsvörum ráðherrans. Tilfinningarökin kannski. Það að tala niður tilfinningarök í tengslum við frumvarp þar sem að eitt af markmiðunum að standa vörð mannúð. Af hverju stöndum við vörð mannúð? Það er ekki brotið einhverjum tilfinningarökum. Af hverju virðum við mannréttindi? Það eru bara tilfinningarök fyrir því. Það eru bara fín rök. En þetta setur hlutin í samhengi. Hvernig ráðherrann talar sýnir að gamla setningin að Dyflinnarreglugerðinni sé beitt þegar kostur sem stóð í greinargerð þessa frumvarps hér forðum daga, hún ennþá svífandi yfir öllu þessu frumvarpi. Það á að smyrja endursendingavélina þannig að allt þetta fólk sem gríska verndarkerfið verndar ekki sé endursent án þess að sé einu sinni hreyft í málum þeirra. Ef að það kveikir ekki tilfinningar hjá fólki sem skoðar frumvarpið, það er tilfinningar að þetta sé ógeðslegt frumvarp sem helst heima í tætaranum, þá er það fólk sem les ekki rök. Ég minni hv. þingmenn á að ræðutíminn var styttur í 1 mínútu en þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, mannúð auðvitað út frá tilfinningarlegu mati. Ég held að það sé óhjákvæmilegt. Því að mannúð er ekki mælanleg. Hún er ekki hagfræðilegt hugtak eða efnahagslegt hugtak. En ég reyndi hér í andsvörum við hæstv. Dómsmálaráðherra að ræða mannúðina að leyfa fólki að sjá sér farborða meðan það bíður niðurstöðu með því að veita því bráðabirgðaatvinnuleyfi út frá einmitt þessu efnahagslega. Ég reyndi að höfða til þess að hann gæti spara peninga með því að leyfa fólki að sjá sér farborða meðan það bíður. En jafnvel það skilur ekki hæstv. Dómsmálaráðherra. Og það finnst mér skrítið. Af því að ég hélt að þeir sem kannski ættu erfiðara með að skilja mannúð gætu kannski skilið eitthvað svona eins og peninga. Það veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson.
Frú forseti, hér í andsvari við hv. þingmann Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur sagði ráðherra að í frumvarpinu væri verið að reyna að gæta hagsmuna þeirra sem hingað koma og eru í raunverulegri þörf fyrir vernd. Hvernig vitum við hver er í raunverulegri þörf þegar hluta er bara hent úr landi án þess að skoða þeirra mál? Og af hverju þarf endilega að búa til einhvern hóp góðra flóttamanna sem ráðherra vill verja og slæmu flóttamanna sem á að senda til Grikklands án þess að spá í hvort þau séu í raunverulegri þörf á vernd. Skjólið sem Ísland getur veitt fólki sem flýr hingað úr verndarkerfinu í Grikklandi er skjól frá ólíðandi, ómannúðlegum aðstæðum. Að ráðherra málaflokksins láti eins og það fólk hafi einhverjar annarlega hvatir að baki umsóknum sínum. Það er mjög varasöm orðræða, frú forseti. Svarar andsvari síðari sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, já, hver er í raunverulegri þörf fyrir vernd? Hver er í raunverulegri neyð? Ég vil kannski bara varpa upp þeirri spurningu hvort að albanska konan með litla barni sem var gengið 36 vikur og margvísleg lög voru brotin við brottvísun hennar, hvort að hún hafi kannski verið í raunverulegri þörf fyrir vernd og umönnun. Við leyfum því kannski bara að liggja hér í loftinu. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir sitt innlegg í þessa umræðu. Ég spurðist fyrir það, sendi skriflega fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir stuttu þar sem ég spurði út í hlutfall þeirra einstaklinga sem sækja hér um vernd, sem hafa þegar fengið alþjóðlega vernd innan gæsalappa í öðru ríki og óskaði eftir sundurliðun á grundvelli þess ríkis þar sem viðkomandi hefur fengið vernd. Niðurstaðan er sú að í fyrsta lagi þá er fjöldinn ekki nándar nærri jafn sláandi og hæstv. Dómsmálaráðherra lætur í veðri vaka í sinni ræðu. Þetta sé nú einhver gríðarlegur fjöldi sem þurfi nú að sporna við. Það sem að vera þessu ári veit ekki betur en að 1500 einstaklingar það bil hafi sótt hér um vernd og það gangi allt vel fyrir sig. Árið 2021 voru 187 einstaklingar með vernd í öðru ríki sem sóttu hér á landi. Árið 2020 voru það 341, sannarlega fleiri. Árið 2019 voru 207. Langflestir þessara einstaklinga koma frá Grikklandi og Ungverjalandi. Mig langar að spyrja hv. þingmann, telur hún það vera tilviljun? Svarar andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, nei, ég tel það ekki vera tilviljun. Vegna þess að aðstæður og aðbúnaður í þessum ríkjum því miður veita ekki raunverulega vernd. Og það er auðvitað miður. Einhver ríki fá þá snilldarhugmynd að búa til flóttamannamiðstöð í öðrum ríkjum. Og maður svona veltir fyrir sér hvort að það sé siðferðislega ásættanlegt að haga málum á þann veg. En að sjálfsögðu er það ekki tilviljun að fólk hrekist á brott úr flóttamannabúðum þar sem er ekkert skjól að fá. Ég segi bara sem fjölskyldumanneskja, ég myndi gera hvað sem er til þess að komast í skjól með börnin mín. Það er bara þannig.
Þá veitir andsvar Sigurðarsyni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Sannarlega er það ekki tilviljun að fólk haldi áfram að leita að vernd þegar það lendir í aðstæðum líkt og flóttafólki eru boðið upp á í Ungverjalandi og Grikklandi fyrst og fremst. Það eru líka erfiðar aðstæður í ríkjum á borð við Ítalíu og Búlgaríu, samt er það bara teljandi á fingrum annarra handar þeirra einstaklinga sem þó þaðan koma. Mig langar til þess að leiðrétta eitt sem kom fram í máli hæstv. Dómsmálaráðherra hér áðan, þar sem að hann talaði það að öll önnur Evrópuríki væru að vísa fólki tilbaka sem hefði fengið vernd í öðru ríki, þar á meðal Grikklandi og Ungverjalandi. Þetta er ekki rétt að því leytinu til að önnur ríki hafa verið að beita, þó erfitt sé að finna tölur það, banni við endursendingu þangað sem líf fólks eða frelsi í hættu til þess að senda fólk ekki tilbaka til þessara ríkja. Þessum ákvæðum sem eru líka til í íslenskum lögum var aldrei beitt hér á landi og það er ástæðan fyrir því að þessi ákvæði sem hæstv. Dómsmálaráðherra vill núna afnema úr íslenskum lögum voru sett inn árið 2016. Það var vegna þess að Ísland var ekki að veita þessu fólki hina minnstu áheyrn og það er ekki rétt hjá hæstv. Dómsmálaráðherra að það sé þannig í öðrum Evrópuríkjum. Svarar andsvari Sigurðarsyni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Já, frú forseti, ég ákvaða að fletta upp frétt frá því í fyrra þegar kom upp smit í flóttamannabúðum á einni af grísku eyjunum. Þar búa 13.000 manns í flóttamannabúðum á þessari grísku eyju. Það kviknaði í flóttamannabúðum á annarri eyju eða á öðrum stað í Grikklandi þar sem að þúsundir búa. Og við leyfum okkur hér á Íslandi að kvarta undan því að 100 manns komi og freisti þess að fá hér vernd og fá að taka hér þátt í okkar góða samfélagi þar sem er þörf á fólki, þörf fyrir fólk, alls konar fólk. Ég held við ættum kannski að einbeita okkur að öðru. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég er svo hjartanlega sammála hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur það að það er allt of mikið af fólki á flótta í heiminum. Það er allt of mikið af fólki sem eru að flýja ömurlegar aðstæður og ég er sammála því að Ísland á að gera vel þegar kemur að móttöku flóttamanna. Það sem mig langar að spyrja hv. þingmann út í varðandi það að það er alveg gríðarlegur fjöldi á flótta og það er fólk sem hefur fengið vernd í ýmsum löndum þar sem ástandið er svo sannarlega misjafnt. Vegna þess að mér fannst það ekki koma fram í ræðu hv. þingmanns, telur hv. þingmaður að við eigum að taka á móti öllum þeim sem að hafa fengið vernd annars staðar. Það er að segja að spyrja hv. þingmann, telur hún í rauninni að hér eigi bara að vera alveg opin landamæri, því ég get ekki alveg skilið það á ræðu hv. þingmanns hvernig hún sæi kerfið fyrir sér, hvort hún vildi kerfi, þótt ég sé sammála það að ástandið sé hræðilegt í heiminum. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið sem grunar að sé til þess að einmitt ná fram skýrri afstöðu það að það er ekki allt eða ekkert í þessum málum, alls ekki. Og það er ekki þannig að þeir sem að tala fyrir mannúð og málefni fólks á flótta vilji annaðhvort galopna öll landamæri eða hafa þau algjörlega lokuð. Og þakka ég þess vegna hv. þingmanni kærlega fyrir að spyrja að þessu. Það sem hér er verið að tala er að umsóknir þeirra sem að hafa fengið mögulega einhvers konar stimpil vernd án þess að hafa vernd í öðrum ríkjum, að umsóknirnar séu skoðaðar
að það sé raunverulega skoðað hverjar aðstæðurnar eru, hverjar persónulegar aðstæður einstaklinganna eru sem að hrekjast alla leið hingað til Íslands, af því að það það sem þetta snýst. En því miður þá er verið að skerða réttindi fólks hvað þetta varðar með þessu frumvarpi. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svörin því að mér finnst mikilvægt í þessum sal að búa ekki til ágreining þar sem ekki ágreiningur, heldur að reyna að komast að því hvar það í rauninni sem okkur greinir á Ég ekki sammála því það alveg að skoða mál, þá bara ekki að taka þau til efnislegrar meðferðar samkvæmt frumvarpinu. Þannig en þetta atriði sem ég tel alveg þess virt að skoða og að auki heimilt að víkja frá meginreglu vernd ef að það talið að hún sé ekki nægjanleg fyrir fólk. Og mig langar bara að spyrja hv. þingmann, hefur hún ekkert skoðað þau undanþáguákvæði sem eru í þessu frumvarpi sem eru einmitt til þess ætluð að auka vernd fólks sem mun ekki njóta í reynd grundvallarréttinda í þeim ríkjum sem komið frá. Svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvar sem líka mikilvægt, einmitt til þess að það sé hægt að útskýra betur. Reynsla mín í þessum málaflokki sem spannar nokkur ár sú að þegar að að ræða mjög matskennd ákvæði eins og þau sem þetta frumvarp inniheldur, að þá sé viðmóti þess eðlis að það sé byrjað á því að segja nei í lengstu lög þar til mögulega ekki hægt lengur. Það er að segja að fyrsta viðbragð nei, við ætlum ekki að skoða umsóknina þína, nei, þú átt ekki rétt hér og svo framvegis og svo framvegis. Lítið mat fer fram á aðstæðum einstaklingsins sjálfs, því miður. Og þetta reynsla mín jafnvel af mjög alvarlegum málum, að þeim vísað frá á grundvelli mats að viðkomandi sé hugsanlega með einhverja mögulega vernd einhvers staðar. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna hér á þessu frumvarpi til laga breytingum á lögum útlendinga, sem og þeim þingmönnum sem hafa hér flutt ræðu eða tekið þátt í andsvörum eða öðru, fyrir þeirra innlegg í umræðuna. Ég kveð mér hér hljóðs meðal annars til þess að gera grein fyrir fyrirvara sem ég og Jódís Skúladóttir, hv. þingmaður, gerðum við þetta frumvarp þegar það var afgreitt út úr þingflokki Vinstri grænna, en hann fjallar það að það þurfi að skoða heildstætt áhrif þeirra breytinga sem eru lagðar til í frumvarpinu og að sjónarmið skilvirkni og hagkvæmni kerfisins megi aldrei verða á kostnað almennra mannúðar og réttlætissjónarmiða, ekki síst með tilliti til stöðu fólks sem tilheyrir viðkvæmum hópum. Ég tel að í þessu frumvarpi sem við ræðum hér og í rauninni í tengdum frumvörpum, bæði frumvörpum sem hæstv. Dómsmálaráðherra aðeins kynnti nú áðan atvinnuréttindi útlendinga
og verður mælt fyrir seinna í kvöld, og frumvörpum sem hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra hefur mælt fyrir, að ég held, og svo í þessu frumvarpi séu ákvæði sem eru ýmist til opnunar á réttindum útlendinga og fólks á flótta, meðan að önnur eru til þrengingar og verða meðal annars til þess að málsmeðferðartími ætti að verða hraðari. Það frumvarp sem við erum að ræða hér og nú og liggur fyrir þinginu er talsvert mikið breytt, bæði í uppsetningu en einnig í efnisgreinum frá þeim frumvörpum sem einnig hafa fjallað breytingar á lögum útlendinga og þingið hefur haft til meðferðar á síðustu þingum en hafa ekki verið afgreidd, meðal annars vegna þeirra ábendinga sem komið hafa fram í meðferðum allsherjar- og menntamálanefndar og annaðhvort hefur ekki verið vilji til eða bara hreinlega ekki gefist tími til að botna og klára og hreinlega skoða hvort væri hægt að gera breytingar í takti við það sem að þar kemur fram. Þannig að ég tel að hér eigi nefndin mikla og mikilvæga vinnu eftir fyrir höndum. Mér finnst skipta gríðarlega miklu máli það sem er skrifað inn í frumvarpið varðandi heimildir til þess að víkja frá þeirri meginreglu að þó svo að umsækjandi hafi fengið alþjóðlega vernd í öðru ríki og málið verði því samkvæmt tillögunni hérna eins og hún liggur fyrir ekki tekið til efnismeðferðar hér á landi, að þá sé hægt að víkja frá því og að það megi ekki senda fólk þangað sem að lífi þess og frelsi kann að vera í hættu og að það þurfi að líta til þess að einstaklingur njóti í reynd þeirra mannréttinda sem lög viðkomandi ríkis mæla fyrir Þessi atriði þarf að skoða gríðarlega vel. Mér líst ágætlega á þetta eins og þetta er sett fram hérna, en ég tel að þetta þurfi að fá góða skoðun. Það er mikilvægt að hafa kerfi, bæði hér og svo annars staðar í heiminum, sem að geri fólki kleift sem er að flýja gjörsamlega óboðlegar og oft manngerðar óboðlegar aðstæður vegna stríðsátaka í heiminum, kleift að komast í öruggt skjól í öðrum löndum. Þar berum við mikla ábyrgð sem ríkt land sem betur fer fjarri öllum stríðsátökum í því að taka á móti fólki, en við berum að sjálfsögðu ekki ein ábyrgð í því og mér finnst að það eigi að vera sómi okkar að vera með kerfi sem er skiljanlegt fyrir þá sem að þurfa að reiða sig á það og sem að virkar hratt og örugglega, en sem að hefur líka næmni fyrir þeim mannlega margbreytileika og þeim aðstæðum sem að fólk er að koma úr. Og ég held að það þurfi að hafa kerfi sem býður fólk velkomið. Ástandið í heiminum er einfaldlega þannig að þannig verður það að vera
og auðvitað þurfa þær stofnanir, hvaða nafni sem þær heita, að vinna vinnuna vel og fagmannlega, vera vel mannaðar og þar þarf að horfa til þeirra sjónarmið og ekkert að horfa framhjá þeim sem einmitt eru talin upp í löggjöfin okkar og í lögskýringargögnum það hvað þurfi að horfa til. Þannig viljum við auðvitað og þannig eiga bara allar okkar stofnanir að virka. Þannig að ég hlakka til að fylgjast með framgangi þessa máls í gegnum nefndarvinnuna. Ég treysti því að allsherjar- og menntamálanefnd sinni því starfi vel og svo mun ég að sjálfsögðu bara meta það hvaða athugasemdir koma fram og hvernig hægt að bregðast við þeim, en ég fæ ekki betur séð en að það sé verið að bregðast við ýmsu sem hefur verið gagnrýnt hingað til og búið að koma því í allt annað form, og það gott því að hin þinglega meðferð á að hafa áhrif á það hvernig frumvörp koma aftur hingað inn í þingsal ef að málum lýkur ekki með því að þau séu gerð að lögum. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Í þessum lögum verið að leggja til að án undantekninga verði þeir sem hafa fengið vernd í öðru ríki sem aðili að Dyflinnarreglugerðinni endursendir án efnislegrar meðferðar á sínu máli. Það bara alveg skýrt í þessu frumvarpi, engar undantekningar, ekkert tillit tekið til aðstæðna fólks, ekkert tillit tekið til fötlunar, ekkert tillit tekið til hvort viðkomandi með viðkvæma stöðu, ekkert tillit tekið til þess hvort viðkomandi með barn, unga barn á sínu framfæri, ekki nokkurn skapaður hlutur tekinn tillit til þess. Það bara að senda fólk beint út á götuna á Grikklandi. Það það sem að hv. þingmaður að tala fyrir hér í þessum sal, í þessum ræðustól, að sé ásættanlegur fórnarkostnaður fyrir stjórnarsamstarfi við Sjálfstæðisflokkinn. Þetta það sem hún að gera akkúrat núna. Og það bara mjög skýrt að þetta það sem að mun taka við flóttamönnum ef að þessi ríkisstjórn fullkomnar þennan óskapnaðarverknað sinn núna. Og ég ætla að spyrja hv. þingmann hvernig hún, sem ég veit að hefur mannúð í huga sér, getur réttlætt þennan viðbjóð. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, nei, það einmitt verið að skrifa það hérna inn að áfram verði hægt að taka til málsmeðferðar eða til efnislegrar meðferðar á grundvelli 3. málsgreinar 36. greinar laga og 42. greinar gildandi laga mál sem að og að aðstæður verði hérna kannaðar í þessum lögum. Það sem sagt verið að skrifa það inn að það sé heimilt að víkja frá meginreglum. Líkt og ég held að hafi komið ágætlega fram í ræðunni minni, þá líst mér vel á þetta orðalag, en þetta eitt af því sem ég held að nefndin eigi að kafa ofan í og skoða líkt og hefur verið gert, vegna þess að hér einmitt verið að skrifa það inn hvenær eigi að taka mál til efnismeðferðar þrátt fyrir aðra meginreglu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, það ekki verið að skrifa þetta inn. Þetta í núgildandi lögum. Það ekki verið að bæta þessum ákvæðum inn í lögin. Þetta ákvæði sem eru nú þegar í núgildandi lögum.
Það er ekki verið að breyta þessum ákvæðum sem að hv. þingmaður var að vísa í og telur geta komið bágt stöddum flóttamönnum til bjargar. Þessi ákvæði eru nú þegar til staðar í lögunum og Rauði krossinn hafði þetta beitingu þessara ákvæða að segja á blaðsíðu 12 í umsögn Rauða krossins við þetta frumvarp í samráðsgáttinni. Það er rétt að benda á að frá gildistöku núgildandi útlendingalaga, með leyfi forseta, hafa stjórnvöld aldrei fallist á að endursending einstaklings eða fjölskyldu með vernd í öðru ríki leiði til brotskeiðs 42. greinar útlendingalaga. Þrátt fyrir að talsmenn Rauða krossins hafi gert kröfu efnismeðferð á þeim grundvelli í öllum málum þegar umsækjandi hefur haft vernd í öðru ríki. Þá heyrir það til algjöra undantekninga umsóknir samkvæmt A-lið 1. málsgreinar 36. greinar séu teknar til efnismeðferðar hér á landi með vísan til sérstakra ástæðna. Túlkun stjórnvalda á því hvað teljast til sérstakra ástæðna hefur þrengst töluvert og undanfarin ár hafa stjórnvöld fallist á sérstakar ástæður í örfáum málum. Sem sagt, þetta verður algild meginregla. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, þetta frumvarp eins og það stendur hérna hefur ekki verið inn á samráðsgátt stjórnvalda þó svo að önnur frumvarp hafi svo sannarlega verið það. Það getur alveg verið að það þurfi að ganga harðar fram í því að beita undanþágu ákvæðum. Ég er mjög fylgjandi því að það sé horft til aðstæðna fólks og núgildandi útlendingalög hafa og eru ekki þannig úr garði gerð að hér fái allir vernd. Þetta getur bara verið eitt af því sem að þingið getur skrifað enn skýrar inn í það, það er þar að segja til hvaða sjónarmiða það vill að verði horft, vegna þess að þessi ákvæði skipta gríðarlega miklu máli. Það á að horfa til aðstæðna fólks og við höfum auðvitað að ef það er það sem stendur í þeim lögum sem koma frá okkur, þá höfum við að gera þá kröfu að til þess sé horft og því sé fylgt eftir. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, hér hlýddum við á ræðu hv. þingmanns sem greinilega er að reyna að finna ástæðu til þess að missa ekki svefn á kvöldin yfir því að hafa hleypt þessu frumvarpi í gegnum ríkisstjórn. Hv. þingmaður hefur látið selja sér hluti sem eru ekki réttir. Ákvæðið sem hv. þingmaður vísar í, sem er 3. málsgrein 36. greinar, ég ætla að endurtaka það sem að hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir sagði hérna rétt áðan, hefur aldrei verið beitt. Ákvæði 42. greinar bann við endursendingu fólks þangað sem líf þess eða frelsi er í hættu hefur aldrei verið beitt. Þetta er ástæðan fyrir því að árið 2016, eftir vinnu sameiginlegrar þingmannanefndar, var ákveðið að setja inn í lögin ákvæði það að ef sérstakar ástæður mæla með því, það er nákvæmlega orðað þannig í lögunum, þá skuli mál tekið til efnismeðferðar. Það var í kjölfar þess að hingað leitaði ung fjölskylda með 2 pínlítil börn sem hafði búið á ruslahaugum í Grikklandi. Þess vegna var þessi heimild sett inn. Ég er sammála hv. þingmanni að það færi vel á því að skýra þetta í lögum vegna þess eins og hv. þingmaður Þórhildur Sunna benti á, það var stjórnvöld að þrengja hana hratt og hægt og bítandi núna síðustu árum. Það er hins vegar ekki verið að skýra þessa heimild, heldur er verið að afnema hana. Við hv. þingmenn að virða ræðutímann og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir og hefur til þess 1 mínútu. Frú forseti, ég reyndar var þess ekki vör að það væri beint til mín neinnar spurningar. En ég stend bara við það sem að ég segi, sem að er það að þau ákvæði sem að eru sett inni í lög og eru inni í lögum það hvernig eigi að fara með mál, auðvitað eigum við að gera kröfu það að þeim sé beitt. Það er ekkert flóknara en það. Við höfum lög, við höfum stofnanir sem er ætlað að framfylgja þeim
og þannig á það að vera. Og ef það er einhver áhöld það að það sé ekki verið að fara eftir lögum, þá verður auðvitað hæstv. Ráðherra að fylgja því eftir við sína stofnun. Það veitir andsvar síðara sinni og hefur til þess 1 mínútu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínar Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég held að það sé ekki einu sinni hægt að vera svo bjartsýnn að segja að þessum ákvæðum hafi ekki verið beitt sem að séu samt svo skýr og ættu að leiða til þess að mál verið tekið hér til efnismeðferðar. Ástæðan fyrir því að reglu bann við endursendingu fólks þangað sem líf þess frelsi er í hættu er ekki beitt þegar fólk hefur fengið vernd í öðru Evrópuríki eru pólitískar. Vegna þess að íslensk stjórnvöld eru ekki að fallast á það að líf fólks eða frelsi sé í hættu í öðru ríki. Það getur verið jafn borðliggjandi og við höfum séð mörg dæmi en það er ekki að fara að gerast. Svo ná þessi mál ekki fyrir dómstóla vegna þess að dómstólar endurskoða ekki þetta mat stjórnvalda. Mér þykir leitt að hryggja hv. þingmann en þetta er ekki nóg. Þetta er ekki nóg. Þetta ákvæði sem hefur verið í lögum alla tíð. Það er verið að afnema þessa heimild. Það er verið að tryggja það að einstaklingur sem hefur fengið vernd í öðru Evrópuríki, honum verður snúið við á þröskuldinum án þess að nokkurra spurninga verið spurt. Og það er ástæðan fyrir því að þetta var sett inn árið 2016. Það er verið að eyðileggja góða vinnu sem var unnin hér í pólitískri sátt með einu pennastriki. Svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, það má nánast af sumum ræður sem hér hafa verið fluttar halda það að hér bara fái enginn að koma inn fyrir landamærin og að enginn fái hér vernd. Það er auðvitað ekki svo. Sem betur fer tökum við á móti fullt af fólki á flótta, en ég held að við getum tekið á móti enn fleirum. Ef að það er svo að það þarf að hnykkja betur á því að verndin sé virk fyrir þau sem að eiga að falla undir það að vera í til að mynda viðkvæmum hópum, þá finnst mér besta mál að á því sé hnykkt í nefndaráliti að það sé farið eftir þeim atriðum sem sett eru inn í lög, því að auðvitað viljum við að þannig virki kerfi, til þess erum við með lögin. Þannig að ég beini því bara til hv. allsherjar- og menntamálanefndar að leið og hún skoði þetta allt saman, að þá sé hnykkt á því að þau lög sem eru í gildi að þeim sé fylgt. Það veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, hér fyrir nokkrum árum, örfáum vikum eftir að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur tók við, barst tilkynning til félagsmálayfirvalda vegna útlendinga í neyð eftir að barnafjölskylda var á grundvelli nýrrar reglugerðar Sigríðar Andersen svipt framfærslu og þjónustu. Hér í dag ræðum við frumvarp sem snýst meðal annars það að festa það í sessi að útiloka umsækjendur alþjóðlega vernd frá grunnþjónustu eftir að hafa fengið lokasynjun, og í þessu felst meðal annars að börn verða af réttindum, barnshafandi konur verða sviptar þjónustu, alvarlega veikir einstaklingar líka, fatlaðir einstaklingar með langvarandi stuðningsþarfir, þessir hópar sviptir framfærslu og húsnæði, réttindum samkvæmt 33. grein útlendingalaga sem félagsmálaráðherra ber ábyrgð á en treystir sér ekki til að vera hérna í salnum með okkur að ræðum. Spurning mín til hv. þingkonu Vinstri grænna er nú bara þessi: er hún stolt af þessu ríkisstjórnarsamstarfi í dag? Er þetta í alvörunni þess virði? Helgar tilgangurinn í alvörunni meðalið? Ég meina hv. þingmenn á að virða ræðutímann og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú
forseti, já, ég vil nú bara segja það að auðvitað gengur á ýmsu þegar maður er í pólitík og þegar maður er í fjölflokka meirihluta samstarfi. Og auðvitað þarf að gera málamiðlanir, það er bara það sem að þarf að gera ef maður tilheyrir ekki stjórnmálahreyfingu sem hefur yfir 50% atkvæðanna. Og já, ég skal bara vera heiðarleg með það að málin eru miserfið og þau eru misflókin. Þannig er heimurinn. Þannig er lífið þegar maður er að taka þátt í pólitík og sér í lagi þegar maður nýtur þeirra forréttinda að fá að tilheyra flokki sem er í ríkisstjórn. En ég vil, frú forseti, bara nefna það að hér kemur fram í frumvarpinu að þó er ekki heimilt að fella niður réttindi barns, foreldra eða umsjónarmanna þeirra og annarra heimilismanna sem teljast til ættingja, barnshafandi kvenna og alvarlegra veikra einstaklinga. Þannig að þetta er alveg fjallað í þessari grein sem hv. þingmaður minntist á, en ég tel að það sé algerlega þess virði að hún sé skoðuð útfærslan á henni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, hv. þingmaður gat þess auðvitað ekki í sinni ræðu að þessar undanþágur sem hún las þarna upp, þau eiga ekki við ákveðin mál. Í ákveðnum málum það bara þannig að barnshafandi konur, fatlaðir einstaklingar, alvarlega veikir einstaklingar eru sviptir framfærslu og húsnæði alveg sama hvað. Þetta frumvarp, ég meina, hvað snýst þetta um? Þetta snýst að þetta sem ég fór hérna yfir, þetta snýst að undanskilja umsækjendur alþjóðlega vernd frá bara ákveðnum lágmarksréttindum sem borgurum eru tryggð í stjórnsýslulögum. Þetta snýst að útiloka fólk sem hefur hlotið alþjóðlega vernd í ríkjum eins og Grikklandi og Ítalíu, ríkjum sem ráða ekkert við straum flóttamanna þangað frá því að fá alþjóðlega vernd hérna á Íslandi. Og hér einhvern veginn stígur þingmaður Vinstri grænna upp í pontu svona glottandi og segir að það gangi á ýmsu í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Þetta er svo ótrúlega sorglegt og ógeðfellt að verða vitni að þessu. Það gengur á ýmsu, já. Svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég hef nú verið í nokkur ár hér á þingi bæði í stjórn og stjórnarandstöðu og ég get alveg eins sagt það glottandi að það gengur á ýmsu þegar maður er í minnihluta. Það gengur bara á ýmsu þegar maður er í pólitík. Þannig er það nú bara. Ég veit ekki hvaða atriði það er sem að hv. þingmaður er að vísa til. Það kom ekki fram í hans máli hér það við hvaða aðstæður einhver. Þannig að ég tel hins vegar, ég meina ef að fólk er ekki að skila inn eða getur ekki sýnt fram á hluti máli sínu til stuðnings, þá já, sýnist mér ef hún er metin bersýnilega tilhæfulaus. En þá vil ég koma aftur að því sem ég sagði hér áðan, við hljótum að ætlast til þess að það sem stendur í lögunum að stofnun fylgi því þegar hún er að vinna málin, af því að það eigum við að gera kröfu á. Að lokum veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, 16. júlí 2021 ritaði hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir ágæta grein. Þar minnir hún meðal annars á að það þurfi að standa vörð upphaflegan tilgang Dyflinnarsamstarfsins sem sá að aðildarríki deili ábyrgð vegna komu fólks á flótta til Evrópu. Það í rauninni snýst þetta mál, að við öxlum okkar ábyrgð á alþjóðlegu verndinni og notum ekki sjálfvirka
endursendingartakkann til þess að skjóta okkur undan ábyrgð okkar sem sjálfstætt ríki. Og mig langar til að spyrja hv. þingmann hvað hefur breyst síðan í fyrra? Hvers vegna hleypti Vinstrihreyfingin – grænt framboð þessu frumvarpi í gegnum þingflokkinn sinn og til afgreiðslu í þinginu? Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu og vil segja það að nei, ég hef ekki skipt um skoðun og ég tel einmitt að það skipti máli að ríki heimsins deili með sér þeirri ábyrgð sem við sem heimsbyggð höfum á því að veita fólki sem að flýja stríðsátök hæli. Hins vegar þá skiptir líka máli að til þess að kerfið virki að þá sé ekki verið að fjalla mál fólks á mörgum stöðum. Vegna þess að það engum heldur til gagns. Þannig að þess vegna tel ég mikilvægt að einmitt það sé horft til þess að aðstæður landa eru mjög ólíkar og aðstæður fólk í ólíkum löndum eru mjög misjafnar og að þess vegna eigi fólk almennt að vera þar sem að hafa hæli þar sem að það hefur fengið það en hins vegar að það séu undantekningar frá því og það hægt með þessu lagafrumvarpi. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, hv. þingmanni verður tíðrætt ákvæði 33. greinar og heimild til undantekninga vegna veikinda, fötlunar og annars sem við hljótum öll að vera sammála að taka þurfi tillit til. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvernig ætlar Vinstrihreyfingin – grænt framboð að tryggja að tekið verði tillit til þessara atriða? Hver sinnir því? Eru það almennir starfsmenn og Útlendingastofnun sem að meta það með sínum hætti hver sé í viðkvæmri stöðu, hver þurfi á sérstakri vernd að halda og hver ekki, eða verði einhverjir aðrir kallaðir til? Eins og þetta skrifað inn í frumvarpi núna og tíðkast eins og hér hefur ítrekað komið fram, þá mikil hætta á geðþóttaákvörðunum sem byggja ekki á almennilegu mati á þörf fólks fyrir vernd. Og þar liggur hættan í þessu frumvarpi. Hún sú að við neitum fólki sem að vissulega verndarþurfi þá vernd sem að lögum samkvæmt þeim ber að fá. Svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, meðan að við erum með einhvers konar kerfi móttöku flóttafólks en erum ekki bara með opin landamæri þar sem allir geta komið hingað og eins og ég skildi hv. þingmann Helgu Völu Helgadóttur hér í fyrra andsvari, þá var það ekki stefna Samfylkingarinnar að hafa hér alveg opið kerfi, heldur þurfi einmitt að leggja mat á umsóknir og stöðu fólks, þá verðum við að hafa aðila og við verðum að hafa aðila sem við getum treyst til þess að fara yfir umsóknirnar. Ég alveg sammála því að það gríðarlega vandmeðfarið að fara yfir það hvort og hvernig sjúkdómum eða fötlun eða öðru háttað, en það mat sem að verður að vera hægt að treysta stofnunum fyrir. Ef að það ekki nógu gott, þá snýst það í mínum huga ekki það að hætta að vera með eitthvað kerfi, heldur að bæta kerfið og gera það þannig, kalla til sérfræðinga ef með þarf, en að hafa það þannig að eins og ég hef ítrekað sagt hérna, að við treystum því að þessi verða að framfylgja þeim lögum sem við höfum sett. Andsvörum lokið. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv.
11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég verð að segja að mér finnst mjög ankannalegt að við séum hér að ræða fram og til baka þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd án þess að sá ráðherra sem fer með málaflokkinn sé viðstaddur umræðuna. Mér finnst ekki góður bragur af þessu. Ég skil ekki hvers vegna hann ekki hérna. Mér finnst þetta, ég vil beina því til forseta, ég vil biðja forseta að kalla þann ráðherra sem fer með þessi málefni hingað inn til að eiga við okkur umræðu þessi mál. Málstekur fundarstjórn forseta, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, með leyfi forseta ætla ég að leyfa mér að lesa upp úr forsetaúrskurði skiptingu stjórnarmálefna milli ráðuneyta í Stjórnarráði Íslands sem tók gildi 1. febrúar síðastliðinn. En þar segir í hér ákveðnu ákvæði að dómsmálaráðherra hæstvirtur í 27. tölulið fari með málefni útlendinga að frátöldum atvinnuleyfum samanber X-lið 4. tölulið 3. greinar og að frátöldum þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd samanber G-lið 2. töluliðar 3. greinar. Þetta verður ekki mikið skýrara og ég tek undir orð hv. þingmanns Jóhanns Páls Jóhannssonar að það er nauðsynlegt að sá ráðherra sem fer með allt varðar þjónustu við fólk á flótta og umsækjendur alþjóðlega vernd komi í salinn. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegi forseti, já, ég tel líka mjög mikilvægt að hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra komi hérna til þess að gera grein fyrir máli sínu. Ekki síst vegna þeirra raka sem fram hafa komið í máli hæstv. dómsmálaráðherra og hv. þingkonu Steinunnar Þóru Árnadóttur þess efnis að það sé allt of mikið af flóttamönnum hérna. Við megum bara ekkert við þessu, þetta er bara hræðilegt. Það hæstv. dómsmálaráðherra, hv. þingmaður og vangaveltur hv. þingmanns Steinunnar Þóru Árnadóttur hvort við eigum bara að hafa hérna opin landamæri, við getum ekki tekið á móti öllum. Það væri þá bara gott að heyra frá hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra hvað við getum tekið við mörgum, hvort þau hafi einhvern tímann lagt mat á það, hvort þau hafi lagt mat á hvað við þurfum eiginlega mikið af fólki að halda hérna. Hver er þjónustugeta hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra? Svona miðað við þau rök sem fram hafa komið í þessari umræðu. Það er enginn að tala opin landamæri hérna. En mögulega ættum við kannski að velta því fyrir okkur hvað við getum tekið af ábyrgð í alþjóðlegu samhengi akkúrat núna þegar þörfin er mest. Málstekur fundarstjórn forseta, hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, enn og aftur nauðsynlegt að leiðrétta hér þann misskilning sem hér svífur hér yfir vatninu hjá lögspekingum minnihlutans. Þetta frumvarp fjallar ekki réttindi þeirra sem eru hérna í umsóknarferli vernd og þá þjónustu sem þeim veitt. Þetta frumvarp fjallar bara akkúrat ekkert það. Þetta frumvarp fjallar fyrst og fremst það sem tekur við þegar að sá sem að sækja vernd hefur fengið synjun. Eftir sem áður hljóta allir hér málsmeðferð þó öðru hafi verið haldið fram. Það eru mál allra eru skoðuð. Þrátt fyrir að þeir komi frá og séu með vernd þegar í það sem við teljum örugg ríki, þá eru einstök mál skoðuð í grunninn. Það er alveg ótrúlegt að þessum rangfærslum, virðulegi forseti, skuli vera ítrekað haldið hér fram í þeim einum tilgangi að reyna að blekkja þá sem eru að fylgjast með þessar umræðu. Málstekur fundarstjórn forseta, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir.
Frú forseti, ég vil taka undir það sem aðrir hv. þingmenn hafa hér sagt. Ég myndi gjarnan vilja sjá hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra í þessari umræðu, bæði vegna þess að í þessu frumvarpi eru mörg atriði sem eiga undir hans forræði og en ekki síst vegna þess að hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra hefur opinberlega talað um það að hann hlakki til þess að fá þetta mál til umræðu í þinginu og ég skil ekki hvers vegna. Og mér langar rosalega mikið til þess að eiga þetta samtal við hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra. Þá langar mig bara svona rétt aðeins í lokin, fyrst hæstv. dómsmálaráðherra hnýtti þessu í ykkur hérna rétt áðan, við værum að reyna að blekkja einhvern. Mér langar bara til að spyrja hæstv. dómsmálaráðherra, hvers vegna í ósköpunum ættum við að vera að gera það? Hvers vegna í ósköpunum ættum við að vera með þennan málflutning hérna ef ekki væri vegna þess að við höfum raunverulegar áhyggjur af flóttafólki sem er vísað héðan úr landi? Þetta er ekki fyrsta skipti sem við höfnum þessu frumvarpi og það er ekki ástæðulausu, það er ekki út í loftið. Forseti vill geta þess að óskum hv. þingmanna að félags- og vinnumarkaðsráðherra sé hér í þingsal hefur verið komið á framfæri. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Orri Páll Jóhannsson. Já, frú forseti, svona í ljósi þess að hér er kallað eftir hæstv. félagsmála- og vinnumarkaðsráðherra sem er jú reyndar ekki ráðherra sem fer með málið. Ráðherra sem fer með málið situr hér í salnum og er hér til svara og tekur þátt í þessari umræðu og eftir því er nú gjarnan kallað, en hann er jú akkúrat hér. Ég sé enga ástæðu til þess að annar ráðherra sé að mæta hér í hús þegar hæstv. dómsmálaráðherra situr í salnum. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir. Frú forseti, ég vil bara koma inn upp og taka undir það að félags- og vinnumarkaðsráðherra, það væri hæstvirtur, óskaði þess að hann væri í salnum til þess að taka þessar mjög mikilvægar umræður hérna með okkur. En svo finnst mér líka mjög mikilvægt að minnast á það hvernig er þetta metið, hvert er matið, eins og hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir sagði áðan. Hvað er verið að meta? Hvað getum við tekið á móti mörgum og hvar eru gögnin á bak við þetta? Hvernig eru þessar ákvarðanir teknar? Það er mikilvægt að ræða þetta. Það að setja reglur og vera bara vegna þess að það er of mikið. Hvað er of mikið og hvers vegna? Við þurfum aðeins að gera þetta betur. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, það er ágætt að fá það staðfest að hæstv. ráðherra ætlar ekki að verða við beiðni stjórnarandstöðunnar að koma hér í hús. Miðað við orð hv. þingflokksformanns hæstv. ráðherra sem sér enga ástæðu til þess að ráðherrann mæti hingað, þá hlýt ég að ganga út frá því að það sé afstaða ráðherrans. Hér eru samt ákvæði sem heyra undir málefnasvið ráðherrans sem við höfum margoft komið inn á, bæði þjónustu við flóttafólk en líka lög atvinnuréttindi útlendinga sem verið að breyta með þessu frumvarpi og tilheyrir málefnasviði hæstv. félags- og vinnumarkaðsráðherra, rétt eins og raunar þjónusta við hælisleitendur, þjónusta við fólk sem er að sækja alþjóðlega vernd. Og það er auðvitað bara sorglegt að hann sé ekki til í að koma hingað og standa fyrir máli sínu, sami maður, og hlakkaði til þess að fá þetta ógeðsfrumvarp hér inn í þennan sal. Ég væri til í að heyra hvers vegna hann hlakkar til. Yfir hverju á að hlakka í þessu máli. Til máls tekur fundarstjórn forseta öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Jóhann Páll Jóhannsson. Hv. þingmaður fellur frá orðinu en þá tekur til máls fundarstjórn forseta hæstv. dómsmálaráðherra. Gerir athugasemdir við fundarstjórn forseta öðru sinni. Virðulegi forseti, aðeins bara til að svara því sem hér kom fram
Hvað er of mikið? Það er ekkert of mikið. Það er ekkert verið að fjalla það að setja einhvern kvóta á flóttamenn í þessu frumvarpi. Það er verið að tala málsmeðferðina, ekkert verið að tala neitt fjölda. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir, hún vísaði í forsetaúrskurð hér áðan. Það eina sem var rangt í hennar málflutningi og er grundvallaratriði í málinu, þetta fjallar ekki þjónustu við umsækjendur, þetta frumvarp. Þannig að það er fáheyrt, virðulegur forseti, að vera að kalla hér eftir öðrum ráðherra. Það er þá hægt að kalla hér eftir allir í ríkisstjórninni til að vera viðstödd mál hjá öðrum ráðherrum. Ég man ekki eftir því að slík ósk sé ítrekað borin fram, sem er óeðlileg. Nú lít ég þannig á að fleiri vilja ekki gera athugasemdir við fundarstjórn forseta og næstur tekur til máls frumvarpið hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég er ekki viss að ég sé að taka óstórt upp í mig þegar ég segja að þetta frumvarp sem við erum að ræða hér í dag sé ein af ástæðum þess að ég bauð mig fram til Alþingis. Ég hef unnið með flóttafólki frá árinu 2009, þá einkum umsækjendum alþjóðlega vernd á Íslandi og ýmsar breytingar hafa orðið á löggjöf og framkvæmd á þeim tíma sem ég hef verið að vinna í þessum málaflokki, en á undanförnum árum hafa þær því miður verið meir og meir til hins verra. Og er þetta frumvarp eitt besta dæmið það. Árið 2015 voru ákveðnir atburðir sem leiddu til þess að flóttafólki sem leitaði til Evrópu fjölgaði og brugðust Evrópuríki við á ýmsa vegu. Íslensk stjórnvöld brugðust við, eða Alþingi öllu heldur, brást við með því að endurskoða sína löggjöf og úr varð frumvarp til laga útlendinga, núgildandi laga útlendinga, nr. 80/2016, sem þó að mörgu leyti hafi ekki verið eins og ég myndi skrifa þau, þá var þar að ræða gríðarlega margar réttarbætur í málefnum flóttafólks, mikilvægar réttarbætur. Ein sú mikilvægasta sem kom inn með þeim lögum var það ákvæði sem með frumvarpi hæstv. Dómsmálaráðherra núna stendur til að afnema. Það er heimild og í mörgum tilvikum skylda stjórnvalda til þess að skoða mál einstaklinga sem hingað leita þó að þau hafi fengið alþjóðlega vernd, stöðu flóttamanns í öðru ríki áður. Fyrir árið 2016, áður en þessi lög urðu, núgildandi lög tóku gildi, þá var þetta ekki hægt. Þá voru lögin eins og hæstv. Dómsmálaráðherra vill hafa þau að þessu leyti. Þá var það þannig að ef fólk hafi fengið stöðu flóttamanns í öðru ríki, þá skipti ekki máli í hvaða aðstæðum fólk var þar eða hvers vegna það leitaði þaðan og hélt áfram, heldur fékk það synjun. Það sem gerir þetta sérstaklega áhugavert er það að það sem leiddi til þess að þetta ákvæði kom til umræðu þessarar nefndar og rataði inn í frumvarpið voru nokkur mál sem komu upp á Íslandi, voru nokkrir einstaklingar, fólk af hold og blóði sem var svo lánsamt að bæði vera í þeirri stöðu að það taldi sig geta höndlað fjölmiðlaumfjöllun og hafði tengingar sem buðu þeim upp á það. Raunar gekk það svo langt að þau mættu til viðtals á sviði í Borgarleikhúsinu þar sem þau sögðu sína sögu og sýndu það að þau eru fólk, hold og blóði. Þau hefðu þá dvalið í Grikklandi í rúmt ár, ef mig misminnir ekki, með 2 dætur sínar á leikskólaaldri, báðar á leikskólaaldri. Í Grikklandi höfðu þau verið á götunni, án hús og skjóls, án aðgengis að matar nema tilfallandi í kirkjum og ölmusu og annars staðar. Þau höfðu engan
enga möguleika á að finna atvinnu, enga möguleika á húsnæði með þessi 2 litlu börn sín. Þau leituðu áfram til Íslands, fengu hér áheyrn og var reyndar synjað áheyrn. Þeim var ekki synjað vernd, málinu þeirra var vísað frá af hálfu Útlendingastofnunar. Það sem svo gerist í kjölfarið það að þau fá þessa fjölmiðlaumfjöllun og þessa miklu athygli og af stað fór undirskriftasöfnun. Ég man nú ekki tölu undirskrifta sem náðist í það skiptið en hann var ansi mikill, fjöldinn. Og í kjölfarið var þeim veitt dvalarleyfi hér á landi með því sem ég kýs að kalla lögfræðilegum loftfimleikum kærunefndar útlendingamála. Svo undarlegir voru þeir loftfimleikar að það þótti ekki fara vel á því að fara þessa leið til þess að hjálpa fólki í þessari stöðu, heldur var tekið upp þetta ákvæði sem hæstv. Dómsmálaráðherra vill núna afnema að heimilt væri, ef sérstakar ástæður mæla með því, það væri heimilt að veita fólki í þessari stöðu áheyrn og í kjölfarið hugsanlega alþjóðlega vernd hér á landi. Ég geti farið í mjög löngu máli yfir það sem ég tel vera að núgildandi framkvæmd á þessum ákvæðum. En það alveg á tæru að vandamáli ekki það að þessi heimild skuli vera til staðar. Það að afnema þessa heimild ekki rétta svarið við þeim áskorunum sem íslenska kerfið stendur frammi fyrir. Af þeim tölum sem ég nefndi hérna í andsvari mínu rétt áðan, tölur frá hæstv. Dómsmálaráðherra í svari við fyrirspurn minni sem ég beindi til hans fyrr á þessu ári það hversu margir einstaklingar leituðu hingað eftir að hafa fengið vernd í öðrum ríkjum, þá alveg ljóst að það ekki sá fjöldi sem að sökkva Íslandi í svartan sæ. Það voru 150 og eitthvað einstaklingar árið 2019, fóru upp í 250 og eitthvað árið 2020 og aftur niður árið 2021. Og með þann fjölda sem að leita til Íslands árið 2022, sem hefur ekki fengið stöðu flóttamanns í öðru ríki, þá gerir ég ráð fyrir því að þessi hópur verði bara brotabrot af því fólki sem hingað leitar. Það ekki að fara að leysa neitt vanda að vísa þessu fólki á brotajárnshaugana aftur í Grikklandi. Þetta ekki vandamál íslenska kerfisins. Vandamál íslenska kerfisins akkúrat öfugt. Það það að mál sem í rauninni mætti álíta borðleggjandi, eins og mál þessara fjölskyldu og fólks í sambærilegri stöðu, því það hafa sannarlega fleiri einstaklingar í svipaðri stöðu, fleiri barnafjölskyldur og veikburða einstaklinga, fatlað fólk, konur sem hafa orðið fyrir gríðarlega alvarlegu kynferðisofbeldi, jafnvel í móttökuríkinu sjálfu. Það fólk sem hingað hefur leitað fólk í þessari stöðu, ekki 1500 manns, ekki 1000 manns, ekki eins og 500 manns. Þetta ekki vandamálið. Vandamálið það hversu langan tíma það tekur að velkja þessu fólki í gegnum kerfið áður en því síðan vísa í burtu. Eða á endanum kemst almenningur á snoður ódæðisverk fyrirhuguð stjórnvalda og knýr á að þeim verið snúið við. Þetta tekur heillangan tíma. Þetta tekur mjög langan tíma sem ekki bæði dýrt og vont fyrir íslenska kerfið, heldur gríðarlega slæmt og alvarlegt fyrir þessa einstaklinga sömuleiðis. Og þá kemur að annarri réttarbót sem kom inn árið 2016, sem nú stendur einnig til að eyðileggja með frumvarpi hæstv. Dómsmálaráðherra. Ég ætla bara að loka þessari tölu. Það var ákvæði sem kom inn árið 2016 líka það að ef mál sem tilstendur að taka ekki til efnismeðferðar, tilstendur að vísa frá hans og skoða það, ef það hefði verið í vinnslu hér lengur en í 12 mánuði, þá skuli það tekið til efnismeðferðar. Þetta ákvæði var sett inn eftir að fleiri og fleiri dómsmál voru höfðuð þar sem einstaklingar höfðu verið hérna í 3-4 ár án þess að það væri einu sinni búið að taka afstöðu til þess hvort það ætti að opna málið. Það sér hver maður, þetta galið. Þess vegna var þetta ákvæði sett inn. Ákvæði sem sagði það, ef að máli hefur verið í vinnslu hjá íslenskum stjórnvöldum í lengur en 12 mánuði, þá skal það tekið til efnismeðferðar. Og svo á því einhverju svona smá varnaglar nema einstaklingurinn sjálfur verið talinn bera ábyrgð á töfu málsins. Og má sannarlega telja það réttan fyrirvara, þó að hann hafi sannarlega verið undarlega túlkaður í framkvæmd, en þau mál enn fyrir íslensku dómstólum, sum þeirra. Með frumvarpi hæstv. Dómsmálaráðherra stendur til að
í raun taka þetta algjörlega úr sambandi. Þess vegna tel ég það skjóta skökku við, líkt og ég benti á í andsvari mínu við hæstv. Dómsmálaráðherra hér áðan þegar talaði skilvirkni. Það er talað að einn megintilgangur þessara breytinga sé að auka skilvirkni. En það eykur vitanlega ekki á skilvirkni þegar verið er að taka í burtu ákvæði sem hefur í raun verið ein mesta réttarbót í þessum málaflokki frá því að þessi lög voru sett árið 2016. Þetta ákvæði hefur stytt málsmeðferð mörg ár í fjölmörgum málum þar sem að íslenska ríkið þráast við og reynir að koma fólki úr landi en tekst það ekki á innan við 12 mánuðum og þá þarf það bara að gjöra svo vel, taka mál til meðferðar og situr uppi með þessa einstaklinga. Af einhverjum ástæðum hefur það verið, það er mín tilfinning sem lögmanns sem er starfað í þessum málaflokki og með þessu fólki við meðferð máls þeirra hjá Útlendingastofnun og kærunefnd útlendingamála. Það hefur svolítið verið mín tilfinning að stjórnvöld líti svo á að ef þau falla á tíma innan gæsalappa, þessum 12 mánaða fresti, fólk fær áheyrn hér, fær síðan loks vernd, þá hafi þau tapað. Þá hafi eitthvað klikkað. Það sé eitthvað sem á helst ekki gerast. Þannig að núna á að gera breytingar á þessu til þess að koma í veg fyrir að þetta eigi sínum stað. Með því að hraða málsmeðferð? Nei. Með því að gera það verkum að þó að 12 mánuðir séu liðnir geti íslensk stjórnvöld haldið áfram að gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að moka fólki úr landi. Eini tilgangurinn með þessu ákvæði er að minnka möguleika fólks á því að geta sest hér að eftir heillanga dvöl og jafnvel eftir langa málsmeðferð sem íslensk stjórnvöld bera ábyrgð á. Ákvæðið eins og breytingar hæstv. Dómsmálaráðherra þessu ákvæði kveða á það að ef viðkomandi einstaklingur eða foreldrar hans eða börn hans eða frænkur eða frændur eða rigningin eða ég veit ekki hvað gæti mögulega hugsanlega einhverjum tímapunkti haft einhver áhrif á tafir meðferð málsins, þá eiga þessi 12 mánuðir ekki við. Sannarlega ýkjur, þetta var ekki beint tilvitnun, en nokkurn veginn svona. Það sem er helst við þetta athuga, þetta gæti hljóma eðlilega í hugum einhverja, já, ok, ef að tafirnar eru ekki á ábyrgð íslenskra stjórnvalda, er þá ekki eðlilegt að þessi frestir falli sjálfu sig? Ég segi nei, en ég skil þá afstöðu, en þá langar mig að benda á hvernig þessu beitt í framkvæmd. Við vorum með ansi mörg mál hér fyrir ekki löngu síðan, þar sem íslensk stjórnvöld tóku upp á því í Útlendingastofnun í algjörlega án rökstuðnings og án tilefnis að breyta fyrir stjórnvaldsframkvæmd sem var þannig að fólki var ekki vísað til Ungverjalands þó það hefði fengið þar vernd. Það var þannig frá árinu 2017 sem var staðfest 2018, kærunefnd útlendingamála, fólki var ekki vísað aftur til Ungverjalands vegna aðstæðna flóttafólks þar í landi, þar sem að það er jafnvel beitt miklu lögregluofbeldi og er algjörlega útskúfað úr samfélaginu sem er algjörlega staðfest í öllum opinberum heimildum stöðuna í Ungverjalandi. Útlendingastofnun tók upp á því að breyta þessari framkvæmd með því að kalla þessa einstaklinga í viðtöl og ræða við Ungverjaland. Í staði þess einfaldlega að taka þessi mál til meðferðar, veita stöðu flóttamanns sem að þau sannarlega áttu rétt á og engin deila var leyfa þeim að hefja sitt líf og jafnvel hefja fjölskyldusameiningarferli eða annað. Nei, þá tekur Útlendingastofnun upp á því að fara að setja þessi mál í það sem við köllum verndarmeðferð. Það er að kanna hvort það sé nú ekki einhvern veginn hægt að koma þeim aftur til Ungverjalands. Þetta vakti upp það miklar lögfræðilegar spurningar og lögfræðilegan ágreining að flest þessara mála sem að ég kann ekki nákvæma tölu á en þau voru einhvers staðar á bilinu 10 til 40-50 fóru 2 hringi í gegnum kerfið. Útlendingastofnun tók ákvörðun, málið var kært í kærunefnd útlendingamála sem felldi úr gildi, sendið aftur til Útlendingastofnunar sem tók aftur sömu ákvörðun og kærunefndin á endanum staðfestir að það eigi að senda viðkomandi til Ungverjalands viku áður en 12 mánuðir eru liðnir. Jafnvel deginum áður en 12 mánuðir eru liðnir. Og erum við með raunverulegt dæmi þess að maður var fluttur hér úr landi og hann er í Ungverjalandi í dag, daginn áður en 12 mánuðir voru liðnir. Margir þessara einstaklinga gerðu það sem að þeirra valdi stóð til þess að reyna að komast hjá flutningi, flestir með leiðum með aðstoð lögfræðinga sinna og leiðum sem eru fullkomlega löglegar og eðlilegar og geta ekki talist það að fólk sé að reyna að tefja mál sitt þegar það er búið að taka 11,5 mánuð og það tekst 3 daga vegna þess að lögmaðurinn óskar eftir endurupptöku eða það er óskað eftir frestun vegna læknistíma, að þá séu tafirnar á ábyrgð
kæranda. Svona er þetta túlkað. Þegar íslensk stjórnvöld taka 11 mánuði í að vinna mál og svo rétt á síðustu metrunum kom upp einhverjir vankantar, nei, tafirnar voru á ábyrgð kæranda, 12 mánuðir eiga ekki við. Íslensk stjórnvöld geta haldið áfram af öllum sínum mætti, sem er ansi mikill, að reyna að koma fólki úr landi. Þessi framkvæmd er enn við lýði. Og þetta er með núgildandi lögum. Þarna erum við að tala um lögin eins og þau eru, án breytinga þeirra sem að hæstv. Dómsmálaráðherra vill gera á þessu máli. Það er með þessu frumvarpi verið að taka til baka, verið að eyðileggja réttarbætur sem voru gerðar á kerfinu hérna árið 2016, ekki í nafni skilvirkni. Þetta snýst ekkert skilvirkni, enda leiðir þetta ekki til meiri skilvirkni. Það er eingöngu í þeim tilgangi að takmarka möguleika fólks til þess að setjast hér að, til þess að leita hingað eftir skjóli, að mannsæmandi lífi þar sem að það getur veitt börnum sínum hús og skjól og vernd fyrir ofbeldi, svo ekki sé talað hluti eins og heilbrigðisþjónustu, menntun og annað sem að okkur þykir algjörlega sjálfsagt en talið lúxus í þessum bransa. Ég hvet allan þingheim til þess að skoða þetta mál, skoða umsagnirnar sem að hafa borist og munu berast þetta mál. Og mig langar til þess að höfða sérstaklega til þingmanna Vinstri hreyfingarinnar græns framboðs, vegna þess að ég trúi því ekki að þau telji þetta mál í samræmi við þeirra stefnu í útlendingamálum. Það veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að ausa úr sínum viskubrunni í þessum málaflokki sem er töluverður og skiptir mjög miklu máli inn í þessa umræðu. Af því að það er auðvitað verið að flengjast hér með ýmiss konar rangfærslur því miður í þessum málum. Mig langar að spyrja hv. þingmann út í þetta sem hún er að ræða varðandi töf sem að ekki má kenna umsækjanda alþjóðlega vernd að verði á málinu. Kannast hv. þingmaður við mál að upp hafi komið mál, ekki eitt heldur fleiri, þar sem að er að ræða töf sem að rekja má til seinagangs lögreglu við afgreiðslu mála er varðar vegabréf fólks í leit að alþjóðlegri vernd. Þar sem að málarekstur dróst mun lengur en eðlilegt má ætla að sé varðandi svo einfalt mál. Og ekki er að ræða töf sem að umsækjandinn bar ábyrgð á, en að stjórnvöld hafi metið þetta sem töf sem rekja megi til seinagangs eða einhvers konar töf sem einstaklingur megi bera ábyrgð á. Hvort að hv. þingmaður muni eftir slíkum dæmum. Í öðru lagi vil ég spyrja hv. þingmann út í B-lið 1. greinar frumvarpsins. Það sem er verið að breyta ákvæði skilgreiningu á umsækjendum alþjóðlega vernd, þar að segja við 25. tölulið bætist nýr málsliður: útlendingur telst ekki umsækjandi alþjóðlega vernd þegar hann hefur fengið endanlega niðurstöðu í máli sínu á stjórnsýslustigi, að þar með sé hann ekki lengur umsækjandi heldur útlendingur. Og þá veltir maður fyrir sér hvernig 5. greinin, þar að segja breyting á 33. grein, getur fallið undir 33. grein þar sem að umrædd grein varðar umsækjendur alþjóðlega vernd. Hvort að þetta sé ekki lagalegur óskapnaður og valda óskýrleika og misskilningi á meðferð mála. Það svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og spurningarnar sem eru virkilega góðar. Og jú, ég vil taka undir það að margt í þessu frumvarpi ég held að megi bara segja lögfræðilegur óskapnaður. Það er ýmislegt þarna sem að mun valda vandkvæðum í túlkun og er spurning hvort að standi staðra mannréttindasamninga og annað, og sannarlega munu ekki auka skilvirkni í þessum málaflokki. Varðandi þessar tafir sem geta orðið á flutningi úr landi eftir að lokaniðurstaða hefur fengist á stjórnsýslustigi, þá er þetta ákaflega mikilvæg spurning fyrir hv. þingmanni, vegna þess að það er önnur breyting sem til stendur að gera á lögunum sem að aftur eykur ekki skilvirkni og er afturför frá þeim réttarbótum sem hafa hér þó verið gerðar. Og það er það að
þessi frestákvæði, þessi 12 mánaða ákvæði, hafi verið túlkuð þannig að átt sé við 12 mánuði frá því að einstaklingur sækir þangað til hann er fluttur úr landi. Þessu að breyta þannig að átt sé við 12 mánuði frá því að hann sækir þangað til að málinu er lokið á stjórnsýslustigi. Það þýðir það að lögreglan hefur alla restina af ævinni hjá þessum einstaklingi til þess að reyna að koma honum úr landi og það mun ekki hafa nein áhrif á réttarstöðu hans hér á landi. Þannig að það er enn annað, enda geti ég nú bara staðið hérna uppi í allan vetur og talað það sem að mér þykir vera rangt í þessu frumvarpi. Já, ég er búin að gleyma seinni spurningu þingmannsins. Já, það er varðandi skilgreininguna á umsækjendum alþjóðlega vernd. Það er náttúrulega eitt alvarlegasta í þessu frumvarpi, af því að allt er eitt alvarlegasta. Það er það að þetta auðvitað er augljós tilgangur með þessu að einstaklingur sem hefur fengið synjun á stjórnsýslustigi teljast ekki lengur umsækjendum alþjóðlega vernd. Það snýst að svipta réttindum. Byggir á mikilvægum misskilningi sem sá misskilningur að 8.000 krónurnar sem fólk fær á viku frá Útlendingastofnun sé ástæðan fyrir því að fólk er hér á landi. Það er ekki svo. Það veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, velta aðeins fyrir mér þessu ákvæði 33. greinar og yfirskrift ákvæðisins sem er einfaldlega réttindi umsækjanda alþjóðlega vernd. Ef að þar undir eru settir einstaklingar sem eru ekki umsækjendur alþjóðlega vernd, heldur bara útlendingar. Af því að með frumvarpi hæstv. Ráðherra þá er ekki verið að setja útlending sem ekki lengur samkvæmt þeirra skilningi umsækjandi, þá er verið að setja viðkomandi í þá stöðu að njóta ekki lengur réttinda. En engu að síður er í sama lagaákvæði verið að undanskilja ákveðna aðila sem að þá verða aftur hvað? Umsækjendur alþjóðlega vernd eða útlendingar. Af því að nú er það svo að ef er að ræða bara útlending sem er hér, sem þarf einhver aðstoð, þá er viðkomandi útlendingur kominn getur farið til sveitarfélaga og sótt svokallaða neyðaraðstoð fyrir útlendinga, erlenda borgara sem eru hér í neyð, sem eru ekki umsækjendur, heldur eru bara hér algjörlega varnarlausir. Ég meina, það eru einstaklingar sem hafa komið hingað sem hafa lent í því að öllu er stolið af þeim og þeir geta þá fengið aðstoð sveitarfélaga og það er á ábyrgð sveitarfélaga að veita slíka aðstoð. Með þessu frumvarpi er í rauninni verið að henda fólki út af skilgreiningunni umsækjendum alþjóðlega vernd og þá væntanlega bara sem almennur útlendingur sem er þá komin upp á sveitarfélögin. Er þá ekki rétt að fylgi þessu eitthvert fjármagn til sveitarfélaga til þess að standa straum af þeim sem verður hent út úr skilgreiningunum umsækjendur alþjóðlega vernd? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Aldís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir þessar mikilvægu spurningar. Sannarlega snýst þetta að svipta fólk ákveðinni þjónustu og í rauninni verið að velta þeim yfir í annað kerfi. Það er sannarlega þannig að félagsþjónusta sveitarfélaganna veitir því sem kallað er útlendingur í neyð ákveðna aðstoð. Oftast gengur svo aðstoð út á það meðal annars að aðstoða fólk við að komast heim. Þar á meðal aðstoða við kaupa flugmiða í dæmum líkt og hv. þingmaður nefnir. Það er augljóslega verið að setja fólki í mun erfiðari stöðu og að mínu mati þá byggir þessi þjónustusvipting á þeim misskilningi að sú verulega takmarkaða lágmarksþjónusta sem fólk fær á meðan það er að bíða eftir svari við umsókn um alþjóðlega vernd sé það sem heldur fólki á landinu. Það er hins vegar ekki svo og það sem gerist er einfaldlega það að þetta fólk lendir í erfiðari stöðu en það þó er fyrir. Mig langar til að lesa hérna þessu tilefni upp úr umsögn Rauða krossins við þetta frumvarp með leyfi forseta. Með því að kveða á niðurfellingu þjónustu er varðar grunnvelferð fólks er hætta á að alvarleg vandamál skapist. Umræddir einstaklingar yrðu þar með berskjaldaðir fyrir hvers kyns misneytingu, mansali og ofbeldi. Breytingin hefði þau áhrif á íslenskt samfélag að heimilislausu fólki myndi fjölga, örbirgð og neyð aukast. Samhliða því myndu líkurnar á skaðlegri hegðun og afbrotum aukast.
Ljóst er að álag á félagslega kerfi sveitarfélaga og lögreglu mun aukast samhliða breytingunni. Þetta er tilvitnun lýkur. Þetta er augljóslega það sem mun gerast við þessa breytingu. Vegna þess að það er ekki þannig að einstaklingur sem telur sig vera í lífshættu í heimalandinu eða annars staðar sem á að flytja hann, að hann skoppi bara upp í næstu flugvéla því að hann fær ekki lengur matarpening. Nei, það er ekki svo. Fólk sækir hér vegna þess að það raunverulega telur sér ekki vært í heimaríkinu. Það sem gerist ef það er svipt þjónustu er að það verður án þjónustu og það er engum í hag. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, við ræðum hér frumvarp til breytinga á lögum útlendinga. Ég ætla að fara aðeins yfir svona kannski það sem helst stingur í augu við fyrstu yfirferð á þessu frumvarpi. Í fyrsta lagi er það kannski sú stefnubreyting sem er boðuð í bæði 1. grein frumvarpsins og 5. grein þess, sem er þessi þjónustusvipting sem hér hefur mikið verið talað í dag. Umsækjendur alþjóðlega vernd verða sviptir réttinum til grunnþjónustu þegar þeir hafa fengið lokasynjun á umsókn sinni. Tekur sú svipting gildi eftir 30 daga. Hér var því haldið áðan á lofti í ræðu hv. þingmanns Vinstri grænna að það væru ákveðnar undanþágur í þessu ákvæði. En ég held að það sé mikilvægt að hafa það í huga að þær undanþágur gilda ekki mál þar sem umsækjendur koma frá ríki sem er á lista Útlendingastofnunar yfir örugg upprunaríki og umsókn hefur verið metin bersýnilega tilhæfulaus. Hér er í rauninni verið að leggja til breytingar sem snúast að svelta ákveðna hópa til samstarfs. Og þetta er ákveðin skammsýni vegna þess að eins og hér hefur farið yfir þá má ætla að þessir hópar muni þurfa að sækja þjónustu til sveitarfélaga í staðinn. Og mér finnst það ákveðið áhyggjuefni að hér í dag hefur komið fram sú túlkun á gildandi útlendingalögum að 33. greinin og ákvæði hennar hætti einhvern veginn að gilda útlendinga, umsækjendur alþjóðlega vernd, um leið og umsókn þeirra hefur verið synjað. Ég hef allavega ekki skilið hæstv. Dómsmálaráðherra öðruvísi. Það er vissulega þannig að í þessu frumvarpi sem við erum að ræða hér í dag þá er verið að skrifa það inn í lögin að útlendingur teljist ekki umsækjandi alþjóðlega vernd þegar hann hefur fengið endanlega niðurstöðu í máli sínu á stjórnsýslustigi. En framkvæmd laganna, gildandi laga, hefur auðvitað verið þannig að fólk hefur átt rétt á þessari þjónustu og fengið hana nema þessi sérstaklega svipt henni, til dæmis í reglugerð og svo framvegis. Í 2. grein þessa frumvarps er mælt fyrir að synjun á efnismeðferð á grundvelli 36. greinar sæti sjálfkrafa kæru til kærunefndar útlendingamála nema umsækjandi óski þess sérstaklega að kæra ekki og skal greinargerð vegna kæru berast kærunefnd innan 14 daga frá birtingu ákvörðunarinnar. Með þessu er verið að stytta þann tíma sem umsækjendur hafa til þess að leggja fram og afla gagna. Hér hefur því verið haldið fram að
með þessu frumvarpi sé bara verið að færa einhvern veginn kerfið nær því sem tíðkast á hinum Norðurlöndunum. En hér erum við bara með einmitt skýrt dæmi það að það er í rauninni verið að gera þennan tíma sem umsækjendur hafa til þess að leggja fram og afla gagna styttri heldur en hann er víðast hvar á Norðurlöndunum. Ef við skoðum svo 6. grein þessa frumvarps, þá snýst hún að undanskilja umsækjendur alþjóðlega vernd frá ákveðnum lágmarksréttindum sem borgurum eru tryggð í stjórnsýslulögum. Kemur hérna fram í síðustu málsgrein greinarinnar. Ákvæði 24. greinar stjórnsýslulaga endurupptöku gilda ekki ákvarðanir í málum er varða alþjóðlega vernd. 7. greinin hún felur í sér útilokun þeirra sem hafa hlotið alþjóðlega vernd í öðru ríki, eins og í Grikklandi eða Ítalíu, frá því að geta fengið alþjóðlega vernd hér á landi. Svo er vísað til undanþága sem eru nú þegar í gildandi lögum en hafa aldrei verið nýttar. Eins og það breyti einhverju stórkostlegu hér um. Þessi 7. grein er auðvitað bara, þetta er afturför. Þetta eru umsækjendur sem eru oft í mjög viðkvæmri stöðu, hafa lengi verið á flótta, búið við óviðunandi og ömurlegar aðstæður í flóttamannabúðum á jaðri Evrópu þar sem aðstæður eru ekki mönnum bjóðandi. Og hér er Ísland bara í rauninni, með þessu sem hér er verið að leggja til, þá væri Ísland í rauninni bara að taka minni þátt í þessum í því að axla bara þessa alþjóðlegu ábyrgð hérna í Evrópu á því að taka á móti fólki. Við erum þá bara að demba fólkinu frekar einmitt yfir á Grikkland og Ítalíu, kreppuhrjáð ríki sem eiga í miklu basli með að taka á móti flóttafólki. Ég er líka á vissan hátt kannski verið að innleiða svona allsherjar Dyflinnarreglugerð einhvern veginn. Heimild til að synja öllum sem hafa komið til eða haft tengsl við önnur ríki þar sem þau þurfa ekki að óttast ofsóknir í. Og þetta er í rauninni mjög vítt til túlkunar. Það var jafnvel hægt að túlka þetta þannig að bara fólk frá Úkraínu sem fór fyrst til Póllands, Moldóvu, Ungverjalands, eða Afganir sem fóru fyrst til Tyrklands, Sýrlendingar sem komu til Ítalíu, í gegnum Egyptaland, Líbíu. Þetta er galopin heimild sem maður getur alveg ímyndað sér að væri hægt að nota gegn þessum hópum flóttafólks. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður gerir hér meðal annars umtalsefni sínu Dyflinnarreglugerðina, þetta Dyflinnarsamstarf, og að því tilefni langaði mig til þess að vekja athygli á því að það hefur verið málflutningur stjórnvalda að við þurfum nú að vísa sem flestum frá grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar og af öðrum ástæðum að því að við getum nú ekki hjálpað öllum. Nú fyrir stuttu var ráðist inn í Úkraínu mjög óvænt og lá fyrir strax frá upphafi að þaðan myndi flýja milljónir manna og sem það gerðu og að einhver hluti þeirra myndi leita hingað til lands. Það sem er svo merkilegt sem að gerðist þarna, sem var sannarlega að mörgu leyti mjög fallegt, þó það hafi vakið svona ónota tilfinningu ákveðna
ákveðinn mun á beitingu laga og aðgerðum stjórnvalda gagnvart mismunandi flóttamannahópum. Einstaklingar sem leita hingað til lands frá Úkraínu hafa í langflestum tilvikum, mjög mörgum tilvikum, stigið niður fæti í öðrum Evrópuríkjum áður en þau komu hingað til lands. Dyflinnarreglugerðin er enda nokkuð flókin, ég ætla nú ekki að vera eða þessum 30 sekúndum sem ég á hérna eftir í að fara yfir ástæðurnar sem geta verið fyrir því að eitthvað annað ríki ber ábyrgð á umsókn, en ljóst er að þær eiga gjarnan við í málefnum Úkraínumanna líka. Íslensk stjórnvöld hins vegar tóku ákvörðun það að beita ekki Dyflinnarreglugerðinni í málum þessa fólks. Og nú eru þetta, ég er ekki með nýjustu tölur á taktinum, en mér skilst þetta séu 1500 mann sem hafa leitað hingað. Ísland er ekki sokkið enn og virðist þetta nú bara allt ætla að fara nokkuð vel. Því langar mig að spyrja hv. þingmann, telur hann að Ísland myndi sökkva í svartan sæ ef við myndum bara einfaldlega hætta að beita Dyflinnarreglugerðinni? Það svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegur forseti. Myndi Ísland sökkva í djúpan sæ ef við hættum að beita Dyflinnarreglugerðinni? Ég efast stórlega það. Ég held allavega að það sé alveg ljóst að það er algjör óþarfi og að beita henni með þessum vélræna hætti sem hefur tíðkast undanfarin ár og áratugi. Það er líka bara að muna að þetta er ekki algild regla, þetta er heimild í lögum. Það þarf að beita henni af ákveðnum fyrirsjáanleika en ekki þannig að henni sé beitt bara markvisst til þess að halda sem flestum frá Íslandi, og það jafnvel algjörlega án tillits til þess einmitt hvernig staðan er í heiminum og annars staðar í Evrópu. Við þurfum að bara taka þátt með öðrum Evrópuríkjum í að axla þessa sameiginlegu ábyrgð á því að taka á móti flóttafólki. Og það verður ekki gert með því einhvern veginn að nýta Dyflinnarreglugerðina við hvert tækifæri til þess að vísa fólki úr landi. Það verður heldur ekki gert með þessari herðingu á útlendingalögum sem birtist hér í þessu ljóta frumvarpi sem við erum að ræða í dag. Þá veitir ansvar síðari sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og tek svo sem undir með honum. Nei, ég tel ekki að Ísland muni sökkva í sæ undan þeim litla fjölda fólks sem leitar hingað til lands. Það er ekki mikill fjöldi, hvorki hlutfallslega né í tölum. Það er svolítið áhugavert akkúrat að skoða það sem hv. þingmaður nefnir, sem er upprunalegur tilgangur Dyflinnarsamstarfsins. Hann er að sögn sá að tryggja það að fólk fái áheyrn í einhverju landi en að það sé ekki verið að velkja á milli landa eins og nokkurt ríki taki ábyrgð. Þetta var sannarlega vandamál áður en Dyflinnarsamstarfið komst á, en þó ekki rík ástæða fyrir setningu Dyflinnarreglugerðarinnar og hin ástæðan sem var það sem bara kom í veg fyrir það sem kallað er á ensku, með leyfi forseta, asylum shopping, sem var það að einstaklingar sóttu um vernd í einu ríki, fengu synjun og fóru þá á næsta ríki og leituðu þar og reyndu þar. Einn megintilgangur Dyflinnarsamstarfsins er að koma í veg fyrir þetta. Vandamálið er það að Dyflinnarsamstarfið kemur ekki í veg fyrir þetta. Ég hef verið með skjólstæðinga sem hafa fleiri blaðsíður af lista yfir lönd sem þeir hafa komið við og verið sendir fram og tilbaka á kostnað ríkisins í nafni Dyflinnarsamstarfsins. Annar megintilgangur Dyflinnarsamstarfsins að sögn er sá að tryggja samstöðu Evrópuríkja í að taka á móti flóttafólki. Það er heldur ekki rétt vegna þess að eins og Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna hefur bent á, þá væri það að beita Dyflinnarreglugerðinni til fulls. Það myndi fremur þýða það að við værum að beita 17. greinarinnar oftar, sem segir
ef einhverjar sérstakar ástæður eru til, þá skuli ríki samt sem áður taka mál til efnismeðferðar þrátt fyrir að heimild sé að vísa eitthvað annað. Þannig hefur henni ekki verið beitt og þetta hefur meira sína Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna gagnrýnt. Þannig að mig langar að spyrja hv. þingmann, telur hann að Dyflinnarsamstarfið sé að ná þessum ágætu markmiðum annars sem stefnt var að með setningu hennar? Svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þetta andsvar og fyrir hennar framlag hér til umræðunnar í dag. Mjög gaman að hlusta á hana og fleiri þingmenn hér, til dæmis annan góðan lögfræðing, Helgu Völu Helgadóttur, ræða hér þessi mál sem þær þekkja betur en mörg okkar, meðal annars ég. Ég reyndar hygg að Ísland sé alls ekki eina landið sem að misbeita Dyflinnarreglugerðinni til þess að reyna losa sig við létta af sér einhvern veginn fólki sem sækist eftir vernd. Þannig að ég held bara að það sé kannski jafnvel nokkuð almenn eða svona útbreidd skoðun í Evrópu að Dyflinnarsamstarfið að það þurfi að endurskoða ýmislegt að því sem var lagt upp með þar og að ýmislegt þar sé komið til ára sinna. Þannig að svarið við spurningu hv. þingmanns er væntanlega já. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Þessi ríkisstjórn er fjandsamleg flóttamönnum. Það er mér dagljóst. Eftir nokkurra ára upplifun af því að framkomu þessarar ríkisstjórnar bæði síðasta kjörtímabili og þessu kjörtímabili gagnvart fólki á flótta. Það er bara mjög skýrt að þessi ríkisstjórn er fjandsamleg fólki á flótta. Tökum eitt nýlegt dæmi. Fyrir ári síðan var meira en 20 umsækjendum alþjóðlega vernd vísað á guð og gaddinn í febrúarmánuði. Höfum það í huga, í febrúar. Það var ekki í samræmi við lög, það braut á réttindi þessara flóttamanna sem þó í fleiri vikur voru sviptir húsnæði, framfærslu, allri þjónustu vegna þess að þau neituðu að aðstoða við sína eigin brottvísun að landi Grikklands. Þetta gerði þessi ríkisstjórn á síðasta kjörtímabili. Og þessu kjörtímabili ætlar nú að reyna enn eina ferðina að festa þessa ólöglegu framkvæmd í lög. Hún ætlar að gera það að verkum að núna getur hún löglega svipt fólk öllum réttindum fyrir að neita að aðstoða við sinn eigin brottflutning út á guð og gaddinn. Það er það sem til stendur með þessu frumvarpi. Ég tók ekki eftir því að hæstv. Dómsmálaráðherra þá hafi verið látinn sæta nokkra ábyrgð á því að hafa vitað og tekið þátt í því, vísvitandi, að svipta yfir 20 hælisleitendur húsnæði, framfærslu, allri þjónustu í algjöru trássi við lög og réttindi þessara flóttamanna. Hún baðst ekki einu sinni afsökunar á þessari vítaverðu framkomu. Þetta er eitt dæmi. Það hefur verið minnst á málið frá óléttri konu sem var neydd upp í flugvél þrátt fyrir að vera komin allt of langt á leið og þrátt fyrir fyrirmæli heilbrigðisstarfsfólks annað. Við munum öll eftir öllum þessum málum, öllum þessum börnum sem hafa ekki þekkt nema Ísland, sem á að henda úr landi. Þau hafa fengið að vera á Íslandi vegna mótmæla
almennings úr því að það eigi að senda þau í óvissuna í hræðilegar aðstæður til Grikklands eða önnur enn verri lönd. Og nú á að gulltryggja að þessi mótmæli geti ekki átt sér stað vegna þess að það á að senda þau úr landi umsvifalaust áður en þau geta eignast vini sem að tala fyrir þeirra hönd hér á Íslandi, áður en að þau hitta nokkurn einasta Íslending. Vegna þess að nú á að gera endursendingu á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar að meginreglu. Það á sem sagt að stoppa þessi óþægilegu mótmæli almennings í landinu sem kallar eftir því að þessi ríkisstjórn sýni nokkura mannúð gagnvart fólki á flótta. Það á að tryggja það að þessi mótmæli geti ekki lengur átt sér stað vegna þess að fólk veit ekki af fólkinu sem á að senda beint rakleiðis til Grikklands. Út af það gengur þessi breyting líka. Nú auðvitað er verið að tryggja að það sé hægt að þvinga fólk í læknismeðferð, koma í veg fyrir að flóttamenn geti neitað að undirgangast PCR-próf sem nú það sem að stóð í vegi fyrir þeim síðast og var til þess að fyrrverandi hæstv. Dómsmálaráðherra henti 20 flóttamönnum á götuna vegna þess að þau neituðu að undirgangast PCR-próf. Það var engin lagaheimild fyrir því að neyða þau í þessa læknismeðferð. Þannig í staðinn þá átti að neyða þau í læknismeðferðina með því að henda þeim á götuna. Það reyndar heldur ekki lagaheimild til þess, en það virðist ekki skipta neinu máli í grænni og vænni mannréttinda ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Það hafði allavega engar teljandi afleiðingar fyrir þann ráðherra sem átti í hlut. Þannig að núna á að koma þessu tvennu til leiðar. Það er enda búið að reyna þetta 3 sinnum áður. Þessu frumvarpi hefur ítrekað 3 sinnum verið hafnað af þinginu vegna þess að það er fjandsamlegt fólki á flótta. Og nú á að reyna í 4. sinn og nú á einhvern veginn að reyna að telja okkur í trú það að þetta sé mannúðlegt frumvarp. Eða það mátti skilja af orðum hv. þingmanns Steinunnar Þóru Árnadóttur. Það væri nú ýmislegt verið að gera til þess að opna fyrir fólk á flótta. Ég er eftir að heyra hvað það er. Það er nefnilega verið að tryggja það að fólk sem hefur fengið vernd í Grikklandi, sem við vitum að hefur enga leið til þess að draga fram lífið með mannsæmandi hætti, að það fái ekki einu sinni að segja sína sögu hér. Það verði sent rakleiðis tilbaka algjörlega burt séð frá aðstæðum þeirra, algjörlega burt séð frá því hvort að þau búi við fötlun, hvort þau hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi, hvort þau hafa verið í mansali. Ekkert af þessu skipti máli fái þetta frumvarp að verða lögum. Og þetta er svolítið kaldhæð út af því að Útlendingastofnun er búin að halda því fram gegn betri vitund í fleiri ár að þau verði að senda allt fólk tilbaka á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar. Lögin gefa þeim ekkert val, sem er rangt miðað við núgildandi löggjöf. En nú fá draumar þeirra loks að rætast og þau geta sent alla rakleiðis beint úr landi og þau geta í alvörunni í sannleika sagt að lögin skyldi þau til þess. Vegna þess að verði þessi lög samþykkt, það verður það svoleiðis og það verður það svoleiðis. Nú vill svo til að hæstv. Dómsmálaráðherra hélt því hér fram fullum fetum að það litu allir svo á að Grikkland væri öruggt land til þess að senda flóttamenn til. Það er ekki svo. Og ég vil bara hvetja hæstv. Ráðherra sem að einhverra hluta vegna hefur hafnað Rauða krossinum sem málsvara fólks á flótta til þess að minnsta kosti lesa umsagnina þeirra þetta viðbjóðslega frumvarp sitt, en þar kemur einmitt skýrt fram að það eru þó nokkur ríki í Evrópu sem eru hætt að senda flóttafólk aftur til Grikklands þó það hafi hlotið þar vernd vegna óviðunandi aðstæðna þar í landi, vegna þess að það eru réttmætar ástæður til þess að hafa áhyggjur af því að endursending þangað brjóti gegn 3. grein mannréttindasáttmála Evrópu sem snýr að vernd gegn pyntingum og annarri vanvirðandi meðferð eða refsingu.
þessum grundvallarréttindum sem við eigum að lifa með mannlegri reisn og verða ekki fyrir vanvirðandi meðferð eða refsingu. Þannig að það er bara rangt sem hæstv. Ráðherra heldur hér fram að öll ríki í Evrópu líti á Grikkland sem einhvers konar öruggt upprunaríki. Það er bara einfaldlega ekki svo. Hér hefur komið fram og bara mjög skýrt aðrir skelfilegir hlutir sem að þetta frumvarp mun hafa í för með sér fyrir réttindi fólks á flótta. Það hefur verið nefnt að það á að svipta fólk á flótta lágmarksréttindum sínum gagnvart samkvæmt stjórnsýslulögum. Það á í raun að gera þau af annars flokks fólki sem nýtur ekki þeirrar grunnverndar sem að stjórnsýslulögin fela í sér. Það á að meina endurupptöku. Það á að stytta getu þeirra til þess að kæra, til þess að tala fyrir sínu máli, til þess að koma með frekari gögn, til þess að svara niðurstöðu Útlendingastofnunar sem ítrekað hefur gerst uppvís að því að framkvæma ekki nógu fullnægjandi rannsókn á högum umsækjenda um alþjóðlega vernd. Ítrekað. Þetta bendir Rauði krossinn líka á í sinni umsögn þetta þingmál. Að Útlendingastofnun sinnir ekki sinni rannsóknarskyldu gagnvart umsækjendum um alþjóðlega vernd. Sér í lagi ekki þeirri skyldu sinni að kanna hvort að aðstæður umsækjenda um alþjóðlega vernd séu með þeim hætti að þau teljast til sérstaklega viðkvæmra hópa, sem er eitthvað sem ætti að vera til þess að þau fái vernd hér á landi. En þetta hunsa þau ítrekað. Rétt eins og þau hunsa ítrekað kröfuna það að meta hvort það sé hætta við endursendingu til landsins. Þetta sem er vísað í núna af hv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur meðal annars að sé nú undanþágur sem passi upp á að fólk verði ekki sent inn í aðstæður ef það tilheyrir sérstaklega viðkvæmum hópi. Það er ákvæði sem hafa verið í lögunum lengi. Það er ákvæði sem við eigum að hafa í lögunum samkvæmt þjóðarétti. Það er ákvæði sem er aldrei beitt. Aldrei. Þetta kemur líka fram í umsögn Rauða krossins sem ég hvet hv. þingmann og hæstv. ráðherra til þess að lesa í ljósi þeirra fullyrðinga, þeirra röngu fullyrðinga sem við hafa komið fram með hér þetta mál. Ég vil að lokum gera að umtalsefni mínu annað ákvæði í þessu frumvarpi sem ég tel að hafa ekki fengið nógu mikla umfjöllun enn. Og það snýr að því að núna er yfirvöldum gefin heimild til þess að afla heilbrigðisupplýsinga, afla gagna úr sjúkraskrá, afla trúnaðarupplýsinga, ekki bara umsækjendur um alþjóðlega vernd, nei, fyrir þá sem er kannski bara slétt flóttafólk, nei, alla útlendinga á Íslandi. Það er verið að veita yfirvöldum heimild til þess að afla viðkvæmra persónuupplýsinga, sjúkraskrárupplýsinga alla útlendinga á Íslandi. Það er það sem er verið að gera með þessu frumvarpi. Það er rosalegt, virðulegi forseti. Það er bara virkilega forkastanlegt. En þetta á að gera í ríkisstjórn sem leidd af Katrínu Jakobsdóttur, sem hefur nýverið tekið til sín mannréttindamál í þessari ríkisstjórn og samþykkti þetta mál í gegnum ríkisstjórn vitandi vits að þetta traðkar á mannréttindum fólks á flótta, en ekki bara fólks á flótta, heldur allra útlendinga á Íslandi. Ég meina núverandi útlendingalöggjöf er nógu slæm. Hún felur meðal annars í sér að útlendingum á Íslandi er skylt að bera ávallt á sér skilríki. Þau þurfa alltaf að vera með skilríki á sér. Ef að lögreglan stoppar útlending og hann er ekki með skilríki á sér, þá er lögreglan komin með rökstuddan grun til þess að framkvæma húsleit hjá viðkomandi. Þetta er alveg í núgildandi lögunum okkar. Það er nóg að viðkomandi sé ekki með skilríki, þá getur lögreglan farið fyrir dóm og beðið húsleitarheimild vegna þess að þau eru komið með rökstuddan grun til þess að athuga hvort að viðkomandi sé löglega á landinu. Þessa heimild hefur lögreglan. Og ef hún telur
einhverja hættu á sakaspjöllum, þá má hún leita án þess að fá heimild dómara. Þannig eru lögin núna. En nú á sem sagt að bæta ekki bara gráu, heldur kolsvörtu ofan á svart með því að gefa yfirvöldum heimild til þess að afla gagna úr sjúkraskrám allra útlendinga á Íslandi til þess að tryggja það að vera þeirra á Íslandi sé lögleg, nú eða að tryggja það að það megi alveg örugglega að vísa þeim úr landi eða ná í eins og eitt bólusetningarvottorð til þess að auðvelda þeim að senda það úr landi. Þetta verða að festa í lög. Hvernig eiga útlendingar að treysta heilbrigðisstarfsfólki á Íslandi ef þau vita að þeirra heilbrigðisupplýsingar njóta ekki sömu verndar og heilbrigðisupplýsingar Íslendinga? Hvers konar samfélag það sem við erum að byggja með þessari lagasetningu hér? Hvers konar ógeðslega stéttaskipting erum við að koma á fót hér? Fyrsta flokks, annars flokks einstaklingar hér njóta fyrsta flokks og annars flokks réttinda. Og sumir njóta engra og þeim er vísað á dyr við komuna til landsins. Þessi ríkisstjórn er fjandsamleg fólki á flótta, en ekki bara fólki á flótta. Þessi ríkisstjórn er fjandsamleg fólki af erlendum uppruna. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hv. 7. þingmanns Suðvesturkjördæmis og tekur nú til máls. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Það er hérna ákvæði 5. greinar frumvarpsins. Þar er verið að tala niðurfellingu réttinda útlendinga sem hafa fengið endanlega synjun og umsókn um alþjóðlega vernd þegar 30 dagar eru liðnir frá því að synjun átti sér stað. Og þar er fjallað að það sé ekki heimilt að fella niður réttindi barna, foreldra eða umsjónarmanna þeirra og annarra heimilismanna sem teljast til ættingja barna. Það megi ekki fella niður þjónustu við barnshafandi konur og alvarlega veika einstaklinga og fatlaða einstaklinga með langvarandi stuðningsþarfir. Í greinargerð með frumvarpinu er talað með leyfi forseta, með alvarlegum veikindum er átt við þá einstaklinga sem ekki eru fyllilega færir að sjá sig sjálfir, hvort sem er vegna andlegra eða líkamlegra veikinda og velferð þeirra yrði alvarlega ógnað ef réttindi þeirra yrðu niður felld. Ég staldra aðeins við þetta vegna þess að einstaklingur sem er alvarlega veikur kann að geta hugsað sig ef hann fær rétta heilbrigðisþjónustu, segjum lyf og aðra læknisþjónustu. Hér getur verið að ræða einstakling sem þarf að fara í nýrnavél reglulega eða fá einhvers konar lyfjagjöf reglulega eða þarf að komast í einhvers konar skanna reglulega til þess að kanna einhvers konar læknismeðferð. Hann getur annast, getur sinnt sínu daglega lífi, getur séð sig sjálfur eins og lögin segja. Hver á að meta þetta? Hver er til þess bær og hvernig á að passa að þeir sem þurfa heilbrigðisþjónustu fái hana? Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir svarar andsvari. Virðulegur forseti, þetta er áhugaverð spurning hjá hv. þingmanni. Ég tel meðal annars að þessi nýja heimild sem er verið að setja inn í lögin að útlendingayfirvöld fái heimild til að afla heilbrigðisgagna sé meðal annars til þess að leggja mat á þetta. En hvort að viðkomandi einstaklingar hjá Útlendingastofnun séu til þess bærir að leggja mat á þetta, það veit ég ekki. En það sem gerir þetta auðvitað verra er að þetta á ekki við fólk sem á að endursenda til Grikklands til dæmis. Þessi undanþága fólk sem getur ekki einu sinni séð sig sjálft, eins og hv. þingmaður kom hérna inn á, það er undanskilið ef það tilheyrir
þeim hópi flóttamanna sem að koma hingað eftir að hafa fengið vernd hjá Grikklandi, þar sem að þau geti einmitt ekki nálgast lífsnauðsynlega heilbrigðisþjónustu með áreiðanlegum hætti. Barnshafandi konur, fólk með fötlun, allir þessir hópar, börn sem eru þarna undanskilin til þess að, ég veit ekki, leyfa einhverjum sálum í VG að sofa aðeins betur á nóttunni. Þetta á ekki við fólk sem er að koma frá Grikklandi. Þannig að, eða Ungverjalandi eða Búlgaríu eða hvað það þá er. Þessi lönd sem eru nú þegar túlkuð sem örugg upprunaríki. Þannig að algjörlega burt sér frá matinu, hver er að meta, þá bara allir þessir varnarlausu einstaklingar, allt þetta varnarlausa fólk, það nýtur ekki áfram þessari þjónustu vegna þess að það kemur frá svokölluðu öruggu upprunaríki eins og Grikkland eða Ítalía. Og þar af leiðandi skiptir það svo sem kannski engu máli hver metur það í þeirra tilfelli. Það verður hvort ekki einu sinni metið. Það skiptir engu máli. Þetta verður bara ekkert mál að senda fólk sem getur ekki séð sig sjálft til Grikklands. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Aðeins áfram í þessari grein. Þetta er 33. grein laganna og sú grein fjallar þjónustu við umsækjendur alþjóðlega vernd og það er komin ákveðinn lagalegur ómöguleiki af því að það er verið að fella niður að segja það er verið að breyta skilgreiningunni á umsækjendum alþjóðlega vernd þannig að leiður kom með endanlega niðurstöðu í máliðinu að þá telstu ekki lengur umsækjendum alþjóðlega vernd. Samt er þetta ákvæði undir þeim kafla laganna þannig að þarna þarf hv. allsherjar- og menntamálanefnd að fara að taka til rækilega af því að varla getur þetta nú staðið þarna ef einhver á að botna eitthvað í þessum lögum ef þau verða einhvern tímann samþykkt. En af því að hv. þingmaður fer alltaf að tala einhverja sem eru endursendir. Þá er hér verið að tala þá sem eru ekki endursendir, heldur bara einstaklinga sem hafa verið hér umsókn alþjóðlega vernd, mögulega beint frá þriðja ríki, ekki Dublin-mál, heldur bara þeir hafa fengið endanlega synjun. Þeir hafa bara fengið endanlega synjun. Og er að ræða einstakling sem er alvarlega veikur en getur mögulega annast sitt daglega líf, séð sig eins og var talað í greinargerðinni. Þá veltir maður fyrir sér í ljósi sögunnar þegar þungaðri konu á 37. viku meðgöngu er skutlað upp í flugvél og látin fljúga í 19 klukkutíma. Hver er það sem metur hver er alvarlega veikur og hver er ekki alvarlega veikur? Hver er til þess bær að annast þarfir sínar og hugsa sig? Hvað felst í þessu? Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég meina eins og ég les lögin þá kemur hvergi fram hver eigi að meta þetta, hver eigi að meta hvernig þessi skilyrði eða hvort að þessi skilyrði séu uppfyllt, þannig að þá er einfaldast að ganga út frá því að það falli í skaut starfsmanna Útlendingastofnunar að meta það hvort að viðkomandi eigi rétt á þjónustu eða ekki. Ef það er ekki gerð nein sérstök grein fyrir því að það má ganga út frá því að það séu þau sem að fari með þetta ákvörðunarvald líf og réttindi fólks. Og ég segi nú bara því veru miður vegna þess að það hefur nú endurtekið komið fram að þeim er bara slétt sama. Þau eru til í að henda fólki út á götuna ef það verður til þess að það sé hægt að þvinga þau í læknisrannsókn og henda þeim úr landi. Þetta er bara staðreynd málsins. Svona hefur þetta verið. Þannig að það er því miður bara ekki í góðum höndum. Hver á að meta það? Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Halldór Auðar Svansson.
Virðulegi forseti. Yndislestur er gott og fallegt íslenskt orð, oft notað í samhengi við börn og hvað er góð leið fyrir þau til að læra að lesa, hvað er þeim svona hollast. Auðvitað á það við fullorðna líka, en orðið þýðir auðvitað að þetta er lestur sem er til ánægju og ekki tengdur einhverjum skyldum eins og skóla eða vinnu. En andstæðan við yndislestur hlýtur það að vera óyndislestur. Það er þá skyldulesning. og það er það sem ég hef verið að leggjast yfir, sem að sjálfsögðu skylda mín að kynna mér fyrirliggjandi frumvarp og fyrri frumvörp sem eru náttúrulega mörg og löng og söguna jafnvel lengra aftur, eins og hefur nú verið rakin hér mjög vel, með gildandi lög, tilurð þeirra, munin á því hvernig það er lagt upp og hvernig þetta frumvarp er unnið, þetta endurtekna frumvarp. Þannig að ég hef kannski ekki rosa miklu að bæta við það allt saman. En ég vil kannski koma inn með þann vinkil að mér finnst þetta svolítið einkennast af bara stefnu og reiðuleysi. Nú segir í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar, með leyfi forseta: í samræmi við flóttamannasamning Sameinuðu þjóðanna á Ísland að taka vel á móti umsækjendum alþjóðlega vernd sem eru í hættu og eiga rétt á að komast í skjól. Og þarna náttúrulega liggur hundurinn pínu grafinn, af því að með þessum fyrirvara er náttúrulega hægt að skilgreina þennan rétt hvernig sem fólki sýnist. Samkvæmt skilgreiningu þá er tekið vel á móti fólki sem á rétt á að fá þetta skjól. En þarna er ekkert verið að taka neina afstöðu hversu rúmur sá réttur á að vera og hvaða viðmið á að notast við. En því er náttúrulega svarað í frumvarpinu sem hér er til umræðu og það er ekkert að velkjast í vafa það, hvorki af lestri frumvarpsins, margra athugasemda það sem er bent á þetta, umsagna það sem er bent á hvað er verið að gera með frumvarpinu og bara orð hæstv. Dómsmálaráðherra sjálfs sem að útskýrir þetta bara vel sjálfur, að meiningin með frumvarpinu er fyrst og fremst að þrengja það hverjir eiga rétt á því að fá hér efnismeðferð. Og það er út frá einhverri svona furðulegri þráhyggju sem að virðist hafa í upphafi þegar þetta frumvarp, af því að þetta er raun alltaf sama frumvarpið þó að það taki smá breytingum og verði að sömu leyti verra og sömu leyti betra milli eftir því sem útgáfum vindur fram, að þráhyggjan er sem sé gagnvart því að það að einhver hafi fengið vernd í önnur ríki eigi bara sjálfkrafa algjörlega ógilda rétt fólks til að fá meðferð hér. Þetta hefur bara verið sagt ítrekað og er bara mjög einfalt. Og þetta helgast af því að oft er talað um kerfið í niðrandi merkingu. Kerfið er bara eitthvað sem vinnur fyrir sjálfs sig og mallar áfram. Kerfið er í sjálfu sér hlutlaust hugtak. En í þessari neikvæðu merkingu þá er verið að tala svolítið svona þrönga sýn á kerfið, eða kannski svolítið afmarkaða anga þess sem að fá bara að ráða. Og það sem ég held að gerist í þessu tilfelli er að Útlendingastofnun og þeir sem að hafa með það að gera og hafa ábyrgð á því að fara yfir umsagnir og oft mjög erfitt allt saman og hlýtur að taka á. Ég sé ekki að þetta frumvarp sé að taka tillit til neinna annarra hagsmuna en þeirra kerfishagsmuna. Hvað Útlendingastofnun finnst einfaldast og þægilegast miðað við það hverjum þeim er skammtað. Og að sjálfsögðu þá er það þeim í hag að reyna, eins og þetta er kallað, að gera kerfið skilvirkara með því að geta auðveldlega hent út stærri stöflum af umsögnum.
En að sjálfsögðu þá, mér finnst það allavega, mér finnst það sjálfsagt að þá þetta mjög einstaklingsleg afstaða og ómannúðleg. Að það sé bara með einu pennastriki hægt að segja bara ef þú hefur fengið vernd annars staðar þá ertu bara réttlaus og það skiptir engu máli með persónulegar aðstæður, hvernig fólk hefur komið sér fyrir hér, hverjar aðstæður eru í hinu ríkinu þar sem fólk hefur fengið vernd og það er strókað út. Sko. Það er svona stærsti anginn á þessu frumvarpi, svo er náttúrulega verið að fella niður rétt fólks að þjónustu eftir að það er synjun og fleira. Mér er svolítið að sama brunni að auka skilvirkni. Þannig að já, og þetta kemur síðan ofan á það að síðan eru kannski aðrir angar kerfisins að fara í einhverja aðra átt. Mér finnst til dæmis það sem er verið að gera með að aðskilja umsóknir og svona réttindamál frá þjónustunni, færa þjónustuna yfir í félagsmálaráðuneytið er bara ágætisupplegg og af því að það er að mörgu leyti óheppilegt að þessi réttindamál og síðan þjónustuveitingin sé á höndum sama aðila. En þetta einhvern veginn talar ekkert saman við það og þess vegna er náttúrulega verið að kalla eftir því að hver sé nú afstaða félags- og atvinnuvegaráðherra hæstvirts til þessara mála af því að það eru svo við sem að horfa á mismunandi hólf og hver afstaða ríkisstjórnarinnar svona í heild er mjög óskýr. Þannig að svona horfir þetta pínu við mér og svo eins og hér hefur verið rakið þá erum að fá hérna sko gríðarlegan fjölda umsækjenda vernd frá Úkraínu sem að náttúrulega eiginlega kollvarpar öllum forsendum og gerir þannig svona pínu litla anga af kerfinu sem einhvern veginn verið að reyna að gera skilvirkari með því að taka ekki við fólki sem að hefur fengið vernd annars staðar bara einhvern veginn hjákátlega. Sko. En allt þetta ætti náttúrulega að gefa tilefni til að skoða þetta í svolítið stærra samhengi og taka kannski eins og var gert þegar núverandi og núgildandi lög voru sett að taka þetta í svolítið stærra samhengi. Að ríkisstjórnin axli þá sameiginlega ábyrgð sem að hver og einn ráðherra hefur og ríkisstjórnin í samhengu hefur að hætta þessum bara smákerfis stillingum sem að virðast bara byggjast á þröngum hagsmunum. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, veitir andsvar við ræðu hv. 6. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Aðeins hnaut það sem hann var að tala varðandi þetta háttalag íslenskra stjórnvalda að ákveða það sjálfkrafa að sá sem hefur fengið meinta vernd í öðru ríki Evrópu sem eru aðilar að þessu svokallaða Dyflinnarsamstarfi að þeir einstaklingar fái sjálfkrafa enga þjónustu hér á landi eða aðstoð eða skjól. Og það er einmitt þetta sem ég var svona aðeins að reyna að koma hv. þingmanni Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs Steinunni Þóru Árnadóttur í skilning Það er þetta leið og stjórnvöldum sem að fara með þennan málaflokk er gefið svona víðtækt vald til þess að meta aðstæður að þá virðist vera sem að það sé alltaf fyrsta svar sé að læsa, að loka þangað til það er búið að slengja fram öllum mögulegum ábendingum og jafnvel þá er ekki opnað. Það er þetta að það er alltaf fyrst nei áður en að málin eru skoðuð. Og maður veltir fyrir sér þegar að augljóst er að einstaklingar eru að koma frá ríki þar sem eru mjög bágar félagslegar aðstæður,
einstaklingar eru í viðkvæmri stöðu og svo framvegis með börn eða fjölskyldumeðlimi sem að þurfa einhverja aðstoð. Hvernig hv. þingmanni litist á ef að við myndum gera a.m.k. tilraun til þess í einhvern tíma að hafa ekki viðmótið nei í forgrunni alltaf, heldur mögulega að hugsa, gætum við auðgað samfélagið okkar með því að skoða stöðu einstaklinga sem að hafa leitað verndar í öðrum ríkjum, að raunverulega skoða aðstæður þessa fólks. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Halldór Auðar Svansson, svarar andsvari. Virðulegi forseti, já, það svona nokkur neginn það sem að ég var að miða með minni ræðu, að það væri, held ég, til bóta og miðað við tölunar sem ég hef séð af umfangi umsókna frá ríkjum þar sem að koma frá ríkjum þar sem að þau eru með vernd nú þegar af heildinni, geti ekki verið það íþyngjandi að þetta sé ekki eitthvað sem allavega hægt að láta reyna á. Og svo náttúrulega hægt að reikna út, við erum með hlutfall samþykktra af þeim sem að fá efnismeðferð. Getum kannski gert ráð fyrir að svipað hlutfall eða mjögulega lægra fái samþykki úr þessum hópi sem hefur fengið vernd nú þegar. Það hægt að bara reikna út hvað þetta myndi auka. Það er mismunandi milli ára eftir því maður skoðar árin. Hvað myndi við sjáum fyrir okkur að samþykktum umsóknum myndi fjölga en þetta er kannski mesta lagi 50%. En það er náttúrulega miðað við til dæmis í fyrra en eins og við segjum í Úkraínu gert ráð fyrir verulega aukningu. En af því að hv. þingmaður Helgadóttir nefndi sérstaklega börn, þá glemdi ég náttúrulega að minnast á að það er náttúrulega ekkert tillit tekið til barna ef að börn eru í myndinni. Og það til dæmis það sem að samtök á borð við Barnaheill og UNICEF hafa verið að benda á. Er ekki lágmark að allavega taka tillit til þess þegar fólk er búið að rífa sig upp, búið að taka börnin sín með sér og kannski búið að koma sér fyrir hérna á einhvern hátt að þessi ekki hægt að taka tillit til þess. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Er með tvær vangaveltur en vil fylgja eftir þessu. Er ekki lágmark að við lítum svo á að barn sé í eðli sínu alltaf í viðkvæmri stöðu? Ég myndi segja jú. Ég myndi segja að það sé algjört lágmark að líta svo á að barn á flótta með foreldrum sínum, barn sem hefur ekki húsaskjól, hefur ekkert öryggi frá degi til dags, sé í eðli sínu í afskaplega viðkvæmri stöðu. Það er algjörlega ómannúðleg aðstaða fyrir barn að vita ekki sinn næturstað og hafa ekkert öryggi. Það er fullkomlega óboðleg aðstaða. Þannig að það er í eðli sínu alltaf í viðkvæmri stöðu og á sérstaklega að huga að því. Og ekki vísa því barni á brott til aðstæðna sem eru óboðlega með öllu yfir fullar flóttamannabúðir. Af því að það er einhver skilgreining að það sé eitthvert öryggi. Það er aldrei öryggi fyrir barn að vera í flóttamannabúðum. Og við skulum ekki gleyma því heldur að langsamlega flestir flóttamenn eru í nágrannaríkjum þess ríkis þar sem að stríð eða náttúruhamfarir eða eitthvað viðlíka á sér stað. Langflestir flóttamenn frá Sýrlandi flúðu yfir til Jórdaníu eða annarra ríkja. Og það er þannig líka að fólk með börn kemur langsamlega sjaldnast alla leið til Íslands. Þú leggur það ekkert á börnin þín að fara alla þessa leið. Þannig að maður veltir fyrir sér hvort að
hvort við ættum ekki bara að setja sérstakt ákvæði sem hefur miklu meiri tryggingu fyrir börn í lögum útlendinga. Hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti. Það er rétt, börn eru alltaf í viðkvæmri stöðu og hér vil ég aðeins nota tækifærið og segja það háttvirtum dómsmálaráðherra til hróss að þetta er atriði sem var tekið á, breyttist frá því að frumvarpið fór í samráðsgátt og kemur hingað inn. Að það er bent á það að hvað varðar ákvæðið þar sem að snýr að því að svipta fólk þjónustu eftir að það synjun. Það er bent á að þetta geti komið mjög illa við börn. Og þar er búið að setja inn sérstakt ákvæði í frumvarpinu að allavega þar sem börn eru inn í myndinni að þar fái fólk skjól. Þannig að þetta er auðvitað í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar, barnasáttmála og annað og já, ætti að vera, sko, já. Þannig að það samanber áður nefnda breytingu á frumvarpinu, það sem komið til móts við athugasemdir og börnum veitt skjól hvað varðar þessa þjónustusviptingu, að þetta ætti að vera almenn regla sem að fólk hlýtur að geta sameinast sem einhvers konar lágmark, eða það finnst mér allavega. Andsvari lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég held að megi segja að útlendingamálin og staða fólks á flótta sé í vaxandi mæli stórpólitískt efni í samfélagi þjóðanna. Fólk á flótta og fólk í leit að vernd. Og ég held að í Evrópu séum við meðvituð það, ekki síst núna við þær aðstæður sem eru í Úkraínu, hver sagan að baki sögu þessa fólks gjarnan er. Við erum meðvituð það að það eru 10 milljónir manna á flótta á heiminum í dag og myndin hún er og verður skýrari í huga fólks en oft áður þá neyð sem þarna liggur á baki eins og ég nefni við þær aðstæður sem núna eru uppi. En samt eru það alltaf sögurnar af einstaklingum sem að hreyfa við okkur og sögurnar af einstaklingum sem rata í fjölmiðla sem að snert okkur mest. Frekar en þessar stóru tölur þó að þær séu í sjálfu sér ógnvænlegar og sorglegar. Og við þekkjum það líka frá Íslandi, fréttaflutningin í gegnum tíðina af sorglegum sögum fólks, fullorðinna og barna, fólk sem hefur sótt skjól á Íslandi og síðan hefur við heyrt af ákvörðunum Útlendingastofnunar sem hafa framkallað reiði í garð hennar. Í þeim fréttaflutningi vill gjarnan gleymast að ábyrgðin er stjórnvalda. Stofnanir þær framfylgja lögum og stefnu stjórnvalda. Auðvitað er svigrúm fyrir mat í ákvörðunum stofnunar og ég ætla ekki að undanskilja Útlendingastofnun alveg, en mér hefur stundum fundist halla á hana eða gleymsku í garð þess að hún fylgir stefnu stjórnvalda. Þegar að ég nefndi það hér í andsvari við hæstv. Dómsmálaráðherra hér fyrr í kvöld að þetta frumvarp er nú að koma fram í aðeins breyttri mynd í 4. sinn og það hefur ekki náð fram að ganga. Stefið í greinargerðinni þegar að frumvarpið kom hingað fram síðast kjarnaskilaboðin voru einfaldari málsmeðferð og skilvirkni. Og þegar hún var lesin, greinargerðin eins og hún lá fyrir síðast, þessi skilaboð einfaldari málsmeðferð, þessi skilaboð skilvirkari málsmeðferð gagnvart því fólki
sem hafði hlotið alþjóðlega vernd annars staðar áður en kom hingað, þá blasti nú dálítið við hvað var í raun verið að segja. Þessi greinargerð finnst mér ekki alveg jafn skýr hin undirliggjandi markmið, en þegar maður fer að skoða greinarnar þá sýnist mér allavega svona við fyrstu yfirferð að hér sé í reynd sama pólitík að baki. Og ég velti því fyrir mér hvort að hérna sé verið að boða frekari framhald á sögum eins og einni sem mig langar til að segja hér og ég hef sagt frá áður í þessum ræðustól af sýrlenskri konu sem vann í leikskólanum Vinagarði. Henni var vísað til Grikklands vegna þess að hún hafi hlotið alþjóðlega vernd þar áður en hún kom hingað til lands. Íslensk yfirvöld höfnuðu því að taka mál þessara konu til efnismeðferðar þar sem að Grikkland var sagt öruggt ríki. Ég man eftir að hafa lesið frétt þessara konu fyrst á MBL. Þar nefnilega kom fram að konan vann á leikskólanum Vinagarði og hafði unnið þar í rúmlega hálft ár að sögn Maríu Sighvatsdóttur, aðstoðar leikskólastjóra, sem sagði hann að hafa náð vel til barnanna. Og ég ætla að leyfa mér að vitna í þessa frétt með leyfi forseta þegar leikskólastjórinn sagði þessa konu. Hún hefur ofboðslega góða nærveru, er áhugasöm og lagði sig mikið fram við að kynnast starfinu. Það var gott að vinna með henni. Ég lærði mjög margt af henni, hún kenndi börnunum og lærði svo af okkur og þeim líka. Þannig að allir græddu á vinnu hennar hér. Hennar er virkilega sárt saknað. Og eins og ég nefndi þá hef ég áður, jafnvel í tvígang, sagt þessa sögu hér og ég játa það að hún situr aðeins í mér vegna þess að dóttir mín var eins og í þessum leikskóla. Ekki á þessum tíma, en það var til þess að ég las þessa frétt með öðrum gleraugum. Og þegar maður hugsar þessa sögu út frá aðstæðum á Íslandi, ekki bara út frá hennar aðstæðum, að þá getur maður spurt sig, var ástæðan sú að þurfti að fækka starfsfólki í leikskólum Reykjavíkurborgar? Það vantar jú fólki í marga leikskóla, ekki bara í Reykjavík, heldur víða land. Var ástæðan sú að konan gat ekki hugsað sér að vinna í þessum leikskóla? Hún vildi helst af öllu halda áfram að vinna við að sinna börnunum. Var ástæðan sú að hún var ekki góður starfskraftur? Hún var mikils metin af starfsfólki, hún var mikils metin af börnunum og hún var mikils metin af foreldrum þeirra. Börnin, og þetta kom fram í fréttinni, hvöttu hana síðan öll, hvert og eitt með því að faðma hana, en án þess að vita það í framhaldi hvatti hún líka Ísland. Og hvað var það þá sem hún gerði vitlaust? Það var nú kannski ekki annað en það að hún hafði upplifað stríð í sínu heimalandi í Sýrlandi og hún hafði síðan ekki komið beinustu leið til Íslands og flótta sinum, heldur fyrst til Grikklands. Og fréttirnar sögðu sorglega sögu þessara konu sem er nafnlaus í fjölmiðlum og aðstæður hennar. Og eins og ég segi, konu sem ég ekki þekki en tengdi við bara út af þessu litla nafni leikskólans. Íslenska sagan sem börnin í Vinagarði munu heyra þegar framlíða stundir er sorgleg, en sorgleg á annan hátt en saga þessara konu. Því þetta er sagan af því hverjar aðstæður geta stundum verið á Íslandi gagnvart fólki í neyð. Þannig að ég spyr aftur, eins og ég gerði þegar að síðasta útlendingafrumvarp ríkisstjórnarinnar kom fram, getur verið að þetta frumvarp sé að boða það að vísa fólk úr landi sem að þegar hefur fengið alþjóðlega vernd annars staðar, sama hvert ríkið er? Getur það verið? Getur það verið að við séum að halda því áfram að vísa fólk til dæmis til Grikklands þrátt fyrir að vita það hverjar aðstæðurnar þar eru? Við þekkjum það, ég ætla að leyfa mér að ítreka það, við þekkjum það hverjar aðstæðurnar eru sem bíða fólksins í Grikklandi. Forseti, ég nefndi það hérna í byrjun að rauði þráðurinn í greinargerðinni sem við sáum með frumvarpinu eins og það var lagt fram hér síðast var að afraksturinn yrði skýrari málsmeðferð og gagnsæi. Ég var þeirrar skoðunar þá að það væri pólitíkin að baki greinargerðinni líka, skýr og gagnsæi. En hún var ekki í þeim anda sem ég vil sjá í þessum efnum.
Og greinargerðin sem fylgir þessari útgáfu frumvarpsins, hún er öðruvísi. Hún er ekki jafn skýr markmiðin að mér finnst. Hún talar ekki svo mikið Dyflinnarreglugerðina, en ég fæ ekki betur séð en að tillögurnar, að minnsta kosti hvað þetta atriði varðar, móttöku fólks sem hafa fengið vernd í öðru landi, sama hvar þar eru, verði þessar. Það er að segja að það eigi ekki að taka slík mál til efnismeðferðar. Í greinargerðinni segir þetta atriði, það er að segja að hverju stefnt, með leyfi forseta: frumvarp þetta mælir því fyrir að horfið verði frá því að umsóknir þessara einstaklinga verði teknar til efnislegrar meðferðar á grundvelli 2. málsgreinar 36. greinar útlendingalaga. Það hlýtur að þýða að ekki verði skoðaðar umsóknir þess fólks sem þá þegar hefur hlotið alþjóðlega vernd annars staðar, óháð því hvar það er. Og það finnst mér vera stóra atriði, að hvort það eigi að líta til þess hvort það sé eitthvað í reynd á bak við þennan titil og þennan merki með að vera komið með alþjóðlega vernd. Greinargerðin fjallar líka það að verndarkerfið þurfi að vera í stakk búið og að verndarkerfið þurfi að vera byggt upp með þeim hætti að þeir sem eigi raunverulega rétt á alþjóðlegri vernd fái skjóta og mannúðlega afgreiðslu mála sinna og það sé nauðsynlegt að tryggja að misnotkun á kerfinu sé í lágmarki. Og ég tek undir það að verndarkerfið þarf að vera í stakk búið og þó á að vera byggt upp þannig að það nái að taka utan þá sem raunverulega þurfa á að halda. En áhyggjuefni mitt í þessu frumvarpi er hvar línan er dregin í þeim efnum. Og þar finnst mér spurningin kannski vera hvort að við ætlum að vera hluti af lausninni eða hvort að við ætlum að vera hluti af flóttamannavandanum með þeirri leið sem við veljum. Það er rétt að forgangsraða og það er nauðsynlegt að forgangsraða og þá á að forgangsraða í þágu þeirra sem eru á flótta. Það er fólki sem er í mestri þörf og með því að fókusera á þann hóp þá verðum við hluti af lausninni í stað þess að vera hluti af vandanum. En eins og ég segi, ég staldra alltaf við þennan punkt það hvort við ætlum að vinna þessi mál bara eins og vélmenni eða hvort það sé eitthvað raunverulega á bak við okkar vinnulag annað en skilvirkni. Og eins og ég segi, nú aftur til meðferðar enn á ný frumvarp hér á Alþingi og í þetta sinn frá hæstv. Dómsmálaráðherra Jóni Gunnarssyni útlendingamál. Það felur í sér breytingar á útlendingalögum og það er aðeins breytt frá þeim frumvörpum sem hér hafa verið til meðferðar. Greinargerðin lýsir því og ég viðurkenni það að ég átta mig ekki fyllilega á öllum þessum breytingum. Mér hefur ekki gefist tóm til að fara þannig yfir frumvarpið eða skýringar við einstaka greinar. Mér sýnist þó að þetta atriði sé staðan óbreytt. Rökstuðningurinn hefur verið sá að fólk sem þegar hefur fengið vernd í öðru landi sé ekki í hópi þess fólks sem sé í raunverulegri þörf fyrir vernd hérlendis. Ég man eftir því að við vorum að ræða þessi mál hér síðast að þá vorum við með í höndunum fína og greinargóða og vandaða umsókn frá Rauða krossinum sem benti á þá staðreynd að það væri óalgengt að það fólk sem hefði hlotið eða fengið alþjóðlega vernd hefði hlotið hana í ríkjum Norður-Evrópu, að það væri óalgeng mynd. Og þar kom fram að stærsti hópurinn kæmi frá Grikklandi, hann kæmi frá Ítalíu, hann kæmi frá Ungverjalandi, þar sem aðstæður flóttafólks þykja óviðunandi. Þannig að ég hef áhyggjur af því og staldra við það að skilvirknin og einföld málsmeðferð geti trompað önnur markmið sem eru jafn mikilvæg og í mínum huga raunar mikilvægari. Það þarf að vera jafnræði, það er óskastað að ná fram skilvirku og góðum málsmeðferðartíma í þessum málum eins og reynar öðrum kerfum sem hæstv. Dómsmálaráðherra fer fyrir, en það hefur með fjárveitingavaldi að gera. Það er mikilvægt svo sannarlega að stytta málsmeðferðartíma og ég held nú reyndar ég sé í hópi þeirra þingmanna sem hefur hvað oftast talað það hér inni í þessum sal á undanförnum árum en í samhengi við réttarkerfið. En það getur ekki verið þannig og það er ekki þannig þegar við lesum fréttirnar
og við heyrum umfjöllun út í þjóðfélaginu að það sé skilvirknin sem mest hefur truflað almenning þegar fólki hefur verið vísað í burtu. Styttri málsmeðferðartími er ekki eina svarið. Styttri málsmeðferðartími er ekki stóri sannleikurinn ef að niðurstaðan er að öðru leyti vond. Þetta er ekki sjónarmið eða markmið sem getur slegið öll önnur út af borðinu. Og ég er þeirrar skoðunar að það þurfi að gilda skiljanlegt og skýrt regluverk og það eigi að fara fram mat á aðstæðum fólks sem hingað leitar eftir vernd og það eigi að forgangsraða í þágu þeirra sem raunverulega þurfa á að halda. Til þess er þetta kerfi. Verndarkerfi þjónar þeim tilgangi sem við þekkjum öll hver er. Og það er verkefni og það er ekkert endilega einfalt og hæstv. Dómsmálaráðherra er ekki öfundsverður því að draga línuna í þeim efnum. Við viljum taka á móti fólki og við viljum líka geta gert það vel. En ef það er markmiðið að létta á kerfinu sem á í reynd að sinna því að mæta fólki sem er að koma hingað vegna þess að það er á flótta, þá gæti ein leið verið til þess að skapa aðra leiðir fyrir fólk að koma hingað til lands, að létta þannig á kerfinu í staðinn fyrir að loka, að fækka kannski umsækjendum sem einhverjir eru sem eru að koma hingað til lands einfaldlega vegna þess að þeir eru að sækja sér betra líf, að það verði auðveldara fyrir fólk utan Evrópu að koma hingað og sækja sér vinnu. Og við sjáum að það er verið að stíga ákveðin skref í þeim efnum núna af hálfu ríkisstjórnarinnar og það er vel, ég fagna því, en hér er hægt að stíga fleiri skref og stærri. Það segir í greinargerð þetta mál að það sé nauðsynlegt að útlendingalöggjöfin sé löguð að þeirri þróun og þeim áskorunum sem verndarkerfið stendur frammi fyrir í dag. Og ég vona að hæstv. Dómsmálaráðherra fari af stað í þessa vinnu og þessa umræðu núna með opinn huga og hafi það hugfast að hraðinn og einfaldleikinn verði ekki á kostnað þess sem við viljum að Ísland standi fyrir í samfélagi þjóðanna. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn og ráðherra hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hv. 8. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis norður. Verður því ræðutími í seinna andsvari og svari styttur í 1 mínútu. Fyrstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég byrjaði að þakka hv. þingmanni fyrir prýðisgóða ræðu. Ég staldraði við eitt sem hv. þingmaður sagði í ræðu sinni sem var þegar hann var að velta upp spurningunni hvort að við værum tilbúin að senda fólk til hvaða lands sem er. Og mér langaði að ræða hluta af þessum frumvarpi sem hefur heldur ekki fengið mjög mikla athygli, en það er verið að gera ákveðna breytingu. Það er verið að lögfesta ákveðið atriði sem að ég tel að verði þess valdandi að það verði hægt að senda fólk til nánast hvaða land sem er. Og ég vísa hér í umsögn frá Rauða krossi Íslands þetta hérna frumvarp á bls. 8 þar sem að kemur fram með leyfi forseta: þar til á síðasta ári hefur beiting undanþága frá meginreglu 1. málsgreinar 36. gr. útlendingalaga að taka skuli umsóknir alþjóðlega vernd til efnismeðferðar takmarkast við mál þar sem að móttökuríkið er eitt af Schengen-ríkjunum eða aðildarríkjunum að Dyflinnarsamstarfinu. Sem sagt, mál sem heyra undir Dyflinnarreglugerðina sem að Schengen-ríkin eru skuldbundin af, þau hafa fallið undir c-lið. Það er hægt að endursenda fólk sem hefur fengið vernd í Schengen-ríkjunum. Þannig hefur þetta afmarkað hvert við erum tilbúin að senda fólk sem þegar hefur fengið vernd. En þetta var þangað til á síðasta ári. Í kjölfar, og nú heldur umsóknina áfram með leyfi forseta, nokkurs fjölda umsókna einstaklinga með ríkisfangi í Venesúela sem einnig hafa mismikil tengsl við önnur ríki, einkum önnur ríki Suður-Ameríku, hóf Útlendingastofnun að synja umsækjendum í slíkum málum efnismeðferð með vísan til a-liðar 1. málsgreinar 36. gr. útlendingalaga. Og í greinargerð talsmanna Rauða krossins hefur þessari framkvæmd verið harðlega mótmælt. Raunar hefur talsmönnum Rauða krossins verið brugðið hve viljug stjórnvöld hafa verið til að beita ákvæðinu í fyrrnefndum tilvikum. Sem sagt, það sem stendur til að gera núna er að lögfesta þessar tilraunir Útlendingastofnunar til þess að senda fólk til annarra ríkja í Suður-Ameríku þótt að engin móttökusamningar séu til staðar þar. Það er ekkert kerfi í kringum það að endursenda fólk. Og samkvæmt greinargerðinni er ekki einu sinni gerð krafa að móttökuríkið sé aðili að flóttamannasamningi Sameinuðu þjóðanna.
Þannig að ég velti því upp, hv. þingmaður, hvort hún getur einu sinni látið sér detta í hug takmark þessarar ríkisstjórnar hvert þau eru tilbúin að senda fólk á flótta. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Eins og ég segi, ég man svo vel vegna þess að ég sat í allsherjar- og menntamálanefnd þegar frumvarpið var hér til meðferðar síðast, hversu mikið púður fór í að fjalla þetta atriði. Og þá lá nú líka fyrir mjög greinagóð og vönduð umsögn frá Rauða krossinum, þar sem maður sá að fór saman fagþekking og skilningur og eðli og aðstæðum þessa fólks, en líka yfirgripsmikil þekking á lögunum, hvernig hægt að beita þeim og hvernig þeim hefur verið beitt og hvernig þeim hefur ekki verið beitt. Þannig að það getur verið ákveðin blind sýn á málaflokk þegar mér fannst ég merkja það í umræðunni hér fyrir í kvöld hjá stjórnarliða þegar rýnt í það hvernig einhver regla hljómar þegar sú regla í reynd dauður bókstafur, þegar henni aldrei beitt. Þannig að það þarf auðvitað að geta lesið lögin í samhengi við reynslu þeirra sem þekkja framkvæmdina. Ef þetta svona, sem ég dreg auðvitað ekki í efa, sem hv. þingmaður að lýsa, þá þætti mér það vera áhyggjuefni líka, því ég held að það hljóti að skipta máli. Í fyrsta lagi að meta sögu fólksins sem hingað kemur og hvort það eigi erindi inn í þennan rann sem að verndarkerfið en leið hvað við erum viljug til að teygja okkur langt í því hvert fólk á að fara ef þetta orðin alheilug regla að það verði ekkert litið til fólks sem hefur fengið vernd annars staðar. Og ég satt best að segja, þetta atriði situr ennþá í mér frá umfjölluninu síðast og það var ýmislegt annað sem hefur reyndar komið fram hér meðal annars í ræðu hv. þingmanns en ekki síður í ræðu til dæmis þingmannsins hv. þingkonu Arndísar Önnu Kristínar Gunnarsdóttur, þar sem maður áttar sig á því að það sitthvað undir. En þetta finnst mér svo mikil prinsippafstaða. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég les það meira þess að út úr þessari umsögn Rauða krossins og út úr orðalagi á þessu ákvæði sem á að breyta að það ekki einu sinni gerð skilyrði að viðkomandi hafi fengið vernd í þessu viðkomuríki til þess að hafna viðkomandi efnismeðferð. Það þarf bara að hafa einhvers konar tengsl við það ríki, hvort að einhver ættingi býr þar eða með dvalarleyfi þar eða eitthvað slíkt. Það nóg til þess að neita viðkomandi efnismeðferð samkvæmt þessu frumvarpi. En sko, það sem að mér finnst merkilegt við þetta ákvæði ásamt nokkur önnur ákvæði að það verið að taka hluti sem að Útlendingastofnun hefur verið að reyna að framkvæma eða hefur verið að framkvæma og festa í lög. Og það í raun verið að svona gulltryggja að þau geti haldið áfram að gera eitthvað sem þau hafa ekki haft heimild til þess að gera ennþá, en það virðist ekki skipta máli. Dæmi þetta að vísa 20 flóttamönnum á götuna í febrúar í fyrra án þess að hafa til þess lagaheimild. Og núna á náttúrulega bara að tryggja það að yfirvöld hafi lagaheimild til þess að vísa fólki á götuna. Og svo það þetta að þau reyndu og að reyna að senda fólk til ríkja sem ekki hluti af Schengen-samstarfinu og nú bara gulltryggja að það sé hægt að gera það. Þetta líka mjög algengt í þessum málaflokki. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, eitt atriði varðandi þetta, verklag og þessi framkvæmd sem verður til hjá Útlendingastofnun, auðvitað veltir maður því fyrir sér hversu mikið hún mótast í tómarúmi og hversu mikið hún mótast í samhengi við stefnu stjórnvalda. Og þar kem ég aftur inn á það sem ég nefndi hérna áðan að mér hefur stundum fundist eins og umræðan sé þannig að Útlendingastofnun standi ein af þeirri framkvæmd útlendingamála sem hér hefur tíðkast. Hún auðvitað virkur þátttakandi þar en hún á heima í því regluverki sem henni hefur verið skapað. Ég vona bara að við meðferð málsins inni í allsherjarnefndinni í kjölfar þessara umræðu að þá verði stjórnarliðar með á því hver önnur markmið þessa frumvarps eru og hver þau ættu að vera. En það kemur fram að það sé mikilvægt að stjórnsýslan geti brugðist við þróun málaflokksins á hverjum tíma. Þannig að verndarkerfið ráði við að afgreiða
á mannúðlegan hátt, segir meðal annars, þann fjölda umsókna sem hingað berst. Og þegar maður er að tala hvernig þróun málaflokksins á hverjum tíma, þá má nú til dæmis hugsa til þess hverjar aðstæður eru í Evrópu núna, hvaða rödd við viljum vera, hvaða hlutverki við viljum gegna og svo framvegis. Þannig að mér hefur fundist mikilvægt að við getum rætt þetta frumvarp út frá stóru myndinni og út frá hlutverki Íslands í þeim efnum og ætla að ítreka þau orð. Mér finnst gott að hæstv. Dómsmálaráðherra sitji hér alla umræðuna en að hann taki þá punkta sem hér hafa komið fram í umræðunni, leggi við hlustir og reyni að mæta þeirri gagnrýni sem hér hefur sett fram. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég hjó í dálítið sem hv. þingmaður sagði sem að mér fannst vera að hitta naglann akkúrat á höfuðið, sem að var spurningin: viljum við vera hluti af lausninni eða viljum við vera hluti af vandanum? Það er nefnilega þannig með þetta frumvarp að það er að gera okkur hluti af vandanum. Hæstv. Dómsmálaráðherra lagði áherslu á það í máli sínu hér áðan að við værum þarna að aðlaga okkar löggjöf að því sem að tíðkast í Evrópu og að einhverju leyti hefur hæstv. Ráðherra rétt fyrir sér hvað það varðar, þó að önnur Evrópuríki séu að beita ákvæðum í þessum málum sem við gerum ekki, sem að gera það að verkum að þetta ákvæði er nauðsynlegt hér á landi, þessi reglurnar eins og þær eru. En hitt er að það sem er verið að breyta með þessum breytingum er ekki vandamálið. Það er ekki verið að leysa neitt vandamál með þessum breytingum. Það er verið að auka á vandann. Það er verið að flækja kerfið. Mörg þessara lagaákvæða eru illa orðuð, þau eru óljóst orðuð og þau eru til þess fallin að minnka skilvirkni og sannarlega skerða réttindi fólks á flótta, þó með þannig hætti að það mun bara kalla á frekari málaferli og flækjur fram og tilbaka í þessu kerfi, á meðan vandinn sem þarf að leysa snýst það að það er ekki verið að virða réttindi fólks á flótta. Það er verið að horfa á það frá röngu sjónarhorni, því sjónarhorni sem hér hefur verið lýst ítrekað að sumir umsækjendur séu nú bara hér undir fölsku flaggi og eitthvað. Það er þetta sem er vandamálið í þessu kerfi. Við gætum verið hluti af lausninni með því að viðurkenna það og átta okkur á því og vinna frekar hugarfarsbreytingar á þessu kerfi. Í fyrsta lagi. Ég er svo sammála því að það þarf nú sennilega að skýra ákvæði til þess að laga þá framkvæmd sem að því miður hefur orðið mjög slæm. En þetta er ekki leiðin. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari. Mér finnst áhugavert að heyra hv. þingmann lýsa því að hún telji að lagaákvæðin sem hefur að leggja til í þessu frumvarpi séu óljós, því þannig að við leyfum okkur að vera sjúklega leiðinlegir lögfræðingar hér í samtali, þá er það auðvitað þannig að það eitt og sér getur skapað vandamál sem eru ekki bara flókin hvað varðar túlkun heldur einmitt varðandi kostnað. Þannig að það ætti nú alltaf að vera sjálfstætt markmið, ekki bara hjá leiðinlegum lögfræðingum að hafa lagatextann skýran. En varðandi skilvirknina og kostnaðinn sem helst nú gjarnan í hendur, þá var ég líka hugsi yfir því þegar við lásum það fyrir ekki svo löngu síðan að það ætti ekki að gera áframhaldandi samning við Rauða krossinn um þjónustu í þessum efnum. Ég var nú að játa því að segja þetta, ég man nú ekki alveg hvernig það mál stendur núna. En þar fannst manni svo augljóst að sú breyting myndi alltaf verða til þess að lengja í málsmeðferðinni. Þegar Útlendingastofnun er komin í þá stöðu að þurfa að hafa í hvert og eitt sinn samband við lögmann, einhvern út í bæ, sem er upptekinn eða flinkur eða ekki flinkur, og hvað yrðu þau 100 mála sem voru í pípunum og fjallu á milli við þessu umskipti. Það er til dæmis þannig, bara niður á tökur sem dæmi neyðarmóttöku, að þar liggur fyrir bara þekking á því og jafnvel listi
yfir lögmenn sem eru vanir að taka að sér ákveðin mál. Það er orðið til ákveðið stofnanaminni sem skapar skilvirkni, sem dregur úr kostnaði og sem bætir þjónustu. Þannig að ég held að margt af því sem getur stuðlað að skilvirkninni og lægri kostnaði er einfaldlega að virða regluverkið og leyfa þeim fagmönnum sem hafa reynsluna, hafa þekkinguna, eiga þetta stofnanaminni að kippa þessum breytum ekki öllum úr sambandi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og aftur hittir hún naglann á höfuðið. Ég get upplýst hv. þingmann það að staðan á talsmannaþjónustunni í Útlendingastofnun, hún er sú að í raun þá getur hvaða lögmaður sem látið setja sig á ákveðinn lista hjá Útlendingastofnun. Það sem er kannski, ég veit ekki hvort ég á að segja skondið, því það er meira svona grátlegt heldur en broslegt. Þá fékk stofnunin ábendingar það að það væri nú kannski réttast að hafa einhvers konar gæðaeftirlit með talsmönnum sem að fara í þetta, einhvers konar tryggingu fyrir því að fólk hafi reynslu í málaflokknum og annað. Útlendingastofnun misskildi þetta snarlega og setti upp gæðaeftirlit sem gengur ekki út á það að fólk hafi reynslu á málaflokknum og sinni sínu starfi vel gagnvart sínum skjólstæðingum, heldur að þessu þægir gagnvart Útlendingastofnun. Og hafa verið settar viðmiðunarreglur sem ég hvet alla til að kynna sér á heimasíðu Útlendingastofnunar gæðaeftirlit með talsmönnum í þessari þjónustu sem að snýst fyrst og fremst það að fólk sé viðkomandi lögmenn sýni samstarfsvilja og séu þægir í Útlendingastofnun. Sýnir þetta hugafar sem ég var að tala hér áðan. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari öðru sinni. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir að rifja það upp með mér hver staðan er á þessu máli núna hvað varðar talsmannaþjónustuna. Ég hef nú skilið líka Rauða krossinn þannig að þjónustan þar felist í breiðari þjónustu heldur en eingöngu berstrípaðri þjónustu lögmannsins. Og það þekkir hv. þingmaður auðvitað líka. Það er allur gangur á því hversu viljugir lögmenn og hversu flinkir, hversu færir þeir eru í mannlegum samskiptum eru til þess að takast á við bara mörg andlit og margar hliðar lögmennskunnar. Og þá svo sem við alla málaflokka. Að lögmaður getur verið flinkur í skilnaðarmáli vegna þess að hann er góður í að tala við fólk á meðan annar er betri í göllum í fasteignakaupum eða hvað það nú er. Þannig mér fannst það mjög tragískt að heyra það að þarna ætti í nafni skilvirkni að kippa þessari reynslu og þekkingu úr sambandi þegar að ég held að þessi borðleggjandi það muni leiða til færri þjónustu og lengri málsmeðferðartíma. Þá veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég byrja að þakka hv. þingmanni Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur fyrir málefnalega ræðu og málefnalega nálgun. Ég vil aðeins segja það að varðandi þetta með rannsókn og skoðun á hverri einstakri umsókn, þá er það alveg skýrt í mínum huga í þessu frumvarpi að í málum þar sem umsækjendur eru þegar komnir með alþjóðlega vernd í öðru ríki er alltaf skoðað hvort umsækjandi njóti virkrar alþjóðlegrar verndar. Og það skal kanna hvort viðkomandi ríki virði grundvallar mannréttindi í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar svo sem flóttamannasamninginn og hvort raunhæf vernd sé veitt. Það er öll mál skoðuð á einstaklingsbundnu grunni. Og það er ágætt að minna á það að því að hér hefur svolítið rætt Dyflinnarsamstarfið að það markmið þess er að tryggja eitt aðildarríki sé ábyrgt fyrir meðferð umsóknar alþjóðlega vernd til að tryggja þannig skjótan aðgang umsækjanda að málsmeðferð sem tekin er afstaða til þess hvort hann eigi rétt á alþjóðlegri vernd eða ekki. Út á það gengur þetta samkomulag og það er ágætt að nefna það hér í því samhengi að það er orðið mjög fátítt að fólki sé vísa og burt á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar. Það er orðið frekar til undantekninga en var mjög algengt hér fyrir nokkrum árum. Það verður að gera greinarmun á fólki á flótta og fólki í leit að betra lífi. Og þetta er neyðarkerfi
sem að við þurfum þá að útvíkka þessa umræðu yfir í dvalarleyfi eða atvinnuleyfi og það er annað mál. En ég get tekið undir það með hv. þingmanni að það er sjálfsagt að ræða það og það er mikill áhugi og það er hreinlega í stefnu Sjálfstæðisflokksins að slíkt sé skoðað að útvíkka réttindi þeirra sem hingað koma, vilja flytjast hingað og eru í leit að betra lífi og eru þegar kannski að fara inn á vinnumarkaðinn. Við teljum reyndar að það sé mjög mikilvægt fyrir atvinnumarkaðinn að fá slíka aðila til landsins. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir andsvarið og ég er glöð að heyra og ánægð að heyra að þetta sé hans nálgun og þetta sé hans sjónarmið varðandi það að það fari fram rannsókn og það fari fram mat. Ég myndi þá vilja spyrja hann að því hvort að hann telji að svo sé í reynd í dag, að þetta sé praxísin og þetta sé hluti af hinu almenna verklagi og hvort hann telji að það verði einhverjar breytingar í þessum efnum með því frumvarpi sem hann er hér að leggja fram. Varðandi dvalarleyfin og atvinnuleyfi þá ætla ég að segjast vera skoðanarsystir hæstv. Dómsmálaráðherra hvað þetta atriði varðar. Því ég held að hér sé í reynd komið fínasta verkfæri til að létta af þunganum á kerfinu. Og við höfum reyndar talað fyrir því í Viðreisn hér inni í þessum þingsal og ég held ég hafi nú strítt forvera hans, dómsmálaráðherra sem var hér í embætti áður, ef hún bara þekkti einhvern sem að gæti komið þessu til leiðar. Ég er alveg viss um það að ef að ríkisstjórnin kæmi með frekari frumvörp í þessa áttina því þau eru íslenskum atvinnumarkaði til góða að þá fengi þau mál fínustu viðtökur hér í þingsal. En ég er með þessar tvær spurningar til ráðherrans, þar að segja hvort að hann telji þá að það sé ekki verða nein breyting hvað varðar þetta mat með því frumvarpi sem hann er að leggja fram núna, hvað varðar mat á þessu með fólk sem þá þegar hefur hlotið alþjóðlega vernd. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, já, ég tel að það sé ekki að verða nein grundvallarbreyting á því að hvert og einstakt tilfelli er skoðað og þess verður gætt að sé að ræða virka vernd í viðkomandi ríki. Hér var áðan í umræðunni gjarnan vitnað til þess að það væri verið að senda fólk út á galeiðuna. Það væri verið að senda það í lífshættu og þaðan að verri aðstæður að öllu leyti. Það er auðvitað ekki svo, virðulegur forseti. Við erum auðvitað fyrst og fremst að reyna að greiða hér úr málum þeirra sem raunverulega þurfa vernd samkvæmt þessu neyðarkerfi. Verndarkerfið er neyðarkerfi, þar sem við skjótum vernd yfir þá sem raunverulega eru á flótta. Og ég held að þetta sé gríðarlega mikilvægt. Mig langar aðeins að þakka hv. þingmanni fyrir þá ábendingu sem hún kom með hér áðan varðandi Útlendingastofnun. Þingmenn eiga ekki að beina gagnrýni sinni að Útlendingastofnun þegar eiga að beina henni að ráðherranum. Útlendingastofnun starfsfólk þar vinnur í umboði hans og ráðuneytisins. Svo vil ég rétt skjóta því inn í að talsmannafyrirkomulagið gengur bara mjög vel samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef með þeim breytingum. Ég hef engar áhyggjur af því að það muni tefja málsmeðferð. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég ætla nú kannski bara fyrst að segja það að ég lít ekki svo á að Útlendingastofnun sé alveg undanskilin allri gagnrýni eða umfjöllun. En ég átti hins vegar við að mér hefur fundist stundum vanta upp á það að líta á hina pólitísku ábyrgð. Varðandi talsmannakerfið þá hlýtur það að hafa verið áhyggjuefni að undirbúningstíminn fyrir þessar breytingar var lítill sem enginn. Þannig að það eru þarna töluverður fjöldi mála sem er í óvissu vegna þess að það er Rauða krossinn stendur eftir því sem fram kemur í fjölmiðlum í þeirri trú bara einhverjum vikum áður en að það liggur fyrir að það eigi ekki framlengja samninginn að það verði framlenging á eða að minnsta kosti útboð, já, 4 mánuðir. En við þekkjum nú málsmeðferðartíma þannig að það nást nú ekki að klárast öll þau mál sem eru í gangi sem eru þarna á 4 mánuðum. En mér finnst áhugavert að heyra það að hæstv. Ráðherra lítur svo á að það sé ekki að verða grundvallarbreyting hvað varðar þessi atriði sem hér voru til umfjöllunar, þar að segja aðstæður þess fólks sem er komið með alþjóðlega vernd. Ég hegg eftir því að ráðherra notar orðið virk vernd og það verður áhugavert að fylgjast með umsögnum málið í kjölfarið.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, hér í frumvarpinu, með leyfi forseta, segir: Útlendingur sem fengið hefur endanlega synjun á umsókn sinni um alþjóðlega vernd nýtur áfram réttinda samkvæmt þessari grein þar til hann yfirgefur landið en þó að hámarki 30 daga frá því að ákvörðunin var endanleg á stjórnsýslustigi. Að þeim tímafresti loknum falla réttindi niður. Þó er ekki heimilt að fella niður réttindi barna, foreldra eða umsjónarmanna þeirra og annarra heimilismanna sem teljast til ættingja barna, barnshafandi kvenna, alvarlegra veika einstaklinga og fatlaðra einstaklinga með langvarandi stuðningsþarfir. Í þeim tilvikum þegar umsækjandi er ríkisborgari EES eða EFTA-ríkis eða kemur frá ríki sem er á lista Útlendingastofnunar yfir örugg upprunaríki og umsóknin hefur verið metin bersýnilega tilhæfulaus, falla réttindi þá niður þegar Útlendingastofnun hefur synjað umsókn hans alþjóðlega vernd. Það sem hér er verið að segja er að eftir 30 daga, þegar fólk var endanlega úrlaust, að þá sé hvað? Þá er engin heilbrigðisþjónusta, engin framfærsla, ekkert húsnæði, ekkert. Hvað er verið að gera? Það er verið að auka við neyð fólks. Það er það sem er verið að gera. Það er verið að auka við þá neyð sem þetta fólk er í. Það er verið að svelta fólk af þeim réttindum, þeim litlu réttindum sem þau hafa hér á landi. 30 dagar er ótrúlega skammur tími og að það sé verið að svelta fólk af grunnréttindum er eiginlega bara ótrúlegt að það sé verið að gera það og að leggja til að gera það. Og hvað halda stjórnvöld að muni gerast í framhaldi af þessu? Ég vil vitna hér í umsókn Rauða krossins þar sem segir að þessir einstaklingar eru mjög berskjaldaðir fyrir misbeitingu, mansali og ofbeldi. Heimilislausu fólki myndi fjölga og neyð aukast. Þá getur líkur á skaðlegri hegðun og afbrotun aukist. Það mun vera álag á félagslegt kerfi sveitarfélaga og lögreglu sem verður þá meira í kjölfar breytingana sem verið er að tala fyrir. Hér er verið að segja sem að ég tel að vera mjög líklegt miðað við sögur frá öðrum löndum þar sem að fólk er ekki tekið fagnandi inn í landi að það verður mikil neyð og afbrot mun aukast og ofbeldi, fólk fari í mansal og annað og það afleiðingarnar eru ekki fyrirséðar og ekki alveg fyrir mér svona útpældar að það sé ekki hvað gæti gerst og hvað er það versta sem gæti gerst og hver eru afleiðingarnar og hvernig ætlum við að takast á við það. Höfum við efni á því að auka álag á félagslegt kerfi sveitarfélaga? Er það til dæmis eitthvað sem við höfum efni á eða getum gert? Er álagið ekki bara svakalegt eins og það er? Eða álag á lögreglu? Aukin afbrot? Er þetta ekki eitthvað sem við þurfum að spá í og skoða og greina áður en að við kannski tökum svona ákvarðanir án þess að vera með gögnin og rökin á bak við þetta og allar mögulegar afleiðingar þess að breyta hlutum til verri vega? Mögulega, kannski ekki, en það þarf allavega að skoða það og færa rök fyrir því af hverju þetta mun ekki gerast þegar að, til dæmis eins og Rauði krossinn segir, að þetta eru þeirra helstu áhyggjur, að við séum að auka neyð, við séum að auka ofbeldi, við séum að auka afskipti lögreglu og afbrot mögulega í landinu með því að samþykkja þetta. Auðvitað er þetta pínu skrítið að svona litlar eða stórar lagabreytingar geti gert þetta, en hver er ábyrgð stjórnvalda að ganga úr skuggum að þetta er ekki það sem er að gerast annars staðar í Evrópu? Það er bara mjög mikil ábyrgð á stjórnvöldum að tryggja það og rökstyðja það að þetta séu áhyggjur sem að eiga enga stoð í raunveruleikanum, er eitthvað sem gæti bara alls ekki gerst. Og
Og það er það sem maður þarf að tala og það er það sem maður þarf að svara. Af hverju mun þetta ekki gerast? Hvernig erum við viss það? Og hvað ætlum við að gera ef þetta gerist? Og getum við brugðist við ef þetta gerist? Eins og félagslega kerfið í dag, þá held ég að það sé nei, en ég veit það ekki fyrr en ég hef gögnin á bak við mig og allt sem búið, og það sé búið að skoða þetta frá öllum sjónarhornum. Já, en það allavega, fyrir mér lítur þetta þannig út að verið sé að halda því fram að með því að svelta fólk þjónustu og fara þeir einstaklingar í landi og fá þjónustu annars staðar. Þjónustu þá í Grikklandi, Búlgari, Ungverjalandi eða hvar? Ok. Þannig að hvers vegna ætlum við, akkur vill ríkisstjórnin ekki að axla þá ábyrgð sem okkur ber sem alþjóðasamfélag? Eigum við að skorast undan þeirri ábyrgð sem okkur ber? Er þetta eitthvað sem að við, eins og hefur sagt hérna í kvöld, ætlum við að vera partur af vandamálinu eða ætlum við að vera partur af lausninni? Og það er ekki verið að huga heldur að því hversu gott það er fyrir Íslendinga að fá ólíkt fólk til landsins, hversu mikill mannauður það er fyrir okkur að hafa mismunandi fólk sem kemur frá mismunandi þjóðfélögum og kennir okkur ýmislegt. Og það minnsta sem við getum gert er að veita þeim sanngjarna og góða málsmeðferð, hvort sem þeir hafa fengið alþjóðlega vernd í öðru landi eða ekki. Það er bara það sem minnsta sem við getum gert. Og það eru margar fjölskyldur sem hafa til dæmis fengið fjölmiðlaumfjöllun hér á Íslandi til að bjarga eigin skinni og vera í verndinni hér á Íslandi. Sumum tilfellum hefur það tekist, ekki öllum. Og sumum fallast bara hendur í þessari miklu baráttu við íslenska ríki að fá vernd. Og það er ekki allir sem fá fjölmiðlum, það er fullt af fjölskyldum sem fara hér á landi á þess að einhver vita því. Þannig að ef þú átt ekki sterkan bandamann, ef þú getur ekki borið eftir því sjálfur að komast í fjölmiðla eða annað, að þá því miður bara átt ekki sömu tækifæri og aðra fjölskyldur. Og þetta hreyfir við fólki. Af hverju hreyfir þetta við fólki? Nú, út af því að þarna sjáum við fólkið. Þetta er ekki bara eitthvað á blaði sem er hægt að breyta með pennastriki, eða þetta er fólk sem kemur til Íslands lengst út í Atlantshaf. Af hverju myndi fólk vilja koma hingað? Nema það þyrfti þess. Þannig að þú veist, þetta er svo sturlað að við getum ekki bara tekið á móti fólki, sýnt þeim þá virðingu að taka á móti þeim og fara við þeirra mál og vera með rökstuðning á bak við okkur, hvers vegna eða hvers vegna ekki við myndum taka á móti þeirra umsókn, en allavega að sýna þeim þá virðingu að fara í gegnum málið þeirra og styðja þau bara út af því að við erum manneskjur, út af því að við erum fólk. Það þarf ekkert einhverja meiri ástæðu en það. Það að tryggja það að við sem fjölmenningarsamfélag setjum mannúð ofar skilvirkni í málefnum flóttamanna er mjög mikilvægt. Og það er ástæða fyrir því að oft er hart barist fyrir þeim fjölskyldum og einstaklingum sem neita alþjóðlega vernd hér á landi. Það er bara vegna þess að við áttum okkur á því að við erum fólk, við viljum gefa fólki sanngjarna og góða málsmeðferð þegar það sækir að koma til landsins. Veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Hér fyrr í kvöld kölluðum við nokkrir þingmenn eftir því að hæstv. félagsmála- og vinnumarkaðsráðherra kæmi og yrði viðstaddur umræðuna, enda er verið að gera ákveðnar grundvallarbreytingar á 33. grein laga útlendinga, atriði sem heyra undir málefnasvið félags- og vinnumarkaðsráðherra en ekki dómsmálaráðherra. Því hefur hins vegar verið haldið fram líka hér í dag að
þetta sé alls ekki svo, að 33. grein réttindi umsækjenda alþjóðlega vernd að það breytingar sem lagðar eru til í frumvarpinu snúi bara að í raun þeim sem ekki lengur umsækjendur alþjóðlega vernd vegna þess að umsóknum hafi verið synjað. Ég vil kannski fá að spyrja hv. þingmann hvort henni finnist þetta sannfærandi röksemdir þessa tilteknu grein. Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir andsvar sitt. Nei, mér þykir þetta ekki vera sannfærandi röksemdir fyrir þessu. Mér finnst bara mjög mikilvægt að þeir einstaklingar og þeir ráðherrar sem hafa eitthvað til þessa málaflokks og bera ábyrgð á honum á einn eða annan hátt eiga að vera hér og taka umræðuna með þingheiminum þegar svona mikilvægt mál til umræðu. Það bara mjög skýrt að þó að þetta sé margir ráðherrar sem koma aðeins á einn eða annan hátt, að þá mikilvægt að þegar verið að taka stórar ákvarðanir í svona málum þar sem það skarast eins mikið og raun ber vitni, vegna þess að það eru aðrar lagagreinar sem falla líka undir aðra ráðherra, að þá bara mjög mikilvægt að hann sé hér til staðar. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég þakka fyrir þetta andsvar. Eitt sem truflar mig sérstaklega við þennan málflutning hæstv. ráðherra, og það verður kannski fróðlegt að fá einhver svör við því ef hann ætlar að súmera upp svona umræðuna á eftir, í rauninni það að í 8. málsgrein 33. greinar segir orðrétt: þegar Útlendingastofnun hefur hafnað umsókn ríkisborgara EES eða EFTA-ríkis alþjóðlega vernd á hann ekki rétt á þjónustu samkvæmt grein þessari. Og ef við skoðum svo bara lögskýringargögnin þetta, þá talað að þarna sé að finna sérreglu varðandi EES og EFTA-ríkisborgara sem sækja alþjóðlega vernd, að þeir eigi ekki rétt á þjónustunni samkvæmt þessari 33. grein. Sem segir okkur auðvitað það að þinn ákvæðin að almennt hefur þessi grein verið hugsuð þannig að hún eigi við bæði fyrir og eftir að umsóknum synjað, og þannig hefur hún verið túlkuð eftir því sem ég best veit í framkvæmdinni. Þess vegna þetta svo ótrúlega þetta svo vitlaus málflutningur að láta eins og einhvern veginn bara þessi grein hætti bara að eiga við fólk samkvæmt gildandi lögum leið og fólk hefur fengið synjun. Það vissulega þannig samkvæmt þeim breytingum sem hæstv. ráðherra finnur sig knúinn til að leggja fram í þessu frumvarpi. Þar verið að mæla fyrir það í 1. grein laganna að það verði gerður skýr greinamunur á útlendingum annars vegar og umsækjendum alþjóðlega vernd hins vegar. En ástæðan fyrir því að það þykir ástæða til þess að mæla fyrir það í þessu frumvarpi þetta svo að lögin hafa ekki verið túlkuð þannig hingað til. Og þess vegna bara ítreka ég ákall mitt til hæstv. Félagsmálaráðherra að koma hingað og taka þátt í umræðunni. Málefni sem falla undir hans eigin málefnasvið. Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Forseti, þetta snýst nefnilega líka þjónustu og ég vil þakka hv. þingmanni fyrir andsvar sitt. Þjónustan rosalega mikilvæg og ég held að það sé vanmetið hversu mikilvæg hún og til þess að fá svar við því hvað það að skerða þjónustu af fólki í neyð, hvaða áhrif það getur haft, að þá mikilvægt að hafa hv. félags- og vinnumarkaðsráðherra hér
vegna þess að það er hans málaflokkur og þar er þjónustan og þar er allt sem að tengist því. Þannig að það er mikilvægt að fá þau sjónarmið að borðinu, að ræða þjónustuna og hvað gerist ef þú skerðir þjónustu eða tekur þjónustu frá fólki í neyð, þar sem að þú ert búin að vera í 30 daga, búið að synja þér og þá þarftu bara að finna út úr þínum málum. Og hvað gerir fólk í neyð? Það gerir ótrúlegustu hluti. Og við skulum ekki gleyma því að ef að fólk er í neyð og vill ekki og upplifir raunverulega hættu í öðru landi, að þá gerir það ótrúlegustu hluti. Það er nú bara þannig. Og ef við ræðum fylgdarlaus börn og annað, ef að fólk er í neyð, þá er það líklegt til alls. Ef að fólk upplifir að lífi sínu sé ógnað á einn eða annan hátt, þá gerir fólk ýmsa hluti sem það hefði ekki gert ef að staðið er vörð réttindi þeirra og þeim veitt þjónusta og tekið tillit til þess að þau séu manneskjur. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, það hefur ýmislegt verið sagt hér í kvöld sem að þarfnast frekari umfjöllunar. Ég hef sjálf gerst sek að fara með rangfærslur og vil ég leiðrétta þær, af því að það er nefnilega ekki þannig að fólk sem hefur fengið vernd í öðrum ríkjum eigi rétt á að vera í flóttamannabúðum. Þannig að þegar fólk er endursent til ríkja eða er komið með vernd í ríki og flýr þaðan af því að það býr á götunni, það fólk á ekki rétt á að fá skjól, ef skjól má kalla, í flóttamannabúðum. Það eru eingöngu þeir sem eru að bíða niðurstöðu umsókna sinna í því ríki sem að mega dvelja í yfirfullum flóttamannabúðum. Öðrum er gert að fara. Og hvað þýðir það? Það er einmitt þessi gata sem við erum alltaf að tala í þessum svokölluðu öruggu ríkjum. Og ég held að það væri stjórnvöldum og ráðamönnum hollt að hugleiða þetta í smá stund. Að þegar við látum eins og fólk sé komið með vernd og að þar með sé því borgið með börnin sín á flótta frá stríðsofsóknum eða grimmdarlegri meðferð eða pólitískum ofsóknum, hungursneyð, náttúruhamförum eða sárafátækt. Þegar fólk leggur á flótta með börnin sín frá slíkum aðstæðum og fær vernd í fyrsta viðkomuríki í Evrópu, af því að það ríki hefur ekkert val annað en að veita verndina, af því að neyðin er augljóslega svo mikil, að þá er það í sumum ríkjum engin vernd, af því að þar er á stundum mjög erfitt að fá atvinnu. Það er erfitt að framfleyta sér nema með ólöglegri atvinnustarfsemi og verða þræll þeirra sem að hagnýta sér slíkt ástand og ekkert skjól fyrir börnin. Engin menntun og ekki húsnæði. Þannig að þessi svokallaða vernd sem við erum að tala frá ákveðnum ríkjum, Grikkland, sumir staðir í Grikklandi, Malta, Ungverjaland, Búlgaría,
þegar við erum að tala að við skoðum mál þeirra sem ekki hafa fengið raunverulega vernd, þá þurfum við að skoða hvað felst í orðum stjórnvalda hér á Íslandi raunverulega vernd. Er raunverulega vernd að finna í þessum ríkjum? Búlgaríu, Ungverjalandi, Grikklandi, Möltu, Portúgal. Ég hef heyrt svakalega sögur frá fólki sem er að koma af búsetu á götunni. Þannig að við þurfum að átta okkur á þessum aðstæðum. Og af því að við höfum talað mikið það hér í kvöld, hvort það sé nauðsynlegt að hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra ræði hér og hlusti á það sem fram fer. Framhjálaupi, því það er svo stuttur tími eftir að þessum ræðutíma, ég held ég hefði meiri tíma, þá er nauðsynlegt að fara í breytingar á ýmsum lagagreinum einmitt vegna breytinga og uppskiptingar á því sem þeirri þjónustu sem er verið að veita, meðal annars hjá hæstv. Félags- og vinnumarkaðsráðherra. Þannig að ég held að það hefði verið gott fyrir hann, fulltrúa Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs líka, að vera hér í salnum. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, veitir andsvar við ræðu hv. 4. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir áframhaldandi samtal þetta leiðindamál. Mig langar til að taka svolítið upp þráðinn þar sem hv. þingmaður sleppti varðandi muninn á stöðu fólks, flóttafólks í Grikklandi sem annars vegar býr til svar við umsókn sinni og hins vegar hefur fengið svar við umsókn sinni, og þá erum við að tala jákvætt svar. Það er nefnilega svo skondið, kaldhæðnislegt að allt frá árinu 2011 hefur Ísland ekki verið að senda fólk aftur til Grikklands á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar. Og nú verða allir rosalega ringlaðir af því að fólk tengir Dyflinnarreglugerðina við allar þessar endursendingar til Evrópuríkja. Málið er hins vegar það að Dyflinnarreglugerðin gildir eingöngu þangað til fólk hefur fengið svar við umsókninni sinni. Þegar það hefur fengið svar, þá gildir Dyflinnarreglugerðin ekki lengur, heldur fólki einfaldlega vísað héðan og aftur til Grikklands af því að það er með dvalarleyfi þar í landi. Það er í rauninni, það er ekkert samkomulag, enginn samningur það er bara, þú ert með dvalarleyfi þarna, við ætlum að færa þig þangað. Grikkland getur ekki neitað vegna þess að þú ert kominn með dvalarleyfi. Það sem er svo kaldhæðnislegt við þetta er að ástæðan fyrir því að við erum ekki að senda fólk til Grikklands á grundvelli Dyflinnarreglugerðarinnar, sem sagt fólk sem hefur sótt vernd eða ekki sótt vernd eða telur sig vera flóttamenn en hefur ekki fengið svar, hún er sú að aðstæður fólks í þeirri stöðu eru taldar óviðunandi í Grikklandi. En það er fólkið sem á rétt á því að dvelja í flóttamannabúðum í Grikklandi, sannarlega við hörmulegar aðstæður, en engu að síður á rétt á ákveðinni aðstoð frá alþjóðlegum hjálparsamtökum og annað, fær einhverja matapakka og annað slíkt. Þegar fólk hefur fengið svar við umsókn sinni, fengið vernd, gjörðu svo vel, hér ertu með dvalarleyfi í Grikklandi, þá fellur öll þessi þjónusta niður, þá falla öll þessi réttindi niður. Þannig að það er þannig í dag, og þetta staðfesta margar opinberar skýrslur og áreiðanlegar. Staða fólks með vernd í Grikklandi er verri en staða fólks sem er að bíða eftir svari, en það fólk sendum við ekki til Grikklands. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Þetta er alveg rétt. Og við ákveðum að aðstæður fólks séu óviðunandi í flóttamannabúðum og að þess vegna sendum við fólk ekki tilbaka. En
Auðvitað væri frábært ef stjórnvöld í Grikklandi væru með einhvers konar aðstoð við fólk sem hefur fengið vernd, sem hefur fengið dvalarleyfi þar. En það er ekki þannig. Og íslensk stjórnvöld vita það alveg. Og þá ættum við að vera að horfa á annað ákvæði í laga um útlendinga sem bann við endursendingum. Og ég bara verð að segja það að úr minni lögmannstíð þá byggði ég alltaf líka á því ákvæði lagana þar sem að íslenskum stjórnvöldum bannað að endursenda mannesku í slíkar óviðeigandi og hættulegar aðstæður. Þar sem að líf og heilsu viðkomandi stefnt í hættu. Og þetta náttúrulega svo ofboðslega matskennt og þess vegna það kannski nákvæmlega þetta sem var svo óþægilegt við ræðu hv. þingmanns Steinunnar Þóru Árnadóttur hér í dag. Þar sem að hún ræddi þetta í rauninni að þetta mat, við yrðum bara að treysta að þetta yrði bara allt í lagi. En mat stjórnvalda á hvað eru óviðunandi aðstæður fyrir börn að fara á götuna, að það sé í lagi. Þegar lögin segja að það sé í rauninni bannað að senda einstakling út í slíkar aðstæður. Hvernig getur það þá þótt verið í lagi? Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni aftur fyrir samtalið. Ég tek undir það var ýmislegt í þeim ræðum sem hafa verið fluttar hér í dag sem stungu svolítið og vöktu upp ákveðinn óhug og áhyggjur vegna þess að þar viðhöfð ákveðin orðræða sem líka bara mjög hættuleg varðandi það að kerfinu okkar sé ætlað að hjálpa eingöngu þeim sem eru í raunverulegri neyð. Í fyrsta lagi þá það ekki svo að hingað sé að leita einhver fjöldi fólk sem ekki í raunverulegri neyð. Allt þetta fólk í raunverulegri neyð. Það hvort fólk sé að óttast líf sitt eða að leita betra lífi, það ekki svart og hvítt. Fólk ekki endilega að leita betra lífi. Í fyrsta lagi þá vil ég bara segja það, ég sé ekki vandamáli við það að fólk leiti að betra lífi, tala nú ekki þegar líf þess algjörlega óviðunandi. En það eitt að leita betra lífi, það annað að leita lífi yfir höfuð. Það að geta ekki búið börnum sínum öryggi og sjá ekki fram á að geta gert það ókomna framtíð. Eins og einn flóttamaður orðaði, hann sagði, ég er ekki fæddur flóttamaður. Ég þurfti bara að fara. Ég er ekki fæddur flóttamaður. Þetta ekki aðstæður sem að ég hef fæðst inn í og til mig að sætta mig við. Heldur þurfti ég bara einfaldlega að fara. Og þetta stærsti gallinn, þetta eru stærstu mistök sem Evrópa hefur gert í flóttamannamálum, það að læsa fólk inni í tilteknum ríkjum. Þetta kerfi hefur verið gagnrýnt ítrekað. Þetta grundvallarvandinn við það kerfi sem Evrópa hefur byggt upp. Og þar komum við aftur að því sem hæstv. Dómsmálaráðherra hefur talað að við þurfum að aðlaga okkar löggjöf að því sem gengur og gerist í Evrópuríkjum og því sem hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir nefndi hérna áðan, ætlum við að vera hluti af lausninni eða ætlum við að vera hluti af vandanum? Þetta vandinn, þetta ekki lausnin. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir seinna andsvar. Það nákvæmlega þetta, viljum við vera hluti af lausninni? Ég ætla aftur að vitna til orða hv. þingmanns Vinstri grænna, Steinunnar Þóru Árnadóttur, sem spurði mig eftir ræðu mína í andsvari, vill Samfylkingin þá bara opna landamærin? Viljið þið það bara hleypa öllum inn og veita öllum vernd? Þetta það ekki þannig. Og það er svo skrítið að heyra þessa setningu koma úr þessum ranni. Ég hefði trúað þingmanni Miðflokks til þess að spyrja svona, af því að þeir eru með bara allt öðruvísi stefnu í þessum málaflokki heldur en við.
og það eðlilegt að það komi svona spurningar þaðan. En það skrítið að svona spurning komi frá stjórnmálaflokki, þingmanni stjórnmálaflokks, með alla jafna gefur sig út fyrir að vera félagshyggjuflokkur sem hefur mannúð og mannréttindi að leiðarljósi. Það hefur aldrei verið talað um það að það eigi hér að galopna landið fyrir öllum. Það ekki þannig. Og það hvarflar ekki að neinum. En við viljum leggja okkar á mörkum og vera hluti af lausninni. Og það miklu dýrara en maður fer aftur í peningana, því að ég hugsaði einu sinni, það svo margir sem skilji ekki mannúð, það verði að tala um þetta út frá peningum. Það miklu dýrara að gera hlutina svona brjálæðislega illa. Miklu kostnaðarsamara fyrir ríkissjóð að standa svona illa að þessu. Það það. Það hefur miklu meiri kostnaði með sér fyrir allt kerfið. Það ekki skynsamlegt. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Mig langar að taka upp atriði í þessu frumvarpi sem að ég ræddi líka við hv. þingmann Þorbjörgu Sigríði Gunnlaugsdóttur hér áðan. Snýr að því að það á að útvíkka í raun það mengi landa sem að hægt að endursenda fólk til. Hingað til hefur að vera þannig að endursendingar hafa takmarkast til landa sem eru hluti af Dyflinnarsamstarfinu, eru hluti af Schengen. En eins og kemur fram í umsögn Rauða krossins að þá breyttist þetta fyrir ári síðan. Þegar umsóknum frá Venesúela tók að fjölga umtalsvert, að þá bregður Útlendingastofnun á það ráð að fara í ævintýralega túlkun á einum málslið 36. grein, og ekki með þetta fyrir fram að mig, að hægt sé að endursenda viðkomandi til land sem að það hefur einhverja merkingabæra tengingu við. En hún þarf ekki að vera merkilegri en svo að viðkomandi eigi kannski ættingja þarna sem með dvalarleyfi í landinu. Það þarf ekki eins og að liggja fyrir að viðkomandi geti fengið vernd með einhverjum skýrum og afgerandi hætti. Það kemur þess að fram í greinargerð með frumvarpinu að það sé ekki einu svona skilyrði að viðkomandi land sé aðili að flóttamannasamningi Sameinuðu þjóðanna. Það sem sagt verið að leggja til í þessu frumvarpi að lögfesta það sem Útlendingastofnun hefur verið að reyna að gera, sem að neita að taka til efnismeðferðar mál flóttamanna sem hafa haft viðkomu eða einhvers konar tengingu við ríki utan Schengen, utan Dyflinnarsamkomulagsins, sem auðvitað gríðarleg stefnubreyting og illframkvæmanlegt vegna þess að það engir samningar endursendingar við önnur ríki. Það engir móttökusamningar eða neitt sem að í raun gerir stjórnvöldum kleift að fullvissa sig að viðkomandi fái einhvers konar vernd þar. Þessi stefnubreyting hefur farið frekar lágt, ekki satt, hv. þingmaður. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari. Virðulegur forseti. Ég hélt að þetta hefði farið út. Það er gaman að því. Einhvern veginn hélt ég að við hefðum séð þetta breytast af því að við ræddum þetta hér þegar málið kom inn í annað eða þriðja skipti. Ég man ekki alveg hvenær þetta kom inn. Og ég hlakka til að heyra það í öðru andsvari frá hv. þingmanni hvar þetta af því að mér myndi nefnilega að þetta hefði farið út af því að við vorum að ræða það hér þá B-liður 7. greinar. Umsækjandi hefur slík tengsl við annað ríki. Já, einmitt. Þarna erum við komin með enn einn lagalega ómöguleikann af því að það ekki hægt að krefja annað ríki móttöku á einstaklingi sem hefur ekki dvalarleyfi í því ríki. Það ekki hægt
að endursenda manneskju til ríkis nema viðkomandi fái leyfi til þess að fara þangað inn. Íslensk stjórnvöld hafa enga heimild til þess af því að þau geta ekki gert neina slíka kröfu á það móttökuríki að taka við einstaklingnum. Við ræddum þetta hérna síðast. Ég man eftir að hafa fjallað nákvæmlega þetta. Við töluðum hvernig ætliði að framfylgja þessu. En einhvern veginn þá fer þetta aftur svona inn í þingið. Þú getur ekki gert öðru ríki að taka við einstaklingum af því bara. Það þarf að vera einhver samkomulag á milli. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, já, þetta er vissulega mjög ankannalegt ákvæði. En það er hægt að setja það í ennþá verra samhengi, sem er að einu skilyrðin fyrir því að svipta þessa umsækjendur þjónustu, húsaskjóli, stuðningi, er að þau hafi fengið endanlega ákvörðun á stjórnsýslustigi. Ég velti því upp hvort að, algjörlega burt séð frá því hvort að það sé hægt að endursenda viðkomandi eða ekki, það sé það látið nægja. Það sé búið að neita viðkomandi efnismeðferð og þar af leiðandi fá hann allavega enga þjónustu meir og það sé kannski ekki hægt að senda neitt. Nei, ég bara velti þessu fyrir mig vegna þess að miðað við lögin eins og þau liggja fyrir þá held ég að það sé alveg hægt. En mig langar að snúa mér að öðru í þessu seinna andsvari mínu. Og það er annað ákvæði sem að mér finnst ekki að fengi nægilega mikla athygli og það er þessi heimild sem á að veita yfirvöldum að gramsa í sjúkraskýrslum og heilbrigðisupplýsingum allra útlendinga á Íslandi. Það er það sem er verið að gera með þessari breytingu án dómsúrskurðar. Og þetta eru breytingar á 17. til 19. grein laganna. Það er að finna, ég held að þetta sé 5. grein núverandi frumvarps. Þar sem að er verið að gefa heimild til þess að samkeyra upplýsingar, heilbrigðisupplýsingar alla útlendinga á Íslandi til þess að tryggja það að þeir séu hér ekki ólöglega eða til þess að auðvelda flutning þeirra úr landi. Nú á ég útlenskan eiginmann. Þetta mun eiga við hann. Þannig að þetta snerti mig kannski persónulega frekar hart. En mér er bara algjörlega burt sér frá því. Er þetta bara allt í lagi? Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, er þetta bara allt í lagi? Auðvitað er það ekkert allt í lagi að við afnemum öll mannréttindi af fólki sem kemur hingað í leit að vernd. Að sjálfsögðu ekki. Það er ekkert í lagi, en ef að þú ert að beita fyrir því ákveðnum atriðum, til dæmis að segja undanþágu ákvæði á við mig, þá held ég að það hvíli ákveðin sönnunarbyrði á einstaklingnum að færa sönnur fyrir því, en ekki þannig að stjórnvöld geti bara kalla eftir öllum mögulegum upplýsingum. En við höfum auðvitað séð alls konar brútalitet í gangi. Ég meina, það var auðvitað alveg hörmulegt hvernig var farið með þessa þunguðu konu sem hefur verið talað aðeins hérna í kvöld. Gengið 36 vikur. Hennar lífi var bara stefnt í hættu. Þeir eru látið ferðast í 19 klukkutíma á síðustu dögum meðgöngunnar. Þetta er auðvitað svakaleg meðferð og samkvæmt landlækni voru þarna lög þverbrotin. Það var niðurstaða landlæknis. Og hvað gerðist við það? Ef við værum á Norðurlöndunum þá hefði ráðherrann fokið með þetta í sammi.
svo ég sletti á Norðurlandamáli. Það er bara þannig. En á Íslandi þá bara einhvern veginn leyfist alls konar svona framkoma gagnvart fólki í mjög viðkvæmri stöðu. Varðandi það að fella niður þjónustu, við vitum alveg hvað það þýðir. Ef þú getur ekki sent einstaklinginn í burtu til ríkis sem vill ekki taka á móti viðkomandi og það er engin samningur, þá endar hann bara hérna á bekk fyrir utan og fer svo einhvern veginn að reyna að sjá sér farborða. Það er ekki með því að ráða sig í vinnu í einhverjum Íslandsbanka, sko. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti. Á undanförnum árum hefur það margsinnis gerst að kærunefnd útlendingamála slær á fingurna á Útlendingastofnun fyrir að brjóta á réttindum umsækjenda um alþjóðlega vernd. Og auðvitað er það hárrétt sem fram kom í máli hæstv. Dómsmálaráðherra hér fyrr í kvöld að í staðinn fyrir að vera alltaf að gagnrýna Útlendingastofnun sérstaklega eins og er oft gert í fjölmiðlum, þá er mikilvægt að hafa það í huga að það er ráðherra sem mótar stefnuna í útlendingamálum. Útlendingastofnun starfar í umboði ráðherra og ráðherra fer með yfirstjórnunar og eftirlitsskyldur gagnvart Útlendingastofnun og hlýtur að þurfa að bregðast við þegar það gerist trekk í trekk að Útlendingastofnun tekur ákvarðanir sem fela í sér brot gegn mannréttindum fólks, ofta óafturkræf brot gagnvart fólki sem er svo engin leið í rauninni að leiðrétta skaðann gagnvart, af því það er bara búið að vísa því úr landi. Mér sýnist svona sitthvað í þessu frumvarpi kannski vera tilraun til að lögfesta svona eitthvað af því sem kannski Útlendingastofnun hefur gjarnan viljað gera í sinni lagaframkvæmd en ekki komist upp með. Það sem, og í rauninni kannski frumvarpið í heild sinni, bara því hér hefur líka verið rætt þátt Vinstri grænna, þá sýnist manni að hér sé í rauninni verið að nota mannréttindi umsækjenda um alþjóðlega vernd sem svona hálfgerða skiptimynt í ríkisstjórnarsamstarfinu. Og hv. þingmaður Vinstri grænna hér áðan sagði nú að það gengi ýmislegt á og glotti svona svolítið þegar við vorum að ræða þetta. Það sem ég langar kannski að vekja hér athygli á áður en þetta mál fer inn í nefnd er í raun nátengt því sem hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir hefur verið að tala um hér í kvöld. B-liður 7. greinar frumvarpsins. Því að hann felur í rauninni í sér mjög svona róttæka breytingu á útlendingalöggjöfinni og útvíkkun á möguleikum stjórnvalda til að vísa fólki úr landi og sleppa því að taka umsóknir þess til efnislegrar meðferðar. Greinin hljóðar svo. Við fyrstu málsgrein bætist nýr stafliður svohljóðandi: Umsækjandi hefur slík tengsl við annað ríki að eðlilegt og sanngjarnt er að hann dvelji þar, ferðist eða sé fluttur þangað, enda þurfi hann ekki að sæta ofsóknum þar, geti óskað eftir að fá viðurkennda stöðu sem flóttamaður og fengið vernd í samræmi við alþjóðasamning stöðu flóttamanna. Þetta er breyting á 36. grein útlendingalaga og bætir við þessum D-lið og í greinargerð með frumvarpinu segir B-lið 7. greinar
að með frumvarpinu sé lagt til að ákvæðið mæli fyrir þau tilvik þegar umsækjandi alþjóðlega vernd hefur slík tengsl við annað ríki að sanngjarnt og eðlilegt geti talist hann dvelja þar. Við mat á því hvað telst sanngjarnt og eðlilegt skal meðal annars líta til lengdar dvalar, fjölskyldutengsla og möguleika viðkomandi til að dveljast eða öðlast rétt til dvalar í ríkinu. Þetta geti komið til skoðunar þegar umsækjandi hefur ekki dvalið í ríkinu en hefur náð fjölskyldutengsl. Svo segir að ekki sé gert krafa að viðkomandi ríki sé aðili að flóttamannasamningnum en nauðsynlegt sé að þau réttindi sem mælt fyrir í honum séu virt. Rauði krossinn hefur bent sérstaklega á það að í mörgum tilvikum verði bara það er ómögulegt að framkvæma ákvarðanir sem eru teknar á grundvelli þessa nýja D-liðar. Enda sé þá gert ráð fyrir að synja fólki efnismeðferð á grundvelli þess að það hafi jafnvel einungis dvalið í nokkra daga í öðru ríki eða hafi fjölskyldutengsl við einstaklinga með dvalarleyfi í ríkinu. Það sé ekkert fjallað það í frumvarpinu hvernig íslensk stjórnvöld sjáu fyrir sér framkvæmd endursendinga til ríkja á þessum grundvelli, enda engir viðtökusamningar í gildi nema við aðildarríki Dyflinnarreglugerðarinnar. Rauði krossinn bendir líka á að það hljóta þurfa að gera aukna kröfur til mats á aðstæðum í mögulegu móttökuríki í svona tilvikum. Ég sannlega næ eitthvað að fara betur yfir til svari við andsvari. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórhildur Sunna Ævarsdóttir veitir andsvar við ræðu hv. 11. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti. Nú hefur hv. þingmaður gott tækifæri til þess að ræða áfram þetta atriði vegna þess að ég vildi einmitt ræða þetta atriði við hv. þingmann sem hann hefur verið að ræða í sinni ræðu. Sem að gengur út á einmitt þessar auknu kröfur sem að hljóta að vera gerðar til yfirvalda að meta aðstæður fólks og meta aðstæður í þeim löndum sem að nú allt í einu að fara að vera hægt að senda fólk til, sem að hefur nú ekki verið hægt áður. En það er ekki að finna neinar auknar kröfur það í þessu frumvarpi. Það er hvergi gert ráð fyrir því að það fari fram einhvers konar aukið mat eða að það sé einhvers konar önnur málsmeðferð notuð til að meta aðstæður í þeim löndum. Og við höfum náttúrulega séð það í þeirri gagnrýni sem hefur komið fram frá Rauða krossinum, sem ég raunar tel sé ein höfuðástæða þess að Rauði krossinn missi sinn samning, er bara hvað þau hafa verið sterkir og skýrir og góðir málsvarar fólks á flótta, hvað þau hafa öðlast langa reynslu í að verja réttindi fólks á flótta, hvað þau eru með mikið stofnanaminni og vita hvernig búið að koma fram við þennan hóp og geta þar af leiðandi talað af innsæi og þekkingu. Það var útilokaði frá áframhaldandi vinnu við þennan málaflokk. Það var sjá til þess að þau sendi ekki fleiri svona frábærar umsagnir eins og þessar sem þau voru að senda. Vegna þess að það hefur komið mjög skýrt fram í þeirri gagnrýni ár eftir ár. Í hvert skipti sem þetta ógeðisfrumvarp er lagt fram, þá kemur fram að Útlendingastofnun sinnir ekki sinni rannsóknarskyldu og það má bara alveg gagnrýna þá stofnun fyrir það. Það má líka gagnrýna hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir að vera ekki búin að taka til í þeirri stofnun og tryggja að rannsóknarreglan sé virt. Og auðvitað má gagnrýna þessa ríkisstjórn fyrir að vera fjandsamleg fólki á flótta, fyrir að leiða þá stefnu sem að Útlendingastofnun fylgir. En það er ekki, og ég spyr hvort að hv. þingmaður sé ekki sammála mér í því, það er bara borin von að halda að Útlendingastofnun sé að fara að uppfylla einhverja nánari rannsóknarreglu heldur en þá sem að Rauði krossinn hefur ítrekað bent á að sé ekki einu sinni uppfyllt í venjulegum tilvikum. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, ég tek heils hugar undir það sem kom fram í ræðu hv. þingmanns. Og ég held að við hljótum að geta tekið undir með Rauða krossinum að þetta ákvæði sé einfaldlega allt of óskýrt og í rauninni gerir allt of litlar kröfur vernd í móttökuríki og til mats á aðstæðum þar. Og ég held líka að við hljótum að taka undir það að það hefði átt að horfa til bara sjónarmiða Flóttamannastofnunar Sameinuðu þjóðanna við gerð frumvarpsins. Samkvæmt 2. málsgrein
23. gr. útlendingalaga skulu íslensk stjórnvöld við framkvæmd ákvæða málsmeðferðarreglna í málum alþjóðlega vernd eiga í samvinnu við Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna, meðal annars framkvæmd og túlkun laga útlendinga. Og það kemur núna fram í athugasemdum við þetta tiltekna ákvæði sem við erum að ræða hér og ég held að sé mikilvægt að allsherjar- og menntamálanefnd taki til mjög gagngerrar skoðunar núna þegar þetta frumvarp mun fara til nefndarinnar. Ég hugsa að það gerist nú hvað og hverju. Ég held að það sé mjög mikilvægt að skoða þetta þar. En í athugasemdunum segir að það sé ekki gerð krafa um að móttökuríkið sé aðili að flóttamannasamningi Sameinuðu þjóðanna. Og Rauði krossinn furðar sig á þessu og bendir á að flóttamannasamningurinn er grundvöllur þeirra viðmiða sem Ísland og samanburðarríki Íslands setja vernd flóttamanna. Og það sé jafnvel ákveðin mótsögn fólgin í því að gera ekki kröfu um að móttökuríki sé aðili að flóttamannasamningnum en taka líka fram í ákvæðinu að umsækjandi verði að geta fengið vernd í móttökuríkinu í samræmi við alþjóðasamning stöðu flóttamanna. Þannig að þetta er svona svolítið öfugsnúið allt. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti. Já, ég ætla að leyfa mér að ganga lengra heldur en hv. þingmaður. Ég ætla að fara þessa leit við allsherjar- og menntamálanefnd að hún hendi þessu ákvæði brakleiðis í ruslið og raunar þessu frumvarpi öllu. Það eru rétt málalok fyrir þetta frumvarp. Það er ekki tækt, það er ómannúðlegt, það er fjandsamlegt fólki á flótta. Þetta er þessu þingi til skammar að vera að ræða þetta í 4. sinn, vitandi vits hvaða afleiðingar þetta mun hafa fyrir einn viðkvæmasta hóp í heimi. Og þetta sendir röng skilaboð afstöðu Íslands, ábyrgð okkar í hinu alþjóðlega samhengi gagnvart fólki á flótta sem hafa aldrei verið fleiri. Að við ætlum hér að herða ólina, hleypa engum inn, losna við sem flesta, henda þeim helst út í hafsauga. Þetta er ekki Ísland mannréttinda, jafnréttis og lýðræðis sem við þykjumst vera á erlendri grundu, sem þessi ríkisstjórn er að færa inn í þennan þingsal hér. Þetta er eitthvað allt annað. Þetta á ekki heima í Alþingi Íslendinga, þetta á heima í ruslatunnunni. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegur forseti. Get ég sjálfur sér tekið undir með hv. þingmanni. Þetta myndi ég helst vilja sjá bara ráðherra draga þetta frumvarp til baka, svo hefur verið gert með svona illa ígrunduð frumvarp á þessu þingi. Hins vegar einhvern veginn á ég ósköp bágt með að trúa því að það gerist. Svona sérstaklega með hliðsjón af, í ljósi bara þeirra svona eftirvæntingar gagnvart því að samþykkja þetta frumvarp sem hefur birst hjá ráðherrum ríkisstjórnarinnar og í ljósi þess í raun mikla stuðning sem þetta frumvarp hefur fengið hér í dag frá að minnsta kosti einum þingmanni Vinstri grænna. Svo virðist sem, og það voru bara 2 þingmenn í þingflokki Vinstri grænna sem sá ástæðu til að gera fyrirvara við þetta frumvarp. Þeir fyrirvara voru á alveg ofboðslega svona almennum nótum. Þannig að ég einhvern veginn ég er ekki bjartsýnn á að ríkisstjórnin sjái sóma sinn í því að taka þetta frumvarp tilbaka inn í ráðuneytið og vinna það upp á nýtt á nýjum grunni út frá einhverjum mannúðlegri sjónarmiðum útlendingalöggjöfina, því miður. En að öðru leyti tek ég undir með því sem kom fram í ræðu hv. þingmanns. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Hv. þingmaður gerði hér að umtalsefni
mjög áhugavert ákvæði frumvarpsins sem lýtur að því að koma hér á framkvæmd sem óframkvæmanleg, sem að mínu mati eitt þeirra ákvæða þessa frumvarps sem afhjúpar það mjög glöggt að markmiðið með þessu frumvarpi og tilgangur eitthvað allt annað en skilvirkni. Það kemur fram á mörgum stöðum í greinargerð með þessu frumvarpi að því sé ætlað að auka skilvirkni hérna því að við getum ekki tekið á móti öllum, við getum ekki bjargað öllum heiminum og þurfum bara að bjarga þeim sem í neyð og við þurfum að hafa kerfi sem virkar til þess að bjarga þeim sem í raunverulegri neyð og þess vegna má ekki ofhlaða það með einhverju fólki sem ekkert í raunverulegri neyð og það þarf að auka skilvirkni við að koma því fólki frá. Það sem einmitt svo áhugavert við þetta að þær aðferðir sem eru lagðar til með þessu frumvarpi til þess að koma í veg fyrir það að fólk geti sest hér að, þær eru alls ekki skilvirkar. Og þær eru af ýmsu að taka. En þar kannski má segja að þetta ákvæði beri einna hæst. Og þarna ég að sjálfsögðu að tala ákvæði sem að eykur á heimildir íslenskra stjórnvalda til þess að vísa málum frá án þess að umsókn þeirra alþjóðlega vernd sé skoðuð. Og í rauninni segir ákvæðið að það megi gjarnan vísa fólki bara einhvert sem Útlendingastofnun þykir eðlilegt að viðkomandi fari. Og það eins og hér hefur verið bent á, þetta ekki hægt í framkvæmd vegna þess að það ekki þannig að stjórnvöld geti bara raðað fólki upp í flugvél og farið með það eitthvert til hvaða landa sem Viðkomandi verður að hafa þar heimild til komu og dvalar eða samþykkja með öðrum hætti að taka á móti viðkomandi. Það sem langar til þess að kannski spurningin að vangavelta sem langar til þess að beina til hv. þingmanns snýr akkúrat að þessari skilvirkni. Hvort að hann telji raunverulega eitthvað í þessu frumvarpi muni auka á skilvirkni í þessum málaflokki. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður svarar andsvari. Já, virðulegi forseti. Ég að leita hérna minnir að það sé einmitt gert ráð fyrir auknum kostnaði í kerfinu vegna þessa frumvarps en kannski segir manni að skilvirkni mun ekki aukast endilega til muna ef þetta felur allt saman í sér aukinn kostnað fyrir hið opinbera. En nei, ég veit ekki hvað nákvæmlega ætti að ég meina þegar lög eru þannig úr garði gerð að það í rauninni flókið fyrir stjórnvöld að beita þeim vegna innri mótsagna, þá það ekki til þess fallið að auka skilvirkni. Ég held að það sé alveg á hreinu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, ég tek undir með hv. þingmanni. Ég tel afskaplega litla skilvirkni að finna í þessu frumvarpi sem einmitt kemur líka inn á það sem hv. þingmaður var að nefna núna í tengslu við það sem að óskilvirknin leiðir af sér sem að gjarnan aukinn kostnaður. Það var nefnilega þannig að í umræðum fjárlög hér fyrr á þessu þingi þá beindi ég fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra það hvort að það væri ekki einhverjar fyrirætlanir það að skera niður í þessu málaflokki þar sem að ákveðnum aðilum hér á þessu þingi tíðrætt það við séum að eyða allt of miklum peningum í þennan málaflokk sem að ég eins og mörgum kemur á óvart sammála vegna þess að peningarnir ekkert að fara í góða hluti, þeir að fara í akkúrat þetta óskilvirkni við það að reyna að koma fólki úr landi. Svar hæstv. ráðherra var nei, það stendur ekkert til að skera niður, það stendur ekkert til að spara. Sem afhjúpar aftur þetta að markmiðið með þessum lögum, markmiðið með þessum lagabreytingum, markmiðið með því kerfi sem hér verið að hanna og endurhanna og teikna upp aftur og aftur með nákvæmlega sömu grundvallargöllunum. Það snýst hvorki skilvirkni né betri nýtingu okkar fjármuna. Það snýst ekki mannúð sem orð sem kemur merkilega oft fyrir í lögum útlendinga þó að fari minna fyrir því í framkvæmd. Þannig að mig langar til að spyrja hv. þingmann eða kannski bara svona velta því upp akkúrat þetta hvort að það sé hægt að halda því fram að við séum að verja okkar
dýrmætu sjóðum í þá hluti sem við eigum að vera að eyða peningunum, með því að vera stanslaust að moka meira og meiri peningum í það að koma fólki í verri aðstæður heldur en það var þegar það kom hingað. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norðurs svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, stutta svarið er nei. Ég er sammála hv. þingmanni. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, eins og ég nefndi í ræðu minni hér áðan, þá gæti ég staðið hér í þessum ræðustól ansi lengi til þess að fara yfir öll þau atriði sem ég tel athugaverð við þetta frumvarp sem við erum að ræða hér. Hér í fyrri ræðu minni, þar sem ég hafði nú alveg heilar 15 mínútur, þá tókst mér að tæpa á 2 ákvæðum frumvarpsins sem að ég tel vera skaðlega afturför frá ákveðnum umbótum sem að gerðar voru árið 2016. Nú er verið að gera ákveðna breytingu sem að ég myndi segja væri grundvallarbreyting, sem er afturför frá því að íslenskum stjórnvöldum sé heimilt, jafnvel skylt, að taka til skoðunar, taka til meðferðar, efnismeðferðar, mál fólk sem hefur fengið stöðu flóttamanns í öðrum ríkjum. Það sem að hjó eftir í ræðu hæstv. Dómsmálaráðherra hér áðan, nú man ekki hvort það var ræða eða andsvar, var að hann teldi þetta frumvarp ekki fela í sér neina grundvallarbreytingu. Mál þessara einstaklinga yrðu eftir sem áður skoðuð áður en ákvörðun yrði tekin um það að vísa þeim úr landi. Þetta er áhugavert að mörgu leyti, að vissu leyti hljómar það jákvætt. Við sannarlega fögnum því að það standi til að skoða þessi mál, þessar umsóknir, þrátt fyrir það að lögin bjóði ekki upp á neitt annað en að þetta fólk verði flutt úr landi. En þetta vekur athygli á nákvæmlega sama hátt og vekur upp spurningar á nákvæmlega sama hátt og í raun öll önnur ákvæði þessa frumvarps, sem er það, ef markmiðið er ekki skilvirkni, ef markmiðið er ekki meiri mannúð, ef markmiðið er ekki betri meðferð fjármuna, hvert er markmiðið? Hvert er markmiðið með þessu frumvarpi? Hvert er markmiðið með þessum lögum? Þær breytingar sem hér er verið að gera, þær ganga fyrst og fremst út á það að auka á heimildir íslenskra stjórnvalda til þess að koma í veg fyrir það fólk geti sest hérna að. Það er verið að taka úr sambandi ákveðin tímamörk sem stjórnvöld hafa til þess að vinna mál, sem gera það að verkum að þau munu geta dundað sig við þau árum saman án þess að það hafi nein áhrif á réttarstöðu einstaklinga, án þess að þau í sér neina von eftir jafnvel langan tíma hér á landi. Það er verið að auka heimildir stjórnvalda til þess að setja fólk í mjög erfiða stöðu sem gerir það þyngra í þjónustu fyrir kerfið, vegna þess að það er nú einu sinni þannig að þó að fólk verði sett út á gaddinn í þessu kerfi, að þá hefur það nú ekki tíðkast hér á landi hingað til að neita fólki alfarið neyðarþjónustu, en allar þessar breytingar eru á röngum forsendum. Þær eru með röngu hugafari, þær eru með því hugafari að hingað sé að leita fólk sem þarf ekki á aðstoð að halda, sem er ekki neyð. Og það er þessi misskilningur, það er þessi grundvallarmisskilningur sem er vandamáli í kerfinu eins og það er. Og það er þessi grundvallarmisskilningur sem mun gera það verkum að ef þetta frumvarp eru samþykkt og lögunum verður breytt með þessum hætti, þá mun skilvirknin minnka, mál munu taka lengri tíma, vera þyngri í vöfum, fólk mun þjást meira með alvarlegri afleiðingum fyrir þá einstaklinga og fyrir ríkissjóð, fyrir okkar velferðarkerfi allt. Og veltir maður fyrir sér, hver er tilgangurinn? Hver er tilgangurinn með þessu frumvarpi? Hver er tilgangurinn með þessum breytingum og þessum lögum? Tilgangurinn er sá, það eina sem ég get lesið út úr þessu, er að halda frá landinu ákveðnum hópi fólks. Mér langar enn og aftur til þess að
vitna í ræðu hv. þingmanns Þorbjargar Sigríðar Gunnlaugsdóttur sem tók svo vel til orða hér fyrr í kvöld. Hún varpaði fram þeirri spurningu hvort við ætluðum að vera hluti af lausninni eða hluti af vandanum. Það kerfi sem við erum að eltast við með þessum breytingum er kerfi sem virkar ekki. Það virkar ekki til neins annars en að auka á þjáningar fólks en að eyða meira og meiri fjármunum, meira og meiri tíma í að eyðileggja líf fólks og jafnvel valda dauða, eins og kerfi Evrópu hefur gert sannarlega með því að útbúa það sem kallað er kirkjugarðurinn í Miðjarðarhafinu. Í stað þess að vera hluti af vandanum ættum við að vera hluti af lausninni, hugsa þetta allt upp á nýtt. Fyrsta skrefið í því hefur verið tekið í Evrópu og ég ætla að beina því til hæstv. Dómsmálaráðherra og ríkisstjórnarinnar allrar og þingheims að skoða þau skref sem Þýskaland hefur verið að taka í þessum málum. Nú hefði margur haldur að Þýskaland væri nú bara komið með nóg af flóttafólki því þau hafa opnað arma sína oftar en einu sinni. Nei, svo er ekki. Breytingar sem Þýskaland er að gera lúta að því að líta á flóttafólk sem fólk, ekki dýr sem þarf að bjarga frá sprengjuregni, heldur fólk sem vill ekki bara lifa af, heldur lifa. Það tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Ég ætla að taka upp þráðinn þar sem hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir skildi við hann. Vegna þess að líka hér á Íslandi þurfum við fólk. Það liggja beinlínis fyrir greiningar þess efnis að ef við viljum viðhalda okkar lífsgæðum þá þurfum við sirka 15.000 manns til þess að flytja hingað, til þess að hjálpa okkur að byggja samfélagið okkar áfram upp. En þetta fólk er einhvern veginn aðskilið frá fólkinu sem vantar samastað og kallast umsækjendur alþjóðlega vernd. Þau eru einhvers konar annars konar fólk sem má senda jafnvel beislað úr landi. Og eftir það er stjórnvöldum algjörlega gjörsamlega sama afdrif þess. Það hefur aldrei neitt verið gert til þess að kanna afdrif fólksins sem við höfum sent úr landi. Þetta hefur líka komið fram í fréttaflutningi, sérstaklega Stundarinnar sem hefur gert ítarlega úttekt af þessu. Og nú að bætum betur, þá ekki bara að senda fólk á ruslahaugun á Grikklandi, það á líka bara að senda þau víðs vegar heiminn, bara hvar sem við getum komið þeim fyrir, skiptir ekki máli hversu auðvelt það verður að koma þeim þangað en við hljótum einhvern veginn að geta reynt það að minnsta kosti. Ertu að koma frá Venesúela, segirðu, áttu ekki einhverja frænku þarna einhvers staðar í Suður-Ameríku sem þú getur bara farið og verið hjá frekar heldur en að koma hingað í leita vernd? Skiptir engu hvort að það sé bara einu sinni grundvallarréttindi flóttamanna tryggð með aðild að samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fólks á flótta. Þetta er gríðarleg afturför í réttindum fólks á flótta, en ekki bara. Og mig langar að árétta þetta. Þetta er ekki bara afturför í réttindum fólks á flótta. Þetta er líka afturför í réttindum fólks á erlendum uppruna á Íslandi. Það er verið að skapa heimild fyrir yfirvöld að nálgast heilbrigðisupplýsingar útlendinga án dómsúrskurðar og án samþykkis eða vitundar þeirra. Það er það sem er verið að gera með þessu frumvarpi. Fyrir utan auðvitað það sem að svíður mest, sem er að það á algjörlega að hætta að taka tillit til einstaklingsbundna aðstæðna fólks sem hafa fengið vernd í öðru landi heldur en á Íslandi, eins og til dæmis á Grikklandi. Það kom mjög skýrt fram í þessum umræðum hver aðstæða fólks sem hefur fengið vernd í Grikklandi er. Hún er verri heldur en aðstæða fólks sem hefur ekki fengið vernd í Grikklandi. En við sendum ekki fólk sem hefur ekki fengið vernd í Grikklandi til Grikklands út af því að það eru svo hræðilegar aðstæður. En fólk sem hefur vernd, sem hefur það verra,
við sendum það tilbaka. Þetta gerir Þýskaland til dæmis ekki, víðs vegar í Þýskalandi er þetta ekki gert. Mörg önnur lönd í Evrópu sem einmitt senda ekki til Grikklands vegna þess að þau vilja ekki gera sek að brjóta á 3. grein mannréttindasáttmála Evrópu vernd gegn pyntingum og annarri ómannúðlegri eða vanvirðandi meðferð eða refsingu. Nákvæmlega á þeim grundvelli senda þau ekki flóttafólk sem hefur fengið vernd í Grikklandi til Grikklands. En okkur sama. Við athugum ekki einu sinni aðstæður fólks eftir að við sendum þau á ruslahauginn á Grikklandi. Og nú ætlum við að senda þau bara eitthvert líka, þótt að við séum ekki einu sinni með eins konar viðtökusamninga eða neitt og við ætlum bara að redda því einhvern veginn, þetta reddast bara. Og ef það reddast ekki, þá getum við að minnsta kosti að henda þessu flóttafólki á götuna. Þetta er myndir sem við verðum að teikna hér upp. Á tímum þar sem að fjöldi flóttamanna hefur aldrei verið meiri, þörfin á að ríki sem eiga nóg, ríki sem í raun þurfa á öllu þessu fólki að halda til þess að viðhalda þessum lífsgæðum sem að við erum svo stolt af og okkur þykir svo vænt um og okkur finnst svo frábær. Við ætlum ekki að taka þátt í að axla ábyrgð gagnvart þessu fjölda fólks sem að við meira að þurfum á að halda vegna þess að þau eru ekki með, þau passa ekki inn í réttan kassa. Þau eru ekki rétta fólki. Þau eru ekki frá rétta landinu. Þau eru ekki rétta litin. Þetta er það sem að blasir við okkur á Íslandi, sem vantar fólk, sem hefur nóg til þess að taka vel á móti fólki, en ætla þess í stað að níðast á fólki. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, ég vil aðeins tala sjúkraskrá og það að hafa aðgang að sjúkraskrá hjá útlendingum, flóttafólki. Þetta er náttúrulega bara á skjön við persónuverndarlög og annað og finnst skrítið hvernig er verið að einhvern veginn mismuna fólki út frá uppruna eða hvað sem það kemur. Ég skil ekki alveg ætlum við að fara í þá vegferð að láta fólk sem er á flótta og þarf alþjóðlega vernd falla í aðra flokka. Til dæmis með sjúkraskráni og að vera að undanskilja þau frá lögum aðra sem búa hér á landi. Mér finnst það skrítið að þetta eru náttúrulega bara mjög miklar persónuupplýsingar og örugglega þær persónulegustu upplýsingar sem að hægt er að nálgast einstaklinga. Þess vegna finnst mér mjög umhugsunarvert og það sé ekki tekið af einhverju léttúð að hægt sé að nálgast upplýsingar fólk í sjúkraskrá. Mér finnst að þetta þurfi að rökstyðja með mjög afdráttarlausum hætti hvers vegna þetta ætti að leyfa og það þurfa að vera mjög góð rök bak við það að þetta verði leyft. Að það sé gerð svona mismunun á milli fólksins sem býr hér og annarra sem sækja að fá að vera hér. Þetta er eitthvað sem þarf bara alls ekki að taka létt út og bara mjög alvarlegt að gera þetta, að fara og ná í upplýsingar í sjúkraskrá einstaklinga. Þannig að fyrir mér ætti alltaf að vera auðvitað fengið samþykki og annað frá einstaklingunum eins og væntanlega er gert við aðra
áður en að það nálgast einhverjar upplýsingar í sjúkraskrá. Það er bara mjög skýrt með svona sjúkraskrárkerfi, bara við það að hafa til dæmis unnið upp á Landspítala og annað að það er rosalega vandmeðfarið að hafa aðgang að sjúkraskrá. Og það að ætla að veita starfsfólki eða aðgang að einhverjum svona mjög persónulegum upplýsingum þessa einstaklinga sem eru í neyð þarf bara að vera mjög vel ígrunduð, mjög vel rökstudd og líka bara rökstudd hvers vegna er ekki hægt að fara aðrar leiðir og hvert er markmiðið með þessu og er markmiðið mikilvægara heldur en að þessir einstaklingar njóti sömu réttinda á aðrir. Það þarf að rökstyðja þetta mjög vel, hvers vegna og af hverju þessi réttindi ættu að vera skert hjá þessum einstaklingum og af hverju væri ekki hægt að fara aðra leiðir heldur en þessar að fá upplýsingar, viðkvæmustu upplýsingar sem að væntanlega til flesta eru í sjúkraskrám einstaklinga. Það er mjög mikilvægt að þetta sé skoðað og að við einnig, eins og ég hef talað áður, þá langar mig bara að leggja áherslu á það að við skoðum hverjar afleiðingarnar geta orðið fyrir okkur og ef að við sinnum ekki þjónustu og framfærslu og annað fyrir fólk sem að fær synjun. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hefur andmælum. Það er samþykkt. Út af dagskrá fundarins eru tekin 5. til og með 8. dagskrármálið. Fleira liggur þó ekki fyrir þessum fundi til næsta fundar verður boðað með dagskrá. Fundi er slitið.